Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic. Ih hnoi yie gapv deix mv dauh baeqv heuc Bungx Jiem Fin, yiem naaiv Taiv Guoqv deic-bung gorngv daaih nyei waac. Yie gapv daaih ndaauv ndaauv nyei an jienv naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv muangx oc. Ih hnoi aengx gorngv deix mienh gox waac. Aengx camv hnoi deix mv duqv gorngv, gorngv deix mienh gox waac. Fu'jueiv zuqc bieqc hnyouv oc. Ih hnoi aengx gorngv deix mienh gox waac. Aengx camv hnoi deix mv duqv gorngv, gorngv deix mienh gox waac. Fu'jueiv zuqc bieqc hnyouv oc. Mienh gox waac, mienh gox waac mv zeiz gorngv mbuo zoux mienh gox oc. Mbuo mv zeiz zoux mienh gox lorqc. Mbuo gox daaih zoux mienh gox mienh. Gorngv mienh gox waac. Zien mienh gox wuov ninh mbuo, zien mienh gox wuov ninh mbuo heuc, loz-hnoi ninh mbuo heuc daauh mienh. O, daauh mienh naaic ninh zoux hlo oc. Ninh zoux hlo mienh haaix nyungc yaac mbuo laangz zong funx da'yietv, da'yietv dauh mienh, da'yietv wuov nernh jiex dauh ninh heuc daauh mienh nor. Hnangv nor, ninh heuc daauh mienh. Hnangv ih zanc mbuo naaiv gorngv mienh gox mienh naaiv, ganh nyungc maiv zeiz, maiv zeiz dongh nyungc gox. Fai maaih mienh mv baac heuc, mv gorngv wuov daauh mienh oc. Ih jaax lungh ndiev mienh mv hiuv aqv oc. Daauh mienh naaic loz-hnoi gorngv hnangv daauh mienh naaic. Ih zanc naaiv ninh gorngv laangh gox nor, zoux laangh gox, laangh ziouv. Mbuo mv nyungc naaiv mienh gox, mv zeiz wuov laangh gox. Gorngv daaih a'nziaauc bun mienh muoz-doic jienv a'nziaauc. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv, mbuo nyei japc zaanh hnyangx 8 hlaax 15. Mv hitv naaiv biei norm bienx aqv orqc. Biei norm bienx ziangh hoc aqv. Guaih gorngv dien waac daaih gorngv a'nziaauc. Camv hnoi yaac mv gorngv, se gorngv deix a'nziaauc waac. Maiv nyungc jienv orqc, gorngv deix baav gorngv a'nziaauc waac hnangv. Ih hnoi naaiv mbuo nyei 8 hlaax 15. Loz-hnoi sou-nyouz gorngv 八月十五是中秋 wuov. Norm hnoi taux wuov 中秋, mbuo nyei bieqc i suiv gorngv buangv nyei ziangh hoc aqv, 中秋. Naaiv ih zanc naaiv orqc, se daaih yie mbuo naaiv laangz nor, mienh dorngc in nyei, gorngv wuov zoux ninh mbuo gaeng-zuangx yaac weic zoux daaih lorqc doic aqv orqc, zoux duqv ndortv ndoqv aqv. Gorngv wuov zoux duqv camv, zoux duqv zuqc aqv. Norm hoc mbuo cai duqv zuqc deix aqv. Weic cun-gaeng taux daauh aqv. Ninh gaengh duqv siou hnangv. Yie ndau liangx-ndeic gaengh duqv siou hnangv. Ninh njiec nyim njiec buonv, njiec mbu'ziex duqv mbu'ziex, zoux jangv mbu'ziex duqv mbu'ziex. Naaiv ninh mbuo cai duqv zuqc deix aqv hnangv nor. Zungv maaih cai mv zuqc, se dongh norm jaax-zinh cai mv zuqc hnangv nor. Se ih hnoi naaiv 15, 8 hlaax 15 norm hnoi naaiv ninh mbuo nyei gaeng-jaapv naaic japc sien hnoi orqc. Japc sien yietc youz zunh duang suiv norm hnoi naaiv maaih fing nyei. Ih hnoi naaiv sa'gongx fing. Lamh gorngv nyungc lorqc, yie jiez gorn yie gorngv aax. Mbuo naaiv weic mienh seix zaangc, ninh mbuo gorngv faam-muic nor. Loz-hnoi mbiungc-suiv imx, jiex mbiungc-suiv imx diuh gouv, yie zuotc mv duqv gorngv. Haiz mienh gorngv daaih se daaih mv nangc hnangv jaax, mbuo yaac zuotc mv duqv gorngv. Mbuo hnamv daaih gorngv daaih ih jaax lungh ndiev mienh yaac haih zuotc mv duqv muangx. Ninh mbuo zungv mv oix muangx naaic gorngv hnyouv ga'naaiv orqc, mbiungc-suiv imx naaic. Jiex mbiungc-suiv imx naaic loz-hnoi mv hiuv duqv yiem zaangc nyuonh, zong nyuonh, haac nyuonh jiepv zaangv mv hiuv orqc. Gorngv yietc norm lungh ndiev, duih gau mbiungc wuom yiemx, yiemx buangv yietc norm lungh ndiev naaiv longh naaic, wuom yiemx buangv nzengc, mienh daic nzengc mingh. Ciex daaih zengc deix i muoz, maaih dauh gorx maaih dauh muoc, zengc ninh mbuo laaix ninh mbuo gorngv bieqc wuov haaix loh mingh, wuom mbiouh jienv mingh, wuom hlang hlang jienv mingh, wuom aiv aiv jienv mingh, ninh mbuo duqv cuotv singx maengc daaih oc, mv zuqc daic. Ciex daaih hoz daaih gorngv ninh mbuo youh gau lungh ndiev maiv maaih mienh aqv, gengh daic nzengc mi'aqv, mv maaih zengc ninh mbuo i muoz hnangv. Yaac mv haih fungc zoux, nor zuqc dorng benx jaa, i muoz nongc jaax daaih. Ciex daaih yiem naaic gorngv wuov yungz duqv norm sopc bun nqoi daaih naaic, ciex daaih fatv jiex lungh ndiev cuotv benx mbuo mienh maanh naaic, ninh mbuo ciex daaih gorngv faam-mueic zeix, dongh naaic, dongh norm gorn daaih oc, fuqv-hei zeiv mueic zeix daaih naaic, dongh deix i hmuangv naaic, fuqv-hei zeiv mueic dongh deix i hmuangv. Nor ninh mbuo zeix cuotv mienh maanh daaih oc. Naaiv ninh zeix cuotv naaiv maanc maanh haih gorngv waac, haih hiuv doz-leiz, maaih doz-leiz gan, maaih ziou maaih fouv, maaih deic-bung lungh ndiev maaih hungh, maaih hungh diex, maaih zoux hungh zoux zungx. Mv deix naaiv mbuo yiem laamz ganh nyungc, mbuo oix zuqc yiem dorngx, yiem dorngx cing-nzengc, yiem dorngx nzengc, cing-nzengc joux waac naaic dongh janx nyei, Janx-Taiv waac gorngv สะอาด wuov oc, cing-nzengc naaic, dongh joux waac. Oix zuqc yiem cing-nzengc, oix zuqc nyanc haaix nyungc se oix zuqc nyanc zuoqc, oix zuqc hiuv duqv zorng nzueic. Mbuo mienh daaih ziangh daaih maiv nzueic, yaac zuqc zorng duqv nzueic. Maaih lui-houx zuqv zorng mbuo nzueic, haih gorngv waac nongx zorng mbuo nzueic, haih ziangh daaih nzueic, ziangh daaih guai, yaac zorng mbuo nzueic. Hnangv nor, oix zuqc gorngv wuov, haih gorngv waac nyei ga'naaiv oc, mv gorngv mbuo mienh, mv gorngv janx, mv gorngv maanc horngh maanc muotc, ziex ziou ziex fouv, ziex baeqv norm guoqv zaangc oc. Wuov, daaih hnangv nor, oix zuqc gan diuc jauv mingh, oix zuqc zorng-zuqv, oix zuqc maaih doz-leiz, oix zuqc haih gorngv waac, maaih guai maaih hngongx, maaih nzueic maaih a'mangc. Zongc maaih ninh zeix duqv maaih naaiv saeng-kuv nyei jauv. Mbuo zienh saeng-kuv se hlo jiex, maaih mv dauh zaangz. Loz-hnoi naaic zaangz naaic mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv lorqc, lomh ndiev ga'naaiv. Ninh mbuo zorqv daaih yungz benx mbuo nyei ga'naaiv. Njiec daaih se maaih ngongh, maaih maaz, maaih dungz, maaih jai, mv deix mbuo saeng-yungz ga'naaiv, mienh gorngv saeng-kuv nor. Ninh mbuo heuc saeng-kuv ga'naaiv naaic, ninh maiv hiuv waac, maiv haih gorngv waac. Cuotv seix daaih, nzueic dauh daaih nzueic, a'mangc dauh daaih a'mangc. Ninh maiv haih zorngx ni, ninh maiv haih zorng-zuqv, yaac maiv maaih guaix yaac maiv maaih hngongx. Hnangv nor, cuotv daaih hnangv haaix daaih hnangv haaix. Aeqv, dongh naaic mbuo samx mangc, mbuo mienh laaix haih gorngv waac, cingx daaih oix zuqc zorng-zuqv. Haaix norm dorngx mbuo mv gorngv lorqc, mbuo gorngv taux naaiv mbuo nyei nyaah naaiv, mbuo hiuv waac nyei ga'naaiv naaic, mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei nzuih, fioux mbuo nyei nyaah, ninh cingx daaih nzueic. Mbuo mv fioux nor, doix deic-bung mienh maiv njiec. Mbuo mangc naaic saeng-kuv, diuh nyungc nor yie mv baac mv hiuv. Yie buatc naaiv lomh miu caux naaiv juv, ninh mbuo maiv haih nzaaux nyaah, maiv haih nzaaux nza'baengx. Ninh mbuo nyei nyaah naaic maiv aqc haaix nyungc guoqv, bopv baeqc nyei mbiaeic mbiaeic, nquaqv daaih nquaqv, ninh mv nquaqv daaih nzueic jiex. Ninh mbuo nyei nyaah naaic bopv baeqc nyei, maiv maaih haaix nyungc la'hopv. Naaic ninh mbuo gorngv faam-mueic zeix daaih hnangv nor. Zeix cuotv haih gorngv waac nyei oix zuqc fioux sin, zorng sin. Zeix cuotv daaih maiv haih gorngv waac benx saeng-kuv. Maaih deix saeng-kuv dorh daaih zoux nouh zoux gauv, tor dorx, laih lingh. Maaih deix saeng-kuv zeix cuotv daaih, ciouv biauv goux ba'ziouv zuov gaengh ndaangc. Maaih deix saeng-kuv cuotv daaih, yungz daaih, dorh daaih zoux mbuo nyei nyanc hopv ga'naaiv, benx mbuo nyei lai, benx mbuo nyei hnaangx, yungz mbuo nyei ga'naaiv hnangv nor. Ih zanc lungh ndiev naaiv yie haiz mienh mingh naaiv jienh yiem mv diuh jauv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv nyanc naaic maaih maengc nyei, maaih qiex nyei ga'naaiv. Nyanc liuz aeqv, benx haaix nyungc, norm dorngx naaic mbuo mv baac mv zimh muangx ninh mbuo nyei gorn-baengx. Mbuo zorqv daaih hnamv. Loz-hnoi ong-yie nduoh ndongh ziex baeqv doic daaih hnangv nor daaih, yaac mv haih dauh gorngv cuotv, mv haih dauh gorngv mbouv cuotv, mv haih dauh gorngv mangc cuotv. Gorngv ninh laaix ninh nyanc saeng-kuv cingx daaih waaic fai maengc nangv fai, hngongx fai jomc fai, mv maaih diuh gouv cuotv. Ih zanc ninh mbuo cuotv siang-gouv daaih, gorqv-mienh hnamv, gorqv-mienh nyei fiem-jei, gorqv-mienh ganh tongx nimc deix saeng-kuv, gorqv-mienh fiou fim, gorqv-mienh nyei sin, buonv-sin orqc, mbuo hnamv daaih. Mbuo hnamv daaih naaiv se daaih hnangv nor. Liuz naaic deix naaic se hnangv nor, ndau wuov ninh ganh faam-mueic zeix cuotv daaih hnangv nor, oix zuqc hnangv naaic yiem. Yie haiz mienh gorngv taux loz-hnoi mbuo haiz mbuo nyei ong-seix gorngv taux mbuo loz-hnoi naaic maaih domh mbiauh. Ninh mbuo gorngv ih zanc mv baac maaih nyei naaic norm domh mbiauh nyei mbiauh, ninh nyei mbieqv orqc, mbuo heuc mbieqv, ninh nyei mbieqc korng naaic. Ih zanc mv baac hnangv norm guoqv mbuo maaih siou duqv maaih nyei nor, ninh mbuo gorngv aqv. Mbuo duqv cien jaav, mbuo yaac mv haih lorqc duqv hiuv, mv hiuv duqv buatc. Yie hnamv daaih maaih naaiv ih zanc lungh ndiev naaiv ninh maaih mv norm ga'naaiv douc waac douc fienx ga'naaiv naaiv daaih mbuo haih buatc nyei nor, yaac mv buatc. Nyei hnoi yie gorngv naaic gaax, wuov ndiev Luangx Pa'mbaang wuov dauh Luangh Mbaih Youz, Luangh Mbaih Youz, ninh gauh lunx yie camv nyei lorqc. Mv baac ninh buatc lungh ndiev, buatc mienh maanh, buatc nongx nyei jauv, waaic nyei jauv, daaih ninh buatc gauh camv yie orqc. Mbuo gox hnangv, mbuo mv haih mingh haaix. Cuotv seix wuov, yiem wuov, gox wuov, daic wuov nyei mienh, mv buatc haaix nyungc. Ih zanc maaih mv norm gorngv wuov, cien li yienv orqc, waanc li yienv, dongh wuov zanc wuov, wuov dauh zingh orqc, wuov Luangx Pa'mbaang wuov, Saeng-Zingh orqc, Saeng-Zingh gorx naaic, ninh gorngv naaiv heuc cien li yienv, waanc li yienv naaiv dongh norm ga'naaiv. Ninh mangc nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nqaeqv lungh yaac mangc duqv buatc. Mbuo ih zanc mbuo buatc mienh naaiv dongh norm ga'naaiv, dorh mbuo mingh buatc. Nor yie naaic gaax dauh Luangh Mbaih Youz, maaih mv maaih diuh gouv naaic? Ninh gorngv maaih nyei, ninh mv baac jangx mv duqv. Jangx mv duqv gorngv aqv. Loz-hnoi haiz mienh gorngv nyei naaic domh mbiauh, ninh mv baac jangx mv duqv. Ninh gorngv deix yie jangx duqv deix nor, yie gorngv, oix gorngv bun ih jaax ndiev fu'jueiv muangx, yaac mv haih zuotc mv duqv gorngv. Ninh gorngv naaic loz-hnoi naaic mbiauh naaic hlo nyei, yietc norm cuqv naaic hlo nyei. Ninh nyei cuqv, ninh nyei kuqv naaic, mbieqv naaic, mbieqc korng naaic mbuo dorh nzuqc paaix maeqv nqoi daaih zungv ndamv duqv wuom, zaangh duqv wuom nyei nor. Lomh haaix hlo mv hiuv aqv orqc. Liuz nor, ninh mbuo mv zeiz hnangv ih zanc naaiv maaih mienh mbu'ziex dauh aeqv, hlaau mbu'ziex yienv hmeiv gaux nyanc. Mv zeiz loz-hnoi naaic, hmuangv doic maaih biaa dauh, biaa hmuangv mienh, ninh mbuo fietv naaiv biaa nzuqc, zouv daaih gaux nyanc. Se gorngv maaih kaeqv mienh daaih, mbuo zouv jienv aqv, maaih kaeqv mienh bieqc mbuo biauv i dauh buo dauh nongx, aengx mbuo jaa wuom. Bieqc yietc dauh nor mbuo jaa yietc nzunc, camv zoqc mv haiz gorngv. Bieqc i dauh jaa i nzunc nor, aengx gaux nyanc mi'aqv. Norm dorngx naaic laangh nyei jauv naaic, gapv laangh nyei jauv naaic yie mv baac mv hiuv. Hnangv ih zanc naaiv mbuo, mbuo nduqc dauh mienh naaic zouv nduqc yienv hmeiv naaic maiv gaux nyanc orqc. Nduqc yietv meiv yaac zouv daaih dien hnangv. Nyanc henv mienh mv gaux nyanc, nyanc mv henv mienh se gaux duqv nyanc. Gorngv maaih biaa juqv dauh siec dauh nor, meih zouv naaic biaa juqv yienv siec yienv, yietc dauh yienv nor, mbuo yaac nyanc maiv waaic mi'aqv. Ninh laangh naaic ninh gorngv haih butv, haih camv faaux nor hnangv nor. Yietv gapv jienv mingh, camv jienv mingh, ninh butv camv jienv mingh naaic daaih zien nyei. Hnangv nor. Naaic dauh youz ninh gorngv maaih nyei, zien maaih nyei. Dongh haaix nor lungh ndiev mbuo mv hiuv hnangv. Hnangv nor, loz-hnoi nor gorngv mbiauh naaic, mbuo siou ziangx an jienv wuov ndeic, ninh ganh haih nzuonx nyei. Mbuo zoux ziangx lamz, zoux ziangx lamz dimc nzoih lamz naaiv heuc ninh nzuonx aqv, heuc ninh nzuonx biauv, mbuo zuqc mingh ba'ziouv zuqc mingh wuov ndeic heuc ninh nzuonx. Ninh nzuonx daaih bieqc lamz mingh. Hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, mbuo nyanc naaiv hnangv nor dorh daaih fietv. Ninh mbuo gorngv naaic ninh ganh benx gouv daaih yaac mv baac se maaih hnyangx nor ninh mbuo heuc dauh nyaam nor mv bei lorqc, ninh nyei mbuangz bei, ninh nyei nyaam, ninh nyei mbuangz bei, yiem biauv fioux lamz. M'jangc dorn naaiv mingh wuov haav ndeic heuc mbiauh nzuonx. Naaiv ninh naaiv lueic gu'kuotv hniev daaih yietc zanc ngaih jiex zanc mv mingh fioux. Dangh aqv lamz mbiauh taux ndiev jauv-kuv aqv, ciepv buatc cingx daaih gaanv jienv mingh fioux. Fioux fioux mv cuotv, mbiauh ziouc bieqc lamz zong zuqc ninh. Aeqv, ninh maaih mienh gorngv ninh zorqv gaanv mborqv nor, maaih mienh gorngv ninh hemx nor. Hemx liuz mbiauh aeqv, o, mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv biaux jiex wuov ndaangc ziqc ndaaih ziqc koiv mi'aqv, mv gan mienh aqv. Yiem naaic mbiauh, mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv biaux mingh, mbuo daaih mv maaih gorn mv maaih buonv ni, mv maaih nyungc nyanc ni, mv maaih mbiauh nyim, mv maaih mbiauh zuangv, mv duqv nyanc aqv. Cingx daaih, ninh gorngv naaic biaux cuotv wuov ndaangc ziqc ndaaih ziqc koiv, namh ging koiv ngaanc orqc mingh yiem naaic mi'aqv. Ninh mbuo cingx daaih heuc naaic nauz caux norqc meix mingh dorh gaax duqv nzuonx nor. Nauz naaic yaac hnangv nor mingh yaac mv haih ninh mbuo gorngv orqc. Norqc meix nor ninh se haih ndaix orqc. Nzuonx nor naaic yietc norm cuqv yietc norm hmeiv naaic hlo haic. Norqc meix yaac dorh mv dongz, nauz yaac dorh mv dongz. Nauz nor ninh dorh mv dongz, mv baac ninh haih ngaatc duqv deix baav nyei, ngaatc duqv ndutv nyei. Norqc meix ninh mv haih ngaatc mv ndutv. Nauz mingh haiz gau wuov ninh nyei mbiauh mbiuic, ninh guqc nyaah dorngx wuov, ninh mbuo heuc mbuo gorngv mbiuic, mbiauh mbiuic, wuov ga'maeqc mbiuic wuov. Ninh ngaatc duqv aax naaic ndutv daaih aqv. Ninh yaac mv haih geh, ninh mv haih jiex koiv. Bun norqc meix ndaam jienv nzuonx mv bung daaih, bun mienh doqc zuangv, doqc buonv. Zuangx cuotv daaih nzuonx hnoi benx cuqv faix mi'aqv orqc, benx mbiauh dorv mi'aqv orqc nzuonx hnoi. Hnangv nor, cingx daaih aengx douc cuotv daaih bun mbuo nor lungh ndiev maanc maanc maaih gaengh zuangx, zuangx mbiauh, gorngv zuangx daaih yungz mbuo nyei maengc hmei laangh. Norm gouv naaic hnangv nor gorngv, cingx daaih norqc meix caux nauz mingh zorqv nzuonx daaih. Ih zanc lungh ndiev mbuo zuangx daaih, zuoqc deix mv zuoqc deix, nauz nyanc ndaangc, norqc meix nyanc ndaangc mbuo nyei. Dongh norm gouv naaic ninh mbuo dorh daaih nyei. Mv maaih ninh mbuo nor mbuo mv maaih mi'aqv. Cingx daaih zeix cuotv gingx nauz hnoi, zeix cuotv gingx norqc meix hnoi, cingx daaih oix zuqc beu njuov daaih bun ninh mbuo nyanc ndaangc, bun ninh mbuo, ninh mbuo gorngv naetv norqc meix dietv. Hnangv nor, naaic mbuo zoux daaih bun ninh mbuo laengz ndaangc. Se zeiz maaih mienh gorngv naetv jienv, yiem naaiv ninh nyanc beuv mi'aqv, ninh mv duqv mingh zoux mbuo nyei liangx-ndeic wuov deix waaic nor. Maaih mienh hnangv naaic gorngv, gorngv daaih hnangv deix nyei. Mbuo dongh joux fai joux, dongh hietc zueih fai mborqv mborng, gorngv daaih mv tong dapc, mv duqv gorngv duqv maaih yietc gouv, mv maaih yaac mv hiuv lorqc. Jangx duqv mbu'ziex gorngv mbu'ziex. Liuz ih zanc lungh ndiev mbuo mienh naaiv, mbuo zoux cun zoux mouc, zoux nyanc zoux hopv maiv fangx ziouc. Ninh mbuo gorngv oix zuqc buov cun, buov cun joux waac. Mbuo se gorngv mingh ziux mbiauh wuonh, mbiauh mbaeqv, ziouc eix luoqc. Eix luoqc se gorngv jiem yaac eix luoqc, nyaanh yaac eix luoqc, buv benx buv yaac eix luoqc. Eix luoqc m'joux se gorngv jangv nyei. Ziuc laangh ziuc liuc, ziuc laangh ziuc liuc se da'yietv se mbiauh, jiex daaih se ga'maeqc, jiex daaih se taux gorngv fanh kuaa duqv caanv, buoz-nyomv leih nzeix nyungc horngh oc, m'zai duqv caanv maanc horngh. Mbuo ga'naaiv zuangx naaic gorngv maiv nzengc camv nyei. Liuz aqv, cingx daaih gorngv oix zuqc ziuc, ziuc m'deix ga'naaiv nzuonx daaih caux mbuo yiem. Ziuc m'joux aac, naaic se maaih gorngv mbuo mingh heuc nor, mbuo mingh tov ninh mbuo nzuonx daaih gan mbuo. Mbuo mienh sipv mienv nyei waac gorngv, o, mingh ziuc, ziuc mbiauh wuonh, ziuc eix luoqc daaih dongh wuov nyungc ga'naaiv, dongh wuov zorc mienv. Maaih mienh orn zouv ziuc, maaih mienh yiem naaiv biauv ziuc, dorngh kin dorngh deic ziuc. Gorngv mbuo mv biauv mienh, gorngv wuov dorng jienv jaa haaix norm hnyangx, haaix norm hlaax, haaix norm hnoi, mbuo dorng jaa daaih, mbuo norm biauv dongh haaix norm hnyangx-daauh zoux daaih, dongh haaix norm hnyangx-daauh bieqc biauv, yiem jienv zoux haaix nyungc, gorngv wuov zoux cun zoux mouc, zuangx mbiauh zuangx maeqc yaac mv gaux nyanc. Bieqc ziou cuotv nquenc, zoux saeng-eix njiec jaa-daauh jaa-mueiz, zoux saeng-eix yaac maiv wangc. Nor ninh mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv lorz sai mienh daaih tengx mbuo ziuc eix luoqc, ziuc jiem ziuc nyaanh, dongh norm dorngx. Nor ninh mbuo fiev sou, ninh oix zuqc longc taux norm dorngx, longc taux mbuo nyei gorngv cuotv seix hnoi, longc taux mbuo nyei dorng jaa hnoi, longc taux mbuo bieqc biauv zoux biauv hnoi hnyangx-daauh. Nor hnangv nor, ninh mbuo cingx daaih zoux sou daaih fungx faaux gu'nguaaic gorngv wuov lungh gorngv nyutc daix hungh. Ninh cingx bun mienh daaih dimv mangc, mv buonc mienh zien gengh jomc zien hnangv ninh mbuo gorngv naaic. Mv hnangv, zien gorngv, zien maaih hnangv naaic, zoux camv nyei yaac mv duqv nyanc, jienh nyei yaac zoux mv duqv nyanc, zoux camv duqv zoqc hnangv nor. Nor ninh mbuo cingx daaih haih gorngv wuov bun mbuo jiex hnyouv, hnamv cuotv jauv, hnamv cuotv gorngv wuov oix zuqc hnangv haaix nor zoux, ninh cingx daaih haih duqv nyanc. Nor ninh mbuo corc mienh gorngv in gong cui horv yongz lic butv dorh. Mienv tengx mbuo naaic, mbuo zoux zoqc se duqv camv. Mv zeiz gorngv zoux liuz mienv naaiv yie mv zuqc zoux, ninh ganh fungx daaih nor maiv maaih. Norm dorngx maiv maaih. Gorngv maaih mienv tengx, mbuo se zien yaac mv hiuv jaav mv hiuv, mbuo se gorngv gan mbuo nyei guei jei leiz-nyeic, mbuo nyei gouv-laic orqc. Mbuo mv zeiz gorngv zoux liuz gengh 100% gengh hnangv mbuo gorngv nor mv zeiz oc. Naaiv se loz-hnoi mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh, mbuo gorngv Iu-Mienh dorn, zaangc mienv dorn, mbuo nyei jauv tengx duqv mbuo nyei qaqv se dongh mv diuh jauv, dongh mv norm dorngx mbuo ei naaic zoux. Maaih mienh zoux liuz se gengh kuh yiem kuh nyanc nyei. Maaih mienh zoux liuz daaih dongh loz wuov yaac maaih nyei. Nor cingx daaih ninh mbuo ziuc taux mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, ninh mbuo cingx daaih mingh cai ninh mbuo sai-diex, cai gorngv ninh mbuo nyei jaa-fin-ziouv mingh tong taux laih laangh deic-coux, laih mbaeqv deic-bung, tong taux Naamh Ging koiv ngaanc, ziuc daaih, ziuc mingh heuc m'deix mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv jiem nyaanh eix luoqc nzuonx daaih gan mv buonc mienh. Nor hnangv nor, mbuo hnamv daaih, loz-hnoi gorngv daaih maaih gouv maaih laic hnangv deix nyei. Ih zanc lorz mv duqv waac gorngv aqv, daaih gorngv bun mbuo mienh muoz-doic muangx nziaauc. Jiex daaih naaiv yie aengx gorngv taux mbuo nyei deic-bung, maiv gorngv Taiv Guoqv, gorngv haaix norm guoqv, mbuo mv maaih mbuo ziouc dingh. Guoqv zaangc maaih norm saengv, maaih norm nquenc, maaih norm siex, maaih norm cun orqc. Mbuo yiem zueih hlo gorngv taux faix. Saengv se gorngv hnangv yie mbuo Taiv Guoqv naaiv se gorngv mbuo nyei จังหวัด. Nquenc se mbuo nyei อำเภอ, siex se mbuo nyei ตำบล. Cun naaic se mbuo nyei laangz. Nor mbuo daaih gan Janx nzengc mi'aqv. Maaih Janx nyei mbuox, mv maaih mbuo mienh nyei mbuox. Yie muangx daaih mv gorngv haaix norm guoqv, fih hnangv nzengc. Ih zanc muangx daaih maaih naaiv Orn Naamh Guoqv, Japc^zei Deic-Bung, haiz ninh mbuo haih cuotv duqv naaic. M'deix saengv nyei mbuox gan mbuo mienh waac, nquinc nyei mbuox gan mbuo mienh waac. Haiz Orn Naamh Guoqv nyei mienh gorngv daaih, maaih gorngv haaix nyungc haaix nyungc saengv, haaix nyungc haaix nyungc saengv naaic, maaih gan mbuo nyei nzaangc, gan mbuo nyei norm zong wuonh, zong wuonh naaiv, Janx-Kaeqv nzaangc fai mbuo mienh nzaangc naaiv, hnangv nor. Jiex mingh naaic mouz fingx mouz guoqv, m'daaih yiem haaix norm guoqv naaic gan haaix norm guoqv nyei waac gorngv, deic-bung mbuox naaic hnangv nor. Gorngv deix bun mienh muoz-doic muangx nziaaux. Ndo wuov, jiex daaih naaic se mbuo se gorngv taux deix, o, mbuo norm lungh ndiev taux daaih, jiex daaih 34 fuix gu'nyuoz orqc, loz-hnoi mbuo yaac mv haiz jiex norm domh wuon domh baengc cuotv daaih, yaac mv haiz dauh gorngv haaix norm guoqv naaic, norm baengc, norm wuon-baengc maiv taux, yaac maiv haiz. Daaih haiz gorngv daaih mbuo ganh buatc mv nzengc hnangv, gorngv norm lungh ndiev guoqv-jaa norm-norm duqv buangh norm COVID, COVID norm wuon-baengc. Lungh ndiev mienh maanh daic mingh mbu'ziex cin mbu'ziex waanc yaac maiv hiuv. Daan mbuo Iu-Mienh zungv daaih camv haic aqv. Mbuo Iu-Mienh aeqv, maaih zoqc jiex orqc, zungv maaih camv. Zorngc mienh aeqv, yietc norm guoqv maaih gorngv ziex baeqv waanc, ziex cin waanc mienh. Ninh mbuo daaih daic gauh camv, waaic mienh maengc gauh camv. Mbuo mangc, ninh mbuo dorh cie wetv kuotv daaih, juangc norm kuotv zangx wuov, mbuo mangc daaih daix maaih zien gengh hnangv naaic. O, nzauh zungv mv gaengh jiex. Loz-hnoi se gorngv maaih jiex mbiungc-suiv imx, ih jaax lungh ndiev ninh maaih zorng, maaih mbaengx, maaih ndoqv. Ninh mbuo gorngv maiv haih aqv, maiv haih jiex mbiungc-suiv imx nor. Bieqc naaiv japc zaanh hnyangx daaih, mbuo yaac mv buatc jiex. Loz-hnoi yie mbuo Taiv-Guoqv hungh jaa gorngv mv oix bun mienh yiem mbong goix liangx, goix ndiangx zoux baaic gemh dauh. Zoux baaic gemh dauh mingh, yaac mv maaih ndiangx-nzungh, mv maaih hlauv-nzungh, mv maaih ndiangx, ndiangx-normh ndiangx-dueiv, baeng wuom sorqv wuom, mv maaih ndiangx-nzungh baeng ndau-beih, ndau haih mbaang, wuom haih nqaai. Mbuo mangc se daix maaih zien nyei, haaix ndau maaih gemh dauh hoz, maaih mouc mingh ormx deix dorngx, mbiungc yaac duih naaic gauh camv. Mbuo mangc daaih se zien nyei. Nor ih zanc naaiv mangc naaiv ndau mbaang ndau mbienv naaiv norm lungh ndiev naaiv mbuo loz-hnoi mv buatc jiex ni. Mbuo loz-hnoi nyei ndau naaic daaih ziangh duqv wuonv, ziangh duqv nongx mv bei. Yie ziangh daaih aav lamh 80 hnyangx, mv buatc haaix ndau ndau mbaang ndau mbienv. Ih zanc mangc gaax, mv gorngv Taiv-Guoqv, mv gorngv Liaauc Guoqv, mv gorngv naaic Orn Naamh Guoqv, ninh mbaang ninh mv zeiz hnangv hungh jaa gorngv wuov mbaang ndau ndau-njang, mbaang ndau zorng-njang maiv zeiz ni. Ninh mbaang ndau domh gemh maeng ndiev, yietc norm yietc norm zorng mbaang nquaqv mingh beiz diuh ndoqv, ndiangx lomh haaix hlo, tor jienv pih panx gan cuotv. Mv maaih gorn, mv maaih buonv, mv maaih ndoqc cuonx nqaai, mv maaih haaix nyungc. Ninh haih yiemx ndau yuqc daaih, ndau yuqc daaih, ndiangx mbaang aeqv, mbaang yietc diuh aeqv, ndapv qiex diuh, aeqv, gan jienv ziangh guanh nyei mingh aeqv, benx ndoqv mingh. Buatc mv deix mienh maanh yaac kouv liuz, m'buoqv saeng-dauh saeng-kuv, ngongh, dungz, jai, aapv, maanc horngh, gan wuom mingh. Daic wuov deix se daic mi'aqv. Mv daic wuov deix ni, ninh mingh dingh njiec haaix ndau yaac mv maaih ziouv mi'aqv, mv maaih mienh uix, mv maaih mienh mangc. Maaih mbuo haih gorngv waac nyei ga'naaiv. Yie mbuo Taiv-Guoqv naaiv se daaih mv baac jangx-jangx jiez gorn, mbuo yaac mv hiuv duqv setv mueiz. Yie mbuo naaiv deic-bung dongh jiex daaih wuov orqc, mv jiex hingv. Yie mbuo naaiv wuom-gorn mv bung, gorngv cuotv loc nor, hlaax baav nyieqc taux ndiev wuom-dueiv, ndiev sien lorh, ndiev koiv, ndiev daaih buangv nzengc mi'aqv. Koiv yaac buangv faaux, mv jiex nyei wuom aengx njiec mingh yiemx nzoih buangv nzengc. Hungh jaa mv hiuv duqv sorqv wuom mingh haaix guangc. Ih hnyangx naaiv, mv jiex naaiv Zingh Haiv Deic, Lamh Baang Zingh Maix Deic, Su Gox Tai Deic, naaiv ninh mbuo heuc ภาคเหนือ orqc, mbuo gorngv mv jiex hingv deic-bung, aeqv, yiemx gormx nzengc aqv. Aeqv, naaic ninh gapv zunv njiec taux ndiev, yiem naaiv hlaax baav nyieqc ndaamv-hlaax nyieqc taux ndiev sien lorh, ndiev domh ziou domh fouv naaic, aeqv, hnangv haaix nor haih lapv duqv, hnangv haaix nor haih bun jaiv duqv, mbuo mv baac mv hiuv aqv. Hungh jaa ninh mbuo se gorngv ninh mbuo mbenc daaih zuov jienv nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor zuov. Ndau-beih, meih zoux biauv yie zoux biauv, zorqv naaiv sa^mangh, mbuo mienh waac sa^mangh naaic, janx waac gorngv bunx wuov orqc. Bunx naaic meih nyei biauv meih yaac dimc jienv, yie nyei biauv yie yaac dimc jienv, meih camx yie camx meih, meih borqv yie borqv meih. Mienh nyei laangz jomc taux cie jauv, cie jauv daaih dongh nor, zorqv la'bieiv, zorqv m'deix ga'naaiv dimc nzoih. Ndiev domh ziou domh fouv ninh maaih aax ndau-beih daaih bun naaic wuom saamx, bun wuom dapc njiec naaic ndau-beih mv maaih. Benx ndau wuov hnangv ndau mbuo nyei caeng-ndoqv mi'aqv. Mingh taux haaix yaac daaih maiv dorngx saamx aqv, maiv haih nqaai aqv. Ninh hnangv nor mingh. Nor mbuo mangc daaih ih jaax lungh ndiev naaiv mv hnangv loz-hnoi. O, yie buatc Yietc-Naamh nyei mienh muoz-doic duqv haaix norm saengv haaix norm nquenc mv bei mbuo yaac gitv dorngc mv gaengh zuqc. Buatc ninh mbuo gengh mbiouh mbiouh nyei nyiemv orqc. Mienh gorngv wuov dingx laaih, saeng-kuv dingx laaih, jaa-dingh jaa-ndiev, wuom guatv nzengc. Mbuo nyei cun-gaeng cun-mouc lingh deic, wuom guatv nzengc. Liemh lui-houx mv maaih zuqv, liemh wuom mv maaih hopv. Aeqv, naaic hnangv deix nor, haih yiem duqv jiex lungh ndiev, yaac mv gaengh duqv naaic. Ninh mbuo naaic, Orn Naamh Guoqv, Jauv-Zei Guoqv nyei leiz-fingx orqc. Ninh mbuo se maaih leiz-fingx daaih tengx naaic ndortv naanc mienh. Gorngv wuov njoux duqv maengc nyei fai mv duqv, mbuo yaac mv hiuv orqc, mbuo yaac mv duqv naaic, gaengh duqv naaic ninh mbuo. Hnangv gorngv beiv yie mbuo naaiv Taiv-Guoqv naaiv nor mv baac faix-fiuv deic-bung orqc, deic-bung faix nyei. Se dungh deix jauv nor, hungh jaa se tengx duqv nyei. Tengx mv duqv camv yaac tengx duqv zoqc, tengx duqv bun mbuo mv zuqc daic maengc maah orqc. Mbuo nyei biauv ninh mbuo zoux mv duqv daaih bun mbuo, mv baac ninh mbuo zuqc gomv duqv deix daaih bun mbuo yiem jienv, mv bun mbiungc liemh, bun nyutc pui. Gorngv lai-hnaangx lui-houx ninh mbuo se dorh duqv siang se daaih maaih siang, dorh mv duqv siang se dorh gorngv ninh mbuo siou loh lui-houx, pin-jouc lui-houx, dorh daaih bun mbuo ndortv naanc mienh dorh daaih nongc, dorh daaih nyanc, dorh daaih zuqv nyei ga'naaiv nyanc, ga'naaiv zuqv, ga'naaiv nongc. Ninh mbuo se maaih tengx duqv nyei. Tengx duqv camv se tengx duqv zoqc. Hnangv ninh mbuo domh guoqv, hnangv Meiv Guoqv mbuo domh deic-bung, domh ziou domh bouv nyungc nor mbuo yaac mv beiv taux orqc. Hnangv nyungc nor ninh mbuo haih tengx duqv daaih. Gorngv hnangv deic-bung mienh nor, yiem duqv nyanc duqv nyei. Ninh mbuo buonv guoqv jaa hlo, zinh nyaanh hlo, ninh mbuo maaih za'eix hlo hnangv nor. O, se mangc mangc gengh mbuo hnamv ziangh mienh beiv mbuo, ziangh hnyouv beiv hnyouv. Doix zuqc mbuo hnangv naaic naaic, mbuo hnangv nor haih zoux duqv hnyouv. Maaih deix mv maaih die, maaih deix mv maaih maa, maaih deix maaih die maaih maa mv maaih dorn-jueiv. Maaih dorn maaih jueiv mv maaih biauv yiem, maaih biauv deix mv maaih lingh maiv deic, mv maaih nyanc mv maaih hopv. Lungh zaangc zoux daaih, mienh gorngv wuom hlo douz hlo, ninh cuotv daaih cuotv zuqc haaix, haaix dauh buangh zuqc yaac mv haih fiungc zoux. Mv zeiz haaix dauh zoux bun mbuo orqc. Gorngv norm lungh zaangc, lungh ndau zoux cuotv daaih nyei jauv, se tov mbuox taux m'deix mienh muoz dongh buangh zuqc, mv gorngv mbuo Taiv-Guoqv, gorngv Liaauc Guoqv, mv gorngv Jauv-Zei Guoqv orqc, haaix dauh buangh zuqc, se oix zuqc zoux hnyouv ngaengc deix. Ninh maaih jauv mingh aeqv, maaih jauv daaih, maaih jauv mingh aeqv, maaih jauv nzuonx. Yietv daaih se gorngv kaux taux hungh jaa, mbuo oix zuqc caangh laangh taux hungh jaa, kaux taux hungh jaa. Mbuo hnangv nor kaux, mbuo yiem laangz zong, mbuo yaac ndau wuov faix-fiuv mienh, baeqc fingx mienh gorngv waac mv mbui. Mbuo oix zuqc maaih taux mbuo nyei laangh ziouv, kaux taux mbuo laangh ziouv. Yietc dauh hlo deix, yietc dauh hlo deix, tengx mbuo douc jienv fienx, douc jienv gorngv wuov mbuo nyei naanc zingh, kouv zingh kouv latc, mingh bun taux hlo nyei duqv buatc, hlo nyei duqv hiuv. Jiex daaih se gorngv juangc laangz wuov deix, dongh maaih nyanc maaih hopv, yaac mv buangh heiv sic, mv buangh mv deix naanc zingh nyei jauv wuov deix, se gorngv zoux hnyouv jangv deix, gorngv bungx lui-siaam, bungx ndaauv daaih, nzie taux gorngv wuov m'deix naanc mienh, nzie mv duqv camv se nzie duqv zoqc, nzie duqv ninh mbuo cuotv singx maengc daaih. Mbuo yaac maaih norm domh gong-daqv yiem lungh ndiev. Mengh dauh yaac maaih, gong-daqv yaac maaih, mengh hoc yaac maaih. Hnangv nor, haih haaix nor zoux aqv. Ninh buangh daaih, mv zeiz haaix dauh oix daaih. O, nzauh jiex, se daaih gorngv maiv zienx orqc. Se daaih hnangv yie gorngv nor, se manc-manc jienx zuqv daav zuqv, daav jienv za'eix mingh. Ninh daaih oix zuqc maaih diuh jauv cuotv. Ninh oix zuqc maaih norm gorn, maaih norm baengx daaih njoux duqv mbuo nyei maengc, tengx duqv mbuo. Ziux wuov gorngv daaih yaac gorngv camv, yaac nzauh camv, cau fim camv. Se gorngv diqv dien hnangv nor ndaangc guangc jienv naaiv bun mienh muoz-doic tengx hnamv tengx corngh. Jiex daaih gorngv deix a'nziaauc jauv oc, daaih jaiv nzauh bun gorngv mienh muoz-doic, meih mbuo buangh zuqc mv deix naanc zingh, siemv zingh nyei jauv, se oix zuqc gorngv wuov buangh hniev se guangc zoqc deix daaih bun mbuo gorngv bun jaiv duqv yiem duqv njiec lungh ndiev. Hnangv nor se gorngv maiv nzengc. Jiex daaih gorngv deix a'nziaauc jauv oc. Loz-hnoi jangx zuqc jiex daaih 30-40 hnyangx nyei lungh ndiev, ga'naanh nyei lungh ndiev oc. Maiv zeiz gorngv ga'naanh naaic mbuo ih zanc mbienc naaiv kuh yiem mv zeiz hnangv naaic. Gorngv taux lungh ndiev guoqv zaangc nyei jauv, ga'naanh nyei ziangh hoc, mv gaengh maaih njien-youh jauv daaih lorz mbuo. Juix fienx youc aqc. Juix gau fienx, ciex daaih loz-hnoi ninh mbuo gorngv mborqv dongh fienx, jiex daaih juix fienx. Juix fienx jiex daaih taux ninh mbuo juix naaiv ga'saengv. O, lungh ndiev maaih mienh muangx ga'saengv nyiemv tin nyiemv deic haiz ninh mbuo mienh muoz, maaih deix yiem Meiv-Guoqv, maaih deix yiem Laauv-Guoqv buangh doic gorngv waac haiz qiex ninh mbuo zungv maaih ziangh hoc muangx nyiemv gau mbuic mbuic. Jiex daaih ih zanc cingx aengx cuotv taux mv nyungc gorngv waac ga'naaiv, duqv gorngv waac duqv buatc hmien, cingx daaih njien-youh daaih. Mbuo mienh naaiv cingx daaih njien-youh. Yie gorngv njien-youh naaic se hnangv nor njien-youh, maiv zeiz maaih zinh maaih nyaanh nyungc njien-youh. Hnangv nor, loz-hnoi naaic oix dau deix waac, lorz mv duqv nyaanh mingh maaiz norm tepv, maaiz norm ga'saekv, maaiz dorh daaih yaac mv haih atv. Zatv haaix nor maiv atv, haaix nor lorz mv buatc gong zoux. Nzunc hnoi mienh muoz-doic juix duqv ga'saekv taux daaih, ziangh laangz mienh jomc-jomc nyei oix muangx gaax mbuo muoz-doic gorngv haaix nyungc gan jienv guanh faaux guanh njiec. Mv maaih norm tepv daaih bungx, mingh ndau laangz zaangc mingh tov mienh nyei bungx. Loz-hnoi ga'naanh ga'naanh, zatv ga'saekv daaih yaac hnamv duqv waac gorngv, gorngv mv cuotv, hnyouv hnyouv mun, wuom-mueic wuom-mueic cuotv. Nor lungh ndiev oc. Ih zanc naaiv yie gox aqv, norm mai, taux naaiv ninh mbuo gorngv taaih naaic, Ninh mbuo nyatv janx-ndiev zorng nzueic naaic, diuh hlaang naaic, ninh heuc taaih oc. Caux norm mai, gorngv waac norm mai naaiv, ong naaiv 80 lengh aqv. 70 lengh, aav lamh 80, mv gaengh nanv jiex. Ninh mbuo gorngv nanv jienv norm ga'naaiv nor, hnamv jangx jauv maaih nanv jienv naaiv hngongx mi'aqv, lorz mv duqv waac gorngv, hnamv daaih daaih cien nyei hnangv nor. O, ndiev deix jauv naaiv gorngv mv hingh aqv, camv haic. Mbuo mv gaengh buangh jiex nyei ga'naaiv yaac zuqc buangh. Se jiex daaih, jiex daaih mbuo yaac maiv nyungc gorngv lorqc, se mbuo hoz baan, yie mbuo naaiv duqv nongc yaac ziangh hoc nangv haic, korv-fiqv gorngv wuov mv duqv nongc ndaauv, duqv nongc lauh. Mbuo hoz baan nyei, yiem naaiv jiepc zaangv gaengh buangv nyei njiec maengx nyei mienh, se yiem deic-bung lungh ndiev zoux sic, yiem laamz cuotv seix daaih, domh mienh bun nzoih, gorngv m'zing, m'normh, za'baengx, buoz-zaux, lorz nyanc lorz hopv, mbuo nyei jaa-dorngx domh mienh bun jienv daaih. Nongx nyei jauv ninh mbuo mv maaih bun mbuo, mv baac ninh mbuo bun jienv jaa-dorngx daaih, cuotv daaih mbuo hlo daaih, mbuo ganh dorng jaa, mbuo ganh zuotc nyungc zoux nongx, oix zuqc zoux nongx. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc hnamv nongx, gorngv nongx, zoux nongx, oix zuqc muangx nongx, oix zuqc funx nongx, manc-manc zoux. Zoux daaih mv butv zoih butv zieqv mv baac se maaih nyanc maaih hopv, jomc duqv cing. Mbuo maiv weic mienh seix zaangc, da'faanh mv maaih zeih mv maaih naanc, mv qiemx zaeqv. Naaic weic jomc duqv cing nyei mienh, weic maaih njien-youh orn-lorqc hnyouv yiem aqv. Mbuo maaih yietc ndui nyaanh yaac maaih norm zeqc naanc gan jienv mbuo, mbuo yaac yiem maiv jorm. Mbuo maaih norm, mbuo maaih gorngv nyaanh ziex cin ziex waanc ziex baeqv waanc an jienv, caux deic-bung mienh maaih win maaih wangv, yiem haaix yaac nqaengc, yaac mv baengh orn. Mv ndongc gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh, maaih win maaih wangv, maaih zeih maaih naanc, wuov njien-youh jiex hnangv nor. Se mienh muoz-doic yiem deic-bung se lomh nzoih, laanh nzie laanh, laanh hnamv laanh. Mbuo oix zuqc mangc taux m'dauh mienh gorngv waac mv benx. Mbuo mangc gaax ninh dongh haaix yiemc mienh. Ninh gauh guai mbuo nyei mienh, ninh gorngv waac mv benx bun mbuo naaic, ninh se baac baac gorngv. Gorngv ninh gorngv waac mv benx bun mbuo, mbuo mangc ninh gauh hngongx mbuo nyei mienh naaic, ninh maiv hiuv. Maaih deix se hiuv nyei baac baac gorngv. Maaih deix ninh zungv maiv hiuv duqv zitc zuiz mienh, maiv hiuv duqv tov zuiz mienh, yaac maaih nyei. Mbuo yiem seix zaangc, mbuo oix zuqc samx mangc deix jauv, mangc muonc deix, cingx daaih gorngv wuov maaih nyinh maaih nyouz se maaih zoqc. Mv zeiz gorngv haaix dauh cuotv seix daaih mv maaih nyinh nyouz, mv maaih, haaix dauh oix zuqc buangh nyei. Janx-Taiv waac ninh gorngv ปัญหา, mbuo mienh waac naaic dongh joux waac, dongh haaix joux waac. ปัญหา naaic ninh haaix ndau ninh haih cuotv duqv nzengc, maaih hlo maaih faix cuotv daaih. Mbuo oix zuqc maaih jauv bunh jaiv, ninh haih cuotv duqv daaih yaac maaih jauv bunh jaiv duqv nqoi. Hnangv nor, se mienh muoz-doic, se yiem lungh ndiev sou nyouz gorngv, gongx hiaang yietc kuaaiv tuv, gongx zeix yietc jaa yinh. Gorngv wuov mbuo juangc laangz se dorngx juangc biauv. Kuh yiem kuh nyanc nyei mienh se baeng hnyouv jangv deix, nzie deix. Gorngv wuov ga'naanh ndortv naanc mienh, ga'naanh mienh ndortv naanc mienh, se zoux hnyouv jangv deix, zoux qaqv zanc deix. Meih nzie yie nzie meih, meih bangc nyungc yie, yie bangc nyungc meih. Sou nyouz gorngv, fuv yinh naaiv su laih nienh, pin yinh suv yienv cienh. Butv-zoih mienh naaic ninh mbuo hnamv ndaauv nyanc ndaauv. Beiv taux ih zanc naaiv ninh mbuo zuangx naaiv biouv, zuangx naaiv yaang, พารา lo haaix mv deix ga'naaiv naaiv, ninh maaih nyaanh mienh zoux duqv hnangv, mienh jomc mienh zoux mv duqv. Mienh maaih mienh naaic ninh mbuo cingv mienh jomc mienh, deix tengx ninh mbuo zuangx, tengx ninh mbuo goux, ninh mbuo mangc nqa'haav hingv, mangc nyanc ndaauv. bun ninh mbuo fun-faqv duqv nyanc mingh, nyanc ndaauv nyei jauv. Mienh jomc mienh bietv wuov hnoi nyanc wuov hnoi, bietv donx nyanc donx. Mbuo se oix zuqc mangc longx deix jauv. Korv-lienh nyei dorngx mbuo oix zuqc korv-lienh hnangv nor. Daan mienh jomc mienh yiem mv jiex norm deic-bung, kungx butv-zoih mienh yaac mv baac yiem deic-bung mv baac ziouc aqc nyei hnangv nor. Se waac-dauh gorngv camv daaih. Yaac gorngv aqc norm dorngx naaiv, yie haiz ninh mbuo ndie-sai janx-morz naaic gorngv, mbuo loz-hnoi mienh aah, ninh mbuo gorngv dorn-jueiv caux domh mienh aah, gauh nitv jaax nor. Naaic ninh mbuo ndie-sai janx-morz nyei waac gorngv, weic haaix nyungc? Loz-hnoi mbuo yungz dorn yungz jueiv yungz daaih, hopv maa nyei nyorx hlo daaih, gan maa gan die hlo daaih, ninh daaih hnamv nyei jauv gauh nitv fatv. Ih jaax lungh ndiev deic-bung njien-youh daaih, gong-bou luoqc louc camv daaih, lorz zinh lorz nyaanh jauv jangv daaih. Haaix dauh se gorngv yungz cuotv daaih lorz mienh dorh, hopv ngongh nyorx, mbuo duqv ngongh nyorx, haaix nyungc nyorx mbuo mv hiuv, mbuo gorngv heuc ngongh nyorx. Ninh mbuo gorngv ih jaax lungh ndiev mienh fu'jueiv mv duqv hopv maa nyei nyorx, cuotv seix daaih hopv naaic saeng-kuv nyei nyorx. Ninh mbuo nyei hnyouv daaih hnangv saeng-kuv wuov, ngaengc deix mi'aqv, caux domh mienh maiv nangc nitv doic. Ninh mbuo gorngv diuh gouv naaic, mbuo hnamv daaih haaix jaax hingh hnangv deix nyei nor, gorngv daaih baac ciex zuiz mienh muoz doic lorqc. Ih zanc lungh ndiev lorz nyanc lorz hopv yaac mv doix loz-hnoi. Loz-hnoi zoux cun zoux mouc, oix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv, camv zoqc yietc biauv mienh juangc jienv hu hu, juangc caeng hnaangx nyanc, juangc caeng lai nyanc, juangc norm biauv yiem. Ih zanc lungh ndiev mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo oix hnamv yaac hnamv duqv domh mienh caux domh mienh yiem duqv, ninh mbuo ziouc mv hiuv duqv dorh haaix nyungc daaih yungz ninh mbuo nyei jaa-dingh, goux ninh jaa-dingh. Loz-hnoi mbuo buatc Janx jienh korv-lormx, dongc zaangc Janx, zorngc mienh, zorqv domh mienh guangc jienv biauv, dorn-jueiv mingh njang nzengc. Mbuo gorngv naaic ninh mbuo mv hnamv domh mienh. Gorngv mingh gorngv daaih, ih zanc gan jienv mbuo Iu-Mienh daaih hnangv naaic. Mienh gox mienh zuov biauv, dorn-jueiv cuotv wuov naaiv cuotv ga'nyiec mingh ziex ziou ziex fouv. Yiem mbuo nyei guoqv zaangc youc maaih, cuotv nyiec guoqv lorz nyanc youc maaih. Haiz domh mienh gorngv, mv yiem aqv, nzuonx seix mi'aqv, se nzuonx daaih liuc leiz dangh daaih mingh mi'aqv. Hnangv nor mi'aqv, dorh biauv zoux ndeic-liuh, dorh ndeic-liuh zoux ninh mbuo nyei jaa-dingh mi'aqv. Mbuo yaac gorngv mv duqv ninh mbuo, guaix mv duqv ninh mbuo oc. Naaiv deic-bung lungh ndiev hnangv nor lorz nyanc lorz hopv daaih, se gorngv dien daaih bun mienh muoz doic muangx a'nziaauc jatv a'nziaauc. Hnangv nor oc, mienh muoz doic aac. Gorngv daaih maaih hlang maaih aiv, se daaih tov zuiz mienh muoz doic. Wuov caux siouv nziex weic mienh gox mienh gorngv daaih lorngc dorngc dorngc nyei, mv baac oix gorngv nyei. Hnangv nor, se bun mbuo mienh lungh ndiev dauh dauh baengh orn, mv dungx maaih haaix nyungc daaih kuonx zuqc nyauv zuqc mbuo. Daic naamh diuv nyouz horpc jaa mienh kuv, yiem njiec nyei yaac nongx, cuotv ga'nyiec lorz nyanc yaac mingh yaac taux ziou nzuonx taux fouv, mingh taux hiaang nzuonx taux oqv. Yiem njiec goux jaa-dingh jaa-ndiev, zoux cun zoux mouc, yaac bun ninh maaih zoux maaih nyanc maaih siou maaih zengc, zinh nyaanh yaac maaih zornc daaih, maaih saaiv maaih nongc maaih siou maaih zengc. Hnangv nor oc, baengh orn. O, ih hnoi naaiv mbuo ziepc zaanh hnyangx, 8 hlaax, ih hnoi 17, i suiv hnoi oc, taux ninh i suiv hnoi. Ih hnoi naaiv, yie mangc daaih naaiv hlorngx siemv lorqc, naaiv mbiungc nzaih mi'aqv. Mbuo mienh muoz doic, nquaiv ga'maeqc, zorqv ga'maeqc nquaiv daaih dapv nzoih mbuoqc guangc jienv ndeic-zorng oc, baeqc nzengc. Naaic ndeic gu'nyuoz yaac gau wuov ndau baengh ndau yuonh nyei dorngx naaic, ninh mbuo nquaiv ga'maeqc, ninh mbuo caaiv ga'maeqc orn naaic caaiv mbeih nzengc mingh oc. Nquaiv wuov zungh caaiv king mi'aqv, ndamc king mi'aqv. Nquaiv wuov bum ndamc king, ndamc king mingh yaac mv dorngc aqv oc. Mv maaih gorngv maaih zungh baav nquaiv mv zuqc guangc wuov, mv maaih aqv. Ninh mbuo nquaiv daaih haiz caaiv mbei nzengc mi'aqv. Nor ndau yuonh nyei nor ninh mbuo dorh cie biouc ndeic zorng mingh, gan jienv naaic maeqc ndui mingh, dapv mingh tong haaix dauh mingh duqv nyei. Hnangv ih zanc naaiv ziouc mbiungc daaih naaiv gu'nyuoz naaic ndeic naaic, laih jiex oc, laih jiex taiz jiex naaic ndau mau ndau njaix naaic bieqc mv duqv aqv. Zuqc longc mienh bienh cuotv wuov jauv. Longc mienh bienh cuotv wuov jauv daaih tor mingh maaic, ziouc zuqc wuom daaih. Ninh mbuo taux ndiev ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei ga'naaiv ndorqc, ndorqc gau wuom camv zoqc namx, nqaai ndongc haaix, ninh mbuo ndorpc deix เปอร์เซ็นต์ aengx hlang mi'aqv. Ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh, ninh mbuo lungh betv, ninh mbuo dorh norm ga'naaiv daaih lorz zinh lorz nyaanh nyanc. Ninh gorngv ziangx oc, ninh nyei ความชื่น fai gorngv mbuo gorngv hnamv wuov, ninh hnamv faaux taux 100, gorngv dorngc mv zeiz 100, faaux taux naaiv 31 nyeic, ninh mbuo bun aengx ganh norm jaax-zinh. Aav dangh ninh aengx njiec taux 30 fai 28, aengx ganh bun norm jaax-zinh oc. Yietc zei aiv, yietc zei jaaix, yietc zei hlang, yietc zei zanc. Yie mv hiuv duqv ninh hlang taux mbu'ziex. Jaax gorngv 35 nyei beiv lorqc, faaux mingh nor youc ninh daaih ndorn nyei wuov, ninh daaih lunx nyei oc, mv gaengh gox, youc luic mv ndutv aqv, ninh benx wuom mi'aqv, youc sic mv duqv wuov, mueiv mv ndutv aqv, ninh mbuo kangh, ninh mbuo jaa-sic mueiv mv ndutv aqv, ninh benx wuom mi'aqv. Nor ninh hlang taux mbu'ziex mbuo yie mv nangc hiuv norm dorngx. Ninh mbuo daaih dorh norm ga'naaiv daaih ตัดสิน oc, dorh norm ga'naaiv daaih mborqv jaax-zinh, funx jaax-zinh bun mbuo. O, ninh mbuo haih lorz nyanc nyei ga'naaiv naaic. Hnangv naaiv maaih mbiungc zorpc jienv nor ninh aengx gauh hlang aqv. Ga'maeqc nqaai nyei mv baac ninh hlang mi'aqv. Ninh mbuo mborqv jaax-zinh aiv mi'aqv. Hnangv nor. O, zanc naaiv mangc daaih naaiv ninh mv haih lorngx siepv lorqc, naaiv ninh benx mbiungc-nzaih mi'aqv. Buatc ninh mbuo huaav, naaiv wuov Jiex Zei Guoqv oc, ninh mbuo Orn Naamh Guoqv naaiv, naaic loz-hnoi mienh ninh mbuo nyei nzaangc naaic gorngv Orn Naamh Guoqv. Mbuo naaic hiuv duqv gorngv Jiex Zei Guoqv hnangv. Jiex Zei Deic-Bung. Jiex daaih oc, mbuo hiuv duqv maaih norm ga'naaiv nongc, lorz duqv buatc mienh muoz nyei ziangh hoc naaic, yaac mv haiz ninh mbuo deic-bung gorngv maaih mv deix mbiungc-nziaaux daaih hoic mienh maanh oix zuqc nzauh. Ih hnyangx naaiv, o, mangc ninh mbuo deic-bung naaic, gengh maaih camv haic. Yiem zuqc haaix norm saengv haaix norm nquenc yaac mv hiuv. A'hmuangx yie gorngv waac mingh mbuox dauh, yie dauh fun yiem ndau Laauh Gaai saengv ndau wuonh bienh nquenc nyei mienh. Gorngv yie buatc ninh mbuo, ninh mbuo hungh jaa jien jaa oc, dorh ga'naaiv mingh bun naaic ndortv naanc mienh. Yietc dauh mienh naaiv duqv kuaaiv, yie mbuo heuc dangh coh ziqc wuov, dauh daaih fih hnangv nyei oc heuc. Yietc dauh duqv kuaaiv dangh coh ziqc, caux kuaaiv suangx, caux kuaaiv mongh dangx. Yietc dauh yietc dauh haiz ninh mbuo gorngv maaih 75 fai 70 mbu'ziex huov mienh nor, buatc camv nyei oc. Buatc hnangv nor bun, caux kuaaiv nyaanh, 1000 mongh dangx, yietc kuaaiv ziqc, 1000 suangx, aengx caux yietc kuaaiv nyaanh. Yie mv hiuv duqv kuaaiv nyaanh naaic ninh mbu'ziex jaax. Yie gorngv naaic ganh dauh fuqv liemh, meih hiuv duqv naaic mbu'ziex nyaanh, mbu'ziex jaax-zinh nyei nyaanh nor, meih gorngv bun yie muangx nor. Buatc ninh aengx mingh nqaapv wuov ndau-mbaang wuov daaih bun yie mangc. O, muangx ninh mbuo gorngv daaih naaic, mbuo mbong zaangc Iu-Mienh yaac, mbuo nyei biauv yaac waaic, lingh deic yaac waaic. Mienh naaiv se, muangx ninh mbuo gorngv daaih se corc mbuo mienh yaac zoqc yaac daaih waaic nyei gauh zoqc. Muangx ninh mbuo naaic Janx waaic camv haic orqc. Ninh mbuo deic-bung naaic muangx gorngv daaih waaic, gorngv ziangh cin nyei mienh faaux maengx, cin i cin nyei faaux maengx aqv. Gengh se nzauh nyei orqc, norm lungh, lungh zaangc zoux daaih nyei jauv. Maiv haaix dauh haih lorz duqv haaix nyungc nqaeqv duqv jienv aqv. Yiem mbuo nyei wuonc qiex, yiem zuqc loz-hnoi mbuo yiem zuqc m'deix dorngx mingh ninh benx daaih, mbuo daaih biaux maengc, mbuo mienh naaiv faanh diqv diuh maengc cuotv daaih, liangx-ndeic, cun-gaeng cun-mouc, lingh deic waaic, biauv waaic, se mbuo maaih mbuo hmuangv doic biaux duqv cuotv nzengc daaih. Manc-manc tauv cuotv qiex nqa'haav, manc-manc daav za'eix orqc. Mbuo mienh naaiv maiv haaix dauh mangc duqv buatc zinh hoz jauv. Ninh gorngv huin dangh sin taux daaih hnangv nor. A'hnoi yie buatc yie mbuo Taiv Guoqv lorqc, maaih i dauh m'sieqv dorn cuotv daaih mbaih jienv wuov, ninh gorngv, wuom yiemx daaih biaux mingh, biaux mingh ga'hlen mingh, yiem mingh, wuom hapv biaux nzuonx daaih mangc. Gorqv-fiqv haic ninh nyei zorng-zuqv ga'naaiv, wuom yiemx waaic nzengc. M'sieqv dorn nyei zorng-zuqv ga'naaiv naaic, daaih haaix dauh yaac hnamv haaix dauh gorqv-fiqv nyei lorqc. Ninh mbuo aqc duqv mbenc haic orqc. O, ninh mbuo yietc deix houx, houx biangh naaic, mv zeiz jienh nyei mienh naaic, congx hnyangx baav zungv congx mv duqv. Hnangv nor gong-bou qangx, nzaaux hnangv, nzaaux duqv daaih aengx wuom yiemx waaic nor daaih gorqv-fiqv nyei orqc. Beiv taux ninh mbuo maaic, maaic yaac maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, maaih mienh maaih mbuo m'jangc dorn nyei houx naaic. Yie naaiv hiuv duqv gorngv ndau ninh mbuo nyei houx, ninh mbuo yinv nor nyungc wuov กางเกงยีน naaiv naaic, haiz maaih taux gorngv 2000 lengh 3000 nor, haiz ninh mbuo gorngv aqv. Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih mangc, dongh haaix horngh ndie ndongc naaic jaaix. O, m'sieqv dorn nyei naaic, yietc deix ninh mbuo gorngv waanc lengh orqc, 16000, gengh nzueic deix naaic 16000. 20000 naaiv taux mv taux yaac mv hiuv aqv. Daaih hiuv duqv gorngv waanc, 10000 guaax bung aqv. Korv-fiqv nyei orqc. Se daaih hnangv nor zoux, mbuo mienh naaiv, mbuo ganh nyei ziangh hoc tiux domh henh douc orqc. Mienh gorngv Tin-Hungh zaux faanv deic hungh liuh lunc. Mv buatc jiex nyei ga'naaiv yaac duqv buatc, maiv haiz jiex nyei ga'naaiv yaac duqv haiz. Hnangv nor, loz-hnoi yaac mv buatc jiex gorngv lomh ndiev ndiangx mbaang, duih mbiungc ndiangx mbaang, ndau mbaang guaatv mienh, mv maaih jiex. Ih zanc laih buatc zinh ndaangc wuov hingv mbuo yaac mv maaih norm ga'naaiv daaih dorh mbuo mingh mangc yaac mv bei orqc. Yie mbuo Taiv Guoqv naaiv daaih yiemx camv aqv, mv baac gorngv ndau mbaang naaic nor se maaih zoqc nyei, mv nangc camv. Ih hnyangx naaiv buatc wuov Jauv-Zei Guoqv naaic buatc hnangv nor. Liuz aengx maaih norm guoqv naaic duqv haaix nyungc janx bun mbuo yaac zieqv jienv ninh mbuo nzaangc orqc. Ninh mbuo nzaangc hnangv Pa'maah, janx Pa'maah nyei nzaangc nor naaic, haaix nyungc ga'naaiv janx, India haaix nyungc ga'naaiv janx. Nyungc nyei deic-bung buatc maaih waaic camv oc. Ninh mbuo nyei ngongh daic wuov wuom-baamh ndorngh, gengh se ndongc haaix camv. Gorngv taux mbuo mienh naaiv biauv-hlen biauv-ndiev orqc, zuangx biangh, zuangx ndiangx, zuangx haaix nyungc yaac nongx, benx ndiangx, benx hmei, benx luangh, benx haaix nyungc yaac nongx. Da'faanh maaih biangh, haih cuotv biangh nyei ga'naaiv. Naaiv ninh mbuo gorngv yaauc nongx, ong yaac oix orqc. Ong oix haic, gorngv baac maaih biangh nyei ga'naaiv naaic, yietc nyungc setv ninh maaih yietc nyungc nyei eix nzueic, ninh mv doix-diuc. Janx nor ninh mbuo caux gorngv, mbuo zuangx biangh zuangx biouv, mbuo biauv-hlen biauv-ndiev, mbuo nyei domh gaengh ndaangc, haaix bungx haaix louc zuangx daaih, biangh nqoi biangh ziangh hoc, ninh mbuo gorngv zinh nyaanh daaih lorz mbuo nor. Mbuo mienh nor mbuo yaac mv maaih diuh gouv lorqc. Janx nor maaih diuh gouv hnangv nor. Ong naaiv daaih oix haic biangh naaic, Yie hnamv daaih, mv gorngv ong oix, haaix dauh yaac oix nyei lorqc, biangh naaiv. Biangh siqv, biangh baeqc, biangh hnyouv yaac nongx, ninh daaih nzueic nyei ga'naaiv. Hoh saeng sieqv dorn yaac oix nyei biangh naaiv. M'jangc dorn ninh mbuo ndau oix biangh siqv, m'sieqv dorn oix biangh baeqc. Dongh deix jauv naaic hnangv nor cingx daaih haih maaih zeiv-fun hiaangx buangv lungh ndiev naaic se dongh deix biangh benx daaih orqc. O, biangh baeqc oix biangh baeqc, biangh siqv oix biangh siqv naaic mv haih hiaangx lorqc nyei. Ninh ih jaax lungh ndiev maaih nyei oc. Dongh nyungc jauv loz-hnoi nor, mbuo mv haiz jiex, ih zanc mbuo buatc jiex loh. M'sieqv dorn longc m'sieqv dorn, m'jangc dorn longc m'jangc dorn. Naaic se hnangv yie gorngv nor, biangh siqv se zuqc caux biangh baeqc yiem. Biangh siqv caux biangh siqv yiem, biangh baeqc caux biangh baeqc yiem. Ninh mv haih bun caax, mv haih nqoi nquaah, mv haih ziangh biouv hnangv nor. Biangh siqv biangh baeqc zorpc jienv yiem, ninh cingx daaih haih nqoi biangh, cingx daaih haih benx ganh wuov ziouh dingh ziouh fouv. Naaic se yiem naaic daaih, zien-zien mbuo nyei gorn-baengx naaic yiem naaic daaih. Hnangv nor, mienh maanh buangv deic-bung daaih dongh deix jauv, ninh cingx daaih haih buangv daaih. Mv gorngv haaix dauh orqc, gorx-youz zinh ndaangc nor mbuo haiz mienh gox mienh gorngv, mbuo mv baac mv nangc sienx. Ninh mbuo gorngv heuc mienh dorng jienv jaa, gan jienv zoux mienh seix. Wuov, yinh sen naaiv yic sic, cauv sen naaiv yic ciou. Mienh naaiv ziangh yietc seix. Yietc seix naaic se maaih naaiv 60 hnyangx orqc. Mbuo nyei japc zaangv naaic maaih naaiv 60 hnyangx, mbuo funx yietc seix mienh. Aeqv, jiex ndaangc naaic 60 mingh deix naaic se maiv zeiz mbuo nyei japc zaangv mi'aqv. Mbuo gaav yiem, mbuo gaav yiem hnangv deix naaic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Hnangv nor, daaih dongh wuov ndau Janx zoux diuh jouh, zoux diuh jouh wuov, ninh beu taux naaiv 30 hnyangx, buangv 30 hnyangx naaic, ninh yaac daaih nongx nyei, maiv waaic, baac mbuo maiv doic yangh aqv. Ninh mv hiuv duqv haaix hnoi nauv. Mbuo mienh nyei maengc daaih dongh nor. Mbuo mienh nyei maengc, mbuo mienh nyei seix zeiv daaih dongh nor. Japc zaangv jiex mingh naaic, mbuo gaav jienv yiem, mbuo nyei leic, mbuo nyei ndaauh-dauh dongh naaic. Mbuo gorngv yietc seix mienh. Janx waac naaic ninh mbuo gorngv haaix nor, yietc doic mienh naaic. Janx-Taiv waac naaic ninh mbuo gorngv yietc jienh kunv nor fai haaix nor gorngv, yie mv hiuv aqv, norm dorngx aqv. Mbuo ba'laqc hnamv yiem Janx-Taiv deic-bung aqv, mv hiuv duqv Janx-Taiv waac. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo yietc dauh watv naaic 100 hnyangx orqc. Hnangv nor, Janx waac naaic yietc doic mienh naaic, hnangv jaax yie gorngv nor fai maiv zeiz. Dorng jienv jaa mungh mienh cing-suiv diex maac haaix dauh yaac gorngv gan jienv zoux mienh seix. Nduov mienh seix naaic, mbuo longc mv zuqc auv, longc mv zuqc nqox, se daaih yietc seix nyei kouv orqc. Mbuo zoux liangx-ndeic naaic, zoux mv zuqc ndeic, zoux mv zuqc dorngx, mv duqv nyanc mv duqv hopv, ninh yietc hnyangx jiex mi'aqv. Yietc hnyangx hnangv ninh nzengc ziangh hoc mi'aqv. Mbuo ganh dih hnyangx, mbuo ganh aengx daav za'eix, ganh lorz siang, ganh zoux siang, aengx ninh haih nongx daaih mv lauh. Mbuo mienh naaic yietv dorngc mingh naaic yietc seix kouv taux daauh mi'aqv. Hnangv nor, se daaih coqv jangx haiz domh mienh gorngv naaic, mbuo gorngv naaic, yietc seix mienh naaic ndongc naaic lauh naaic mv zuqc huaang nor, mv gaengh jangx zuqc zungv jiex ndaangc mi'aqv. Siepv haic. Ninh haih mingh hnangv, ninh mv haih daaih nqaang naaic. Mbuo japc zaangv naaic, kungx haih mingh hnangv, mv haih daaih nqaang. Siepv haic. Mbuo mienh naaic daaih maengx loz-hnoi naaic mbuo mienh maiv gaengh ทัน maanc, mv gaengh ทันสมัย. Deic-bung lungh ndiev yaac mv gaengh maaih diuh gouv. Haiz maaih gorngv im jai im dungz, im ngongh im maaz, mv haiz gorngv im mienh. Eix, naaiv jiex daaih naaiv im mienh naaic, yie hnamv daaih haaix jaax Mv gaengh jiex ndaangc naaiv 50, 60 hnyangx nor. Dongh naaic yie mbuo nyei deic-bung nor maaih lauh aqv, yie mbuo laangz haiz im daauh nzunc naaic daaih daix, daaih 50 lingh hnyangx nyei dorngx mv bei. O, haiz gorngv maaih ih zanc lungh ndiev maaih ndie-sai haih im m'sieqv dorn, im m'jangc dorn, daaih mv bun maaih fu'jueiv maac, mv bun maaih fu'jueiv camv. Weic laaix Janx-Taiv nyei jien gorngv, mbuo naaiv deic-bung dauh-beih mbuoqc haaix daaih mbuoqc haaix hnangv, maiv haih jangv mingh. Haaix bung yaac mv donx koiv yaac donx gapv-jaaix, mv buangh koiv yaac buangh gapv-jaaix. Nor oix zuqc donv naaic mbuo mienh maanh gorngv wuov donc jienv faaux. Se gorngv sueih binc ninh maaih hnangv loz-hnoi nor, yietc dauh maa yungz duqv 11, 12 dauh fu'jueiv, hlo nzengc mingh daaih, yietc biauv mienh bun nqoi duqv ziex ziepc buonc mienh nyei naaic hnangv nor, mv lauh aqv. Oix zuqc nzaeng nyanc nzaeng hopv, nzaeng ndau-beih, nzaeng dorngx yiem nor, ninh mbuo cuotv doz-leiz daaih, mv bun yungz camv aqv. Cingx daaih aengx cuotv ndie-sai mingh hoqc nyiex guoqv bieqc daaih. Oix im m'jangc dorn yaac duqv, im m'sieqv dorn yaac duqv. Mbuo maaih, baac mbuo ganh haiz buangv hnyouv, maaih yietc dauh, i dauh, buo dauh, ninh mbuo daaih mingh im mi'aqv. Im liuz yaac yietc seix mienh gengh mv maaih mi'aqv. Hnangv nor, naaiv loz-hnoi maaih deix jauv hnangv nor, sueih binc maaih. Yiem naaic daaih ninh mbuo im jienv daaih, mienh maanh gorngv hiaangx nyei jauv maiv siepv mi'aqv, donc mi'aqv, gangh mi'aqv. Beiv taux mbuo nyei ninh, ninh mingh ndanc taux naaiv mbuo nyei horqc dorngh, fin-saeng nyei gong. Horqc dorngh naaic ninh maaih fu'jueiv bieqc mingh faix nyei naaic, ninh gorngv, mbuo mienh waac naaic mbuo yaac zuotc duqv gorngv oc, Janx-Taiv waac gorngv เด็กอนุบาล oc. Mbuo gorngv fu'jueiv siqv, fu'jueiv faix nyungc wuov mv gaengh haih doqc nyungc sou lorqc. Ninh mbuo dorh mingh bun fin-saeng dorh tengx mbuo njaaux waac. Se sou nyei jauv naaic mv gaengh doqc taux. Njaaux waac, njaaux gorngv waac nyei jauv, njaaux yiem laamz nyei jauv, njaaux ga'wuov cing-nzengc nyei jauv, hnangv nor. Ninh yiem hnyangx i hnyangx buo hnyangx nor ninh ziouc taux naaiv juqv siec hnyangx nor ninh ziouc faaux aqv. Faaux bieqc gorngv ป.1, ป.2, ป.3, ป.4, ป.5, ป.6, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc. Mbuo nyei, mbuo naaiv laangh dorn, mbong zaangc nyei laangh dorn naaic ninh maaih taux naaic ป.6, da'luoqc yiemc naaic hnangv. Nzunc da'yietv yiemc, wuov, yiem naaiv juqv hnyangx mingh lorz siec hnyangx nyei ganh yiem yietc norm, yietc norm ndau wuov, ninh mbuo yietc horng naaic mbuo mienh waac haaix nor gorngv, ninh mbuo mbaengc benx naaic siec qongx, juqv qongx, juqv qongx biauv. Juqv qongx biauv aqv, faix deix yiem da'yietv qongx, da'nyeic qongx, da'faam qongx. Yietc qongx maaih 20 mingh lorz 30, 30 mingh lorz 40. Yietc dauh fin-saeng, yietc dauh fin-saeng njaaux da'yietv qongx fu'jueiv faix. Da'nyeic qongx se aengx gauh hlo deix, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv, da'betv, o, taux da'luoqc gorngv dorngc, taux da'luoqc hnangv orqc, nzengc mi'aqv. Taux da'luoqc mingh nor aengx bieqc ganh nzangh mi'aqv. Ganh nzangh naaic ninh mbuo heuc ม. nyungc wuov orqc, ม.1, ม.2 wuov mi'aqv. Ninh mbuo tamv manc daaih, maiv maaih mienh yungz siang-fu'jueiv. Aav dangh da'yietv horng, da'yietv qongx, maiv maaih siang-fu'jueiv bieqc. Cuotv jang maaih biei biaa dauh fu'jueiv, yietc dauh fin-saeng. Zoux mingh zoux daaih, dangh ninh doqc hlang ninh aengx faaux da'nyeic qongx mi'aqv, da'faam qongx mi'aqv. Tuix tuix jienv mingh dangh aqv, maaih nduqc dauh hnangv. Maaih yietc dauh horqc saeng caux yietc dauh janx fin-saeng, mv benx yiem aqv, mv benx njaaux. Aengx zorqv norm guon mi'aqv. aengx maaih da'nyeic qongx ป.2. Aav dangh ป.2 nyei mv maaih siang daaih tim aengx guon mi'aqv. Zengc maaih ป.3 da'faam qongx. Nor zoux mingh zoux daaih nzengc mi'aqv. Mbuo yie laangz naaic nzengc mi'aqv. Maiv mienh yungz siang-fu'jueiv. Oix zuqc zorqv horqc dorngh guon nyei ni, dongh deix jauv gan jienv daaih, horqc dorngh guon mingh, zengc dauh baav. Mangc gaax haaix ndau doz-luonc zuonv, maaih janx nyei fai haaix ndau horqc dorngh mienh nyei nor, maaih mienh gauh camv wuov, oix zuqc aengx fungx mingh zorpc jienv juangc jienv doqc, cingx daaih zanv duqv deix ninh mbuo fin-saeng zoux gong nyei nyaanh, nyaanh hlaax orqc. Mv zeiz nor fin-saeng camv nyei, fu'jueiv zoqc nyei naaic, ninh mv faaux duqv njaaux. Nyaanh hlaax camv nyei, zoux gong zoqc nyei naaic, naaiv mbuo nyei งบแผ่นดิน orqc, งบแผ่นดิน naaic mbuo gorngv domh zuangx nyaanh. Mbuo nyei domh zuangx nyaanh naaic, se daaih haaix dauh yaac hiuv nyei orqc. Loz-hnoi domh zuangx nyaanh naaic gorngv nzouh zinh, naaic heuc nzouh zinh. Ih jaax lungh ndiev Janx-Taiv deic-bung ninh mbuo gorngv ภาษี, ภาษี naaic, mbuo mingh maaiz ga'naaiv, ninh mbuo yaac auv deix mbuo nyei. Mbuo mingh maaic ga'naaiv, ninh mbuo yaac auv deix mbuo nyei. Da'faanh yiem norm ndau-beih nyei mienh haih nyanc haih gorngv waac, haih mingh haih nzuonx mienh aeqv, maiv haaix dauh biaux ndutv ndutv deix nzouh zinh fai deix ภาษี. Meih mingh maaiz mv nyungc ga'naaiv naaiv 10 norm nyaanh, ninh mbuo maaic bun meih 11 norm. Maaih yietv wuov norm naaic ninh mbuo bun hungh jaa siou oc, siou ninh mbuo nyei m'nqorngv nyaanh. Mbuo mingh maaic nyei ga'naaiv horpc duqv naaiv 10 norm, ninh mbuo bun mbuo nduoh norm. Aengx maaih norm ninh mbuo bun hungh jaa siou ninh mbuo wuov, nzou wuov, nzou zinh wuov, funx wuov ภาษี nyaanh. Mouz dauh oix zuqc cuotv, cuotv deix nyaanh daaih gapv zunv daaih, cingx daaih aengx liepc jien daaih, liepc jien daaih, nzaeng, nzaeng deix mingh. Meih nyei, meih yiem haaix norm nquinc, yiem haaix norm saengv, meih maaih haaix nyungc gong baeqc fingx kouv, oix zuqc daaih mingh tengx baeqc fingx zoux jauv, zoux horqc dorngh, daaih mingh zoux gorngv wuov zorc baengc dorngx, zoux maaih camv nyei hnangv nor. Cingx daaih oix zuqc zorqv m'deix mienh, ginv m'deix mienh daaih zoux m'deix gong, se daaih dongh norm gorn daaih orqc. Mbuo heuc loz-hnoi mbuo heuc nzou zinh. Ih jaax naaiv se daaih gorngv ภาษี, naaiv se Janx nyei waac. Nor dongh m'deix jauv orqc gan jienv daaih. Gan jienv daaih naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv ih zanc liemh zeih nzuonx sin maiv hingh orqc, zoux haaix nyungc mv cuotv aeqv, ziepc zaangv buangv mi'aqv, gox mi'aqv. Cingx daaih jangx zuqc zinh ndaangc wuov torngx mienh mbuox mbuo siepv nyei naaic, ih zanc mbuo cingx daaih hiuv duqv gengh maiv lauh taux mi'aqv. Yiem naaiv mingh mienh muoz-doic, siang-dorng jaa, siang-cuotv seix, siang-dorng jaa, siang-lorz nyanc lorz hopv nyei mienh, gengh oix zuqc gaanv aqv. Janx waac gorngv, buatc wuom buangv aeqv, gaanv jienv ndamv. Ndamv daaih liouh jienv, dih hnoi gox daaih liouh daaih duqv nyanc duqv hopv. Zinh ndaangc mv haiz haaix dauh gorngv jiex m'buoqv jauv. Gorngv daaih nor mbuo ziouc daaih maengc mv benx, daaih jomc daaih jomc, maaih daaih maaih lorqc. Mv baac gorngv loz-hnoi maaih nyungc wuov nyungc daaih bun mbuo mangc, bun mbuo zuotc nyungc nor, maaih dorh buonc mienh haih zuotc nyungc, haih lorz nyanc, gauh maaih njien-youh camv nyei mienh faaux daaih. Ih zanc naaiv ninh maaih zaih mingh mv baac m'daaih buatc mbuo mienh m'daaih njien-youh. Janx gorngv ทันสมัย naaic, mbuo mienh waac gorngv mbuo zunc duqv zaaic, zunc duqv zaaic nyei, ih jaax lungh ndiev nyei, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv-louc aqv. Mbuo mienh weic laaix njiec jaaix-dauh hongc mueiz, njiec dongc duang mingh doqc sou, buatc jangv, hiuv duqv go, hiuv duqv jangv, mangc duqv go, cingx daaih yienc jienv daaih, yienc tiuv jienv daaih, zorqv mbuo nyei zongh zei jauv guangc zoqc jienv njiec, se laaix njien-youh jauv daaih ndapv zuqc. Se daaih hnangv haaix nor aqv orqc, mbuo mv gorngv haaix norm ziouc dingc ziouc fouv, fih hnangv nyei, daaih hnangv naaic daaih. Mbuo zongh zei jauv naaic ninh mv haih tengx duqv mbuo haaix nyungc. Ndau wuov, ninh mbuo siang-lorz nyanc nyei jauv gengh tengx duqv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, njien-youh, maaih jaa-dingh jaa-dorngx nongx. Ninh mbuo se siang-mienh, lorz siang-jauv daaih, zoux siang-saeng-eix, siang-m'nqorngv-famv, siang-hnyouv nyei mienh, zunc duqv zaaic aqv. Gan jienv wuov ninh mbuo nyei maaih ziou maaih fouv, zorngc mienh nyei jauv mingh aqv. Hnangv nor, cingx daaih ninh mbuo gorngv biangh nqoi naaic nyei se maaih ziangh hoc nyei. Sou-nyouz gorngv, yinh wuc cien yic hauv, huaa wuc beic yie hungh. Ninh mv zeiz hnoi-hnoi daaih wuov cuotv daaih wuov njaaux njaauv siqv nyei nzueic nyei, ninh mv hnoi-hnoi hnangv wuov. Ninh maaih ziangh hoc maaih nyutc zeiv daaih dongh mbuo mienh beiv, biangh beiv mienh. Mbuo mienh yiem naaiv 15, 16 faaux maengx, mingh lorz naaiv 25, 30 mbu'ndongx mv douc, dorngh ninh nzueic, dorngh ninh laangc wuom, dorngh ninh gorngv mienh yaac hanc, mienh meih m'jangc yaac hanc, m'sieqv m'sieqv hanc m'jangc, dongh norm nyei lungh ndiev. Norm ziangh hoc jiex liuz ni, ninh benx zong ninh nyei mienh mi'aqv. Ninh ziouc hmien mueic yaac tuix njiec, zorng-zuqv yaac tuix deix, yietc nyungc tuix deix. Ninh ziouc wuov nzueic nyei jauv, laangc wuom nyei jauv ninh zoqc jienv njiec. Dongh biangh naaic, mv nyungc biangh naaiv ninh cuotv daaih yiem yietc hlaax nyieqc. Ninh yiem naaiv ndaamv-hlaax mingh ninh za'gengh maiv nzueic aqv. Jiez gorn ndaamv-hlaax ziouc hmien mv douc nzueic hnangv. Cingx daaih ninh mbuo daaih beiv taux mbuo mienh aah, mv hnoi-hnoi saeng-yietv, mv hnoi-hnoi nongx, mbuo zuqc mbungh jienv. Biangh ninh mv hnoi-hnoi hnangv wuov nzueic, mv hnoi-hnoi hnangv wuov laangc wuom, dongh norm dorngx, mbuo zuqc gan, zuqc gan. Lunx nyei ziangh hoc, horpc diev kouv yaac zuqc diev, horpc diev ngorc deix yaac zuqc diev. Banh gorngv maaih leic hnangv, daaih zuqc gan jienv lorz aqv. Ninh jiex mbuo nyei ziangh hoc mingh, meih oix lorz yaac mv haih mingh, yaac mv hnangv wuov lunx nyei ziangh hoc wuov lorz duqv hec. Daaih dongh mbuo mienh mingh saau lomc wuov, buonv orv, ziepc lengh hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx nyei ziangh hoc, mingh saau lomc, mingh haaix ndau yaac buatc orv, buonv duqv orv. Mingh taux 50, 60 nyei ziangh hoc, mingh haaix yaac mv duqv orv, mingh haaix yaac mv buangh orv. Loz-hnoi mienh gorngv orv wuonc tuix nor. Orv wuonc tuix naaiv naaic se mbuo hnamv daaih maiv zeiz lorqc. Mbuo yaac mingh mv duqv gox ni. Mbuo zunc mv zaaic mienh lunx mienh nyei zaux-mbiec ni. Mienh aeqv, mienh lunx mienh aeqv, yietc norm ziangh hoc mingh duqv ziex norm zorng. Mienh gox mienh aeqv, mienh mingh duqv buo norm zorng nor, mbuo yietc norm ziangh hoc mingh duqv yietc norm. Naaiv ninh daaih mingh mv taux maaih orv nyei dorngx aqv. Sin-seix yaac hniev, yaac donc, buoz-zaux donc, m'zing donc, m'normh donc nzengc. Aeqv, lorz mv duqv nyanc. Zoux saeng-eix mv baac dongh diuh jauv leih maiv nangc go. Ninh mbuo mienh lunx mienh, ninh mbuo bieqc ndau laanv, bieqc ndau ninh mbuo nyei heh horngc. Ninh mbuo daaih lorz mienh lunx mienh nyei heh horngc bieqc. Ndau mienh gox mienh zueiz jienv ndau taaih taaih, zorqv siqv-jaav dapv jienv jaang. Za'gengh se maaih wuov norm baav, naaiv yie mbuo Taiv Guoqv naaiv norm baav saengv norm baav จังหวัด naaic, za'eix mingh nziuc louh. O, maaih norm bunh daaih don jienv ga'hlen. Aeqv, nziuc louh naaic joux waac naaic zuqv zien-zien naaic mbuo loz-hnoi hnangv nor heuc, mv bei daaih hnangv naaic heuc mv bei. Aeqv, mbuo mienh mv maaih orqc. Ninh mbuo zorqv hui, zorqv ndiangx-normh, ninh mbuo nyei nziuc louh nyei normh, ndiangx-normh naaic mbiaatc nyei. Mbuo heuc jaax-lauh guaengv nyei normh naaic. Ninh mbuo camv nyungc nyei lorqc, zorpc jienv aeqv, njorm jienv. O, gorngv waac yaac gorngv mv junh aqv. Nzunc hnoi gorngv maaic ga'naaiv nyanc, maaic ga'naaiv naaic mienh daaih, haaix dauh yaac simv mi'aqv, haaix dauh yaac simv mi'aqv, mv bieqc norm dorngx aqv. Ninh dongh norm eix leiz mbuo zorng-zuqv yaac mv yuoqc mienh, gorngv waac yaac maiv yuoqc mienh, lorz nyanc lorz hopv, saa jienv mingh, daaih dongh mbuo gorngv mingh lomc wuov, o, wuonc jiex nor wuov, daaih dongh norm eix leiz. Hnangv nor, mbuo daaih oix zuqc zoux gong se oix zuqc bangc nziouv. Gorngv lorz nyanc lorz hopv se oix zuqc bangc lunx, lunx nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc yaac siepv, gengh liepc hnyouv lorz yaac mv duqv camv se duqv zoqc. Hnangv nor, se daaih gox deix nyei, jiepc zaangv jiex dauh nyei wuov deix nor, mbuo nyei nyutc zeiv youc nzengc mi'aqv. Lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc youc mv maaih benx aqv. Mbuo haih butv zoih deix daaih butv mi'aqv. Mv haih butv nyei ziangh hoc yiem naaic jiez gorn mingh mbuo mv haih lorz mv duqv butv zoih aqv. Dongh lunx nyei ziangh hoc mv butv daaih mv butv aqv. Mbuo se zuqc zanv deix mbuo nyei qaqv, zanv deix mbuo nyei qaqv, mbuo dorh dorn dorh jueiv. Sou nyouz gorngv, yangh leiz daaux laauv, zeiv guqc fangx gi. Mbuo lunx nyei ziangh hoc gong oix zuqc zoux, fu'jueiv oix zuqc dorh, king-king njang-njang nyei dorh hlo daaih. Mbuo daaih gorngv, mbuo liouh bangc gox, bangc gox nyei ziangh hoc mbuo zoux mv duqv nyanc, bangc dorn-jueiv uix mbuo. Norm hnoi taux aqv, mbuo japc zaangv jiex dauh, mbuo haih lorz duqv nyanc nyei mienh, maengc longx nyei mienh, mbuo yaac mv tov fu'jueiv nyei nyanc. Fu'jueiv maaih fu'jueiv nyei seix, ninh mbuo hoz baan mienh, ninh mbuo oix zuqc yiem dorngx nongx, yiem dorngx nzengc. Fu'jueiv ginx dauh oix zuqc guai, oix zuqc doqc sou hlang. Liuz gorngv mbuo domh mienh, mbuo ganh maaih nyanc maaih hopv, mbuo yaac mv oix mingh nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc maaih ninh mbuo nyei seix. Mbuo mv seix naaiv gox daaih, benx mienh gox mienh ganh nyungc yiem. Ninh mbuo nyei seix taux mienh gox mienh ziangh hoc yaac mv hnangv mbuo mv norm hoc ganh nyungc yiem. Mbuo mangc mv buatc, hnangv nor yiem mbuo mv baac mv hiuv. Nor hnangv nor, naaiv mbuo ganh zuqc goux mbuo buonv-sin. Mbuo buonv-sin, mbuo mv goux, mbuo mv hnamv, haaix dauh hnamv? Mv maaih haaix dauh hnamv, ndongc mbuo ganh hnamv mbuo ganh camv jiex. Beiv taux nzuqc, mv zungh nzuqc naaiv laic oc. Nzuqc laic, paaih hnoi, buangh ndiangx nqen ndiangx, buangh hlauv nqen hlauv, buangh hlo yaac nongc naaic, buangh faix yaac nongc naaic, gaanv jienv nongc. 1 hnyangx 2 hnyangx, yietc zungv domh nzuqc ngau, ninh jiex daaih yietv yietc i ndoqv dien hnangv. Ninh jiex daaih ngaeng ngaeng ndau, mv benx aqv. Aeqv, mbuo mienh nyei maengc ninh mv haih ndongc naaic hlieqv naaic, ging duqv. Aeqv, mbuo caux se lunx nyei zouc mbuo yaac mv zanv mv duqv ninh, lunx nyei ziangh hoc mbuo daaih nongc nzengc qaqv. Mienh gorngv nongc maanh qaqv wuov, yaac zuqc nongc aqv, maanh qaqv zuqc nongc. Aeqv, taux gox daaih meih caux aengx mv zanv naaic, ninh daaih dongh naaic mbuo nongc nzuqc naaic, ninh waaic jienv mingh aqv. Maaih deix maaih mienh ziepc zaangv mv buangv zungv daaih cietv zei betv naanc nyei jaaiv jaaiv jutv, haaix ndau waaic wuov ndau waaic, se laaix mbuo ganh maiv haih nongc, mv zanv. Yie njaaux daaih, yie gorngv daaih waac, maaih mienh gorngv naaic, gorngv mienh lueic waac nor. Ong mv baac mv hiuv. Mienh lueic waac fai benx longc nyei waac mv baac mv hiuv oc. Ong nyei hnyouv oix hnangv naaic. Hnangv nor, mbuo gox daaih ni, maaih zinh maaih nyaanh yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv. Zorng jienv yaac maiv nzueic. Nyanc ga'naaiv yaac nyanc maiv kuv. Mv ndongc wuov lunx nyei ziangh hoc, zorng jienv yaac mienh mv buatc nzueic yaac mbuo ganh buatc mbuo ganh nzueic. Haaix nyungc mv kuv mbuo yaac haiz nyanc kuv. Hnangv nor, gox daaih naaiv, o, mbuo maiv haaix dauh, haaix dauh yaac mv hiuv. Haaix dauh yaac mv hiuv duqv gorngv taux mbuo ganh daic naaic hnangv nor daic, daic mingh njien-youh mv njien-youh yaac maiv haaix dauh hiuv. Ih zanc mbuo yangh mienh ziangh jienv naaiv, yaac maiv haaix dauh hiuv duqv gorngv, ih zanc buatc mienh gox 60, 70, 80 ong, naaic ninh kouv hnangv nor kouv, ninh nyei buonv-sin waaic naaic hnangv nor waaic. Mbuo mv nyungc-nyungc, maiv nyungc-nyungc naaic duqv nzoih ni. Nyungc baav benx naaic ninh daaih mbuox mbuo, gox daaih hnangv nor hnangv nor kouv. Maaih nyungc baav oix naaic yaac mv benx naaic, ninh mbuo oix mbuox yaac mv benx mbuox. Waaic nzengc. Haaix nyungc waaic nzengc aqv, zoux mv cuotv nyungc. Yie daaih loc gorngv mbuox mienh, mienh loc buang waac heuc mbuo ziangh 100 hnyangx, gorngv, o, 100 hnyangx naaic lauh mv benx oc. Maaih dorn maaih jueiv yaac, ninh mbuo yaac kouv, mbuo ganh yaac kouv. Ziux wuov nor mbuo 60, 70 naaic, se haih bieqc cuotv, haih gorngv waac caux mienh nziaauc fai haih zoux deix baav haaix nyungc tengx duqv deix mienh maanh, laangz zong mienh. Duqv naaic daic, daic mingh mienh jangx taux deix nyei. Taux naaic gorngv ziangh 100 hnyangx naaic, 70, 80, 90 naaic, daic mingh haaix dauh gorngv, dauh ong daaih buatc kouv lauh aqv, mv haih dongz naaic, daaih horpc daic lauh aqv. Dungx joux aac, gan daaih duqv mienh gorngv mv gorngv mv hiuv, mbuo hnamv daaih daaih maaih aqv. Yietc dauh mv gorngv, i dauh gorngv, ninh tengx mv duqv haaix nyungc ni. Yie wuov bun dorn-jueiv oix zuqc ndamv hnaangx uix, hlopv faaux hlopv njiec, bouh youz bouh nqaiv naaic, naaic mv horpc daic, yiem zoux haaix nyungc oc. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, deix jauv naaic mbuo yaac maiv dauh mangc duqv buatc. Ih zanc mbuo 20, 30 mienh naaic mbuo oix hiuv dingc lorqc. Oix hiuv duqv ndongc mbuo naaic ih zanc 70, 80 mienh naaic, mbuo yiem laamz hnangv nor yiem, mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv, ninh mbuo oix hiuv daic lorqc. Mbuo yaac mv haih mbuox ninh mbuo. Taux diuh hnoi mbuo gox daaih mbuo cingx daaih hiuv hnangv nor. Cingx daaih ninh mbuo sou nyouz cingx daaih gorngv njaaux mienh. Buatc mienh gox mbuo yaac mv duqv kuh jatv. Buatc mienh a'mangc mbuo yaac mv duqv a'hneiv. Ninh mv lauh, taux mbuo ganh aqv. Maaih mienh siou duqv loz-hnoi houh saeng fu'jueiv fangx, daaih bun fu'jueiv mangc, zoux norm zorng-zengx, zoux norm zorng-zengx, zoux norm zengc mengh. Fu'jueiv cingx hiuv duqv gorngv naaic zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh mv baac ziangh duqv nongx nyei, ih zanc gox daaih ndongc naaic a'mangc. Ninh mbuo se haih jangx taux ninh mbuo ganh buonv-sin. Ih zanc mbuo hnangv naaiv mv baac diuh hnoi gox daaih hnangv dauh ong, hnangv dauh gux nor, hnangv nor. Mbuo mienh naaiv, mienh mingh ndaangc wuov deix se daaih a'mangc mingh ndaangc, nqa'haav deix manc nqa'haav a'mangc gan jienv mingh, daaih dongh deix jauv, juangc diuh jauv yangh. Hnangv nor, mouz dauh mbuo hiuv duqv cuotv seix nyei ziangh hoc, maiv haaix dauh hiuv duqv mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc. Haaix dauh yaac mv hiuv duqv, yiem duqv mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnyangx, maiv haaix dauh hiuv, maiv haaix dauh buatc. Hnangv nor, se mienh muoz-doic. Mienh gorngv, muangx loz-hnoi mienh, yie mbuo naaiv weic loz-hnoi mienh, weic zinh baan mienh mi'aqv. Gorngv daaih benx nongc deix mbuo se ginv jienv nongc oc, mv benx nongc wuov deix mbuo yaac mv duqv nongc, mv benx nyungc. Mbuox mienh gox mienh gorngv a'nziaauc. Ong nor, daaih haaix zanc aeqv, oix gorngv nyei lorqc. Zoux gau, gox gau naaic, yaac mv oix bun hmien mueic cuotv, mv oix bun fangx cuotv. Buatc mbuo nyei hmien mueic cuotv daaih, haih haeqv mbuo ganh nyei. Mbuo daaih haiz mv oix bun aqv, mv oix bun cuotv aqv. guaix gorngv waac guangc jienv mingh. Loz-hnoi haiz naaic Janx-Korv-Lormx dongc zaangc Janx gorngv biangh, zuangx ndiangx, zuangx biangh, zuangx biouv. Naaiv mbuo nyei naa mbaan naaic se Janx waac orqc. Mbuo mienh waac naaic gorngv domh gaengh, domh gaengh ndaangc bung. Domh gaengh ndaangc bung naaic, mbuo nyei domh gaengh naaic se gorngv mbuo nyei muonh zinh orqc. Ninh mbuo gorngv nzung gorngv muonh zinh wuov. Muonh zinh naaic se mbuo nyei domh gaengh ndaangc naaic, mbuo mienh naaic, mbuo Iu-Mienh naaic, ninh daaih maaih dauh domh gaengh, maaih dauh dongh mbuo mbienc jiex bieqc cuotv wuov dauh ninh heuc domh gaengh. Daic yaac yangh naaic cuotv, gorngv mbuangz yaac yangh naaic bieqc, dauh ninh heuc domh gaengh. Jiex mingh i bung wuov deix ninh heuc ngorh gaengh. Ngorh gaengh naaic se mbuo zoux daaih mbienc bieqc cuotv mbuo ganh hnangv. Gengh gorngv nongc jienv naaic nongc domh gaengh dauh. Ninh mbuo koi mingh huin haaix bung, yaauc haaix bung mv yaauc naaic ninh mbuo nongc domh gaengh dauh. Ngorh gaengh naaic ninh mbuo mv gunv orqc, huin haaix bung yaac duqv. Ninh mbuo nongc domh gaengh dauh oix zuqc huin mingh. Maaih mienh gorngv buangh zorng, maaih zorng wuov ndaangc huin mingh domh zorng nqaeqv jienv naaiv nongx. Maaih mienh gorngv hnangv naaic nqaeqv jienv zinh nyaanh maiv daaih. Maaih mienh gorngv huin mingh ndaamv nyei dorngx, zinh nyaanh daaih. Maaih mienh gorngv huin ndaamv nyei dorngx, zinh nyaanh mingh mv haih nzuonx. Norm dorngx se daaih hnamv daaih yiem mbuo ganh hnamv hnangv lorqc. Ninh mv maaih zien ndongc haaix lorqc. Mbuo ganh hnamv zoux mbuo nyei domh qaqv hnyouv. Liuz nor naaic Janx gorngv mbuo nyei domh gaengh ndaangc bung, mienh daaih kaeqv qioux bieqc nyei m'diuh m'dauh gaengh. Mienh nzuonx seix yangh naaic cuotv. Mienh gorngv wuov dorng jaa nyei jauv, gorngv mbuangz yaac yangh naaic bieqc. Aeqv, m'bung ndau naaic ninh mbuo gorngv, mv dungx zuangx naaiv im nyei ga'naaiv, mv dungx zuangx naaiv maaih njimv nyei ga'naaiv. Haiz maaih im maaih njimv maaih hnyopv mienh nyei ga'naaiv, laengc mienh nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo mv bun zuangx. Naaic Janx nyei leiz orqc. Zuangx jienv naaic, baac nqaeqv zuqc mbuo lorz nyanc jauv nyei nor. Janx nyei leiz-fingx naaiv ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Mbuo mienh naaiv maiv hiuv lorqc. Mbuo mienh naaic se mv nangc hiuv haaix nyungc. Laaix mbuo mv duqv doqc sou nzaangc hlang. O, Janx-Kaeqv nor maaih. Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo m'deix jauv ninh mbuo zeix nzoih nzengc orqc. Zeix taux bun mbuo mangc gorngv mbuo maaih mienh nzuonx seix dorh naaic mbungv. Mbuo huaax sei naaic se gorngv buov orqc. Mbuo buov naaic mbuo gorngv huaax sei, gorngv mbuo nyei mienh waac. Mbuo gorngv dorh janx-daic mingh buov naaic, mv nangc benx muangx orqc, gorngv deix maiv nzueic. Mbuo gorngv dorh ninh mbuo nyei, gorngv wuov morngh sei mingh huaax sei, mingh huaax sei. Huaax sei daaih mbuo naaic dorh mbungv mingh naaic, mbuo gorngv, o, dorh haaix dauh haaix dauh mbungv mingh naaic yaac mv nangc yaauc. Ninh mbuo gorngv guoqv ziqc. Guoqv ziqc naaic se gorngv deix nzueic nyei waac. Dorh naaic guoqv ziqc mingh zangx, mingh zangx zouv naaic, tong-sou naaic ninh maaih ziangx, oix zuqc maaih zorng hnangv nor mingh aqv, hnangv nor nzuonx. Ninh maaih ziangx heuc mienh ei naaic mangc, ei naaic zangx, horpc zangx zuqc ndaamv-zorng fai zorng-gorn fai, ninh mbuo maaih dorngx mangc, mv baac ong mv haih mangc. Ninh maaih nyei hiuv duqv naaic mangc deix jauv, ong yaac mv haih mangc. Ninh mbuo koi gaengh, ninh mbuo yaac dongh dauh norm biauv ninh zoux gorn dauh, zoux ziouv dauh nyei juang-soux, dongh haaix juang mienh oix zuqc koi mingh haaix bung. Naaic ninh mbuo yaac mangc naaic koi, yietc ngaqv lomh wuov cing-hnui camh zuih wuov nyungc, zouv dungz siaaux, zouv nyungc horngh maanc horngh maanc muotc, nongc domh caeng camv nyei ga'naaiv. Maaih mienh maaih yinh maaih wuic, oix zuqc nongc domh caeng zouv. Maaih yinh maaih wuic, yungz jai yungz dungz, dorh domh caeng zouv dungz miev dungz siaaux. Ninh oix zuqc jaa-jaa maaih norm domh caeng, caeng-mbei, caeng-mbei. Liuz aengx maaih norm nzoh dorn. Nzoh dorn naaic yie hnamv daaih ih zanc naaiv mbuo ganh yiem dorngx daaih mv mbienc hnangv. Loz-hnoi naaic mv baac maaih nzoh dorn naaic mbienc camv nyei orqc. Nzoh dorn naaic fangx mbienc nyei. Ninh zong jienv ndau mbuo caeng-dangx hlen naaic, ninh zoux i norm buov douz dorngx, taapv duqv i norm caeng, zouv duqv i nyungc ga'naaiv yietc norm ziangh hoc. Deix buov naaiv zaangh piqv, zaangh muonc, zouv laih zouv hnaangx, zoux haaix nyungc yaac longc naaic nzoh dorn. Naaiv ninh mbuo naaic nzox naaic mv baac Janx-Kaeqv naaic sou naaic, ninh mbuo koi naaic nzoh fong, koi nzoh gaengh, mbuo dapv zaangh bung naaic, ninh mbuo mv baac mangc sou koi daaih, koi daaih mingh haaix bung, haih gorngv wuov zanc jiem zanc nyaanh, zanc mienh ding mienh kuv nongx, koi mingh haaix bung, zinh nyaanh mv yiem caux mbuo, hmuangv doic maiv haih hiaangx, ninh mbuo maaih gouv. Loz-hnoi naaic ih zanc naaiv maaih nyei, sou maaih nyei, mbuo ganh mv haih nongc. Ih jaax lungh ndiev yaac mv maaih deix ga'naaiv mi'aqv. Maaih daaih yaac torngv dorngx hnangv, yaac mv benx fioux naaiv cing-nzengc nyei jauv. Ih zanc daaih zaangh yaac mv zuqc lorz, ndau wuov, wuom yaac mv zuqc jaax. Loz-hnoi oix zuqc jaax wuom daaih. Gorngv wuov oix zuqc lorz zaangh, maaih da'hnyuotv, maaih zaangh junh, maaih zaangh piqv, oix zuqc gaeqv maaz-miev, gaeqv dungz miev. Deix gong guangc nzengc mi'aqv, mv maaih mi'aqv. Ih zanc fu'jueiv mbuo gorngv deix waac ninh mbuo zungv maiv hiuv gorngv haaix nyungc. Loz-hnoi nyei jauv-louc kouv zingh kouv latc, haaix dauh gox nyei mienh, haaix dauh yaac hiuv nyei orqc. Jomc nyei ziangh hoc hnangv haaix jomc, hnangv haaix yiem. Ih zanc mbuo mv gorngv mouz mienh, mbuo gox daaih luoqc cietv ziepc betv ziepc ong, cietv ziepc betv ziepc m'gux. Dorn-jueiv maaih ziex dorh maaih mienh, mbuo nor mv maaih lorqc. Ziex dorh maaih mienh nyei dorn-jueiv zoux duqv biauv-faang biauv-zaengx, yiem ndiev jai-dauh horngc oix yiem. Mbuo naaiv zinh baan mienh naaiv, fu'jueiv gorngv heuc mingh yiem nyungc dorngx naaic, ninh haih nzauh duqv daic nyei, bueix mv njormh. Dorngx dauh nzengc daaih, ninh mbuo yiem mv guenx namx, da'bung cie bieqc cuotv youc mbui hnangv nor, ninh mbuo mv laengz mingh. Ninh mbuo laengz yiem gorqv-nortv dorngx, yiem mbuo nyei loz-hnoi dorngx, loz-hnoi biauv. Fu'jueiv oix bun nyanc, bun nyaanh mingh, maaiz bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc hnyouv njien-youh, ninh mbuo aengx gauh yiem duqv lauh deix. Gorngv mbuo hoic ninh mbuo mingh yiem nyungc dorngx nor, ninh mbuo hnoi-hnoi zuqc hnamv camv, gox yaac gauh gox siepv, hnamv daaih nzuonx seix yaac gauh siepv aqv. Ninh mbuo maiv oix cuotv mingh hnangv nor. Mv gorngv mienh, gorngv haaix dauh, leih naaic mv nangc go. Ninh loz-hnoi ninh yiem laamz mv zeiz hnangv nor yiem. Ih zanc mbuo liemh zeih tiuv daaih, ninh yiem mv guenx. Hnangv nor, yie hnangv nor gorngv daaih, gorngv camv, mienh yaac mv nangc maaih ziangh hoc muangx. Gorngv nzengc dieh hnoi yaac mv lamh gorngv dorngx. Hnangv nor, gorngv daaih, gorngv deix aengx liouh deix bun mienh muoz-doic muangx. Mv duqv dongh haaix nzunc wuov setv mueiz sutv taaih nzunc mv hiuv oc, maiv dauh buatc. Hnangv nor guaih gorngv jienv mingh. Sueih daaih mbuo mienh naaiv cuotv seix ziangh hoc, aav dangh gorngv loz-hnoi mbuo yiem mbong wuov, mienh mv gaengh tamv manc, mv gaengh paaix, mv gaengh im nyei ziangh hoc, yietc doix mienh dorh biaa juqv dauh fu'jueiv, sic hietc dauh, ziepc baav dauh fu'jueiv wuov. Aav dangh haiz gorngv, o, haaix dauh nyei auv maaih guaax nqaengc aqv. Dangh gorngv wuov dauh nyei maaih guaax nqaengc aqv. Aav dangh wuov dauh gorngv yungz, njang hnoi hmuangx gorngv wuov dauh nyei yungz naaic ninh ziouc yietc jauv yietc jauv daaih orqc, duqv nor, doix zuqc mv bei ninh mbuo, wuov ndaangc daaih ninh mbuo dunx jienv doic daaih mv hiuv aqv. O, dieh hnoi taux gox daaih dungx mingh. Yie aengx hnangv nor maaih linh maaih louc nyei nzuonx aqv. Se daaih naaic se gorngv maiv zeiz haaix dauh nza'hmien orqc. Haaix dauh nza'hmien naaic dongh fih hnangv nzengc aqv. Naaic ninh mv zeiz jienv dorngx. Tin yunh deic mouc, orm nzoih laangz, feix coux sin nyuonh kanx yaac mv cing. Fioux cun zih nyienh naaiv yaac mv henh douv. Nyaanh zinh pou zoix gorqv cun daauh. Nquaiv duqv maeqc daaih dapv nzoih mbuoqc, zongx zei yaac mv gaengh duqv benx nyaanh. O, maengc hmuangx nyei naaiv, mv hitv naaiv aanx aqv. Nquaiv daaih dapv jienv mbuoqc, an nzoih ndau ndeic-zorng, ziouc mv gaengh maaih ziangh hoc dorh cuotv. Lungh muonz yaac duih, lungh hnoi yaac duih oc. I suiv, i suiv nyei lungh ndiev taux daaih orqc. Maaih cun-gaeng cun-mouc mienh daaih lungh om lungh hlorngx, lungh om lungh opv laangh, diuh mbiungc yaac tengx mv zuqc mbuo, lungh hlorngx yaac, mbuo yaac maiv nyungc cun-gaeng, dongh wuov tengx mienh nzauh hnangv. Mbuo mv maaih, mv baac gan mienh nzauh. Jangx zuqc loz-hnoi zoux cun zoux mouc zoux liangx-ndeic nyei kouv-zingh kouv-latc, naaiv la'kuqv. Zoux gau liemh baengc lamh deix mv duqv kungx butv. Maiv nangc nongx mv baac zoux mv hingh, oix zuqc pien jienv zoux. Mv baac zoux daaih maiv gaux nyanc maiv gaux hopv, mv gorngv maaih siou aqv. Hngongx duqv lauh orqc, mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh mv fingx naaiv hngongx duqv lauh. O, hngongx daaih ziex doic mienh. Ih zanc ciex daaih nyie daaih, nyie daaih buatc deic-bung, lungh ndiev daaih cin daaih, goiv jiouc yienc sien, zorqv cun-gaeng cun-mouc guangc jienv, yietc jaaix dauh hngongx mueiz mingh huaax nyanc. Loz-hnoi mienh gorngv, lueic mv zoux gong njiec mungv mingh huaax nyanc, huaax yietc donx nyeic donx nor, ninh mbuo mangc dorngc mingh. Zien zien dongh njiec mungv deix haih lorz nyanc. Ninh mbuo gorngv naaic mienh lueic mienh mv oix zoux gong zoux mouc, maiv cun-gaeng cun-mouc, mingh zoux njoux huaax nor. Dongh deix aqv, ninh mbuo mangc duqv buatc njien-youh jauv hnangv nor, ginx jaa ginx houx, oix zuqc yungz nzoih dungz, yungz nzoih jai, yungz nzoih maaz. Lungh opv-opv hnangv naaiv diuh mbiungc yaac oix zuqc, mbuo ganh zungv nauc duqv nyanc mv baac saeng-kuv mbiouh mbiouh, oix zuqc mingh ndongx nzoih pa'yaang. Maaih deix liemh pa'yaang mv maaih ndongx, liemh faanx mv maaih ndongx. Loz-hnoi faanx naaic mv gorngv lorqc, faanx naaic siex ziepc buonc zungv gaengh maaih dauh maaih faanx naaic. Pa'yaang naaic ndau wuov kuaaiv nyei ga'naaiv mbuo mienh nyei waac mv hiuv orqc. Pa'yaang naaic Janx nyei waac. Dorh daaih gomv jienv, oix zuqc mingh lorz ga'naaiv dungz miev bun saeng-kuv nyanc. Mbuo mienh mv nongx, nyanc mv duqv, mv baac saeng-kuv mbiouh mbiouh heuc, oix zuqc uix saeng-kuv hnangv nor. Maiv yungz maaz yaac laangh ziqc yiem go daaih, mv nor duqv taux biauv. Yungz maaz daaih yaac zuqc gan maaz zoux dungz miev nouh, zuqc mingh zorqv ninh wuonx jienv, mingh lorz ga'naaiv daaih uix. O, zorqv dungz wuonx nzoih, lorz ga'naaiv daaih uix, zouv ga'naaiv uix hnangv mbenc domh mienh nor. Loz-hnoi deix jauv hnamv dorngc go haic. Haaix ndau lomh mbiorqc ndiev, haaix ndau buatc ngaqv ndiangx nqaai deix yaac mangc gaax naaic benx zoux zaangh fai mv benx, mingh ngau mangc. zoux kouv nyei, mv zeiz duqv nyaanh nyei gong oc. Mbuo loz-hnoi mv gorngv haaix dauh, ninh mbuo maaih banh zeic wuov deix, zoux duqv daaih gaux nyanc. Wuov nzengc-nzengc daaih zoux daaih gaux duqv nyanc nyei camv. Maaih yietc gouv zoux daaih ndaamv-cun hmeiv, maaih gouv ndaamv-cun hmeiv yaac mv maaih. Yaac laangz mienh maaih deix maaih buonc, i buonc, zoux daaih nyanc mv hingh. Nyanc mv hingh, dapv nzoih lamz opv jienv wuov. Mienh lorz ninh mbuo yaac mv bun, mienh gaav ninh mbuo yaac mv bun, yaac maaih. Loz-hnoi nyei mienh nyei en-zingh hnangv nor. Maaih jangv nyei oc, zinh ndaangc nyei jauv naaiv mbuo gorngv mv nzengc. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac, naaiv yie mbuo Ba'kaav laangz. Ih hnoi mbuo 19 oc. Ih hnoi mbuo 8 hlaax 19. Janx nyei benx วันเสาร์ oc, 星期六 hnangv nor. Ndorm sin daaih buatc mouc ormx nzoih laangz mangc mv buatc, guai ziux deix nziaauc. Laengz zingh, laengz zingh zuangx gorx-youz. Lungh ndiev gorx-gorx youz-youz, dorn-dorn sieqv-sieqv, gox-gox lunx-lunx, hnyouv hnangv naaiv nor namx jienv mingh. Hnangv naaiv lungh zaangc zoux nor namx, hnyouv yaac zuqc namx. Hnyouv namx mv duqv, korv-lienh haic jiex zei guoqv nyei mienh muoz. Maiv haaix dauh oix oc, lungh zaangc zoux bun. Mv baac yietc norm domh henh douc jiex liuz, yangh nor jiex liuz oc, bun mbuo yietc nduoh ndongh maanc doic, mv bun buangh mv deix siem-zingh daaih hoic mbuo. Lomh nzoih Iu-Mienh korv-lienh yaac haih mangc mv taux, tengx mv taux. Naaic yie buatc maaih, ninh mbuo maaih guoqv, maaih nyiec guoqv mv baac maaih mienh ninh mbuo gapv duqv nyaanh. Hnangv beiv taux yietc norm laangz gorngv maaih mienh siou orqc, siou daaih fungx nor daaih maaih jauv mingh nyei lorqc, mbuo mv hiuv, mienh gox mienh mv hiuv hnangv. Se gorngv maaih mienh baeng gorngv hnangv naaic siou nor, mv baac mv duqv camv aqv, duqv da'baav daaih borngz-mbieqv orqc hnangv nor. Yie buatc se ninh mbuo deic-bung mv baac hungh jaa nongx nyei, jien jaa nongx nyei, buatc dorh ga'naaiv mingh bun. Maaih yie naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mv baac zoux duqv da'baav biauv-liuh daaih bun, dongh wuov mv maaih biauv yiem wuov deix, zoux duqv biauv-liuh daaih bun mbuo yiem nyei. Buatc ninh mbuo bun yietc dauh yietc kuaaiv mongh dangx, yietc kuaaiv suangx, yietc kuaaiv dangh coh ziqc, caux yietc kuaaiv nyaanh. Yie gorngv naaic gaax kuaaiv nyaanh aeqv, mborqv duqv taux haaix, caux mbuo Taiv Guoqv nyei nyaanh yaac jaax-zinh mv bih ndongc. Maaih dauh gorngv mbuox yie naaic kuaaiv nyaanh naaic nor, yie gorngv heuc ninh gorngv beiv naaiv mbuo maaiz maaic ga'naaiv hnangv dungz nyei orv orqc. Dungz nyei orv naaic, ninh mbuo yietc jaan fai yietc lo naaic ziex cin nyei naaic, mbuo nyei baeqv lengh nyic baeqv. Nor heuc ninh mbuo gorngv naaic beiv mangc gaax, hnangv deix hnangv nor. Maaih dauh gorngv mbuox yie naaic, kuaaiv nyaanh naaic maaiz duqv biaa juqv lo orv nor. O, hnangv naaic nor mv baac daaih nyaanh cin orqc, kuaaiv nyaanh naaic. Nor ninh mbuo hungh jaa mv baac daaih tengx duqv nongx nyei lorqc hnangv nor. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz-doic. Mv hitv mbac aanx orqc. Yie mbuo naaiv lungh ndorm zanc siec dimv, siec dimv lengh aqv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Tov laengz zingh, tov laengz zingh zuangx ziuh lungh ndiev 12 fingx Iu-Mienh. Mbuo ih hnoi gorngv deix, yietc hnoi gorngv aax. Se gorngv taux gorngv naaiv mbuo mienh nyei yiem lungh ndiev seix zaangc nyei jauv orqc. Mv gorngv haaix fingx, ninh daaih maaih norm hnoi jiez gorn buangh aqv, setv mueiz bun nqoi. Sou-Nyouv gorngv, Fuqv muv nguon sin zong youv bieqc, fu cih nyei zongx yeiv fen lih. Mbuo domh mienh caux dorn-jueiv ndongc haaix maaih en-zingh, ndongc haaix hnamv, maaih norm hnoi oix zuqc bun nqoi yiem, bun nqoi doic. Mbuo juangc nzomc dauh nzomz nyei mienh, auv-nqox doic, maaih norm hnoi oix zuqc gorngv bun leih bun nqoi. Gorqv-mienh gorngv wuov, yiem gorqv-mienh nyanc, ninh se gorngv taux mbuo mienh naaiv mangc mv buatc zinh hoz jauv, mangc mv buatc maengc. Maengc cuotv seix daaih yaac mv fih hnangv, yaac mv fih ndaau. I gox longc daaih, maaih norm hnoi, maaih dauh oix zuqc mingh ndaangc, maaih dauh zuqc nqa'haav hnangv nor. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv japc zaanh hnyangx, 9 hlaax saeng-yietv. Ih hnoi saeng-yietv hnoi, 9 hlaax naaiv bieqc naaiv, 9 hlaax 10 hlaax bieqc naaiv lungh juangv lungh nyei ziangh hoc aqv orqc. Mbuo naaiv ทวีป Esie mv bung naaiv benx lungh juangv lungh nyei lungh ndiev taux daaih hnangv nor. Nor se gorngv diqv dien, yietc nyungc gorngv aax, jangx yie gorngv taux wuov loz-hnoi wuov, loz-hnoi mueiv ga'maeqc hlorng daaih liouh jienv, zuqc ndorm muonz duqv daaih nongc nor wuov. Dongh norm lungh ndiev, dongh naaiv 50, 60 faaux maengx mienh duqv buangh jiex, haaix dauh yaac duqv hiuv jiex. Dongh norm nyei ziangh hoc mbuo daaih benx ndau wuov hnangv deix, benx deix mienh naaiv, benx deix saeng-kuv nyei eix orqc. Norm lungh ndiev naaic, lorz nyanc lorz hopv yaac mv fih hnangv, zorng-zuqv yaac mv doix dongh, fioux buonv-sin nyei jauv yaac mv doix dongh. Mv hnangv ih jaax lungh ndiev, dorh dorn dorh jueiv yaac mv doix ih zanc lungh ndiev. Loz-hnoi dorh dorn dorh jueiv daaih hnangv saeng-kuv nor, yietc dauh maa ninh mv zeiz zoux yietc nzunc njiec, yietc hnyangx njiec dauh maaih, i hnyangx njiec dauh maaih. Yietc dauh maa njiec duqv ziepc lengh dauh dorn fu'jueiv. Saeng-kuv ninh yietc lueic, dungz yietc lueic, njiec duqv yietc guanh. Mbuo mienh loz-hnoi da'hnangv nor, hungh jaa deic-bung lungh ndiev yaac mv gaengh baengh orn, yaac mv maaih ndie-sai daaih goux. Yungz daaih maaih yiemc maengc nongx nyei mienh, hlo nzengc ziepc lengh dauh, siec hietc dauh, nduoh dauh, hlo nzengc. Maaih mienh maengc mv benx, fai mbuo ganh ziangh hoc mv benx, ninh hlo yietc buonc aeqv, guangc yietc buonc. Maaih deix guangc yietc gouv zengc i gouv, maaih deix guangc i gouv zengc yietc gouv. Hnangv nor loz-hnoi nor lungh ndiev, mbuo mienh kouv yaac se daaih laaix buoqv dorn-jueiv, yungz dorn yungz jueiv maac daaih, maiv maaih dauh tengx mbuo bunh jaiv. Jomc yaac daaih se daaih laaix taux naaic deix jauv. Mbuo dorh yietc dauh fu'jueiv ih zanc lungh ndiev ndie-sai gorngv, mbuo dorh yietc dauh fu'jueiv yaac jomc naaiv 7 hnyangx, kouv naaiv 7 hnyangx lungh ndiev. Fu'jueiv naaic ninh cuotv seix daaih yiem, cuotv seix mingh taux 7 hnyangx, aengx ninh cingx daaih haih goux duqv ninh buonv-sin. Goux ninh buonv-sin naaiv hnangv nor goux, goux duqv ninh buonv-sin ninh qiemx oix zuqc bungx yiez, ninh haih ganh mingh bungx yiez. Qiemx gorngv oix zuqc bungx nqaiv, ninh ganh haih mingh bungx nqaiv, haih fioux ninh nyei sin. Norm hoc gorngv ninh tengx duqv ninh ganh. Cingx daaih mbuo domh mienh aengx tauv cuotv deix qiex daaih. Mbuo loz-hnoi naaic, dongh nor jiepv zaangv yungz i dauh yaac maaih orqc. Jiepv zaangv gorn yungz dauh, jiepv zaangv dueiv yungz dauh. Hnangv nor, ninh haaix nor maaih ziangh hoc tauv cuotv qiex, maaih ziangh hoc zoux lorz nyanc lorz hopv. maaih mienh gorngv auv oix zuqc dorh fu'jueiv, dorh gu'nguaaz, maiv ziangh hoc mingh zoux gong zoux nyanc zoux hopv. Maaih nyei zoux mv baac mv ndongc wuov daanh sin wuov njien-youh zoux, ceix ngaeqv nyei dorh jienv fu'jueiv zoux, dongh hnoi dongh hitv fai hitv, dongh hnoi fai hnoi. Se daaih haaix dauh nyei dorng jaa ninh mbuo se gorngv oix zuqc dorh dauh m'jangc dorn zoux ninh mbuo nyei gorn, zoux ninh mbuo nyei ngaengc buv. Maaih deix m'jangc dorn yaac zoux mv duqv ngaengc buv, zoux mv duqv ziouv. Naaiv daaih kouv daaih mv zeiz yietc doic aqv, ziex doic daaih hnangv nor daaih aqv. Naaiv loz-hnoi kouv, jomc kouv ga'naanh, naaiv se laaix norm gorn daaih hnangv nor. Horqc dorngh yaac mv maaih, ndie-sai biauv gorngv wuov โรงพยาบาล yaac mv maaih orqc. Mbuo hnamv gaax, yiem ndau jiex maengx ndiev caux mbing deix ndaauv zorpc jienv yiem, kouv mv kouv, sueih maengc doh sueih maengc njangx. Meih yaac mv hiuv yie, yie mv hiuv meih, meih mv buatc yie, mv buatc meih. Ziex dorh juangc norm deic-bung yiem jienv fatv nyei, yangh jauv mingh aanx baav jauv, hnoi baav jauv. Maaih mienh maaih muoz yiem naaic yaac mv hiuv. Maaih mienh gorngv wuov maaih jauv maaih louc, maaih cing-jaa yinh, maaih gorngv muoz-doic nzuonx seix haaix nyungc yaac mv hiuv. Zuqc duqv hiuv ka'loqv zaih maanz mi'aqv, cingx daaih hiuv. Loz-hnoi mienh gorngv, beiv ndau wuov m'lomh dapv jienv mbuoqc ndaauv nor wuov, m'lomh dapv bieqc mbuoqc mingh daaih mv buatc haaix nyungc hnangv nor. Jiex daaih se ih hnoi naaiv japc zaanh hnyangx 9 hlaax saeng-yietv, ih hnoi naaiv gaengh zaangv hnoi oc. Hnangv nor, gorngv deix naaiv mbuo nyei kouv zingh kouv latc, sux joux gorngv wuov zinh corc loz nyienh gouv, zoix lorqc gox sen kouv taux daauh, kongv zuqv horqc dorngh mouc nyienh hiuv, ndaamv-jienv nzuqc ngau qoux zaamv sen, goix gemh wetv mboux wuov douc singx maengc, ong seix yaac mv bei, diex yaac mv bei, diex seix yaac mv bei, jueiv yaac mv hiuv, jueiv seix dongh nor yaac nzoih yaac mv bei, fun seix yaac mv cing, fuqv yaac mv hiuv, fun seix yaac mv cing, fun yaac mv hiuv, douc jienv nduoh ndongh ziex baeqv ninh, singx hiuv tin-njang nyutc cuotv nyetv, jiem seix cingx daaih goiv yienc ziuh, daic ziuh fiuv guoqv ceix nzoih liuz, doz-leih yangh horngh baiv duqv nzoih, horqc dorngh doqc sou taux buonv laangz, zeiv-fun cingx duqv kauv cong-mengh, kuv dorn kuv jueiv nzoih tingx eix, maaih waac nziouv daaih doix minc koi. Ziex doic, ziex doic kouv zingh doz jiex liuz, njien-youh nyutc zeiv wuov yaac mv maaih dangh. Cuotv seix maanc nyienh nzoih yaac hiuv, nzuonx seix maanc nyienh nzoih yaac mv bei. Gong-daqv in-zingh gaanv nziouv fioux, yiec nyaangh zoix seix gaanv daaih douh. 500 ninh zingh yaac jiex liuz nyetv, maaih fiem wangv feix dorngx henh zeih. Mbuo mienh naaiv dongh nor, mbuo lorz nyanc lorz hopv se gaanv nziouv lorz, zornc zinh saeng-eix bangc nziouv lorz, bangc lunx lorz, zornc jiem zornc nyaanh nyungc horngh mbuo gaanv nziouv zoux, gaanv lunx nyei ziangh hoc lorz. Janx gorngv, janx waac gorngv, wuom faaux, wuom buangv ziangh hoc gaanv jienv ndamv, ndamv daaih liuh jienv, zuov mbuo gox duqv daaih nongc nor. Janx waac gorngv daaih hnangv nor, mbuo mienh waac m'joux waac haaix jangx mv haiz jiex nor orqc. Haaix janx gorngv daaih naaic, mbuo hnamv daaih mv baac zien waac. Liuz mbuo maaih domh mienh gorngv mbuo oix tongx nimc, oix hnamv mbuo domh mienh, mv zuqc zuov ninh daic mingh wuov, buov hungx wuov, kangv naaic. Mbuo zoux norm leiz-fingx hnangv, duqv maaih mienv mouc mienv, maiv dauh buatc, maiv dauh bei. Dongh mbuo domh mienh maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix hnamv, oix tengx, oix bun longc, oix bun nyanc, dongh ninh maaih qiex nyei ziangh hoc, gauh longx jiex orqc. Mv gorngv mienh, mv gorngv mbuo ganh, zuov ninh mbuo nzuonx seix mingh, mbuo nqa'haav hnamv nzuonx, hnamv daaih haaix dauh yaac maaih nyei norm dorngx. Wuov norm hoc mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo haih daic. Daic mingh nyei ziangh hoc mbuo jangx nqa'haav, hnamv daaih haaix ndau yaac maaih norm dorngx naaic. Mbuo mv duqv zuov gorngv haaix nyungc yie maaih camv longc mv hingh aqv, manc daaih bun ninh mbuo. Mbuo mv duqv hnamv norm dorngx. Ninh mbuo ih hnoi nyanc hnaangx maiv hiuv njang hnoi nyei sic. Ninh mbuo ziangh hnoi funx hnoi, ninh mbuo gox daaih jiepv zaangv jiex dauh naaic. Mienh gorngv maiv fingx ziux, maiv mienv gunv, maiv mienv goux nyei ziangh hoc, sueih jienv yiem orqc, gaav daaih gaav ziangh hoc yiem. Maaih mienh se gorngv gaav daaih ziangh duqv 10 20 hnyangx yaac maaih. Mbuo mienh naaiv se yietc doic mienh se 60 hnyangx orqc, mbuo gorngv yietc doic mienh. Jiex mingh wuov deix naaic mbuo nyei leic zinh, mbuo nyei leic hnyangx gaav daaih longc, yiem hnoi funx hnoi nyei lungh ndiev. Hnangv nor, naaiv se gorngv daaih bun mienh muoz-doic muangx. Mbuo domh mienh naaic se ninh maiv zeiz la'bieiv mbaengx hnangv nor. Ninh mv zeiz yietc liuz yiem wuov. Mbuo zoux duqv maaih jauv bun mbuo nyei fu'jueiv yangh. Dih hnoi mbuo fu'jueiv gan jienv mbuo nyei loz-jauv yangh, yietc doic longx, ziex doic longx, baeqv doic longx hnangv nor. Mienh muoz-doic, jiex daaih yie aengx gorngv taux deix mbuo mienh gorngv pou-tin lungh ndiev hnamv daaih haaix dauh yaac dongh joux waac gorngv. Ninh mbuo gorngv mienh gox mienh gunv gox gunv la'nyauv, gunv gox gunv muonc, fiem-fingx muonc, gunv gox gunv la'nyauv, dongh norm dorngx. Mv gaengh taux mbuo gox mbuo mv hiuv. Hnangv ih zanc yie gox naaiv yie hiuv aqv orqc, m'deix jauv yie hiuv daaih. Yie cingx daaih oix zuqc gorngv bun mbuox, gorngv mbuox hoz baan zeiv-fun zeiv-faqv, mbuo yaac maaih norm hnoi, dongh norm hoc taux maengc longx nyei mienh, 40, 50, 60, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Yaac mv zuqc nyauv dorn-jueiv, yaac mv zuqc gorngv hoic mienh youx, nyungc maengc longx. Maengc mv benx mienh ziangh ndaauv ziangh lauh, ziangh gau, dorn-jueiv dongh maaih ziex dauh yaac mv haih saauv, jangx mv duqv aqv. Dongh deix naaic ninh benx maiv zeiz njien-youh mi'aqv. Naaic ninh benx yietc norm, wuov yietc norm zuiz daaih hoic jienv mbuo hnangv nor. Nor mienh gox mienh la'nyauv naaic nyei hnyouv, mienh gox mienh nyei hnyouv naaic ninh tiuv mi'aqv. Mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo ganh nyungc hnamv, gorngv buatc mienh benx domh mienh mbuo haiz oix benx domh mienh, buatc mienh maaih hnyouv mbuo haiz oix, mv nor duqv hlo, mv nor duqv hlo hnangv mienh. Mv hiuv duqv naaic mbuo mienh naaiv haih gox siepv. Aav dangh taux gorngv wuov zong ninh, mv zeiz zong ninh aqv, taux houh saeng ninh dorng 18 nyei lungh ndiev njien-youh jiex. Mbuo mienh yaac mv gaengh hmien mueic, dingh ding nyei laangc wuom, beiv ndau biangh, dingh ding nyei nzueic. Biangh siqv yaac daaih nzueic, biangh yangh biangh maeng yaac dingh ding nyei nqoi, dingh ding nzueic nyei lungh ndiev njien-youh jiex. Norm ziangh hoc jiex liuz, mbuo orn jaa weih seix, longc jienv auv longc jienv nqox. Wuov nzunc hnoi nor mbuo aengx ganh nyungc hnamv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc mienh deic-bung dorng jaa ndaangc. Ninh mbuo maaih biauv nongx, maaih cie niouv, maaih zinh maaih nyaanh zorng-zuqv. Mbuo yaac haih aengx oix hnamv hnangv ninh mbuo aqv. Norm nyei lungh ndiev mbuo yaac hnangv naaic hnamv. Jiex liuz norm lungh ndiev jiex mingh, dorn-jueiv dorn-mbuangz, hlo nzoih yungz nzoih fun-faqv nor, mbuo norm hoc mienh gorngv zong ninh aqv. Jiepc zaangv oix buangv nyei lungh ndiev, oix zuqc nzauh dorn-jueiv. Gorngv wuov hmuangv doic maiv dongh hnyouv, maaih nyinh maaih nyouz nyei jauv, mbuo zuqc aengx buih mingh diuh jauv mi'aqv. Aengx taux jiepc zaangv jiex juang, benx mienh gox mienh nyei lungh ndiev, nyanc duqv zoux mv duqv nyei lungh ndiev, aengx taux mienh ngopv, mienh dorn-jueiv youx, dorn-jueiv gorngv, mienh gox mienh la'nyauv, dongh norm hoc aqv. Mbuo nyanc yaac oix nyanc kuv, oix nyanc nongx, zoux yaac zoux maiv duqv. Dorn-jueiv mbenc daaih taux nzuih daaih nyanc. Nzunc hnoi mbuo daaih loz-mbungh jienv aqv. Nziex ninh mbuo youx mbuo, ninh mbuo bun deix yaac mv maaih hnyouv bun mbuo fai mbuo zoux mv duqv, zueiz jienv zuov nyanc zuov hopv. Nzunc hnoi dongh norm hoc mbuo hnamv mingh bung ndau mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv hnamv muonc mi'aqv. Hnamv muonc mi'aqv. Naaiv mbuo mienh gorngv waac se maaih ziex yiemc waac, ziex nyungc waac, ziex nyungc qiex. Maaih mienh waac nongx nyei qiex ciouv, maaih mienh waac ciouv nyei, eix leiz nongx nyei yaac maaih. Nor mbuo se gorngv taux bun dorn-jueiv, taux domh mienh gox norm lungh ndiev, ninh mbuo la'nyauv nyei lungh ndiev naaic, mbuo zuqc faix fim deix. Ninh mbuo daaih mbungh jienv nza'heix dorn-jueiv youx aqv. Mbuo aengx gorngv waac seix deix fai gorngv waac mv nangc nzueic nor, ninh mbuo daaih hnamv camv mi'aqv. Dongh norm dorngx, haaix zanc taux mbuo gox, mbuo mv baac daaih dongh diuh hnyouv hnangv nor. Mbuo ganh hnamv muonc, mbuo ganh mienh dorn-jueiv mv zeiz hnangv naaic hnamv, mv zeiz hnangv naaic gorngv bun mbuo, mv zeiz funx hnangv naaic, mv baac mbuo ganh hnamv ganh diuh jauv mingh nor hnangv nor. Se daaih haaix dauh gox deix yaac la'nyauv naaic, se zoux dorn zoux jueiv nyei mienh se diev jienv, diev jienv. Ninh yaac mv haih ndongc haaix lauh aqv. Naaic ninh gorngv la'nyauv naaic ninh daaih mv lauh aqv. Ninh oix mingh ninh deic-bung aqv. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, waac naaiv ninh maaih waac gorngv daaih zoux benx ndie. Mienh nzauh nyei mv baac zorc duqv ninh mbuo kuh yiem, hnyouv kuh yiem njien-youh. Maaih waac gorngv daaih benx ndie-laengc, gorngv daaih zoux bun mienh hnamv camv, zoux bun mienh gorngv wuov hnyouv maiv baengh orn. Maaih hnangv nor, maaih ziex yiemc waac, ziex nyungc waac. Maanc horngh lungh ndiev mbuo nyei zong-zei sienx mienv, sienx jienh yiem, sienx gorngv wuov ninh mbuo nyei Tin-Hungh, sienx gorngv maaih ziex nyungc sienx. Ong naaiv ong hnyouv ngaengc nyei. Ong maiv la'guaih muangx mienh gorngv. Mbuo mienh naaiv, mbuo gorngv faam mingh feix nzuonx, sienx nyungc haih hnangv naaiv, sienx nyungc haih hnangv wuov. Naaic mbuo mv duqv muangx deix jauv naaic. Mbuo ganh nyei mienv mv baac mbuo gorngv loz-hnoi, gorngv wuov douc daaih, lauh daaih mbuo mv benx guangc hnangv. Maiv nyungc tengx duqv mbuo lorqc. Mbuo ganh zuqc tengx mbuo ganh, ziouc duqv nyanc duqv hopv. Maaih haaix nyungc ศาสนา, maaih haaix nyungc zong-zei jauv, ndongc naaic nyei lingh daan gorngv sienx jienv zueiz jienv ziouc duqv nyanc aqv, yaac maiv haih daic, yaac maiv haih butv baengc. Mv maaih. Meih mv duqv daanh yie, mv duqv daanh meih. Meih sienx haaix nyungc yaac gunv sienx nongx meih nyei. Yie sienx nyei, yie daaih sienx nongx nyei. Mv duqv gorngv nyei nongx meih nyei mv benx deix jauv naaic. Gorngv nyungc waac mienh naaic, weic hnamv duqv gox nyei mienh cingx daaih gorngv nyungc waac. Maanc horngh lungh ndiev naaic maiv haaix dauh buatc ni. Maaih haaix dauh daic mingh Yiem wuov ndaangc hnyangx i hnyangx haiz mv njien-youh aengx nzuonx daaih mbuox mbuo yaac mv maaih dauh mienh. Maaih haaix dauh mingh buatc liuz mienv, caux mienv yiem gau, aengx nzuonx daaih caux mbuo, mbuox mbuo naaic, haaix dauh buatc jiex dauh mienh yiem haaix. Mbuo mienh ganh hnyouv hnamv daaih, hnamv hnangv wuov, gorngv hnangv wuov, mv maaih gorn mv maaih baengx. Guaih gorngv daaih mienh guai mienh nduov mienh hngongx mienh, hnangv nor hnangv. Mbuo mv dungx muangx. Haaix dauh haih buatc mienv aeqv, hnangv jiex daaih wuov COVID oix taux naaic, mbuo oix zuqc gorngv ndaangc mbuox mienh, O, mv lauh aqv. Maaih yietc hlaax i hlaax nyieqc fai maaih hnyangx baav fai, maaih norm baengc naaiv daaih hoic mbuo mienh maanh oix zuqc daic, oix zuqc daic gau, oix zuqc juangc norm kuotv zangx. Maiv dauh mbuox. Ih zanc naaiv taux norm hnoi, wuom-douz daaih yiemx deic-bung, guatv waaic deic-bung, lungh mbaang ndau-mbienv, maiv maaih haaix dauh gorngv ndaangc. Haaix nyungc yaac cuotv liuz ninh mbuo gorngv nqa'haav. Cuotv liuz mbuo nzauh jienv, hnamv camv jienv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buatc douz hiaangx, mbuo zuqc baeng nqoi zaangh, dorh wuom pietv zoux namx. Maiv zeiz gorngv bangh jorm, buatc douz hiaangx jaa zaangh, jaa youh, zoux hoic mienh aengx hnamv camv mingh. Deix jauv naaic, gorngv nyei mienh yaac mv horpc gorngv. Mienh muoz-doic yaac zoux m'normh hniev deix, mv duqv zoux m'normh heng. Naaic mbuo ganh gorngv hoic mbuo ganh, mbuo ganh gorngv haeqv mbuo ganh. Mbuo mienh naaiv, dongh naaiv mienh gorngv domh qaqv hnyouv. Janx waac naaiv yie mbuo Taiv Guoqv gorngv กำลังใจ naaic, mbuo domh qaqv hnyouv norm dorngx tengx duqv mbuo. Zien-zien naaiv dongh norm dorngx tengx mbuo. Mbuo sipv mienv, zoux haaix nyungc zoux liuz mbuo kuh yiem naaic, naaic dongh norm dorngx. Mbuo zoux liuz mbuo mv zuqc hnamv camv gorngv, O, naaiv maaih haaix nyungc haaix nyungc tengx mbuo mi'aqv. Mbuo zoux liuz mbuo tov ninh mbuo tengx liuz mbuo, yiem naaiv mingh mbuo njien-youh aqv. Mbuo mv zuqc hnamv camv, njien-youh hnangv naaic, dongh norm hnyouv. Lungh ndiev pou-tin lungh ndiev daaih hnangv naaic. Lungh naaic maaih haaix dauh faaux jiex gu'nguaaic lungh, maaih haaix dauh buatc jiex gu'nguaaic tin-dorngh? Maiv haaix dauh buatc jiex ni. Maaih haaix dauh nqaapv duqv fangx njiec daaih bun mbuo mangc ni? Maiv maaih ni. Deix jauv gorngv daaih maaih hlang maaih aiv, sitv zuiz mienh maanh, mv baac mv benx hnyungv. Mbuo gorngv gan leiz-fingx mingh se daaih, gorngv daaih benx nongc se lomh nzoih nongc, gorngv daaih mv benx nongc, mbuo se daaih gorngv guangc. Mbuo weih mienh seix zaangc oc, loz-hnoi mienh gorngv, maiv gaengh ziangh mienh aeqv, ziangh hnyouv ndaangc. Haaix nyungc mbuo hnamv ndaangc daaih zoux nqa'haav, mbuo mv hiuv, mbuo zuqc naaic. Haaix nyungc mbuo oix nongc oix zuqc zoux. Haaix nyungc maiv haih oix zuqc lorz mienh njaaux. Dongh deix naaic, ninh mbuo mv weih hngongx, hiuv duqv naaic mienh, hiuv duqv lorz mienh njaaux, deix naaic mv zeiz ga'naaiv hngongx. Hnangv nor, gorngv deix nziaauc waac se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Jiex daaih aengx gorngv taux dien waac, wuov dauh waac, haaix mienh gorngv, gorngv nzung nor mv zeiz nzung, gorngv waac yaac mv zeiz waac. Mbuo cuotv seix daaih naaiv, gorngv waac qiex maiv njang, maiv doic tor qiex. Mv baac ninh mbuo gorngv maaih mienh gorngv yie maiv qiex nor, mv zeiz. Norm dorngx naaic gorngv dorngc mingh. Yie qiex mv benx muangx nor. Maiv qiex naaic mienh zuqc mingh guangc aqv. Hnangv nor, o, da'lov maiv qiex, guangc aqv naaic. O, ninh maaih qiex loh, naaiv yaac mv baac zuqc aengx guangc aqv. O, naaic ninh camv hnoi ninh maaih qiex, yaac zuqc guangc. Dongh joux aac, gox-sen youc maaih yunh mouc ormx, baengh deix youc maaih gorngv-suiv pou, fioux cun youc maaih cun-ciou louc, saeng-eix youc maaih saeng-eix jiuh. Zaangc sen jouh zoih mongc duqv kiqv, njiec suiv jouh nyouh mongc duqv taam. Hoh saeng youz maaih hoh saeng louc, ninh dorng taux liuz wuov ceix ganh bei. Sieqv dorn youz maaih taanx waanh louc, taanx waanh muonh louc wuov ceix ganh bei. Cuotv seix maanc horngh zuqc nyienh njaaux, taanx waanh yaac mv zuqc ceix ganh bei. Gong-bou luoqc louc maaih nyungc zeiv, zuotc jienv fioux daaih benx kuv nyienh. Sieqv dorn hoh saeng mouc nyungc zeiv, ceix ganh kauv duqv benx jaa-dingh. Loz nyienh yaac maaih loz nyienh louc, ziuh-ziuh siouv zanx zeic winh duang, ziuh-ziuh buih kiqv zinh cor louc, gorngv-suiv liouc haengh yaac mv nzuonx gorn. Zongh ninh youz maaih zongh ninh eix, fangv kiqv zornc zinh daaih ceix jaa. Zinh cor yaac mv hiuv Iu-Nyienh zuangx, zanc zoix sen liemh hnangv oqc yunh. Hnangv oqc yunh. Oqc yunh naaic fu'jueiv mv hiuv orqc. Ninh mbuo heuc jienv nor wuov. Jienv naaic ninh se lomh ndiev gaeqv normh nyanc liuz nor, ninh baaux nzung, ninh heuc naaic qiex kuv muangx hnangv. Ih zanc nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo yaac mv maaih gemh ndiev, yaac mv maaih deix gaengh gueiv. Aeqv, daaih ninh mbuo haih buatc se buatc ndau wuov ninh mbuo nyei, naaiv Janx-Taiv nyei waac gorngv สวนสัตว์ orqc. สวนสัตว์ naaic, ninh mbuo yungz naaiv gemh ndiev hieh ga'naaiv nyei gemh dauh wuov. Ninh mbuo mingh naaic cingx daaih haiz hnangv. Dauh jienv naaic ninh mbuo Janx-Taiv waac heuc ga'naaiv ชะนี naaic fai wuov. ชะนี naaic jienv orqc, ninh qiex kuv muangx jiex. Gaengh gueiv naaic dauh jienv heuc qiex kuv muangx jiex daaih gaengh horh, qiex kuv muangx wangh wangh nyei. Mbuo yiem lungh ndiev, yiem mbong zaangc, zoux nyanc zoux hopv caux mbing deix ndaauv yiem, daaih hnangv jienv nor, hnangv naaic jienv nor njoux hnaeng lorz nyanc lorz hopv. Cing-qiex wangh wangh zanc sen lingx, maaih benx dimv jei weih kuv fiou. Da'faanh hnangv naaic mbing deix ndaauv nor, faanh ga'sie beuv naaic gorngv mbuo njien-youh aqv. Loz-hnoi naaic ninh hnangv nor, deic-bung njien-youh nzoih yaac ginx, maaih cien maaih ceqv mouz nyienh bei, yaac mv hiuv haaix ziouh maaih Iu-fingx, yaac mv hiuv sen nyuonh hnyangx haaix bung, yaac mv bei Iu-Nyienh maaih fuqv gueix, fuqv gueix cong-mengh zongc zeix dorh. Mbuo deix ndau lomh mbiorqc ndiev orqc, maiv hiuv duqv gorngv haaix ndau maaih, gorngv wuov mienh kuh yiem kuh nyanc butv zoih mienh, yiem norm lungh ndiev mbuo yaac maiv hiuv. Maaih ziex dorh mienh nzueic mienh, yiem norm lungh ndiev mbuo yaac mv buatc. Maaih ziex dorh mienh guai mienh, ndongc haaix guai, haaix nyungc yaac hiuv, mbuo yaac mv buangh. Nor ninh weic laaix mbuo norm lungh ndiev deic-bung yaac mv gaengh njien-youh, yaac mv gaengh ceix duqv. Gorngv wuov ziouc dingh ziouc fouv, ceix mv duqv, zeix mv gaengh duqv mbuox mv deix jaa-dorngx. Liouh daaih buatc lungh ndiev, buatc mienh maanh, mv deix jaa-dorngx, mv gorngv mbuox mienh, mv gorngv dongz zaangc. Deic-bung lungh ndiev yaac mv gaengh njien-youh. Ih zanc cingx daaih cuotv mv norm, ninh mbuo gorngv siouv gi orqc. Ninh mbuo gorngv siouv gi naaiv, dongh naaiv Janx gorngv โทรศัพท์ naaiv. Hnangv wuov หลวงพระบาง wuov dauh, ga'naaiv, kuv dauh, jangx taux dauh gorx nyei, saeng-zingh, saeng-zingh gorngv หวานลี่เย็น wuov. หวานลี่เย็น naaic hnamv nyei, hnangv nyei. หวานลี่เย็น naaic, meih yiem naaiv mangc haav Meiv Guoqv yaac buatc mienh nyei naaic, buatc mienh yaac haiz gorngv waac. Naaic nqaeqv koiv ni, ganh norm deic-bung, ganh norm njang, ganh norm hmuangx ni, yaac buatc nyei. Naaic mv zeiz หวานลี่ ni, naaic ziex หวานลี่ nyei gox hnangv naaic. Norm ga'naaiv naaic cingx daaih dorh mbuo mingh buangh mienh, buangh muoz, buatc deic-bung njien-youh. Haaix ndau maaih mienh njien-youh mbuo yaac hiuv, mv hiuv camv yaac hiuv zoqc. Haaix ndau mienh ziangh duqv guai, ziangh duqv nongx, mbuo yaac duqv buatc, hiuv mv camv yaac hiuv zoqc. Deic-bung lungh ndiev haaix ndau, haaix norm guoqv-jaa, haaix norm ประเทศ, njien-youh, mbuo yaac duqv buatc. Norm ziangh hoc mv nyungc ga'naaiv taux daaih, weic mbuo lorz duqv buatc cien-ceqv. Gorngv wuov, haih njien-youh camv nyei, jomc zinh jomc nyaanh mv baac maaih diuh hnyouv njien-youh nyei. Liuz mbuo yaac gorngv laaix cuotv seix nziouv mingh, ziangh hoc duqv nongx zaih, gauh fiqv jiex, gauh fiqv jiex norm ga'naaiv. Se gorngv yiem naaiv mingh hoz baan nyei mingh, yiem naaiv 10 hnyangx, 20, 30 hnyangx, baeqv baav hnyangx, norm lungh ndiev ninh mbuo aengx goiv yienx daaih, aengx mingh taux haaix, njien-youh taux haaix, aengx mangc duqv go taux haaix, yaac maiv haaix dauh buatc, maiv haaix dauh gaengh hiuv. Ninh mbuo daaih hnoi-hnoi gorngv wuov maaih za'eix kauv jienv, hlang jienv faaux, nongx jienv faaux, norm-norm guoqv-jaa daaih caangh laangh jienv, zoux nongx jienv faaux, njien-youh jienv faaux. Mbuo hmuangv doic, yietc buonc yietc buonc mienh, yietc biauv yietc biauv mienh, yietc laangz yietc laangz mienh, mbuo mv baac zuqc maaih norm hnyouv cingx daaih gorngv haih njien-youh. Meih buatc yie, yie buatc meih, buatc meih gauh nongx, mbuo yaac oix zuqc aengx hnangv nor zoux, buatc ninh hnangv nor zoux haih duqv nongx, mbuo yaac oix zuqc zuotc deix nyungc nyei mbuo mienh naaiv. Cingx daaih maaih norm hnyouv gorngv wuov, hiuv duqv nzauh, hiuv duqv nyaiv, hiuv duqv oix nongc, nongx, cingx daaih zoux daaih saix jienv faaux, cingx daaih njien-youh jienv faaux. Guoqv-jaa guoqv zaangc, haaix norm deic-bung yaac dongh nor. Haaix norm deic-bung ninh mbuo m'nqorngv gauh nongx, ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo deic-bung gauh nzueic, baeqc fingx baengh orn. Haaix norm deic-bung nzaeng jienv nyanc, nzaeng jienv hopv, haaix dauh yaac oix zoux hlo. Norm deic-bung daaih kouv jienv mingh, zunc mv zaaic, zunc mv zaaic njien-youh deic-bung, kungx gan nqa'haav hnangv, hnangv nor. Deix jauv mbuo laangz zong daaih dongh nor, guoqv zaangc daaih dongh nor. Mbuo cingx daaih gorngv taux mbuo mingh a'nziaauc, mingh a'nziaauc ndau mienh nyei biauv, taux mienh nyei biauv mv baac mbuo mv gorngv lorqc. Mbuo caux mienh nziaauc, mbuo zuqc maaih hlingx hnyouv, maaih norm m'zing, mangc gaax mv buatc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Haaix nyungc yaac buatc ninh mbuo maaih nzoih, haaix nyungc buatc ninh mbuo maaih nzoih. Haaix nyungc yaac buatc ninh mbuo zoux duqv nongx, zoux duqv nzueic, fioux duqv njang, mbuo zuqc samx nyei norm dorngx naaic. Ninh mbuo mienh jomc nyei jaa-dingh yaac maaih mienh jomc nyei jaa-dingh mangc. Kuh yiem kuh nyanc nyei jaa-dingh yaac maaih kuh yiem kuh mangc nyei jaa-dingh mangc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo caux ninh naaic dongh wuov horngh fai dongh wuov yiemc jaa-dingh fai, mbuo zuqc cai duqv norm dorngx zuqc. Maaih mienh ninh mbuo ih zanc naaiv maaih dongh ninh mbuo daaih nduoh doic dongh wuov norm norqc go longx wuov nyungc wuov, ninh mbuo mv haih samx aqv. Nyungc naaic ninh mbuo mv jangx taux. Buatc mienh nyei biauv zoux duqv nzueic, buatc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx mbenc duqv nzoih, biauv fioux duqv njang, ninh mbuo yaac mv buatc, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Ninh mbuo nyei ndongc haaix nyei forqv, ndongc haaix nyei mv benx, ninh mbuo yaac maiv hiuv, mv hiuv duqv daaih beiv jaax. Mbuo mienh naaiv deix dorngx naaic, mbuo mv gorngv lorqc, mbuo hnyouv mbuo oix zuqc hnangv nor maaih diuh hnyouv cingx daaih hiuv duqv gorngv wuov haaix nyungc se daaih oix zuqc, oix nongc oix zuqc zoux. Lunx nyei ziangh hoc horpc diev kouv yaac zuqc diev, diev jienv zoux. Oix zuqc zoux hnyouv ngaengc, zoux ziouv m'dauh mienh. Yietc norm guoqv zaangc, yietc norm deic-bung zoux ziouv m'dauh mienh yaac oix zuqc guai, oix zuqc hnyouv baengh, maaih hnyouv baengh fim, hnyouv nongx. Mbuo yietc norm laangz zoux dauh ziouv yaac oix zuqc hnyouv baengh. Gorngv waac gengh oix zuqc gorngv, gengh oix zuqc zoux, gengh oix zuqc gorngv hnangv haaix benx hnangv wuov. Mbuo yietc biauv mienh, Maaih dauh zoux ziouv, mv gorngv m'jangc zoux ziouv, m'sieqv zoux ziouv. M'dauh ninh daaih zuqc hnyouv zingx, hnyouv zingx, cingx daaih ceix duqv jaa-dingh, kuh yiem kuh nyanc, mv ndongc mienh mv baac doix duqv deic-bung njiec hnangv nor. Gorngv daaih se daaih maaih deix benx longc aqv, maaih deix zieqc zuiz mienh. Mbuo buatc mienh taux mienh biauv, buatc fioux daaih njang njang, haaix dauh yaac sortv daaih njang njang. Ninh mbuo jaa-dingh maaih camv maaih zoqc norm dorngx mbuo mv gorngv. Ninh mbuo fioux duqv njang, biauv fioux duqv nzueic. Haaix dauh yaac fioux daaih nzueic nyei, saeng-yienv nyungc horngh mbenc duqv nzueic nyei naaic. Haaix dauh se gorngv, O, m'dauh mienh nyei auv daaih ziangh horngh jienh, ninh mbuo biauv fioux duqv nzengc hnangv nor. Ninh mbuo mv gorngv, mv haiz mienh gorngv, m'buonc mienh naaic buatc biauv fioux duqv njang hnangv, daix ninh nqox ziangh horngh naaic, mv maaih haaix dauh gorngv m'joux waac. Mienh daaih gorngv ninh nyei auv ziangh horngh hnangv. Buatc haaix buonc mienh zoux duqv biauv nongx, maaih biauv nzueic, maaih cie niouv, jaa-dingh jaa-dorngx nongx. Naaic haaix dauh se gorngv naaic, m'dauh auv nyei nqox daaih maaih banh zeic. Ninh mbuo mv gorngv, gorngv naaic m'dauh auv nyei banh zeic. Zien-zien maaih nyei lorqc, auv nyei banh zeic, mv zeiz nqox banh zeic yaac maaih. Fioux biauv, nqox fioux daaih mv zeiz auv fioux daaih mv baac ninh mienh hnangv naaic gorngv. Ong gorngv naaic gan ninh nyei la'gaan orqc, gorngv ninh nyei doz-leiz gan naaic daaih. Biauv cing-nzengc, ninh mbuo se gorngv naaic auv ziangh horngh. Biauv la'forqv, biauv maiv nzengc, ninh mbuo se gorngv dauh mienh nyei auv daaih gu'kuotv hniev. Ninh mbuo mv gorngv lueic orqc, gorngv lueic naaic gorngv duqv doqc haic, ninh gorngv daix gu'kuotv hniev nor. Mv nangc oix jiez sin zueiz wuov, zueiz haaix zueiz haaix, buatc m'jangc dorn, buatc biauv tongx-tongx longx-longx, yiem biauv gu'nyuoz yaac hnangv yiem gaengh ka'ndau nor naaic, maiv maaih dauh gorngv dauh auv mv lamh longc, mv maaih banh zeic. Ninh mbuo daaih gorngv dauh nqox mv maaih banh zeic. Dauh auv daaih longc dorngc nqox mi'aqv, naaic ninh nqox daaih mv maaih banh zeic. Dangh, daaih haih gauh gorngv nor, yietv zipv liuz naaic, dangh lorz mv buatc jauv nzunc. Zuov dangh ninh mbui baac mingh naaic, hitv deix dangh mbuo gorngv baac waac daaih, daaih nqaang mingh buangh ninh dauh mienh muoz. Cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix nyungc qiemx longc mbuo haih mangc mienh jaa-dingh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jaa-dingh, mbuo ndorm zinh ndorm nziouv hmuangx longc nyei ga'naaiv naaic maaih haaix nyungc, mbuo oix zuqc mbenc, horpc mbenc oix zuqc mbenc. Mbenc duqv camv, mbenc duqv zoqc se yiem mbuo nyei gorngv wuov qaqv maaih ziex dorh orqc, ninh mbuo mv mangc mv buatc mv zuotc nyungc. Taux 5 cunx gih bouc taux daaih, maanc horngh haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc mingh ndau laangz lorz. Mv horpc lorz nyei ga'naaiv yaac oix zuqc lorz. M'deix ga'naaiv naaic horpc, haaix jaa haaix houx yaac oix zuqc maaih nyei ga'naaiv. Beiv ndau dieh dangx don, ndau wuov fu'juv bunh lo haaix nyungc horngh, mbuo jaaux sipv mienv zuqc zeiv, mbuo nyei gimx nyungc horngh naaic, dangh haaix nyungc yaac mv maaih, haaix nyungc yaac lorz mienh aqv. Mbuo yaac nyaiv, mienh yaac youx, dongh norm dorngx. Yie cingx daaih gorngv mbuox mienh, oix zuqc haih mangc haih samx haaix nyungc mbuo mbenc duqv cuotv nyei ga'naaiv, dorh zinh dorh nyaanh mbenc ga'naaiv youc maaih orqc. Mbuo ganh jienh lorz daaih nyei ga'naaiv youc maaih nyei, mbuo jaa-dingh nyei ga'naaiv naaic. Maaih ziex dorh gorngv hlauv naaiv mbuo yiem naaiv hlauv-lomc, hlauv-ciangv. Mv baac sipv mienv dorh ngongh nyorx gorngv, dorh mbiauh faang gorngv zoux wuov hungh louh wuov deix wuov, gorngv deix zuqc zuiz mbuo nyei lorqc. Yie gorngv daaih ndaauv aqv. M'deix jauv naaic yie gorngv daaih lauh aqv. M'deix naaic mbuo mv zuqc longc nyaanh ni naaic. Mbuo longc haih mangc mienh, longc gorngv jienh, mv duqv zoux lueic, m'buoqv naaic maaih mi'aqv. Mv zuqc mingh nzauh ka'ndau nzauz m'deix ga'naaiv daaih mbuo duqv ndongc haaix la'hopv. Juv jai-dungz bungx njiec bungx nqaiv, guoqv jiex nie, haaix nyungc la'hopv guoqv jiex. Mbuo fiou zienh gengx singx nyei jauv, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc gauh nzengc jiex mbuo mienh. Mbuo naaiv mienv naaic ninh, mienh gorngv maaih uix ninh wuov, maiv nzueic nyei jauv, maiv nzengc nyei jauv naaic, ninh mbuo gorngv mienv maiv laengz. Dongh norm dorngx se daaih gorngv daaih bun mienh muoz doic muangx aqv, zuqc zuotc nyungc, dongh norm dorngx. Zuotc nyungc naaiv nongx ciouv dongh norm dorngx. Gorngv camv daaih mienh yaac maiv oix. Mienh nyei jaa-dingh, yietc jaa gunv duqv i jaa sic, za'baengx camv, guaih gorngv pli pa'laaix, aav dangh lorz mienh hemx hnangv. Jiex daaih aengx gorngv taux deix naaiv, ninh mbuo nyei Yun, wuov Jaav-Zei Guoqv naaic, ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ganh gorngv wuov nzaangc wuov, ninh mbuo gorngv, loc gorngv mv baac liemh zeih jangx mv cuotv naaic. Orn Naamh, Orn Naamh Guoqv, Orn Naamh Guoqv naaic se naaic Jaav-Zei deic-bung. Gorngv ih zanc naaiv, gorngv wuov norm zanc hnyangx ih zanc naaiv 8 hlaax gu'nyuoz, sinx daaih buatc ninh mbuo deic-bung benx deix jauv daaih mbuo yaac mv buatc jiex. Taiv Guoqv yaac maaih, Liaauc Guoqv yaac maaih. Mv deix naaic mbuo mv yiemx naaic nor, se haaix dauh yaac maaih, hnyangx-hnyangx maaih. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung hnyangx-hnyangx maaih. Dongh gorngv naaic buatc ndau mbaang ndau mbienv nyei hnangv nor mingh naaic nor, mbuo buatc yaac zoqc jiex. Ih hnyangx mv hiuv duqv naaic Jaav-Zei deic-bung naaic jiex daaih wuov mv baac maaih jiex hnangv ih hnyangx nyei fai maiv maaih maiv hiuv. Ih hnyangx naaiv mbuo buatc benx daaih hniev nyei. Maaih dauh fun, ninh nyei mbuox heuc naaiv Bienh Saeng Dinh. Bienh Saeng Dinh naaiv yiem naaic Laauh Gaai saengv nyei mienh muoz. Ndau wuov ninh gorngv naaic, ninh nyei laangz fai ninh nyei nquenc fai ninh gorngv baac saqv nquenc fai baac saqv laangz fai, dauh fun naaic, ninh ziux, ninh mingh ziux daaih, mingh ziux buoqv ndortv naanc nyei mienh daaih bun mangc. Ziux naaic ninh mbuo lingh deic ndau mbaang ndau mbienv, jiuc dangx mienh maanh guangc maengc nyei jauv daaih bun lungh ndiev mienh mangc. O, mbuo mangc liuz, mbuo lomh nzoih Iu-Mienh buatc hnangv nor naaic mbuo beiv taux, buatc mienh hnangv nor naaic beiv taux gorngv mbuo buangh zuqc naaic mbuo oix zuqc hnangv deix nor bun jaiv duqv, yiem duqv jiex nor lungh ndiev. Nzauh camv nyei mbuo zungv bueix mueic mv njormh. Maiv hiuv duqv hnyangx-daauh ciouv, maiv hiuv duqv gorngv maaih haaix diuc jauv mbuo mangc mv buatc nyei jauv daaih. Yie naaiv gorngv naaic, gorngv lungh ndau zoux daaih hnangv, gorngv mienv mbuo hnamv daaih mv zeiz. Ih hnyangx, japc zaanh hnyangx, mbuo saeng-yietv ndorm, dongh bieqc norm hnyangx saeng-yietv ndorm yaac japc zaanh hnoi. Yie gorngv mv gaengh buatc jiex, japc zaanh hnyangx aqv, japc zaanh hnoi. Ih zanc naaiv hnangv nor daaih naaic, yie gorngv naaic norm dorngx mv baac ninh daaih mbuo ganh mv hiuv hnangv. Ih hnyangx lungh ndiev ninh maiv nangc doix da'haav hnyangx aqv. Eix leiz ninh benx deix hnangv nor beiv mv hiuv aqv. Se daaih gorngv taux mbuox taux ninh mbuo Jauv-Zei Guoqv mbuo Iu-Mienh, dongh zuqc mv norm naanc nyei mienh, se daaih zuqc liuz aqv, mbuo yaac maiv haih norqc duqv nzuonx. Ndortv mingh mbuo yaac maiv haih norqc duqv nzuonx. Dongh wuov maaih maengc ziangh jienv wuov deix se manc-manc nqa'haav oix zuqc maaih lungh maaih ndau, maaih tin-fingx deic sokv siex cuotv daaih. Oix zuqc maaih tin-fingx deic sokv nqa'haav ceix, nqa'haav nzie ninh mbuo. Dongh gorngv guangc maengc mingh wuov deix se daaih mingh wuov ndaangc se bun ninh mbuo njien-youh benx lingh zienh lingh singx duqv baengh orn. Norm domh henh douc, domh zeqc naanc jiex liuz, yangh nor jiex, nduoh ndongh maanc doic, mv bun haaix norm deic-bung buangh. Mv gorngv mienh, mv gorngv janx, haaix dauh yaac oix ziangh lungh ndiev, haaix dauh oix njien-youh. Hnangv nor, se daaih haih zuqc zoux buangh daaih, mbuo se oix zuqc daav za'eix bun jaiv hnangv nor. Cingx daaih gorngv wuov norm naanc zingh jiex liuz, lungh ndiev maanc horngh maanc muotc, gorngv wuov maanc maanh se yiem naaiv mingh lomh nzoih duqv baengh orn njien-youh. Gorngv wuov dorng jaa, siang-dorng jaa mienh yaac oix zuqc duqv Maaih dorn maaih jueiv yaac zuqc maaih kuv dorn kuv jueiv, maaih cong-mengh lienh liz nyei dorn-jueiv, jienv yiem nzueic fangx dorn-jueiv. Haaix diuh jauv nzueic, mbuo gan diuh jauv mingh. Haaix diuh jauv njang, mbuo gan diuh jauv mingh. Sou nyouz gorngv, Minh zih san youv huv, morc hiaangx huv san hinc. Norm gemh naaic, norm gemh dauh naaic, mbuo daaih hiuv duqv maaih nda'maauh naaic, mbuo mv duqv mingh oc. Mingh naaic ninh daaih haih nda'maauh, haih haeqv mbuo, haih zoux mun mbuo. M'diuh jauv maaih cang maaih ceix camv. Mbuo mingh, mbuo yaac gamh nziex haic, nziex maiv ziangh hoc caaiv zuqc m'deix njimv. Se hnangv nor, se mienh muoz-doic yiem lungh ndiev se oix zuqc njien-youh baengh orn. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh se zoux hnyouv jangv. Jomc kouv ga'naanh nyei mienh aeqv, zoux qaqv zanc. Meih puix yie, puix meih, cingx daaih yiem duqv njiec norm lungh ndiev. Sou nyouz gorngv, Fuc yinh aeqv, su laih nienh, pin yinh su yienv cienh. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc bangc mienh jomc mienh, bangc haaix norm dorngx. Ninh mbuo zoux mv duqv ni, ninh mbuo maaih nyaanh hnangv, ninh mbuo bun mbiungc liemh bun nyutc pui mv duqv ni. Ninh mbuo zuqc dorh nyaanh cingv mienh jomc mienh, gan ninh mbuo zuangx biouv zuangx ndiangx. Mienh jomc mienh maiv nyanc, oix zuqc mingh tengx ninh mbuo zoux. Mienh jomc mienh aeqv, ih hnoi zoux aeqv, ih hnoi duqv nyanc, njang hnoi zoux, njang hnoi duqv nyanc. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh aeqv, ih zanc zoux aeqv, i buo hnyangx biei hnyangx cingx daaih duqv nyanc. Ninh mbuo mangc zoux ndaauv nyei jauv, nyanc lauh nyei jauv, se bangc deix mienh jomc mienh tengx mbuo zoux cuotv daaih. Mbuo oix zuqc bun zinh bun nyaanh ninh mbuo, douc jienv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo se duqv ga'naaiv, ninh mbuo duqv nyanc hnangv nor. Mienh jomc mienh aeqv, lorz hnoi nyanc hnoi, mienh maaih zinh maaih nyaanh mienh aeqv, zoux daaih nyanc ndaauv, mv zuqc beiv hnyouv mangc ih zanc lungh ndiev. Wuov zanc jiex daaih naaiv nyic faah ziepc hnyangx lungh ndiev, haiz gorngv zuangx ยางพารา. ยางพารา naaic, zuangx naaic zoux nyei naaiv biouv yaac maiv ziangh. Zuangx naaic zoux nyungc ga'naaiv, m'gaatv ndiangx-zung maaic naaic, maaih haaix dauh maaiz mbuo nyei nyanc mv benx nyanc. Mbuo maiv buatc yaac aax ninh nyei jauv-jung. Dongh ninh mbuo mangc duqv go deix ni, ninh mbuo zuangx jienv daaih. Ih zanc ninh mbuo zoux biouv-suonx, zuangx biouv maaic nyei mienh, gan nqa'haav nqaang mi'aqv. Biouv nyei jauv naaic mbuo zuqc haih zuotc nyungc, haih goux duqv nongx, hnyangx-hnyangx oix zuqc njiec buonv zoux, cingx daaih duqv daaih nyanc, duqv daaih maaic. Duqv daaih maaic mbuo yaac njiec buonv hlo nyei. Mv diuh ยางพารา yiem naaiv 7-8 hnyangx faaux maengx aeqv, ninh lorz nyaanh daaih goux ninh ganh aqv. Hnangv mienh loz-hnoi gorngv, ziangh yungh hmei nyei cauv yungh orv. Zuangx jienv naaic juqv 7-8 hnyangx naaic nor, mbuo oix zuqc lomh ninh mbuoqc, maaic daaih uix ninh mbuo, goux ninh mbuo. Yiem naaic 8 hnyangx 6 hnyangx faaux maengx naaic, ninh mbuo betv ninh nyei ndiangx-zung daaih maaic duqv nyaanh naaic, ih zanc cingx daaih hiuv duqv. M'deix ndiangx-zung naaic, ziex norm guoqv norm lungh ndiev, maanc maanh qiemx longc nzengc. Zuangx nyei nyungc ndiangx nyei deic-bung ninh mv norm-norm deic-bung zuangx duqv. Dongh mbuo Esie, dongh mbuo naaiv mv bungx njang nyei lungh ndiev, maaih zuangx duqv camv. Ninh mbuo deic-bung namx mv bung zuangx mv duqv. Hnangv nor, ih zanc se cuotv buatc zaih maanz mingh. Ih zanc ninh mbuo zuangx naaic ยางพารา mienh mv zuqc zoux aqv. Bueix jienv nyanc, bueix jienv huov nyanc maiv nzengc. Hnangv wuov jaax domh wuom-ginv daaih njiec mbuo nyei biauv, njiec mbuo nyei zoh. Ninh daaih oix nongc mv oix nongc yaac daaih buangv jienv faaux aqv. Hnangv nor, deic-bung lungh ndiev njien-youh baengh orn, m'deix ga'naaiv jaaix jienv faaux. Deic-bung lungh ndiev gorngv wuov mv gaengh njien-youh. Deic-bung lungh ndiev baeqc fingx mienh maanh jomc, m'deix ga'naaiv zanc jienv njiec. Hnangv nor, deic-bung njien-youh daaih, oix zuqc haaix dauh yaac oix nongc ga'naaiv nongx, oix nongc ga'naaiv nzueic, dongh norm ยางพารา zoux cuotv daaih, zoux cuotv cie yienh. Ndomh zinh nziouv hmuangx dieh dangx maanc horngh dui houx. Gorngv heh, mv gorngv mbuo suangx dimc, nyungc horngh, maanc horngh, maanc muotc, dongh diuh ga'naaiv ndiangx-zung zoux benx daaih. Haih nongc maiv nzengc, maiv haih baac, norm gong naaic maiv haih baac hlo jienv mingh. Dongh norm dorngx mbuo mangc maiv zuqc, mbuo maiv hiuv, maiv mienh njaaux mbuo, maiv mienh gorngv, maiv dorngx cuotv nyungc. Ih zanc buatc naaic nyutc zeiv jiez guaan mi'aqv, mangc mienh njien-youh hnangv, hoz baan, mbuo gorngv wuov maaih dorngx cuotv nyungc, se cuotv jienv mingh, hoz baan mienh. Ih zanc gorngv feix hmz ziepc nyei mienh mv baac mv zaih, se zoux duqv nyanc nyei deix gong hnangv nor. Se daaih gorngv daaih maaih jiex hlang, maaih jiex hlang, maaih jiex aiv, gorngv daaih yaac mv zeiz nduqc dauh mienh haiz oc. Gorngv daaih mienh haiz mienh yaac camv nyei. Maaih deix se zuqc mienh nyei hnyouv, maaih deix yaac gorngv mingh hnangv nzuqc nor, gatv zuqc mienh nyei hnyouv yaac maaih. Se deix mienh gox mienh, gorngv mienh gox waac, daaih dongh a'jang gorngv wuov, gunv gox gunv la'nyauv, gunv gox gunv gorngv wuov mongh longh waac. Se daaih gorngv daaih benx nongc se mienh muoz-doic ginv jienv nongc. Gorngv daaih mv benx nongc se daaih mv duqv an hnyouv. Yie nor, mbuo an hnyouv yie mv gamh nziex lorqc, mbuo gox aqv, ziangh hoc oix nzengc ih zanc aqv. Beiv duqv hnangv mbuo a'jang yie jiez gorn gorngv gau mv benx nongc wuov deix waac wuov. Mbuo mienh naaiv ninh maaih jiez gorn maaih setv mueiz. Mbuo mv hiuv duqv dongh mv nzunc naaiv gorngv liuz mv duqv gorngv, mbuo yaac maiv dauh hiuv nyei. Mbuo auv-jueiv auv-nqox doic, ih muonz naaiv mbuo hnamv liuz, dih hnoi daaih dongh mv nzunc naaiv baac naaic maiv dauh hiuv nyei. Mbuo domh mienh diex maac, ih hnoi juangc donx, juangc norm dieh nyanc donx hnaangx, daaih dongh mv donx hnaangx naaiv setv mueiz yaac maiv haaix dauh buatc. Ninh oix zuqc maaih norm ziangh hoc, norm hnoi ninh oix zuqc maaih. Mbuo hiuv duqv cuotv seix hnoi, nzuonx seix hnoi, maiv haaix dauh hiuv. Hnangv nor, se lungh ndiev mienh maanh duqv haiz liuz, gorngv oix muangx nyei wuov deix muangx liuz, haaix nyungc yaac mv ndongc mbuo zoux hnyouv cingx, zoux hnyouv baengh norm dorngx jienv jiex. Zoux hnyouv cingx, zoux hnyouv baengh, hiuv duqv camv aeqv, hiuv duqv zoqc, hiuv duqv hlang aeqv, hiuv duqv aiv, hiuv duqv gorngv wuov zieqc zuiz mienh en zingh waac, zieqc zuiz mienh nyei waac, mv deix waac mbuo zuqc jangx jienv ginv jienv longc. Ziangh daaih ndongc haaix nzueic, mbiauz mbiauz, ninh hnyouv mv cingx, hnyouv mv benx, yaac maiv dauh daaih caux mbuo nziaauc. M'dauh mienh, haaix dauh mienh ziangh daaih gorngv wuov, maaih norm fangx, maaih dauh mienh hnangv maiv hnyouv hmien minc, mv baac ninh hnyouv jangv, ninh maaih zinh maaih nyaanh, ninh yaac nzie duqv mienh eix siaam bungx jangv, nzie duqv gorngv wuov juangc laangz mienh. Ninh mv maaih zinh mv maaih nyaanh, ninh zoux qaqv zaanc, ninh tengx duqv mienh. Ninh daaih maaih dongh dauh nzueic, dongh wuov hmien nzueic dauh, mv ndongc naaiv hnyouv nzueic dauh, mienh taaih, mienh ceng. Hnangv nor, gamh nziex jiex, mienh gorngv, yinh baan, huv baan naaiv zaic pih, yinh baan naaiv zaic sin. Nda'maauh ben naaiv yiem beih, mienh ben yiem hnyouv. Nda'maauh ben naaic mbuo buatc mbuo jiex ndaangc mbuo daaih simv ninh mi'aqv, biaux ninh mi'aqv, ninh haih ngaatc mbuo. Mienh ben naaic mbuo mv buatc, ziex dorh baetv baetv mbiaih mbiaih naaic, ninh daaih samx jienv, buatc mbuo maaih haaix nyungc ninh daaih samx jienv oix nongc mbuo nyei ga'naaiv. Hnangv nor naaic hnyouv maiv cingx mi'aqv. Douc mienh nyei henh ga'naaiv nyungc naaic ninh njien-youh maiv lauh. Hnangv nor, hnangv nor oc. Tov laengz zingh. Liouh deix, se gorngv maaih ziangh hoc naaiv liouh deix diuh nzunc gorngv, mv maaih ziangh hoc se daaih hnangv yie gorngv nor, nzengc wuov nqa'haav laai wuov nzunc yaac mv hiuv. Se zuangx ziuh lungh ndiev, dauh dauh yiem naaiv mingh, gangh wuov mv benx nyei jauv, Ih hnyangx buatc liuz yiem naaiv mingh buatc wuov njang nyei jauv, buatc wuov nzueic nyei jauv, njien-youh nyei jauv, baengh orn nyei jauv gan jienv daaih. Mienh muoz-doic deic-bung lungh ndiev, haaix dauh yaac oix zuqc longx longx, haaix dauh yaac oix zuqc njien-youh, haaix dauh yaac oix zuqc baengh orn. Dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn. Mienh muoz-doic aac, gan jienv gorngv loh ong aac, gan jienv gorngv waac. Ih zanc oc, yie jiez gorn gorngv waac naaiv, yie nzengc heix a'dangh haih la'kuqv. Dongh mv zeiz sou, dongh naaiv japc zaanh hnyangx, dongh haaix, haaix dauh fungx daaih bun yie, jangx mv duqv, maiv hiuv duqv m'dauh mienh naaic, juix daaih aeqv, mienh dorh daaih aeqv, mv bun yie aeqv, lorngx jienv naaiv biauv haaix ndau fai, yie ganh la'kuqv fai, maiv hiuv duqv norm dorngx. Naaiv zungv ndaamv-hnyangx jiex, nyei hnoi ziangh buatc yiem wuov sou-faang, zorqv daaih mangc, o, naaiv Zung Guoqv caux cuotv daaih nyei sou. Mangc gu'nyuoz naaic maaih mbuo hnyangx-liqc japc zaanh hnyangx dorngx mingh, bieqc yietc zeix hnyangx mingh taux huaav nyeic hlaax faah hlaax mingh. Aengx maaih ziex diuc nyei jauv-louc yiem mv buonv sou. Yie mangc daaih maiv zeiz Meiv Guoqv zoux daaih nyei sou. Naaiv ninh mv maaih mbuo mienh longc nyei jauv-louc ndongc haaix camv daaih Janx-Kaeqv nyei jauv. Mbuo mienh nyei nor, mbuo zuqc maaih fing, maaih sokv, maaih hnyouv lo haaix, maaih biangh gitv lo haaix, m'deix naaiv mv maaih. Jiuc gitv nyungc horngh mv maaih. Nor ninh gu'nyuoz ninh maaih, ndau wuov, mangc naaiv mbuo nyei hnyangx-liqc dorngx mingh, bieqc ninh mbuo mangc maengc nyei jauv-louc camv nyei, yie mv haih mangc, mangc mv cuotv. Mangc hmien mueic ziangh daaih hnangv deix nor, mangc mbuo nyei buoz-jauv, mangc mbuo nyei mbu'ndoqv zunc, mbu'ndoqv zunc, maaih camv nyei. Mbuo mienh naaiv ninh mbuo mangc daaih naaic, maaih hmien junh hmien ndaauv, maaih gorngv yangh jauv mangc, maaih mangc naaiv mbuo mbeix mbeix nyei jauv maaih camv nyei yiem buonv sou. Naaic maiv cuotv. Maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, ndau wuonh zoih ndau, yie mbuo nyei mienh muoz-doic, ninh gorngv, dongh wuov พะเยา norm ngaanv wuov ninh buatc nyei mv zeiz sou naaiv, maaih dauh mienh juix bun mbuo naaiv juangc laangz mienh dorh nzuonx daaih bun yie. Ih zanc ninh jangx mv duqv, juix dauh mienh caux dorh dauh mienh yaac jangx mv duqv nor. Yie naaic mv cuotv, naaic mv cuotv wuov dauh mienh muoz-doic. Maaih hnyouv yiem go yiem fatv, juix duqv mv buonv sou daaih bun yie. Yie yaac maiv hiuv oix laengz zingh bun ninh mbuo, yaac mv hiuv duqv laengz bun haaix dauh. Maiv zeiz gorngv maiv hnyouv, maaih hnyouv hnamv gau, dongh dauh mienh ninh haih maaih hnyouv gorngv wuov dorh nyaanh maaiz duqv sou maaih dorngx longc nyei jauv juix daaih bun yie. Laengz zingh camv gau. Oix hiuv duqv m'dauh mienh naaic yiem haaix, dongh haaix dauh mienh, se daaih mienh muoz-doic gorngv mbuo buatc nor mbuo corc hiuv duqv aqv, haaix dauh dorh daaih, haaix dauh juix daaih bun yie. Se maaih ziangh hoc nor mbuox yie duqv hiuv, yie a'hneiv gau, longx hnyouv gau, laengz zingh gau. Hnangv nor, yie jiez gorn, yie gorngv dongh mv buonv sou ndaangc oc. Dongh mv buonv sou jiex liuz, gorngv taux naaiv mbuo hnyangx-daauh. Ih hnoi naaiv mbuo nyei hnyangx-daauh se gorngv japc zaanh hnyangx oc. Japc zaanh hnyangx aqv. Japc zaanh hnyangx aqv. Ih hnoi naaiv 9 hlaax. Ih hnoi naaiv 9 hlaax saeng-5. Mv zeiz saeng-5 mborqc, saeng-6 mborqc ih hnoi aqv. Liuz aeqv, lungh aan maanz deix, yie guaih gorngv deix. njaaux waac bun mienh muoz-doic muangx. Yietv daaih se gorngv laengz zingh taux maaih mienh camv nyei gorngv mbuox yie, mbuox ong, gorngv ninh mbuo mangc mbuo orqc, lungh hnoi ninh mbuo muangx mbuo gorngv waac. Yietv daaih se laengz zingh taux gorngv mangc mbuo, haaix dauh gorngv duqv buatc mbuo, duqv haiz mbuo gorngv waac, ninh mbuo yaac oix muangx nor. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv zien gorngv jaav yaac mv hiuv. Ong nor daaih laengz zingh aqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei laangz haaix dauh yaac mangc nyei, haaix dauh yaac hiuv nyei nor. Laengz zingh camv, dongh mangc ong nyei mienh. Nyeic daaih, laengz zingh taux mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo bungx hnyouv, ninh mbuo sienx hnyouv ong, lorz ong tengx mangc hnoi aqv, zoux haaix nyungc fai-fiuv jauv, ninh mbuo naaic taux ong. Dongh deix ong yaac a'hneiv nyei gorngv zipv daaih tengx ninh mbuo mangc. Mbuo weic laaix gorngv deic-bung mv faang mbienc daaih, leih go daaih. Hnangv loz-hnoi nor, juangc laangz mv baac zuqc mingh taux biauv mingh mbuox mienh. Ih jaax lungh ndiev cuotv mv deix ga'naaiv daaih mbienc gau. Gorngv taux loz-hnoi mienh nyei gorngv, domh mienh nzuonx seix, oix zuqc mingh taux biauv mingh lorz mienh tengx mbuo, lorz sai mienh, oix zuqc gueic jienv baaix. Yietc norm yinh gueic gau cing-mborqc gueic njutc, gueic taatv nzengc youc maaih. Hnangv nor ih jaax lungh ndiev mbuo lomh nzoih maaih mv norm gorngv waac ga'naaiv mbienc daaih, deic-bung lungh ndiev mienh yaac goiv hnyouv yienx eix, lomh nzoih zoux cou, gorngv wuov, mv maaih gorngv ngaetc zingh ngaengc eix nyei jauv. Gorngv dorh norm ga'naaiv gorngv waac mbuox taux, mbuox mienh daaih tengx mbuo zoux sai, gorngv wuov caeqv jaiv nyungc horngh, mienh zoux duqv mienh daaih laengz nzuih, yaac mv zuqc hnangv loz-hnoi wuov, mingh taux biauv bun jienv i mbiaatc njiec leiz-baaix. Ih jaax lungh ndiev funx daaih goiv jouc yienc sien, goiv nyauv yienc hec orqc. Hnangv nor daaih funx gorngv kuh yiem aqv, mbuo zuangx mienh lomh nzoih 12 fingx Iu-Mienh, lomh nzoih bieqc hnyouv juangc jienv nongc norm ga'naaiv, zoux mbuo nyei qaqv leqc, zoux mbuo nyei tengx mbuo, dorh mbuo yangh jauv, nqaeqv ziou nqaeqv fouv, nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv, yaac duqv buangh duqv zuqc, nziaauc duqv taux. Aeqv, ninh se benx naaiv i maengh nzuqc nyei ga'naaiv orqc. Mbuo mienh muoz-doic longc deix se zaqc zuqc faix fim nyei. Naaiv ninh i maengh nzuqc, ninh douc fienx ninh douc duqv cing haic, ninh mv haih gungh-baeqc. Maaih mienh se gorngv laaix norm ga'naaiv se maaih nyinh maaih nyouz yaac mbuo haiz jiex daaih. Se daaih gorngv taux diqv dien mv bung ndau jiex daaih. Aengx gorngv taux hnoi yie gorngv naaic mapv baauh. Mapv baauh naaic joux waac naaic, haaix norm deic-bung yaac gorngv haaix norm deic-bung nyei waac. Mbuo Janx-Taiv naaiv heuc mapv baauh. Janx-Kalormx naaiv heuc mapv baauh nor. Janx-Taiv nor heuc mapv paauv nor. Mapv paauv. Yie gorngv naaic mbuo mienh waac dongh haaix nor, haaix dauh hiuv aqv, mbuox yie nor. Gorngv liuz nyei hnoi, maaih dauh gorx, ninh zoux gorx mi'aqv. Yiem wuov huaav Namh Ngauv laangz, ninh loz-dangc mienh orqc, dangc guei waac. Ninh gorngv mbuox yie, O, yie haiz youz meih gorngv, mv hiuv duqv norm ga'naaiv nyei mbuox naaic. Norm ga'naaiv naaic mbuo nyei mapv paauv naaic, daaih mbuo mienh waac dongh ninh mbuo gorngv wuov ba'lorngh, ba'lorngh ndiangx nor fai? Ba'longc ninh gorngv mbuo nongc ninh nyei, ninh gox daaih mbuo zorqv gu'nyuoz nyanc mingh wuov ninh nyei korqv naaic, zoux wuom-korqv ndamv wuom, zoux daaih, zoux mbuo nyei hmeiv yienv hlaau hmeiv, ninh mbuo heuc naaic ba'longc korqv, ba'longc korqv. Dongh naaic aqv. Mbuo mienh nyei waac dongh naaic ba'longc korqv. Gorngv bun mienh muoz-doic muangx, ga'naaiv heuc ba'longc korqv, ba'longc ndiangx. Gorngv bun mienh muoz-doic duqv hiuv. Mienh mv gorngv waac nor ninh mbuo mv ndorqv, mienh gorngv waac ninh mbuo daaih ndau ga'hlen ndorqv. Yietc nzunc gorngv aax, yietc nzunc gorngv aax. Naaiv mbuo mienh maanc lungh ndiev oc. Mienh gorngv faam-mueic zeix daaih fai zeix tin deic zeix daaih, maanc horngh loz-hnoi zeix cuotv daaih. Mv gorngv naaic haaix dauh loz-hnoi haaix dauh zoux cuotv daaih. Maaih deix ga'naaiv maaih duqv nzoih yiem norm lungh ndiev. Zeix daaih maaih lungh, yaac maaih ndau, maaih duih mbiungc, yaac maaih lungh horngz, maaih cing-luangh, yaac maaih baeqc houv, maaih mienh yaac maaih janx orqc. Ninh cuotv deix jauv. Maaih dorn yaac maaih jueiv, maaih cai yaac zuqc maaih doix. Gorngv wuov maaih fun se oix zuqc maaih faqv, maaih guai yaac zuqc maaih hngongx. Ninh loz-hnoi zeix daaih maaih nzoih nzengc, mbuo gorngv mv nzengc mv deix jauv. Se jiex daaih orqc, mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv mbuo yaac mv haih hoqc mv nzoih, gorngv maiv taux, gorngv maiv nzengc, gorngv maiv nzoih. Hnangv wuov Kaeqv waac gorngv wuov, hjorc hauv saan nienh, hjorc huaix saan tien. Mbuo laanh mienh naaiv, mbuo hoqc zoux nongx naaic, 3 hnyangx yaac mv gaengh nongx. Hoqc zoux waaic, 3 hnoi aqv, waaic nzengc aqv. Deix jauv ninh maaih hnangv nor. Mbuo mienh da'yietv cuotv seix daaih, mbuo se oix zuqc hnamv nongx, zoux nongx, zoux fiem-fingx, gorngv wuov nongx, eix leiz nongx, cingx daaih biauv zong yaac maaih lamh bangc, maaih lamh kaux. Laangz zong mienh camv yaac oix zuqc qiemx jouh qiemx bangc mbuo, mbuo yaac bangc mienh. Haaix dauh gorngv hnamv fatv, hnamv nongx hingh, nongx hingh hnangv, mv nongx suei, m'dauh mienh, ninh nyei a'nziaauc doic se gorngv maaih gauh zoqc deix. Maaih deix juangc biauv mienh, muoz-doic, auv-nqox doic, mv baac mbuo zoux norm hnyouv zoux mv duqv, ziouc daaih yiem duqv aqc nyei. Mbuo laanh mienh naaiv, mbuo oix zuqc dongh fiem horpc eix. Oix zuqc gorngv, meih mv duqv hnamv pienx yie, yie mv duqv hnamv pienx meih. Cingx daaih gorngv wuov mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mienh gorngv jomc, mv baac jomc duqv cing nyei, dongh nor. Buatc maaih deic-bung mienh, loz-hnoi mbuo buatc ih jaax lungh ndiev se mv maaih. Nduqc maengx caeng, nduqc maengx yienv, ninh mbuo yaac buatc yiem duqv nyei. Lomh nzoih i hmuangv hmien njang, naaic mv baac mv zeiz hungh heic zoux oc. Ninh mbuo cingx daaih, meih yaac yietc dauh die, yietc dauh maa, mbuo yietc dauh die, yietc dauh maa. Mbuo mv baeng hnyouv puix nyei, mv haih dongh hnyouv, mv haih dongh fiem, mv haih gapv eix, mv haih benx jaa-dingh, mv haih benx jaa-dorngx. Hnangv nor, se mbuo mienh naaiv maaih deix jauv-louc daaih nyauv mbuo. Gorngv mingh aqv, mbuo mienh naaiv, mbuo hnamv daaih mangc gaax, zinh nyaanh jauv aeqv, caux cing-nyeic jauv naaic haaix nyungc gauh hlo? Zinh nyaanh jauv naaic ndongc haaix hlo, ndongc haaix camv, maaih ziangh hoc haih nzengc nyei. Mbuo en zingh hnamv jai zingh nyeic jauv, ninh maiv haih nzengc. Gunv lauh gunv hlo, gunv lauh gunv jangv. Hnangv nor, mbuo seix daaih haaix nyungc yaac qiemx nongc. Zingh nyeic mbuo yaac da'yietv, da'nyeic se gorngv zinh nyaanh jauv, mbuo yaac oix zuqc gorngv wuov yietc zungv oix zuqc hnamv, oix zuqc nongc. Mbuo mienh naaiv ndongc haaix nongx, hnyouv ndongc haaix jangv, mv baac juangc duqv taux nyanc hopv jauv, juangc duqv taux nyaanh beu, taux naaiv cai-doix jauv. Ong nor gox ndongc naaiv nor daaih mv gaengh buatc jiex aqv. Hnamv daaih pou tin lungh ndiev daaih maiv maaih dauh juangc, gorngv wuov cai-doix jauv, hnamv daaih maiv maaih dauh haih juangc duqv. Hnangv nor, se deix nor mbuo yaac mv gorngv taux aqv orqc. Deix jauv naaic se daaih deic-bung lungh ndiev yaac maiv maaih dauh nongc nyungc doz-leiz. Jiex daaih mbuo mienh naaiv, mbuo mv duqv gorngv, mv duqv bungx henh waac. Juangc laangz mienh nongx, yiem haaix, yiem go yiem fatv, mbuo zuqc gorngv longx nyei waac, mv duqv bungx henh waac. Mbuo buatc maaih camv bungx henh waac, gorngv waac namx bun mienh naaic, m'dauh mienh naaic ninh lengc nyei, ninh nyei a'nziaauc doic mv nangc maaih jangv. Ninh gorngv waac ninh mv hiuv duqv ninh ganh nyei hatc maaz lomh haaix, ninh nyei อำนาจ lomh haaix orqc. Ninh bungx ndau laangh qangx ndau mienh camv dorngx gorngv henh, bungx waac namx cuotv deic-bung, gorngv haaix dauh haaix dauh caux yie mv horpc maaih norm hnoi, yie daaih njaaux ninh, nyungc mienh maaih nyei oc, yaac mv gorngv haaix dauh. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic mv baac haiz jiex nyei. Sou Nyouz gorngv, hauv haanz sin nernh naaiv bux duqc zueiv, pin-ciangh duqc zueiv sin bux nernh. M'joux waac naaic mbuo mienh waac naaic, yie bun jaiv mv cuotv. Janx-Klormx, Janx-Taiv waac, ninh gorngv beiv ndau juv, juv njungx mienh deix naaic ninh mv ngaatc lorqc. Ninh ngaatc mienh nyei duqv mv njungx nyungc. Hnangv nor, maaih, mbuo hnamv daaih mbuo mv buatc hnangv, maaih ziex dorh dungx bungx waac namx cuotv nyungc naaic, hoz daaih ninh suei jiex, ninh suei jiex da'yietv dungx dauh. Hnangv nor, mienh muoz-doic jangx jienv, mbuo mv dungx guaih gorngv, mbuo waac naaic maaih gorngv daaih bun mienh hnamv mbuo, maaih waac gorngv daaih bun mienh a'hneiv mbuo, maaih waac gorngv daaih zorc duqv mienh nyei nzauh nyei jauv nzengc. Ninh mbuo hnamv camv yaac ninh mbuo haih nongx hnyouv. Maaih waac gorngv daaih bun mienh hmien mv njang. Maaih waac gorngv daaih hnangv zung nzuqc gaatv, hnangv nzuqc baqv mbuo nyei mba'nziu nor yaac maaih. Deix jauv naaic ninh maaih camv nyei oc. Se daaih gorngv maiv nzengc. Jiex daaih oc, mbuo gorngv aax naaiv, mbuo Iu-Mienh piou-zienh gengx singx jauv naaiv, yie hnamv nzengc aqv. Mbuo loz-hnoi daaih naaic, jiez gorn zaangc mienv daaih naaic, dorh haaix nyungc dingc duqv yiem yaangh. Mbuo mienh naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx duqv daaih dingc yiem yaangh. Da'yietv se maaih norm jaaux, dorh daaih naaic mienv dongh norm jaaux. Maaih deix doix zuqc yaac mv hiuv, zien maaih mienv yaac mv bei. Ninh gengh mbapv mbapv buo norm gorngv hnangv haaix duqv hnangv haaix, baengc mienh ziouc nongx, mbuo zoux liuz gengh baengc ndutv sin. Aeqv, dongh ndau mbuo ganh hnamv daaih, daix maaih deix jauv nor mborqv mv duqv aapv jaaux nyungc, paetv faaux paetv njiec, oix nongc yaangh duqv sengx, oix nongc sengx duqv yiem nor, m'deix naaic yie hnamv daaih maiv zien naaic, mv zeiz ninh mbuo nyei jauv-louc. Zien mv zien nyei jauv-louc nor, oix zuqc ei mbuo nzuih, gorngv hnangv haaix benx hnangv wuov. Nor yie hnamv daaih mv baac, daaih maaih mv zien naaic loz-hnoi corc mv sienx taux ih zanc. Jiex daaih da'nyeic yiemc ni, Da'nyeic yiemc, da'faam yiemc se maaih naaiv jouh cim, jouh cim, jouh guaax. Jouh cim jouh guaax naaic, ninh mbuo nzaangc daaih zoux daaih an jienv wuov. Aeqv, mbuo ganh dorh norm ziangh hoc mingh doix zuqc. Doix zuqc norm deix nzaangc naaiv ninh gorngv daaih ei m'bung ndau, maaih deix youc hnangv nyei, maaih deix maiv hnangv. Norm dorngx nor mv baac daaih haaix jangx mv taux naaiv 50% nor. Dongh wuov jouh cim jouh guaax naaic, yie oix longc norm biauv-deic fai oix mingh maaic ga'naaiv, lorz duqv dorngx daaih i norm dorngx. Norm dorngx yaac yaauc, norm dorngx yaac yaauc. Mbuo mv hiuv duqv, maiv mienh tengx mbuo paaiv, gorngv haaix norm dorngx gauh yaauc. Mbuo cingx daaih jouh m'diuh guaax naaic tengx mbuo ตัดสิน, tengx mbuo paaiv. Ninh jouh i nzunc naaic deix, i norm dorngx, i norm dorngx jouh nzunc naaic ninh mv haih fih mbuoqc, ninh mv haih fih ndongc. Nongx caux mv nongx naaic ninh mv haih fih ndongc, ninh mv haih dongh norm guaax cuotv. Nzunc hnoi ninh cuotv daaih, maaih norm gorngv daaih gauh yaauc dien, maaih norm mv baac yaauc mv baac mv ndongc wuov norm. Ninh mbuo dorh naaic daaih tengx mbuo bunh jaiv. Norm dorngx naaiv hnangv naaic, mbuo sienx, camv sienx zoqc se dongh norm dorngx mbuo bunh jaiv mv duqv. Oix longc wuov norm dorngx yaac nzauh heix norm dorngx gauh yaauc. Hnangv nor, jouh guaax jouh cim jauv hnangv nor oc. Se daaih gorngv deix bun mienh muoz-doic muangx a'nziaauc. Gorngv daaih nzunc nzunc, gorngv deix baeqc waac, nzung mv zeiz nzung, gouv mv zeiz gouv. Gorngv daaih benx longc yaac lomh nzoih longc, mv benx longc jatv se lomh nzoih tengx jienv jatv. Mienh gox mienh gorngv mungh longh nyei deix wuov waac, gorngv a'nziaauc nyei jauv. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc nor mv baac haih gorngv duqv diuc baav, ninh mienh gorngv loz-hnoi mienh gorngv nzungh buoqc gaeng nor wuov, haih gorngv duqv wuov hlengx baav nzungh buoqc gaeng nyei. Zanc naaiv gox daaih, m'nqorngv mv zoux gong, m'zing youc mbuov, m'normh youc ndong, mba'nziu m'nqorngv-famv youc maiv zoux gong. Maaih deix mienh mbuox liuz aav dangh la'kuqv mi'aqv. Maaih deix mbuo ganh gorngv, O, mingh huaav mbuo nyei zouv laix hnaangx dorngx, mingh zorqv haaix nyungc, fai bieqc biauv gen mingh zorqv haaix nyungc, hnamv ziangx mingh taux la'kuqv mi'aqv. Naaiv jang yie daaih naaiv gen zoux haaix nyungc, jang yie oix longc haaix nyungc wuov, jangx mv cuotv, ziangh hitv nyei hnamv. Youc maaih hnangv naaic, youc maaih gorngv wuov, a'ndorm nyanc ndie fai mv gaengh nyanc, ziangh hitv hnamv. Nyanc yaac gamh nziex jaa zuqc, mv nyanc yaac gamh nziex aav dangh haih benx haaix nyungc. Maaih ziex norm dorngx hnangv nor. Gox daaih naaiv yietc nyungc mv benx. Daaih dongh yie loc gorngv mbuox mienh muoz-doic wuov, m'zing mbuov yaac bun mienh gox mienh, mba'biei baeqc yaac bun mienh gox mienh, normh ndung yaac bun mienh gox mienh oc. Da'faanh mv nzueic nyei jauv bun mienh gox mienh laengz nzengc. Hnangv nor, se daaih maaih haaix nyungc guaih gorngv jienv mingh, benx longc se longc, benx longc tov zuiz, guangc zuiz bun. 70, 80 ong naaiv, daaih maiv nangc cing mi'aqv. Mv zeiz gorngv maiv nangc aqv loh, za'gengh cing aqv loh. Hnangv wuov ninh mbuo ziangh duqv maaih orv deic, ziangh duqv maaih cong-mengh jauv jangv nyei mienh, 70, 80 mv baac gorngv waac nzang nyei hnangv nor. Mienh gorngv, cong-mengh lienh liz zeic ganh kauv, yaac mv zeiz yie nyaangh bun biux daaih. Yie nyaangh daix duqv ninh ziangv daic, kuv ciouv jaa-dingh zeic ceix daaih. Haengh zuqc kuv jiuh maaih benx jaa dorngx, haengh caqv jiu ngorh, kuonx zeic nzauh. Youc maaih dongh ninh, dongh nyetv, dongh cuotv seix, youc maaih fuqv-gueix, youc maaih juangh. Tin-ndiev maanc horngh aqv, sux yaac mv zienx. Kuv jiuh ciouv louc zeic ganh haengh. Taanx waanh, maaih fiem taanx waanh, saah lorh louc, saah lorh muonh louc zeic daaih buangh. Gorngv gouv youc maaih, jaiv duqv yieqv. Hopv diuv youc maaih, jaiv duqv nzauh. Ndouv zinh muonh louc, hnangv jaa mbuonx, yietv zeih njang-laangc, nyeic zeih muangh. Yietv nyetv benx ziangh jaa hauh biuv, nyeic nyetv benx ziangh laanh zitc nyienh. Tin-ndiev maanc horngh sux yaac mv zienx. Kuv jiuh ciouv louc zeic ganh haengh. Ndouv zinh naanc eix maaih dorh zuangx, diuh baav ndouv zinh gorx-youz corngh. Naamh nyienh ndouv nzengc hnamv zoux zaqc, nyouz nyienh ndortv liuz maaic buonv-sin. Naaiv se mv zeiz gorngv mbuo mienh oc. Mienh muoz aac, mv zeiz gorngv mbuo mienh naaiv, mbuo Iu-Mienh naaiv sieqv dorn ndouv zinh yaac maaih, mv baac mv zeiz gorngv mbuo, gorngv wuov ndouv zinh mienh hnangv, mv zeiz gorngv mbuo oc. Ndouv duqv cih zeih fiem njien heiv, ndouv ndortv cih zeih fiem, ndouv ndortv cih zeih hnyouv youc sie. Njaaux nongx njaaux ciouv wuov zeic ganh njaaux. Njaaux duqv nyienh guaih zeic yaac mv guai. Njaaux duqv nyienh guaih maaih zeic ganh. Hnangv nor, gorngv deix bun mienh muoz-doic muangx. Mbuo mienh, mbuo gorngv deic-bung oix zuqc gorngv deix mbuo ganh. Mbuo mv zeiz gorngv, kungx gorngv mienh hnangv, mbuo ganh aeqv, nongx nzengc naaic, mv maaih hnangv naaic. Maaih camv nyei mbuo mienh naaiv. Beiv taux ninh mbuo da'hauv nyei jauv, mv gorngv auv-nqox doic, mv gorngv deic-bung mienh, mienh muoz-doic, meih mbuo muangx, meih mbuo mangc, hnangv ong gorngv nor zien maiv zien. Mbuo muangx nduqc maengh nzox, mienh gorngv loz-hnoi mienh gorngv nduqc maengh nzox. I faix mienh naaic mv horpc daaih, maaih faix daaih mbuox mbuo, mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc. Ninh gorngv naaic, ninh gorngv ninh zuqc nyei jauv hnangv. Ninh dorngc nyei jauv ninh maiv gorngv. Nor mbuo ziouc tengx ninh bun jaiv mv duqv. Aav dangh wuov bung nqa'haav daaih mbuox ninh ziouc daaih gorngv wuov dauh zoux bun ninh maiv horpc. Ninh ganh zoux ndaangc maiv horpc, ninh maiv gorngv. Hnangv naaic nor, maaih camv jiex. Mienh gorngv nduqc maengh nzox muangx maiv duqv, dongh norm dorngx. Maaih mienh gorngv, O, cin dorngx maanc dorngc, yie ganh zoux dorngc, cin caqv maanc caqv, yie ganh zoux caqv ndaangc daaih. Mienh hnangv nor gorngv yie, yie hnangv nor gorngv mienh, cingx daaih benx nyinh benx nyouz daaih. Ih zanc yie maiv duqv nor duqv sung. Hiuv duqv meih gorngv zoux gorx aqv, zoux ong zoux haaix nyungc, haaix nyungc gauh hiuv duqv camv deix, yie daaih caux meih caangh laangh. Naaic oix zuqc hnangv deix nor zoux. M'dauh mienh aah, zuqc jiex hnyouv baengc nyei mienh. Ninh zoux dorngc ninh laengz dorngc nyei. Ninh maiv hiuv duqv zoux duqv hnangv nor zoux duqv njang, zoux duqv jauv tong. Ninh mingh lorz mienh guai mienh naaic. Liemh ninh nyei gorngv nzengc, liemh mienh nyei gorngv nzengc. Mienh cingx daaih haih ceix ninh daav za'eix bun ninh. Hnangv nor nor, meih oix zuqc hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor tov, hnangv deix nor mbenc. Maaih mienh tengx mbuo daav za'eix. Dongh nyungc mienh naaiv yietc baeqv cingx daaih maaih dauh hnangv. Nzengc daaih gorngv mienh nyei jauv hnangv, mbuo ganh nyei jauv maiv gorngv hnangv nor. Ong daaih jangx taux deix jauv oc. Mbuo gorngv mienh ndouv zinh mv benx aqv, qaqv njaaux mienh hnangv, ganh daaih yietc dauh ndouv zinh gueiv hnangv nor. Mv baac se mienh muoz-doic, hoh saeng sieqv dorn, se duqv gorngv hnamv Ong naaic ninh zungv gox mv baac ndouv nyei, mbuo mv baac ndouv duqv nyei naaic, mv duqv hnangv naaic hnamv. Ong nyei hnyouv naaic, ong gox aqv, mengh dauh yaac mv zuqc nongc, mbuo yaac mv yiem lauh aqv, mbuo zoux waaic yaac mv haih waaic mv duqv lauh aqv. Se zoux waaic yaac mv zeiz gorngv mbuo mingh daix mienh bungx douz, mingh luv mienh orqc. Mbuo dorh nyaanh daaih baiv jienv dangc jienv mangc gaax haaix dauh nyei ziangh hoc aeqv, gauh nongx, haaix dauh nyei m'nqorngv aeqv, gauh mingh duqv go. Saix zinh nyaanh naaiv, saix wuov mbuo nyei hnyouv zoih, maaih ziex diuc saix hnangv nor. Maaih nyungc hnangv ndau ndouv paaic nyei jauv nyungc naaic, weic mbuo hnangv wuov cie wuov, ninh mbuo 18 hnoi, 17 hnoi oix zuqc muoqv ziec nzunc, jorm jienv ninh nyei gu'nyuoz, ninh nyei jaa-sic jaa-dorngx. Mbuo mienh mv baac dongh nor, mbuo hnoi-hnoi funx jienv bienh, nongc m'nqorngv jangx jienv, mbu'ziex caux mbu'ziex benx mbu'ziex, mbu'ziex zorqv cuotv mbu'ziex zengc mbu'ziex. Naaiv norm wuov mbuo nyei bieqc suonx, Janx-Kaeqv waac gorngv bieqc suonx, Janx-Taiv waac gorngv แม่สกุล, dongh deix jauv mbuo mv duqv guangc. Jorm jienv nor, mbuo gox mv baac se mungh longh 100 gouv, mungh longh 50 gouv, zengc 50 gouv. Hnangv mbuo mv nongc, mbuo m'nqorngv mv nongc zoux gong, guangc namx mingh. Wuov nzunc hnoi nor ninh maaih norm baengc, Janx-Taiv waac fai Janx-Meiv-Guoqv waac fai Faa^lang^setv, Ang^gitv waac yaac mv hiuv oc. Gorngv benx โรค Alzheimer, Alzheimer naaic norm baengc. Mbuo ziangh daaih mienh daaih dongh loz wuov hmien pangx-pangx, ziangh daaih yaac maiv jaic, daaih hnangv loz wuov. Mv baac ninh buatc haaix gorngv haaix hnangv. A'ndorm nyanc hnaangx caux nyungc lai, ninh yaac gorngv mv cuotv. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo nyei a'nziaauc doic maaih ziex dauh yaac haaix, ninh yaac maiv hiuv. Dongh nyungc baengc naaic ninh maiv ndie ei, ninh mv zeiz mun, maiv zeiz haih daic siepv. Ninh zoux mbuo la'kuqv ga'naaiv, m'nqorngv mv zoux gong hnangv nor. Mbuo gamh nziex naaiv norm baengc ninh gan mienh. Mbuo youx haic m'joux waac gorngv baengc naaic daaih haaix nyungc baengc yaac maiv haaix nyungc gorngv maaih mienh oix aqv. Mbuo ganh ndorm zinh nziouv hmuangx, zaux mun mingh duqv haaix ndau, mbuo gorngv aav, zaux mun haic, zoux mv duqv nyungc, maiv mingh haaix. Hnangv buoz mun nor daaih zoux duqv deix nyei nor. Haaix nzunc ninh buoz mun, mbuo aengx jangx taux oix zoux nyungc zoux mv duqv. Hnangv zaux mun nor, daaih aengx gauh kuh yiem deix nor. Zien-zien maaih norm dorngx, maaih norm dorngx longx, maaih norm dorngx yaauc. Hnangv nor, baengc norm waac maiv dauh oix. Caux naaiv jomc mv joux waac yaac maiv dauh oix. Mv baac mbuo biaux mv ndutv. Ninh daaih gan jienv mbuo. Baengc naaic, ninh daaih meih oix mv oix ninh yaac gan duqv mbuo nyei. Dongh norm jomc joux waac, mbuo oix mv oix ninh yaac caux mbuo yiem. Youz jiex deix lungh ndiev, norm lungh ndiev, dongh deix jauv biaux maiv ndutv. Weic mienh seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv, nyungc baav jauv mbuo mingh maiv tong, mbuo aengx daaih nqaang nzuonx, aengx mingh ganh bung yaac duqv nongx nyei. Nyungc baav jauv mingh maiv tong, daaih nqaang mingh haaix bung yaac maiv tong, youc maaih nyei. Nyungc baav jauv mingh yaac mv tong, nzuonx yaac nzuonx mv duqv, mingh yaac mv duqv, nzuonx yaac mv duqv. Nyungc naaic dongh mienh gorngv loz donx mbaengx, dongh nyungc jauv maaih camv, maaih ziex dorh hnamv mv cuotv. Mingh yaac buangh mbaengx, da'nqaang yaac buangh njongc. Oix zuqc gorngv zoux ga'ganh, gorngv guangc maengc, maaih ziex dorh hnangv naaiv nor. Mbuo mienh naaiv, hnangv wuov Janx-Morc gorngv, mbuo mienh nyei baengc naaiv maaih buo norm baengc hnangv. Yie gorngv daaih camv nzunc lorqc. Maaih buo norm baengc, buo nyungc baengc hnangv. Baengc ndongc haaix camv nor maaih buo nyungc laeh. Maaih buo nyungc, maaih nyungc baengc naaic butv daaih, meih zorc nor ninh longx nyei, mv zorc ninh gengh daic aqv. Maaih nyungc baengc butv daaih, zorc yaac daic, mv zorc yaac daic. Maaih nyungc baengc butv daaih, mv zorc ninh yaac longx nyei. Ninh ganh butv ninh ganh longx hnangv nor. Mbuo hnamv daaih, ninh mbuo gorngv daaih naaic, mbuo gorngv zeiz mv zeiz oc. Mbuo hnamv daaih gengh maaih hnangv naaic, hnangv nor. Se daaih gorngv camv yaac lorz mv duqv haaix nyungc waac gorngv, paan mingh puotv nzuonx gorngv deix loz-waac. Se daaih mienh muoz-doic, taux naaiv dongh hlaax hnoi, mbuo zoux saeng-eix mienh, se gorngv ndorm-ndorm muonz-muonz maaih mbuo nyei jauv hnamv jienv, taux haaix gorngv hoc aqv, taux haaix norm hnoi aqv, mienh daaih maaiz ga'naaiv gauh camv jiex, gauh duqv nyaanh jiex, mbuo maaih hnyouv zuov jienv norm hnoi, yaac haiz ziangh hoc gauh fatv deix. Maaih mienh gorngv nyanc nyaanh hlaax, zoux gong nyanc nyaanh hlaax nyei mienh, se yaac daaih hnamv jienv fatv hnoi youc fatv hnoi. Se gorngv duqv daaih zinh nyaanh jauv naaic, mbuo mv gaengh duqv, mbuo hnamv ziangx longc nyei dorngx an jienv aqv. Duqv daaih mbuo zuqc zoux norm dorngx laangz. Jiex mingh haaix norm dorngx aengx nqa'haav, mbuo zuqc hnamv ziangx deix jauv naaic. Ninh mbuo zoux cun zoux mouc mienh, yietc hnyangx cuotv hnyangx mingh jiez gorn, mingh mangc ndeic-hlungv, yiem naaic zoux jienv daaih. Zoux taux naaiv 9 hlaax 10 hlaax, mbiauh yangh hmeiv zuoqc, mbiauh hmeiv duqv camv duqv zoqc yaac taux aqv. Zinh nyaanh jauv nyei gaeng-zuangx haih duqv camv duqv zoqc, mbuo yaac mangc duqv cuotv aqv. Se daaih bun mienh muoz-doic zoux haaix nyungc nyei mienh yaac gorngv hnamv hnangv haaix, duqv hnangv wuov. Dauh dauh maaih nyanc, maaih hopv, maaih zekc, zinh nyaanh, dauh dauh maaih nongc, maaih ceix nzoih jaa-dingh, aengx maaih siou. Gorngv wuov maaih dorn, maaih sieqv, yaac zuqc hnamv domh mienh. Dongh ong gorngv daaih wuov, mbuox mbuo fu'jueiv maaih nyanc maaih hopv camv deix zoqc deix, mbuo domh mienh yiem go yiem fatv, sueih bitc mbuo nyei hnyouv, maaih camv bun camv, maaih zoqc bun zoqc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh aah, gorngv nqemh mbuo bun duqv zoqc haic, mv faaux duqv gorngv, mv faaux duqv longc, mv faaux duqv nyanc naaic, 100 yaac mv gaengh maaih yietc dauh hnangv nor naaic. Da'maaih gorngv mbuo nqoi hnyouv bun, bun camv ninh mbuo yaac a'hneiv, bun zoqc yaac a'hneiv fih hnangv nyei. Ninh mbuo haih mangc mbuo dorn-jueiv zoux gong duqv camv duqv zoqc, haih mangc mbuo ziouc oix zuqc maaih fu'jueiv, oix zuqc gorngv maaih ziex bung ziex louc jauv longc. Ninh mbuo oix zuqc hnangv naaic mangc. Zoux dorn zoux jueiv yaac oix zuqc haih zoux, zoux diex zoux maac yaac oix zuqc haih hnamv. Hnangv nor, fu'jueiv yaac maaih lamh kaux, domh mienh yaac maaih dorngx bangc. Cingx daaih yiem duqv jiex lungh ndiev, doix duqv deic-bung mienh muoz-doic njiec. Yiem naaiv mingh se gorngv wuov taux dongh hlaax hnoi, maaih haaix nyungc se mbuo gorngv siou nzoih mbiauh hmeiv taux dongh hlaax hnoi, nziaauc nyei hnoi, oix mingh haaix ndau lorz mienh, lorz muoz, lorz gong zoux, mingh nziaauc mienh nziaauc muoz, mienh zoux cing-jaa. Mbuox mienh naaiv, yiem loz-hnoi daaih, naaiv Janx naaiv orqc, ninh mbuo zoux cing-jaa mv zeiz dongh hlaax hnoi zoux. Ninh mbuo weic laaix ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo mv zeiz zoux liangx zoux ndeic. Haaix gorngv hoc, haaix norm ziangh hoc ninh mbuo yaac maaih nyaanh. Oix zoux haaix nyungc, ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc, zorqv duqv cuotv ziangh hoc, ninh mbuo ziouc zoux duqv nzengc. Mbuo mienh aeqv, loz-hnoi daaih taux ih zanc, daaih zuov dongh hlaax hnoi, zuov naaiv hnyangx-jomc. Naaiv se laaix mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh, zuov naaiv cun-gaeng cun-mouc zoux liangx zoux ndeic, duqv nyaanh daaih cin daaih. Mbuo yaac zoux duqv jiex, maaih nyaanh zoux duqv jiex. Deic-bung mienh muoz ni, mbuo heuc ninh mbuo daaih yaac zeiz, ninh mbuo ganh daaih nziaauc zeiz, ninh mbuo ziouc maaih cie zinh. Maaih deix gorngv wuov borqv buoz nyei nyaanh, ninh mbuo yaac lomh nzoih daaih duqv, daaih houc duqv mbuo, cin daaih mienh camv, mienh maaz zuangx. Mbuo mienh aeqv, dongh norm dorngx, haaix zanc zuqc taux gorngv 11, 12 hlaax cingx daaih zoux guaax dang aqv, mbenc hnaangx aqv, zoux cing-jaa, dongh norm dorngx. Mbuo mienh aeqv, zoux nyei naaiv hmz luoqc hlaax hnoi yaac mv zoux. Haaix norm deic-bung yaac gorngv zoux dongh hlaax hnoi. Dongh hlaax hnoi naaic, yietv daaih beiv-ziouv faang-mbienc, nyeic daaih mbuo nyei a'nziaauc doic mienh muoz cien-ceqv yaac faang-mbienc, cingx daaih bangc naaic daaih taux ih zanc, dongh norm dorngx. Hoz baan mienh fu'jueiv maiv hiuv duqv gorngv laaic duqv mbuo mienh nyei ประเพณี, mbuo mienh zong-zei jauv, oix zuqc m'gorngv hoqc zoux, maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo zoux zuqc ndaamv-cun bienx mouc, mienh gong-bou yaac beqv, zinh nyaanh yaac mv maaih. Mbuo zoux mv maaih gorngv nauc nyitc, gorngv wuov maaih ความสุข nyei jauv mv maaih. Mbuo lorz mbu'ziex dauh duqv mbu'ziex dauh hnangv hnangv nor. Gorngv gau yaac ndaauv haic, se buang jitv mbuo zuangx ziuh lungh ndiev. Mv gorngv mienh, mv gorngv janx, yiem naaiv mingh, oix zuqc lomh nzoih yiem nongx nyanc nongx, ziouc dingh ziouc fouv nzaic zingh yaac bun ninh nongx jienv faaux, orn-lorqc jienv faaux, mienh maanh baeqc fingx yaac cingx daaih maaih baengh orn yiem njien-youh. Tov laengz zingh. Nyei hnoi gorngv nzunc, nyei hnoi gorngv nzunc gorngv gau maiv bieqc. Mbuo mv nangh haih nongc, mv norm ga'naaiv gorngv ziangx daaih bungx daaih maiv qiex, mv mbui. Ih hnoi aengx gorngv daaih zoux deix waac lorqc, hnoi gorngv gau mv benx nongc. Ih hnoi yie daaih zungh deix waac aengx gorngv bun mienh muoz-doic fu'jueiv, dongh hoz baan fu'jueiv, zong ninh fu'jueiv, hiuv nyei zinh baan mienh fai dongh wuov zong ninh mv baac hiuv nyei wuov deix se daaih yaac mv qiemx zuqc muangx. Yie gorngv waac naaiv se maaih deix gorngv maaih mienh gorngv waac daaih mbuox mbuo, gorngv deix haaix nyungc haaix nyungc la'haaix nor, maaih hnangv nor. Se daaih mbuo ganh hnamv cuotv deix yaac ei deix mienh muoz-doic. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic, jiez gorn aengx gorngv baan mangc gaax duqv mv duqv. Ih hnoi yie jiez gorn gorngv waac naaiv, yiem mbuo mienh nyei japc zaanh hnyangx, 9 hlaax, ih hnoi 16, yietc mauz hnoi. Yie gorngv waac naaiv hietc norm lingh, gorngv deix nziaauc waac bun fu'jueiv zuotc hnangv lorqc. Mbuo domh mienh hiuv nyei mienh yaac, haaix dauh yaac hiuv nyei. Yietv daaih mbuo jiez gorn gorngv naaiv, yie gorngv aax mbuo mienh naaiv, yiem lungh ndiev seix zaangc cuotv seix daaih, se daaih haaix dauh yaac oix hnamv duqv nongx, oix yiem nongx nyanc nongx. Mv maaih haaix dauh gorngv oix wuov mv nzueic, mv nzueic nyei jauv, mv benx nyei jauv, mv maaih haaix dauh oix. Cuotv seix daaih zinh nyaanh dauh dauh oix nongc, guai jauv dauh dauh oix guai, kuh yiem kuh nyanc njien-youh jauv dauh dauh oix. Mbuo mangc fu'jueiv, jangx haih gorngv waac hnangv, ninh mbuo oix nongc nyaanh aqv. Hiuv duqv gorngv nyaanh aeqv, maaih jaax-zinh, maaiz duqv ga'naaiv nyanc. Mbuo mangc norm dorngx hiuv aqv. Fu'jueiv youz cing-mborqc mv baac, hlopv jienv cing-mborqc mv baac ciouv nyaanh nongc aqv. Se mbuo mienh naaiv se gorngv, gorngv mienh se gorngv zuqc ganh yaac se zeiz. Mbuo zinh ndaangc nyei lungh ndiev, mbuo yaac mv buatc deic-bung jangv, yaac mv gaengh maaih mbuo norm, gaengh zuotc duqv maaih norm mv deix jauv-louc. Deic-bung mienh zoux nyungc mbuo yaac mv buatc mbuo mv baac daaih hnangv mienh guaih, mienh camv nor yiem hnangv. Ih zanc lungh ndiev taux daaih, ninh mbuo mienh naaiv fiou fim nyei jauv, dongh yie loc gorngv zinh ndaangc jiex daaih 40, 50 hnyangx lungh ndiev, loc buatc maaih mienh nzuonx seix zoux mv jiex sin, jaax diuh baeng-jouh, buatc maac nyei. Yiem naaiv 40, 50 hnyangx jiex daaih mv bung nza'hmien mv douc naaiv, mv buatc aqv oc. Mbuo hnamv daaih deic-bung lungh ndiev, haaix dauh nyei laangz, haaix norm deic-bung yaac daaih leih mv go. Ninh ziouc dingh lungh ndiev njien-youh jauv yienc daaih, njien-youh jauv mingh taux mbuo mbong zaangc dorngx, doz-leiz jauv mingh taux mbuo mbong zaangc dorngx, cong-mengh doqc sou jauv mingh taux mbuo nyei laangz mbong zaangc dorngx, gorqv-nortv dorngx, lamh lengh dorngx. Hnangv nor, cingx daaih ih zanc aengx maaih naaiv douc waac, douc fienx norm วันเรียน, cingx daaih tengx mbuo borqv mbuo nyei buoz-zaux, borqv mbuo nyei hnyouv zoih, borqv mbuo nyei gorngv wuov jangx-fim nyei jauv jangv mingh. Se daaih ih jaax lungh ndiev jomc maaih aqv, buatc ninh mbuo mborqv duqv jiex nzox nyei deic-bung, haaix dauh muangx haiz camv deix zuqc deix, fioux gong-daqv nyei jauv. Mbuo yaac mv zeiz gorngv oix zuqc domh ndui fiuv ndoiv nyei bun cingx daaih duqv gong-daqv, mv zeiz. Mbuo maaih hnyouv jangx taux, naaic taux, gorngv maaih tengx duqv taux, camv yaac dongh norm gong-daqv, zuoqc dongh norm gong-daqv. Mbuo yiem ndongc haaix lingh ndongc haaix go, mienh jangx taux mbuo, maaih hnyouv jangx taux mbuo naaic, zungv ninh mbuo maaih gong-daqv mi'aqv. Mbuo yaac nongx hnyouv. Hiuv duqv gorngv naaiv mbuo naaiv yiem ndongc naaiv ndo, ndongc naaiv waaic nyei mienh, mv baac maaih mienh jangx taux mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo yaac hnamv daaih daaih maaih nyei lorqc. Mbuo mienh naaiv, mbuo fiou fim fiou gong-daqv nyei jauv naaic, mbuo zuqc yiem gu'nyuoz fiou cuotv ga'nyiec. Mv zeiz yiem ga'nyiec fiou nzuonx. Beiv yie oix tengx mienh, mbuo zuqc, mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv Janx gorngv wuov, mbuo hnoi mingh wai paqv naaic, mbuo mingh wai naaic zoux hnyouv naaic, mv ndongc meih biauv nyei paqv wuov gauh lingh. Oix zuqc gorngv gengx mbuo domh mienh, tongx nimc mbuo domh mienh liuz, maanc aeqv, mingh gengx taux ga'nyiec. Janx daaih loc njaaux deix waac. Maaih mienh oc, mv hnamv domh mienh, mv tongx nimc domh mienh, cuotv ga'nyiec mingh heuc wuov ninh mbuo nyei duqv jauv fai heuc paqv, mbuo nyei miuc-mienv naaic tengx mbuo butv zoih nor. Janx daaih loc gorngv deix jauv. Gu'nyuoz nyei paqv naaic mv tengx mbuo mingh lorz ga'nyiec naaic, mv haih tengx mbuo norm dorngx. Mbuo hnamv daaih, ninh mbuo mv baac hnamv daaih hnangv mbuo hnamv daaih lorqc, ninh mbuo mv baac mv buatc nor, maiv dauh buatc aqv. Gong-daqv naaic yaac haiz. Mbuo gorngv zorqv mbuo domh mienh, ndau wuov goux liuz, goux cuotv laangz zong, mbuo fiou fim fiou gong-daqv, mv baac mbuo yiem wuov laangz fiou mingh ga'nyiec. Gamh nziex haic maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Go nyei ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo tengx nyei, fatv nyei ninh mbuo mv tengx yaac maaih nyei orqc, mbuo hnamv daaih maaih nyei. Hnangv nor, sou-nyouz gorngv, yuonv sueiv naanh joux ginx horv, yuonv cien naanh joux ginx linh. Sou-nyouz daaih gorngv jienv aqv, mbuo jiepv zeih douz zieqc biauv zieqc, gorngv wuov dungz njoh jiex zeix, mbuo daaih ndamv ndau biauv-hlen nyei wuom-nzengc wuom la'hopv maah, mbuo ndamv naaic nongc ndaangc aqv. Mbuo mv zeiz gorngv zuqc mingh go nyei lorz wuom-nongx wuom-nzengc nyungc mv maaih, norm ziangh hoc mv maaih aqv. Beiv taux gorngv mbuo liemh zeih haaix dauh waauh waauv naaic, meih daaih heuc ndau nitv meih biauv-hlen wuov deix naaiv, gaanv daaih tengx mbuo, gaanv daaih tengx mbuo gorngv wuov nongc qaqv. Mbuo nyei cien-ceqv naaic maaih, mv baac yiem go mingh liemh zeih jiepv zeih mbuo heuc mv taux. Hnangv nor ninh mbuo gorngv waac-beiv. Se daaih hnangv yie gorngv nor, mienh muoz-doic, mbuo zoux haaix nyungc se yiem gorn zoux cuotv dueiv, mv zeiz yiem dueiv zoux nzuonx gorn orqc. Hnangv nor, yie gorngv taux deix naaiv njaaux fu'jueiv nyei mbuo mienh waac naaiv, mienh loz-hnoi mienh lorqc gorngv cun-gaeng cun-mouc naaic, ih zanc fu'jueiv, hoc baan fu'jueiv ninh mv hiuv orqc. Zoux cun-gaeng cun-mouc naaic, m'joux waac naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Liangx-ndeic jauv mingh gorngv taux beiv taux gaeng, ninh mbuo mv bieqc hnyouv laaic duqv daaih gaeng-gueiv. Mv zeiz. Zoux cun zoux mouc, cun-gaeng jauv naaic, dongh janx waac, yie mbuo naaiv deic-bung Janx-Taiv waac gorngv, dongh ninh mbuo wuov เกษตรกร wuov nyungc wuov, zoux liangx-ndeic, zoux nyanc zoux hopv, mv zeiz zoux saeng-eix wuov nyungc. Naaic se dongh joux waac, zoux liangx zoux ndeic orqc, mv zeiz zoux lingh naaic. Mingh hnangv mbuo loz-hnoi gorngv zoux liangx zoux ndeic wuov nyungc wuov. Zoux liangx zoux ndeic naaic yiem mbong zaangc nyei liangx-ndeic. Zoux lingh wuov nyungc ganh nyungc. Gaeng-zuangx, gaeng-zuangx jauv naaic, se gorngv daaih jangv nyei orqc. Gaeng-zuangx naaic, zuangx mbiauh, zuangx maeqc, zuangx sung, zuangx ndoih, zuangx houc, fanh guaa, duqv caanv, buoz-nyomv leiz-nzeix, maanc horngh, gorngv gaeng-zuangx, gaeng-zuangx nzengc mi'aqv. Joux waac hnangv nor gorngv daaih jangv nyei. Jiex daaih aengx gorngv taux zouv gemh. Zouv gemh naaic, fu'jueiv maaih meih yiemc mv hiuv gorngv naaic haaix gaengh zouv gemh. Zouv naaic se หมายถึง gorngv mienh daic mingh, daaih mingh an nyei dorngx wuov, an yietc dauh nongx, i dauh nongx naaic, ninh heuc zouv, zouv gemh. Loz-hnoi ninh mbuo se gorngv daaih mingh an dauh lomh ndiev. Mienh daic daaih ninh mbuo zorqv buov daaih. Buov naaic ninh gorngv huaax sei oc. Mbuo mienh waac gorngv huaax sei, mv gorngv buov. Huaax sei daaih aeqv, nzauz ninh nyei mbungv dapv jienv ongx, aengx daaih mingh zangx. Zangx naaic se daaih mingh biopv oc. Heuc huaax sei siou guoqv ziqc. Siou guoqv ziqc daaih dorh mingh zangx. Zangx naaiv gemh ndiev naaic se gorngv zouv naaic se zangx nyei dorngx, gemh naaic se lomh ndiev oc. Zouv gemh naaic, dongh norm joux waac naaic, zouv gemh. Hiuv duqv gorngv an naaic janx-daic nyei dorngx aqv. Joux waac zouv gemh mbuo mienh waac. Jiex daaih, wuov ndau ninh mbuo sipv mienv nyei dorngx, sipv deic-bung mienv wuov, ninh mbuo hnyangx-hnyangx sipv, ninh mbuo mingh zoux deic-bung mienv nor, mbuo mienh waac gorngv zoux deic-bung mienv naaic, ninh mbuo mingh liangv jauv-dih oc. Liangv jauv-dih naaic mbuo sipv deic-bung mienv daaih คุ้มครอง mbuo yietc laangz yietc laangz mienh wuov nyungc wuov. Ninh gorngv sipv deic-bung mienv. Aeqv, nyungc dorngx ninh heuc zouv gemh, gorngv dorngx mingh, heuc ndau wuov sie-dorngh. Zouv gemh aeqv, dongh jangx gorngv an wuov janx-daic nyei dorngx. Nyungc naaiv sipv mienv dorngx naaic, ninh mbuo yaac mv maaih leiz suiv, mv maaih leiz suiv mingh naaiv mingh wuov. Hnangv norm laangz yaac maaih norm dorngx. Sipv naaic deic-bung mienv, ninh mbuo heuc zouv-gemh. Gorngv dorngx. Sipv naaic deic-bung mienv nyei dorngx ninh mbuo heuc ziec-dorngh. Ziec-dorngh naaic deix yietc liuz aqv. Yiem wuov norm dorngx, haaix norm laangz yiem haaix deix yiem wuov. Ziec-dorngh naaic, sipv deic-bung mienv nyei dorngx. Aeqv, mbuo sipv deic-bung mienv naaic, mbuo oix zuqc lorz hnoi. Mbuo oix zuqc lorz hnoi, lorz daaih maaih naaic mbuo nyei deic-ziouv mienv, ziec-hungh mienv, yiem biauv nyei hnoi. Naaic ninh maaih norm baqv hnoi, ninh gorngv naaic mbuo nyei deic-ziouv mienv naaic, mbuo nyei ziec-hungh mienv naaic, mbuo nyei dauh mienv naaic ninh mingh nziaauc deic-bung, mingh nziaauc naaiv nziaauc wuov, ninh mbuo mv baac maaih gong nyei orqc. Mienv naaic ziouc maaih ninh nyei jauv mingh. Aav dangh ninh mingh yietc nzunc, ninh gorngv mingh 5 hnoi daaih nzuonx, 10 hnoi daaih nzuonx nor, mbuo yaac mv buatc. Mbuo gorngv gan naaic loz-hnoi nyei sou daaih, sou ninh gorngv jienv hnangv nor. Mbuo mingh zoux zuqc ninh mv yiem nyei ziangh hoc naaic, hnangv mbuo mingh mbienc donx hnaangx bun mbuo nyei laangc ziouv fai mbuo nyei haaix nyungc wuov, ninh mv yiem naaic, mbuo mingh mbienc bun ninh nyanc, ninh mv buatc, ninh mv hiuv ni, ninh mv haih tengx duqv mbuo. Mbuo zuqc lorz hnoi. Yaac zoux naaic deic-bung mienv nyei hnoi naaic, yie mv baac mv hiuv oc. Maaih mienh gorngv oix nongc hnoi nor, yie naaic yie hiuv duqv gorngv nongc naaic mienv yiem biauv nyei hnoi. Deic-bung mienv, luangc mienv yiem biauv nyei hnoi, yie hiuv duqv hnangv naaic hnangv. Naaic zuangx mienh zuangx sic oc. Mbuo ganh zoi hnamv gorngv lorz duqv buangh duqv zuqc nor, se haih buangh zuqc gorngv mbuo laangh ziouv nyei saeng-waangc hnoi nor hnamv daaih baac daaih yaauc nyei lorqc. Mv baac mbuo hnamv daaih mv nongc jienv. Da'faanh nongc wuov mienv ninh nzuonx zueiz weic nyei hnoi, zoux liuz lomh nzoih ziangh laangz mienh nongx, mv zeiz haaix dauh nyei, mv zeiz haaix dauh nyei nza'hmien buonc, zuangx mienh nyei jauv. Ninh mbuo sipv mienv ninh gorngv zuangx dangv ziec ding naamh nyouz nor wuov dongh naaic, ของสังคม, mienh camv ziangh laangz mienh nyei, juangc jienv zoux nyei gong. Hnangv nor, mienh muoz-doic, naaic mbuo mangc hnoi zoux deic-bung mienv aengx ganh norm. Aengx mangc hnangv mbuo zuangx jienv mbiauh, zuangx jienv maeqc, zuangx ga'naaiv zuangx, gamh nziex maiv yaauc fai gamh nziex maiv cuotv fai youc cuotv daaih, gamh nziex haih maaih haaix nyungc daaih nyanc mbuo nyei fai haih maaih gorngv siou mv jiex, maiv siou-sengh. Maiv siou-sengh naaic se maaiz tengx gorngv zoux camv nyei duqv zoqc oc. Hnangv nor, nor ninh mbuo mingh sipv zanc zinh ndeic-mienv. Nyungc naaic ninh mbuo gorngv lorz wuov, ndau wuov jouh-miuh, jouh-miuh m'guqv, ziec-hungh zueiz weic. Nyungc naaic mbuo mangc mbuo ndeic-mienv, yiem biauv, yiem ndeic, yiem biauv nyei hnoi, mbuo zanc zinh lorz mienh dorh norm jai mingh mbenc daaih cingv naaic mbuo ndeic-mienv nzuonx daaih, bun nyaanh ninh mbuo nongc liuz, heuc ninh mbuo tengx mbuo goux jienv mv nzong liangx-ndeic. Maaih i nzong aqv nongx, buo nzong aqv nongx, mbuo mbuox sipv mienv mienh gorngv nzoih daaih. Da'faanh mv buatc mienh nyei liangx-ndeic zoux da'haaix bun ninh zuangx yaac cuotv, cuotv daaih yaac nongx. Taux siou ziangh hoc yaac bun ninh siou duqv camv. Goux jienv ndeic-hlen ndeic-jieqv, ndiangx-jangv hlen ndiangx-jangv ndiev, ndeic-dauh ndeic-mbu'ndongx, ndeic-jieqv, wuov goux jienv hauh hoz nor. Goux jienv hauh hoz nyei jauv, hauh hoz naaic, haux naaic se maaih tengx ndau wuov daaih nyanc mbuo nyei ga'naaiv nyei wuov nyungc ศัตรู orqc, nyungc ga'naaiv gaengh gueiv, mv gorngv norqc bopv, mv gorngv nauz, mv gorngv haaix nyungc ga'naaiv, fanh daaih zoux waaic mbuo nyei ga'naaiv zuangx naaic ninh hauh hoz. Heuc ninh mbuo goux jienv naaic hauh hoz, mv duqv daaih nyanc ba'ziouv nyei gaengh zuangx mbuo nyei ga'naaiv. Zanc zinh hnangv nor, zanc zinh ndeic-mienv oix zuqc lorz nyungc hnoi. Mv zeiz gorngv haaix zanc haiz jangx zuqc oix zoux oix zoux, mv zeiz. Jiex daaih, naaic mienh gorngv, mongh lungh daaih jiex liz nor, norm dorngx mv baac haih loz-hnoi daaih longc taux ih zanc aqv. Mongh lungh daaih jiex liz, mbuo daaih mbuo laangz naaic daaih maiv haaix dauh hiuv, mv lamh naaic haaix dauh nor, mbuo gueic oix zoux, gueic zoux naaic mv baac nongx nyei nor. Loz-hnoi mienh gorngv, mongh lungh daaih jiex liz. Maiv hiuv aqv, ih hnoi naaiv haaix nyungc hnoi yaac binc, hnoi nongx hnoi waaic yaac binc, yie oix zoux daaih zoux aqv. Hnangv nyungc maaih nongx nyei. Gorngv mbuo hiuv nyei, hiuv duqv hnoi nongx nyei taux haaix zanc, naaiv mbuo huaang daaih hnoi waaic gueic zoux naaic nyungc nor mv duqv zoux. Hnangv nor naaic mienh gorngv, bei leiz baamz leiz, zoux cuoqv ninh mbuo, nyungc ninh gengh maiv nongx bun mbuo nyei. Hnangv nor, jiex daaih taux mbuo tim ding zanc nzaangc naaic, lungh mienh gorngv tim mienh kuv wuov orqc. Mbuo yungz duqv siang-guaax yaac zuqc tim mienh kuv. Mbuo longc auv lorz laangh, oix zuqc tim mienh kuv. Mbuo loz-hnoi ninh mbuo mv maaih dorn, ninh mbuo maaih dauh sieqv fai i dauh sieqv, ninh mbuo mingh lorz laangh, lorz laangh naaic se mingh lorz ninh mbuo nyei ลูกเขย. ลูกเขย daaih caux พ่อตาแม่ยาย yiem, uix domh mienh nyungc naaic ninh mbuo loz-hnoi, ninh mbuo haaix dauh maaih fu'jueiv camv nyei wuov, maaih dorn camv wuov, ninh mbuo maaiz dangx daaih benx ninh mbuo fu'jueiv, tim dorn nyei mienh kuv naaic zuqc jiex. Jiex mingh se daaih tim mbuo yungz duqv siang-guaax, tim nyaam mbuangz nyei mienh kuv deix camv. Maaih mienh gorngv naaic taux ong, hnyangx-daauh mv leic naaic tim duqv mienh kuv, tim mv duqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie ganh hnamv daaih, da'faanh hnoi-nyieqc nongx hnangv, tim duqv nyei. Hnangv mbuo gorngv hnyangx-daauh mv benx tim mienh kuv naaic, dangh mbuo yungz fu'jueiv naaic, mbuo mv zeiz ginv jienv hnyangx-daauh yungz nyei. Yungz zuqc hnyangx-daauh mv benx naaic, mbuo oix zuqc mv nongc aqv naaic. Hnangv nor, hnyangx-daauh mv benx yaac mv benx nyungc. Mbuo ginv hnoi-nyieqc nongx. Maaih naaiv mbuo zong-zei jauv, mbuo ประเพณี zong-zei jauv nor, oix zuqc nongc jienv jiex, nongc mbuo hnyangx-leic se dongh naaiv guaax dang nyei jauv. Mbuo nyei sing-zong nzipc zouv, guaax dang, jangx gorngv mbuoqc paqv wuov nyungc wuov. Nyungc naaic ninh mv zeiz beqv ni naaic. Mbuo manc-manc mbenc, manc-manc caangh laangh zuov jienv mingh, lorz jienv zinh nyaanh mingh zuov taux mbuo maaih mbuo nyei hnyangx-daauh nongx, yaac maaih zinh nyaanh mbuo cingx daaih zoux. Norm hnyangx-daauh nor oix zuqc nongc jienv jiex. Maaih naaiv zoux biauv zipv mbuangz zoux cing-jaa mv buov naaiv, yie gorngv maiv zuqc nongc hnyangx-leic, oix zuqc nongc hnoi-nyieqc nongx zien jiex. Hnangv nor, mbuo tim ding zanc nzaangc naaic, tim mienh kuv naaic, mbuo oix zuqc mangc gaax, maaih mbuo nyei saeng-wangc hnoi. Saeng-wangc hnoi se gorngv mbuo nyei ฤกษ์ยาม nongc wuov nyungc wuov orqc, mbuo nyei วันดี wuov nyungc wuov. Mbuo mienh naaiv fu'jueiv ih zanc maaih yiemc daaih mv gaengh hiuv, maiv mienh gengh mbuox duqv zien, mbuox duqv muonc. Mbuo naaiv 12 norm ตระกูล, 12 fingx mienh naaiv, yietc fingx nongc norm hnoi-nongx, yietc fingx nongc norm hnoi-nongx. Meih caux yie, yie caux meih mv doix. Maaih i fingx buo fingx juangc norm hnoi-nongc, i fingx buo fingx juangc norm hnoi-nongc. Nor hnangv nor, mv zeiz gorngv da'faanh hnoi-nongx meih nyei nongx nyei nongx, mv zeiz hnangv nor. Naaic loz-hnoi ninh mbuo gorngv mbuo nyei hungh diex paaiv daaih, gamh nziex haic, juangc norm hnoi-nongc naaic aav dangh juangc laangz mienh, meih oix zoux cing-jaa, yie oix zoux cing-jaa, juangc norm hnoi. Lorz mienh yaac lorz mv cuotv nongc. Ih jaax lungh ndiev mienh gorngv gamh nziex kuic bungh wuov. Kuic bungh naaic se dongh norm hnoi, dongh wuov nyungc jauv zoux daaih, maaih dauh nongx, maaih dauh mv benx. Ninh gorngv kuiv bungh. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv naaic hungh diex paaiv daaih bun nqoi hnoi nongc. Mbuo yaac mv zuqc nzaeng jaax, yaac mv zuqc nzaeng hnoi nongc. Mbuo laangz maaih haaix nyungc yaac meih zoux liuz yie daaih zoux, bun duqv nqoi ziangh hoc, bun duqv nqoi mienh nongc hnangv nor. Nor mbuo oix zuqc lorz mbuo nyei saeng-wangc hnoi, mbuo nyei วันดี naaic. Liuz oix zuqc maaih fing, maaih sokv, mv duqv buangh zuqc naaiv, ndau wuov, mv benx nyei gaa wuov ciou-feiv tin deic nzuonx setv, gorngv ndongc forng faam forng lo haaix deix naaic. M'deix nor mbuo se simv duqv nzengc, duqv nyei simv nzengc aqv, maaih fing hlang sokv hlang, maaih mbuo saeng-wangc hnoi. Aengx mv duqv mingh buangh zuqc gorngv nyienh nqaeqv. Nyienh nqaeqv naaic mbuo tim mienh kuv naaic, mienv wuov, ninh mbuo maaih mienv nqaeqv jienv tim, mbuo ong-taaix yaac mv haih goux mv taux. Ninh maaih jauv nqaeqv jienv bun nyaanh ninh mbuo yaac mv hiuv, sipv ninh mbuo yaac mv buatc. Tin nqaeqv, deic nqaeqv, sen nqaeqv, suiv nqaeqv naaic, ninh maaih nzoih nzengc orqc. Hnangv nor, mbuo zuqc mangc, duqv maaih mbuo mienh nqaeqv orqc. Nyienh nqaeqv naaic tim mienh kuv mv yaauc. Jiex daaih taux mbuo zoux guangc nyei jauv, zoux nongx nyei jauv, hnangv mbuo zuoqc wuonh, ziouc eix luoqc, orn zouv, ziouc jiem, ziouc nyaanh deix, ziouc nzuonx, ziouc m'joux naaic หมายถึง gorngv mbuo mingh heuc nzuonx. Mingh heuc jiem nyei wuonh mbaeqv, nyaanh nyei wuonh mbaeqv, dungz nyei wuonh mbaeqv, jai wuonh mbaeqv nzuonx naaic. Mbuo mienh nyei sipv mienv waac naaic gorngv ziouc nor oc, mbuo jueiv jangx jienv ziouc. Ziouc naaic mingh lorz, mingh lorz nzuonx. Mbuo zoux guangc nyei jauv, mbuo zuqc lorz naaiv caeqv leih hnoi, lorz naaiv yuonh fungx hnoi, zoux guangc. Maaih deix maaih caeqv leih hnoi mv baac mv maaih yuonh fungx hnoi. Caeqv leih hnoi ninh gorngv norm hnoi fungx guaix, fungx mienv, fungx baengc cuotv mingh aengx daaih nqaang nzorqc lorz ziouv nor. Mbuo caeqv leih hnoi naaic, hnangv haih mangc nor mbuo liemh wuov yuonh fungx hnoi mangc gaax. Lauh lauh ninh maaih norm caeqv leih hnoi hnangv nor. Se mbuo daaih mv sienx, sienx taux nor daaih orqc, mbuo daaih ei sou nongc daaih nduoh doic aqv. Mbuo se daaih ei jienv mingh hnangv nor. Haih maaih naaiv, mbuo orn zouv bieqc siang-biauv. Orn zouv bieqc siang-biauv naaic, hnoi fih hnangv deix nyei. Bieqc siang-biauv mbuo oix zuqc nongc mbuo nyei hnoi-leic, oix zuqc maaih sokv, maaih fing, maaih luangh mienv nzuonx gorngx, maaih jiem-cie nzuonx, mbuo orn zouv. Zoux haaix wuov bieqc biauv nor, jiem-cie norm dorngx, jiem-cie nzuonx norm dorngx se mv nangc haiz mienh gorngv. Orn zouv nor, 100% orqc, oix zuqc lorz naaic, maaih luangh mienv nzuonx nyei hnoi, maaih jiem-cie nzuonx nyei hnoi, maaih naaic orn zouv, gorngv wuov mbuo nyei fingx-sokv hlang, saeng-wangc hnoi, orn zouv hnangv nor. Oix zuqc nongc jiem-cie nzuonx. Ninh norm baav hnoi, ninh gorngv zoux liuz jiem-cie mv nzuonx, zoux liuz mbuo aengx gauh waaic loz wuov, maaih hnangv nor. Ninh nyei waac-porv-baeqc maaih hnangv nor gorngv. Jiex daaih hnangv mbuo jiez gorn zoux biauv ni, bieqc biauv ni ganh nyungc deix nyei. Jiez gorn zoux biauv, mbuo oix zuqc lorz naaiv norm biauv zoux daaih maaih ba'ziouv yiem, maaih i dauh, buo dauh nongx, yietc dauh nongx zoux ziouv. Mbuo cingx daaih nongc. Ninh norm baav hnoi, ninh gorngv zoux biauv daaih benx biauv-huaang. Norm baav hnoi zoux biauv daaih, biauv gu'nyuoz cuotv miev, mv maaih mienh cai. Mbuo zuqc lorz naaic, wuov mbuo nyei hnoi nongx, haaix nyungc nongx, oix zuqc maaih mienh benx ba'ziouv nyei hnoi. Norm biauv naaiv zoux daaih maaih mienh benx เจ้าของ nyungc oc. Mbuo Janx-Taiv waac gorngv ba'ziouv naaic se gorngv benx maaih เจ้าของ nyungc. Hnangv nor, jiez gorn zoux biauv ninh oix zuqc hnangv naaic lorz. Haaix maaih taux guaax dang, guaax dang mbuo camv-sai horc faatv nyei jauv. Guaax dang naaic, guaax dang naaic mbuo mingh mbuoqc, mbuoqc naaic mv baac mbuo mingh maaih mbuo nyei sai-diex, maaih naaiv biei dauh, biei dauh biaa dauh sai-diex. Mbuo nyei sai-diex naaic dongh Janx waac, Janx-Taiv waac gorngv mbuo nyei อาจารย์ wuov, gauh hlo mbuo, haih njaaux mbuo, gauh koi mbuo nyungc wuov, heuc อาจารย์. Mbuo guaax dang naaic ninh maaih mbuo nyei ong naaic yaac mbuo nyei benx sai-diex, die yaac benx sai-diex, gorx yaac benx sai-diex. Maaih dauh deic-bung mienh muoz doic zorqv daaih, benx yaatv mv benx yaatv yaac mv benx nyungc, zorqv dauh zoux sai-diex. Aengx maaih wuov faam-cing mbuo wuov, ninh mbuo zoux mienv laangc jouv jiex wuov, yiem mbu'ndongx wuov deix buo muoz, maaih dauh hmien siqv wuov. Naaic yiem wuov mienh baaih bung mingh naaic, nitv mienh baaih wuov dauh aqv, mv zeiz oc. Dauh naaic ninh mbuo heuc i bung naaic yietc dauh, maaih dauh heuc Nyutc Hungh, maaih dauh heuc Singx Ziouv. Faam-cing buo muoz yiem mbu'ndongx. Faam-cing buo muoz naaic yiem mv nangc hiuv naaic ninh mbuo laangc mienv naaic. Buatc haaix jaax ninh mbuo zorqv naaic mienh baaih yiem haaix bung ninh mbuo naaic lingh sic domh gorx daaih yiem nitv mienh baaih bung mbaih mingh nor, maaih mienh yaac buatc mbaih daaih yaac buatc naaic lingh sic yiem mbu'ndongx yiem mv nangc hiuv norm dorngx. Gorngv mbuo daam ninh nyei hnyangx-daauh, daam ninh nyei อายุ nyei jauv, ninh mbuo nyei doz-leiz jauv nor, lingh sic dauh aqv zoux domh gorx, lingh buv dauh aqv, dongh mbu'ndongx dauh aqv zoux mbu'ndongx dauh dorn. Huaav wuov hmien siqv wuov dauh aqv, heuc doh daqv. Doh daqv ong naaic ninh hmien siqv dauh naaic, dauh youc laai. Mbuo dorh deix daaih zoux mbuo nyei sai-diex. Haaix nyungc naaic hnangv mbuo gorngv, mbuo zoux dorngc maaih mbuo sai-diex tengx mbuo แก้ไข, tengx mbuo bunh jaiv. Mbuo zoux mv zuqc maaih mbuo sai-diex tengx mbuo zoux zuqc mingh, zoux nongx mingh wuov nyungc wuov, mbuo sai-diex hnangv naaic. Mbuo nyei ong, mbuo gorngv ong sai, die heuc diex sai, mbuo nyei gorx heuc koiv-njaaux sai, maaih dauh mbatc zongx sai. Mbatc zongx sai naaic, haaix fingx yaac duqv nyei, da'faanh laangz zong mienh haaix dauh lorz duqv haaix dauh zoux yaac duqv nyei. Mbatc zongx sai liuz, zengc mengh faam-cing faam-buv naaic, doh daqv lingh hungh naaic, deix naaic dorh deix buo muoz daaih zoux mbuo nyei wuov henv jiex deix aqv. Hnangv nor, mbuo guaax dang, mbuo guaax dang naaic se oix zuqc lorz naaiv sai-gorx yietv. Taux mbuo nyei hnyangx-daauh jiez gorn buonc mienh gorngv ninh mbuo nyei hnyangx-daauh leic aqv, haaix nyungc nongx nor, mbuo zuqc jaax-nziouv lorz aqv. Jaax-nziouv lorz, ninh gorngv sai-gorx yietv naaic, dongh mbuoqc m'baan nyei fu'jueiv naaic, biaa dauh nongx, 10 dauh nongx. Yie mbuo loz-hnoi naaic haiz ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo mv mbuoqc sung nor, mbuoqc daan nor, biaa dauh fai yaac buo dauh fai siec dauh, juqv dauh fai biei dauh naaic, loz-hnoi haiz ninh mbuo se ninh mbuo mv zoux nor, loz-hnoi mienh haiz naaic gorngv mv hiuv aqv. Yaac mv haiz ninh mbuo gorngv cuotv daaih benx wuov biei dauh fai juqv dauh haaix naaic, zoux liuz yaac hnangv nor, yaac mv haiz ninh mbuo gorngv duqv cuotv. Hnangv nor, liuz aeqv, mbuo zuqc lorz naaic dongh zoux hlo wuov dauh, zoux gorn wuov dauh nyei hlaax, hlaax leic. Norm hlaax ninh gorngv guaax dang daaih ninh maaih baeng, maaih ninh nyei ทหาร, maaih baeng-dauh. Oix zuqc maaih baeng-dauh camv deix zuqc deix mv benx hnyouv. Oix zuqc longc sai-gorx yietv nyei, maaih baeng-dauh nyei hlaax. Norm baav hlaax naaic ninh gorngv sai-gorx yietv nyei hnyangx-daauh, hlaax soux. Ninh gorngv guaax liuz, ninh maiv wangc maiv heng, maiv heng, mv yaauc. Mv yaauc naaic yietc zungv mv yaauc mi'aqv hnangv nor. Ninh mbuo lorz naaic zoux hoz dauh, zoux gorn wuov dauh, haaix dauh gauh gox wuov dauh, lorz ninh nyei hlaax leiz. Gengh lorz mv duqv nor, da'faanh guanh sai-gorx, maaih dauh nyei leiz mv baac dorh dauh zoux gorn yaac duqv nyei nor. Guaax dang nyei jauv hnangv nor, lorz hnoi hnangv nor lorz. Maaih naaiv fungx forng oc, fungx forng nyei jauv, fu'jueiv mbuo mv hiuv oc. Mienh gorngv fungx forng, fungx forng naaic zoux haaix nyungc? Mbuo dorh janx-daic cuotv naaic, ninh gorngv fungx forng. Dauh janx-daic naaic ninh heuc forng-mienv, forng naaic dongh dauh mienv nyei mbuox. Fungx forng cuotv, dorh janx-daic cuotv. Zuqc simv naaiv ndongh forng hnoi, simv naaiv faam-forng hnoi, simv naaiv hungh saa hnoi, simv cuotv deix, jiex mingh wuov deix cou nyei, cou duqv nyei, cou louz mi'aqv, mv ndongc haaix muonc aqv. Jiex daaih gorngv taux hnangv mbuo nyei biauv gu'nguaaic ga'naaiv gomv waaic fai ga'ndiev weih nyei ga'naaiv waaic fai mv waaic, mv baac mbuo aengx oix capv jangv nyei, aengx oix zoux, aengx zoux nongx faaux, aengx zoux jangv faaux fai wuov, nyungc naaic ninh mbuo gorngv oix zuqc lorz ziqc zuoqv oc. Lorz ziqc zuoqv hlang. Ziqc zuoqv hlang aeqv, mbuo zoux ga'ndiev naaic mv baamz haaix nyungc aqv. Zoux liuz daaih nongx aqv. Oix zuqc lorz ziqc zuoqv hnoi. Jiex daaih taux mbuo dorng jaa nyei hnoi, mbenc hnaangx oc. Mbuo gorngv dorng jaa naaic se gorngv mbuo mbenc hnaangx แต่งงาน wuov, dorng jaa nyei jauv, mbuo zuqc lorz maaih fing, maaih sokv, maaih mbuo nyei saeng-wangc hnoi, oix zuqc simv naaiv horh siangx gong. Horh siangx gong naaic loz-hnoi ong mv baac mv hiuv. Haiz ninh zinh baan mienh gorngv horh siangx gong, mbenc hnaangx tim ding zoux daaih fu'jueiv jaaix nor. Ih zanc mbuo mangc, mv daan fu'jueiv jaaix, horh siangx gong naaic, mbuo แต่งงาน longc zuqc horh siangx gong naaic, mbuo มหาเศรษฐี mv baac haih jomc nyei, haih kouv nyei nor. Dauh mienv haih nyanc nzengc mbuo nyei nyaanh nyei, jienv nyei, oix zuqc simv nyei. Longc hnyangx-daauh caux hlaax soux lorz norm horh siangx gong hnangv nor. Maaih camv nyungc nyei, ndaaic mbuo nyei bieqc biauv caux naaic zoux cing-jaa mbenc hnaangx nyei hnoi nor, weih lorz gauh muonc deix aqv. Maaih mbuo jaax jouh, oix simv mienv jaax jouh, mv gorngv jaax domh jouh, jouh dorn, haaix nyungc jouh. Jouh naaic maaih camv nyungc nyei, mbuo simv mienv jaax jouh naaic camv nyungc jouh nyei. Ong zuqc zuotc mv duqv gorngv. Domh zinh nziouv hmuangx, mbuo louc jaax maac naaic, ninh gorngv wuonh henx, wuonh henx jouh. Wuonh henx jouh naaic ninh se maiv nangc zeiz gorngv jaax daaih borqv mbuo nyei maengc, mv nangc zeiz. Wuonh henx jouh naaic, ninh nyei jauv naaic ninh gorngv, mbuo maaih henh douc, mbuo maaih korqv oc. Janx-Taiv waac gorngv henh douc naaic ninh gorngv korqv, maaih korqv laaiv. Ih hnyangx mbuo maaih korqv laaiv, maaih henh douc yiem mbuo sin, lorz nyanc yaac mv duqv. Aav dangh ih hnoi mv nongx, njang hnoi mv nongx, kungx butv baengc hnangv. Nyanc hnaangx mv kuv, bueix mueic mv njormh. Ninh mbuo jaax naaic wuonh henx jouh, tengx mbuo ndaam baengc. Yiem ninh mbuo heuc nzoih jaax nzoih taux ziangh hoc, ninh heuc se-diex baav nzoih jouh, mv bun haaix dauh nyei, diqc dauh nyei wuonh mbaeqv, haaix dauh la'guaih jiex, bun dauh dorh dauh baengc mienh nyei wuonh mbaeqv yaac mv bun gorngv mingh haih dorngc haaix ndau. Dorh ninh yiem jouh dueiv nzuonx jouh gorn. Haaix bung yiem mbuo nyei biauv naaic gorngv jouh gorn. Yiem jouh dueiv nzuonx jouh gorn. Ninh sai mienh ken jienv jiex taux naaic jouh gorn naaic, ninh mbuo zorqv naaic mbuo nyei henh douc, mbuo nyei korqv cietv zei betv naanc naaic, yiem naaic juiz njiec naaic, deix jouh mienv tengx mbuo dorh mingh fungx guangc. Fungx guangc mingh mv bun mbuo maaih haaix nyungc aqv. Ziuc wuonh an jienv wuov zeuv ndie wuov, ninh mbuo nyetv jienv wuonh naaic, wuov hlorpv jienv wuov nyei hmeiv morqv, hmeiv morqv m'deix laangh hmeiv naaic, dorh daaih benx vitamin, benx wuov yungz mbuo nyei maengc nyei ndie. Hnangv Janx gorngv ninh mbuo nyei zaangc horngh nyei ndie, daaih mbuo nyanc liuz nor mbuo henv nyungc wuov. Wuonh aeqv, dorh nzuonx daaih gan jienv mbuo sin. Mingh haaix maaih wuonh goux jienv mbuo, mv maaih baengc aqv, longx aqv. Wuonh henx jouh naaiv ninh ความหมาย ninh eix leiz hnangv nor. Liuz maaih mienh lorz jouh daaih lorz fu'jueiv, dorng jaa daaih fu'jueiv jaaix. Ninh mbuo jaaix gorngv jouh biangh. Maaih mienh gorngv lorz zinh nyaanh jauv mv wangc. Ninh mbuo jaaix daaih mingh lorz jiem lorz nyaanh lorz fuqv lorz loqc. Deix jouh biangh ninh mbuo heuc domh jouh. Deix naaic hnangv nor. Naaiv ong daaih hiuv duqv nyungc baav gorngv deix bun mbuo hiuv duqv deix hnangv lorqc. Ong mv baac mv zeiz gorngv haaix nyungc hiuv hnangv nor. Jaaix jouh oix zuqc longc saeng-wangc hnoi. Oix zuqc longc naaiv jouh gitv longc jienv jiex. Jouh gitv hnoi, jouh gitv hnoi naaic, m'hnoi naaic se maaih tengx, se gorngv beiv taux gorngv m'norm hnoi naaic jouh mienv yiem ninh biauv, yiem naaic ndoqv aqv. Mbuo cingx daaih mingh jaaix jouh ninh mbuo tengx duqv mbuo. Zuqc liuz jouh gitv naaic ninh mbuo se gorngv daaih beiv taux jouh gitv naaic se maaih tengx beiv taux gorngv jouh mienv yiem nyei mv mingh haaix wuov nyungc wuov. Hnangv nor, lorz jouh gitv caux saeng-wangc hnoi. Gorngv ninh haiz meih buangh duqv zuqc maaih jouh gitv, maaih fing nor, longx jiex oc. Mbuo jaaix jouh naaic oix zuqc ziux wuonh caux fing nyei. Jiex daaih beiv taux mbuo haiz oix mingh lorz dungz daaih yungz. Mv gorngv yungz daaih goux mbuo jaa-dingh jaa-ndiev, goux yungz daaih zoux lai, wuov yungz daaih gorngv maaiz maaic zoux saeng-eix oc. Mbuo oix zuqc mingh zorqv dungz daaih yungz naaic, mbuo oix zuqc maaih hnoi nyei. Ninh maaih hnoi zorqv daaih, mbuo uix nongx nyei mv baac dungz maiv junc. Maaih hnoi zorqv daaih dungz junc. Wuov maaih dungz junc hnoi, dungz jaic hnoi, oix zuqc lorz norm hnoi. Taux mbuo zoux dungz njoh ni, mbuo gornc oix zorqv dungz, oix lorz dungz naaic, mbuo oix zuqc zoux dungz njoh ndaangc. Zoux dungz njoh naaic, mbuo oix zuqc lorz naaiv duqv buangh zuqc tin wuon deic wuon, tin zaqc deic zaqc orqc nyei hnoi. Maaih lungh wuon ndau wuon, wuon naaic se benx baengc orqc, dungz ninh benx โรค nyungc wuov. Hnangv nor, haih maaih wuon baengc nyei hnoi, haih maaih naaiv janx-zaqc nyei hnoi naaic, mbuo mv dungx zoux, zoux dungz njoh. Zoux daaih janx-zaqc haih nimc mbuo nyei, nyungc ga'naaiv mienv haih daaih nyanc mbuo nyei, zoux mbuo nyei dungz daic. Oix zuqc lorz nyungc hnoi. Jiex daaih aengx gorngv taux fu'jueiv cunx m'normh, mbuo loz-hnoi yungz duqv sieqv daaih, buangv hlaax jiex mingh deix naaic, zorqv la'kauv mbienx, la'kauv mbienx japv daaih gapv jienv naaic m'normh. Yaac hnoi nanv deix, yaac hnoi nanv deix, nanv nanv ninh tong mingh yaac mv cuotv nziaamv. Aeqv, manc-manc tong daaih fu'jueiv yaac mv mun. Ih jaax lungh ndiev ninh mbuo mv longc aqv. Ninh mbuo daaih zorqv ndie nzaatv jienv daaih longc sim baqv tong huaav mingh, nyatv jienv cuotv aax nziaamv yangh. Ninh hnangv nor. Liuz aqv, zinh ndaangc nor m'sieqv dorn hnangv, cunx m'normh. Ih zanc nor yie mangc daaih, ih zanc nyei lungh ndiev naaiv fu'jueiv hoz baan naaiv, m'jangc maaih buo gouv biei gouv, maaih yietc gouv m'jangc dorn yaac cunx m'normh mi'aqv. M'sieqv dorn maaih dauh baav mv cunx yaac maaih nyei. Cunx m'normh nyei hnoi ninh maaih nyei. Mv baac mbuo aqc duqv ginv haic. Ninh maaih gorngv norm hnoi cunx daaih haih huv, haih gunv longx. Ninh maaih nyei. Naaiv yie yaac mv ginv daaih mbuox mbuo. Naaiv ninh mbuo domh zuangx waac gorngv, Hnangv norm hlaax nor 15, hlaax ndaamv naaic hnoi naaic, 15 hnoi, cunx daaih nongx nor. Mbuo mienh muoz-doic, hoz baan nyei mienh mbuo jangx jienv oc. 15, haaix nyungc 15, haaix nyungc gaengh jaav yaac binc aqv. Nongc duqv nyei nor. Maaih jaax-coux, jaax-coux maaih hnoi nyei. Jaax-coux maaih hnoi nyei. Ninh oix zuqc longc naaiv koi hnoi, zuqc longc naaiv ninh mbuo nyei fing nor, mv haih gorngv, oix zuqc longc sokv. Zuqc wuov ginx zouh mienh baengh dinc zepv siang-siou koi baic wuov norm wuov nyungc wuov, oix zuqc longc koi hnoi. Mv hiuv duqv norm hnoi naaic koi hnoi zoux daaih, koi duqv maac fai haaix nyungc mv hiuv aqv. Coux gauh dongz maac yaac mv bei mv hiuv. Jaax-coux maaih hnoi jienv nyei. Mbuo zoux biauv koi gaengh yaac zuqc haaix juangc mienh koi mingh haaix bung. M'deix naaic ong hiuv, hiuv duqv oix zuqc longc nyei, mv baac ong maiv hiuv duqv zien, gamh nziex mv gorngv. Aengx mbuo haaix dauh zoux biauv gorngv oix naaic nor, naaic wuov ninh mbuo hiuv nyei mienh, maaih mienh haih mbuox nyei. Ong nor hiuv mv nangc zien nor, gamh nziex mv mbuox. Naaic ninh se yiem mbuo yietc juang yietc juang, yietc hnyangx hnyangx mienh koi naaic mbuo nyei gaengh naaic, domh gaengh naaic. Gorngv domh gaengh naaic se mbuo mienh gox mienh haaix dauh hiuv orqc, domh gaengh naaic, dongh mbuo nyei Naa Mbaan wuov bung wuov, domh gaengh. I bung naaic ninh heuc ngorc gaengh. Domh gaengh dauh naaic mbuo siang-mbuangz mbuo nyei sieqv cuotv mingh dorng jaa yaac yangh naaic cuotv. Mbuo nyei dorn lorz mbuangz yaac yangh naaic bieqc. Mbuo cuotv seix yangh naaic bieqc, daic yangh naaic cuotv. Heuc domh gaengh. Ninh mbuo dauh gaengh ninh mbuo zuqc huinx mingh haaix bung. Zong nzox, loz-hnoi yaac maaih zong nzox, nzox nyei gaengh, nzox kuotv, buov zaangh wuov, koi haaix bung, zoux daaih mv nangc maaih baengc. Ninh mbuo maaih sou-nyouz mbuox nyei, mv baac ong mv hiuv deix jauv naaic, hiuv duqv gorngv oix zuqc gec hnangv, mv hiuv duqv haaix nor longc. Jiex daaih gorngv mbuo deix naaiv orn zouv naaic jangx gorngv mi'aqv orqc. Orn zouv naaic se oix zuqc longc mbuo nyei saeng-wangc hnoi, maaih luangh zienh zoix weic, maaih jiem cie nzuonx. Zoux taux mbuo zoux wuonh nyei jauv, siou wuonh zuoqc mbaeqv. Siou wuonh zuoqc mbaeqv nyei jauv mbuo oix zuqc lorz naaiv, domh mienh mbuo zuqc lorz naaiv dangx nqaeqv hnoi. Fu'jueiv you biangh mienv biangh hun aeqv, mbuo zuqc lorz biangh ginv hnoi. Mbuo zoux wuonh hnangv nor, domh mienh naaiv lorz dangx nqaeqv, fu'jueiv lorz biangh ginv hnoi. Maaih naaiv fungx guangc nyei jauv, maaih naaiv jaiv setv, jaiv heiv, fungx henx, fungx guaix. Camv nyungc nyei gorngv mingh aqv. Ninh mbuo horh win caeqv wangv nyungc horngh buonv naaic, deix oix zuqc lorz hnoi-waaic fungx guangc hnangv nor. Mbenc mienv, mouz nyungc mienv, mbuo oix zuqc da'yietv daaih maaih norm hungh louh, da'nyeic oix zuqc maaih wuom-yienv hnangv nor. Jiex mingh cingx daaih taux jai, taux gorngv wuov biaa norm zaanv, mbuo sipv ong-taaix. Sipv ong-taaix naaic, yie mbuo mv laangz mienh naaic, gorngv yie mbuo qaqv borqv yie mbuo mv laangz mienh orqc. Yie mbuo mv laangz mienh naaic, loz-hnoi naaic zinh baan mienh ga'sie naaic mbuo mv cingv sai-diex, mv maaih sic jien. Mbuo ndaauh ong-taaix naaic cingv ninh mbuo nzuonx daaih, heuc ninh mbuo nzuonx daaih nyanc dungz yaac nongx, nyanc jai yaac nongx, heuc ninh mbuo goux mbuo, ดูแล goux jienv mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei horpc jaa mienh kuv mienh ding aqv, duqv bun maaih haaix nyungc, fai youc maaih baengc daaih mbuo gamh nziex haih baengc haih kouv. Mbuo ndaauh ninh mbuo zoux ziouv nor, ndaauh naaic se maaih tengx mingh, mingh lorz taux ninh mbuo daaih tengx mbuo wuov nyungc wuov joux waac. Ndaauh naaic, nzunc hnoi mbuo zoux daaih mbungh zinh mbungh hoz, mbuo ganh oix zuqc mingh lorz ndie-sai, mv baac mbuo oix zuqc ndaauh mbuo ong-taaix ndaangc. Gamh nziex ninh mv zeiz wuov zorc ndie nyei baengc orqc. Maaih mbuo nyei ong-taaix mbuo gorngv qiemx nyanc qiemx hopv nor nzuonx daaih lorz nyanc lorz hopv, zoux bun mienh gorngv sin jorm maaih deix baav gorngv wuov fiuv-baengc. Loz-hnoi mbuo daaih sienx hnangv wuov daaih, mbuo ndaauh ninh mbuo zoux ziouv, heuc ninh mbuo nzuonx daaih, haaix dauh haaix dauh mienh gorngv maaih baengc, gorngv mbuo ong-taaix mbuo loz-hnoi yiem haaix ndau daaih, dauh dauh bun deix zinh zeiv ninh mbuo. Haaix dauh gorngv maiv maaih nyanc maiv maaih hopv, maiv maaih nyaanh longc, mbuo se bun ninh mbuo longc bun jienv taux mbuo nyei domh mienh diex maac dongh wuov daic mingh wuov. Haaix dauh haaix dauh mv longc, heuc ninh mbuo goux jienv. Ninh mbuo bun mingh lorz ndie-sai lorz jien-mor, yaac bun ninh mingh yaac taux dorngx nzuonx yaac taux biauv, bun ndie-sai zaah baengc dimv baengc yaac lorz duqv buatc baengc nor, mbuo jai-ziouv mbuox ninh mbuo ndaangc mingh hnangv nor, zoux norm กำลังใจ, zoux norm mbuo nyei domh qaqv hnyouv. Hnangv nor mbuo zaangc mienv nyei jauv se hnangv nor. Mbuo ndaauh ninh mbuo zoux ziouv naaic, maiv se diex, maiv se jien. Nor yie mbuo mv laangz mienh naaiv longc se jien nor, dongh wuov hnangv loz-hnoi mbuo caangv wuonh mbouv guaax, zaang toi, mbuoqc toi naaic, m'deix jauv naaic zoux liuz mv liuz. Ih zanc mbuo sipv nyei ziangh hoc, sipv liuz mbuox ninh mbuo goux m'dauh mienh, goux taux nongx, taux dih hnoi, taux wuov สิ้นปี, taux dong wuov hnyangx-jomc wuov, mbuo daaih mborqv daaih naaiv fei gueix dungz daaih ziec mienv. Hnangv nyungc naaic maaih wuov ziec mienv mienh, caangv wuonh mienh daaih nyungc naaiv mbuo oix zuqc zorng aqv. Daaih nyei mienh maaih sic jien naaiv, mbuo yiem zueiz njiec nyei maiv sic jien naaic, mv maaih gorn, mv maaih baengx, mv maaih ziouv. Hnangv nor, weic mbuo mangc faix ninh mbuo mi'aqv. Dongh hnangv nor nor yie mbuo zorng sic jien nyei. Deix taux hnyangx-dungz ziec mienv naaic, zorng jienv sic jien. Gorngv ih zanc naaiv guaix ndorm zinh nziouv hmuangx nor, yie mbuo mv bung, yie mbuo mv zorng. Div-bung mienh naaiv nzengc zorng nyei camv. Siangx ndaauh ong-taaix naaic mv baac an jienv sic jien nyei. Ndaauh ong-taaix naaic se หมายถึง mbuo heuc mbuo nyei, da'banh mbuo nyei yiem loz-hnoi, yiem mbuo nyei Janx-Kaeqv deic-bung, มณฑลกวางตุ้ง กวางสี Yunnan naaiv, yiem naaic mbuo jiez gorn sipv mienv daaih. Naaic mbuo heuc nzengc aqv orqc. M'deix mienv naaic mbuo heuc nzengc nzuonx daaih. Yietc dauh maiv qaqv maaih yietc dauh maaih qaqv, yietc dauh maiv henv maaih yietc dauh henv. Mbuo beiv taux hnangv nor, heuc ninh mbuo nzuonx daaih maaih haaix nyungc tengx jienv. Maaih orv yaac lomh nzoih nyanc, maaih diuv lomh nzoih hopv, maaih baengc se lomh nzoih goux. Gorngv maaih haaix nyungc se oix zuqc lomh nzoih tengx jienv, zorc nzueic, zorc nongx bun mbuo nyei dorn-jueiv naamh nyouz fun-faqv. Ndaauh ong-taaix hnangv naaic, hnangv beiv mbuo siangx, ninh gorngv siangx, siangx jaa-fin lengh nyungc wuov. Siangx naaic หมายถึง gorngv mbuo heuc mbuo nyei die fai mbuo nyei maa wuov daic mingh fai wuov, mbuo nyei ong fai mbuo nyei gux daic mingh wuov, mbuo heuc ninh nzuonx daaih, mbuo maaih jauv orqc, hnamv mv tong, maaih oix mingh zoux haaix nyungc fai, gorngv haaix dauh mv nangc nongx fai mbeix mbeix mv benx mbeix buatc ninh mbuo, mbuo dongh daic mingh mbuo nyei die maa naaic, nziex ninh wuov ndaangc ninh, wuov lauh, maiv maaih mienh mbenc lai-hnaangx bun nyanc, ninh mbuo nzuonx daaih, mbuo bun mbuo mbeix buatc, nyungc mbuo heuc siangx, nyungc naaiv nangv nyei orqc. Sipv duqv taux, camv duqv taux i buo dauh mienv hnangv. Deix yietc dauh mienh naaiv nongc i dauh auv naaiv benx buo dauh mienv, ziouc i hmuangv ziouc nduqc dauh. Hnangv nor, nyungc naaic gorngv heuc siangx mienv naaic. Siangx joux aac, หมายถึง gorngv beiv taux gorngv mbuo mingh heuc mbuo domh mienh nzuonx daaih nyanc hnaangx, mbuo mbenc daaih bun ninh mbuo nyanc hnaangx nor. Siangx mienv naaiv dongh joux aac. Naaiv mbuo m'daaih oix zuqc, mbuo heuc ninh tengx mbuo naaic, mbuo ndau mienh naaiv, mbuo beiv yangh mienh naaiv, yiem beiv yangh dongh. Mbuo ih hnoi oix liepc caa zoux norm biauv fai oix zoux aax nyungc, Mbuo ganh ba'ziouv zoux mv duqv, zoux mv dongz aqv. Tov laangz zaangc mienh, deic-bung mienh daaih tengx mbuo. O, mbuo tov mbuo mienh camv, guangc ziangh hoc guangc gong daaih tengx yie liepc nyei biauv-caa oc, dauh baav yietc zoux mv dongz nor. Fai yie oix zuqc ih hnoi oix zuqc qiemx longc mienh daaih zoux nyungc gong gatv zeiv, zoux nyungc lo haaix, mbuo zuqc lorz laangz zaangc mienh tengx mbuo. Lorz laangz zaangc mienh daaih tengx mbuo naaic, mbuo daaih oix zuqc hitv deix zoux ziangx, mbuo daaih oix zuqc maaih donx lai-hnaangx oc bun mienh nyanc. Mbuo daaih gorngv tov naaic mienh mv nongc nyaanh naaic, tov mienh tengx. Tov mienh tengx liuz mbuo, mbuo hitv deix mbuo zuqc mbenc donx hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Mbenc duqv hnangv haaix yaac longx nyei. Se daaih sueih mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv zoux duqv mbenc duqv ndongc haaix, se daaih mienh yaac mv guaix mbuo nyei lorqc. Mienv naaic meih heuc ninh mbuo daaih tengx meih naaic, meih daaih zuqc maaih deix diuv, maaih deix baav, dongh wuov lai leiz-fingx bun ninh mbuo, daaih dongh mbuo yaangh mienh naaiv. Mbuo heuc mienv tengx mbuo zuqc heuc naaic, maiv hiuv duqv gengh maaih mienv moc mienv. Hnangv beiv taux maaih mienv naaic, daaih dongh mbuo yaangh mienh nor eix leiz. 10 nzunc naaic zuqc heuc, 100 nzunc zuqc heuc naaic, mbuo mienh naaiv mbuo zoux mv duqv ni, mbuo mv maaih dauh zoux duqv ni. M'buonc mienh ziangh hnyangx heuc mbuo zuqc tengx ninh hnangv. Mbiauh miev hnyapv mv hingh yaac gorngv heuc zuangx mienh daaih tengx hnyapv. Gatv mbiauh zoux mv hingh yaac gorngv heuc mbuo daaih tengx japv mbiauh gatv mbiauh. Zuqc tengx hnangv, wuom yaac mv bun, diuv yaac mv bun, jai, o, nyungc horngh mv bun nyanc naaic, maiv dauh zoux duqv norm dorngx naaic. Mbuo mbenc daaih zoux liuz, mbuo se gorngv maaih norm hnyouv hnamv gorngv, mienv heuc ninh zoux qaqv, mbuo bun deix ga'naaiv ninh nyanc. Yaac mv zeiz bun haaix ndau hieh mienv ni, mbuo die maa ong gux, ninh mbuo yaac mv dorh mbuo nyei mingh, zoux liuz daaih mbuo ganh nyanc, mv maaih nquaqv aax haaix ndau. Mbuo yaangh mienh daaih dongh nor, zuangx mienh ndutc ndutc nyei 10 baav dauh 20 dauh daaih mbuonx daaih mbenc donx hnaangx bun ninh mbuo nyanc liuz, gauh horpc wuov mbuo yietc dauh yietc dauh nyei cingv, wuov nyungc gauh camv, hnangv naaic naaiv gauh zoqc. Zoux liuz yaac maaih namv jai maaih en-zingh, hnangv nor meih tengx yie tengx meih. Norm dorngx naaic se mbenc diuv, oix zuqc longc jai sipv mienv naaic se dongh norm dorngx zoux bun mbuo nyei domh qaqv hnyouv. Zoux daaih gorngv wuov mbuo maaih naaiv baengh zoux. Mbuo sipv mienv naaic se maaih zoux hlo zoux faix oc. Zoux hlo naaic ninh mbuo gorngv dorng lungh zoux nor. Zoux faix se gorngv cingv mbuo ong-taaix caux ninh mbuo nyei sei-diex zoux. Gorngv wuov zuoqc wuonh naaiv jeiv heiv fungx henx deix naaic se daaih oix zuqc cingv sei-diex, oix zuqc maaih siqv jien, maaih norm hungh louh, maaih norm wuom-yienv, maaih biaa norm zaanv, maaih norm jai, maaih norm hungh louh, maaih norm siqv jien aqv. Maaih norm siqv jien naaic, siqv jien naaic se benx hnangv naaiv bung, deic-bung naaiv Janx-Taiv waac gorngv ขันตัง wuov nyungc wuov. Norm naaic ninh nyei gorn-baengx yiem naaic daaih orqc. Mbuo heuc ninh mbuo daaih naaic, mbuo oix zuqc maaih dien wuov bun mienv nyei longc qaqv nyei dorngx naaic siqv jien. Siqv jien naaic zoux wuonh oix zuqc longc fungx henx, jeiv heiv, jeiv setv. Da'faanh cingv sei-diex gorngv wuov paan baamz, fiqv lungh ndau zoux nyungc deix maaih nzengc aqv orqc. Oix zuqc maaih norm siqv jien. Maaih siqv jien, siqv jien naaic gu'nyuoz mbuo loz-hnoi mbuo zuqc an nyaanh. An nyaanh naaic benx เงินแท้ เงินแท่ง เงินแท้ nyungc wuov, เงินก้อน nyungc wuov orqc. Benx nyaanh naaic mbuo dapv jienv dien. Nyungc baav mienv zoux liuz oix zuqc bun wuov sic mienv mienh dorh jienv nzuonx. Nyungc baav mienv zoux liuz mv zuqc bun. Ih zanc mbuo mienh lorz nyaanh aqc mi'aqv. Nor ninh mbuo gorngv, ninh mbuo sipv mienv hlo, ninh mbuo mbuoqc liuz mienv, mbuoqc mienv yiem naaiv mingh, juangc naaiv yaangh mienh longc aqv. Mbuo yaangh mienh longc duqv nyei nyaanh aeqv, bun mienv yaac longc duqv nor. Cingx daaih ih zanc aeqv, yie mbuo deic-bung ninh mbuo Naaiv siqv jien ninh mbuo dapv naaiv nyaanh mbaatv. Dapv naaiv nyaanh mbaatv hnangv. Wuov 5 mbaatv nyungc ninh mbuo yaac mv nongc, 10 mbaatv nyungc ninh mbuo mv nongc. Wuov 50 dongh nyungc mv nongc orqc. 50 dongh yaac benx dongh. 5 mbaatv nyungc yaac maaih wuov bin wuov buonc maaih yangh, ninh mbuo gorngv maaih dongh. 10 mbaatv nyungc maaih dongh. Se gorngv mbuo mv zeiz gorngv sai-diex mv oix nor, mbuo mienh hnamv daaih ninh mbuo nongc wuov 10 mbaatv nyungc hnangv lorqc. Mbuo mv nongc. An wuov 1 mbaatv 1 mbaatv wuov baeqc nyei nyungc wuov, naaic mv maaih dongh nor. Mbuo zoux, yie mbuo naaiv yie mbuo youc cou nyei orqc. Naaiv zuoqc wuonh lo haaix ndorm muonz zoux buov mienh dorn naaic ninh mbuo daaih an naaiv 50 mbaatv, 18 mbaatv camv jiex, 18 mbaatv hnangv nor hnangv. Yie haiz maaih bung baav mienh ninh mbuo aapv siqv jien naaic dapv deix gu'nyuoz deix nyaanh an taux 20 30 nyei nyaanh mbaatv hnangv nor. Yie mv baac mv hiuv duqv gorngv an camv yaac gauh nongx fai an zuqc gauh nongx fai nor yie mv baac mv hiuv. Norm dorngx zuoqc wuonh, jai heiv jai setv, fungx henx deix, fungx guaix deix naaic, zuqc maaih norm siqv jien, maaih norm jai, zuqc lorz norm gimx, lorz diuh gimx an jienv, lorz aax hmeiv an jienv, dangh ninh mbuo cai baeng hmeiv hnangv nor. Zuqc mbenc mbuo naaic ga'naaiv. Maaih taux fiqv sai-diex lu haaix naaic daaih dongh deix jauv aqv. Maaih naaiv paan baamz. Paan baamz mv zorc nor ninh aengx ganh nyungc deix mi'aqv. Paan baamz mv zorc naaiv, ninh oix zuqc mingh gaeqv naaic mba'ndaauh. Gaeqv dorv mba'ndaauh caux diuh ndiangx-dorn naaiv fai caux diuh hlauv, hlauv faix nyei maaih normh wuov, lorz buo nyungc haaix nyungc binc lorqc, nongc buo nyungc ga'naaiv. Gorngv paan baamz bin naaic, paan baamz faan naaic, nongc buo nyungc ndiangx daaih nyatv jienv. Ninh mbuo paan baamz naaic, paan baamz naaic mbuo fu'jueiv mv hiuv. Paan baamz joux waac naaic ninh gorngv tengx mbuo hnangv jangx gorngv wuov mbuo zoux biauv, zoux ziangx daaih lauh, mbuo yiem lauh aengx mingh zoux naaiv zoux wuov, mbuo mv mangc hnoi zoux naaic. Zoux liuz nor, haaix dauh nyei mbuo biauv nyei mienh nyei, mbuo nyei wuonh mbaeqv, mbuo nyei wuonh mbaeqv yiem zuqc m'deix dorngx, mbuo mingh zoux, zoux zuqc m'deix dorngx nor, ndapv zuqc mbuo nyei wuonh mbaeqv nor, zoux jienv norm dauh mienh ziouc maaih lamh mun aqv. Baamz nyei baengc naaic ninh mbuo loz-hnoi gorngv ninh mun zunv nyei, mun wuov norm dorngx daaih mun wuov norm dorngx. Ninh maaih haih biaux mingh biaux daaih nyei. Dongh norm baengc ninh mv peux lorqc. Ninh mv zeiz aav dangh benx nyungc, aav dangh benx nyungc, dangh m'nqorngv mun, buoz-zaux mun, aav naaiv wuov mv zeiz. Ninh zaux mun ninh daaih hnoi-hnoi zaux mun. Aav dangh aanx deix ninh ganh nyungc mun, ganh norm dorngx. Aav dangh yaac ganh norm dorngx daaih hnangv wuov mun fih hnangv nyei. Nyungc naaic ninh gorngv haih biaux mingh biaux daaih naaic baamz. Nor mbuo cingx daaih gorngv paan baamz naaic, zorqv diuh biaav naaic ninh mbuo bukc sikc dongh diuh mba'ndaauh faan naaic, ninh mbuo ceqv faatv daaih mingh puotv guangc nyei. Haaix nyungc ndapv zuqc mbuo nyei wuonh mbaeqv, haaix nyungc ngatv zuqc mbuo nyei wuonh mbaeqv naaic, nor dorh naaic mingh puotv guangc mingh, bun mbuo nongx nor. Naaic gorngv paan baamz naaic dongh joux waac. Maaih naaiv mbenc mienv nyei jauv. Mbenc domh gaeng ndaangc naaic ninh maaih naaiv jai heiv, jai setv, fiqv lungh ndau. Yie hiuv duqv, baac hiuv mv nzengc lorqc, ong hiuv deix baav. Jiex mingh buoqv naaiv deix mbenc jiex, mbuo gorngv dongh ting wuov orqc. Mbuo haaix dauh yaac maaih sieqv mienv dorngx maah. Dongh ting wuov jiex ndaamv-biauv wuov. Dongh ting naaic haaix nyungc mienv yaac mbenc naaic sipv. Maaih jai heiv, jai setv, maaih fiqv lungh ndau, buatc ninh mbuo yiem naaic domh gaeng ndaangc sipv. Yie loz-hnoi mv gaengh longc auv ziangh hoc, mv gaengh hiuv yaac aax mienv nyei ziangh hoc, yie mingh lorz dauh yie mbuo baeqv daaih sipv mienv fungx henx. Daaih taux daaih ninh gorngv ninh mv gaengh zoux jiex dauh zorc mienv. Naaic gaax yie mbenc haaix, yie gorngv yie mv hiuv, ninh mv hiuv. Sipv mienv yaac gorngv mv hiuv. Ba'ziouv gorngv maiv hiuv naaic mbenc haaix. Fungx henv daaih mbenc douz-gaengh ndaangc hnangv nor, zoux guangc nor, mbenc douz-gaengh ndaangc fungx nzunc mi'aqv. Yie jangx zuqc daaih zeiz jangx jienv hoz daaih, se buatc mienh mv zeiz yiem douz-gaengh ndaangc, youz jiex ting hnangv nor. Mbenc mienv mbenc douz-gaengh ndaangc hnangv nor. Mbenc naaiv jai-setv, ninh oix zuqc maaih norm jai hnangv baeng-zoux maah orqc, baeng-zoux. Guaax dieh naaic mbuo mbenc norm dieh, an jienv hung, an jienv wuom-yienv, biaa norm zaanv, an jienv siqv jien, an jienv jai. Naaic mbuo cingv ninh nyei sai-diex, dauh sieqv mienv mienh nyei aa-jaan, ninh nyei sai-diex naaic nzuonx daaih yiem naaic, caux cingv mbuo jaa-fin-ziouv nzuonx daaih yiem naaic dieh. Nor ga'ndiev ninh mbuo aengx mbenc ga'ndiev. Mbenc ga'ndiev maaih deix mbenc mbaih jienv maaih, maaih mienh mbenc naaic dieh ndiev zorqv weih jienv mbenc dieh ndiev yaac maaih. Aengx mbenc daaih dongh hnangv gu'nguaaic nor, ninh maiv siqv jien hnangv. Aengx maaih norm jai, yaac maaih biaa norm zaanv wuom-yienv hungh louh maaih nyei. Ninh cingv naaic setv mienv, nzuonx daaih yiem naaic ga'ndiev. Mbuo sai-diex yiem gu'nguaaic. Jai hei nor, nongc norm jai hnangv yie mbuo naaiv laangz, nongc norm jai daaih mbenc naaic gu'nguaaic dieh, cingv ninh mbuo sai-diex, cingv jaa-fin-ziouv yiem naaic dieh. Nor ninh mbuo mbenc ga'ndiev, zorqv normh dimc yaac duqv, zorqv zeiv, zeiv-longx zeiv-faang dimc yaac duqv, zorqv siang-gei an yaac duqv. Wuov nzunc nor ninh mbuo heh mienv naaic ninh mbuo an norm hungh louh, an norm wuom-yienv. Aeqv, wuov zaanv naaic ninh mbuo mv an zaanv aqv, ninh an buo norm yienv, an buo norm yienv hnangv. Liuz aeqv, maiv jai, zorqv gu'nguaaic norm nyei jai nyei jiex jienx coux nziaamv, aeqv, an naaic ga'ndiev bun heh mienv nyanc. Hungh lorh muotc dunc wuov. Yie mbuo mv bung nor naaic jai hei hnangv nor. Jai setv nor zuqc maaih i norm jai. Deix dangh wuov ninh dunx setv wuov ninh mbuo aengx hngaqv norm jai-dorn faix nyei nyipv nyipv wuov nyungc wuov, aengx hngaqv norm nyungc benx buo norm hnangv nor. Jiex daaih gorngv, aengx gorngv taux naaiv mbuo mingh lorz mienh tengx mbuo sipv mienv naaic, dongh naaiv diuh nyungc mienv nor se mbuo daaih mbenc duqv nyei lorqc. Aeqv, dongh mv zorc naaiv mbuo fungx guaix mv zorc mienv naaiv, mbuo buatc naang norqc bieqc biauv la'haaix, buatc nziaamv nyungc la'haaix, mbuo gorngv benx guaix naaiv naaic, ninh mbuo lorz mienh fungx guaix. Loz-hnoi mienh gorngv lorz mienh puotv biauv nor, mbuo biauv maaih ga'naaiv forqv, maaih naaic mv nzueic nyei ga'naaiv bieqc, bieqc liuz nor, hnangv beiv taux ninh mbuo bieqc daaih zoux la'hopv nyei fai dorh ninh mbuo nyei nqaiv nyungc daaih guangc mbuo biauv, mbuo zuqc lorz mienh daaih fungx guaix naaic, lorz mienh daaih gorngv, ninh mbuo gorngv puotv biauv, puotv njungh gorn. Loz-hnoi mienh hnangv naaic gorngv. Nor m'zorc mienv nor, yie mbuo naaiv laangz nor, yie mbuo nzengc lorz mienh mbenc. Ba'ziouv mv mbenc, lorz deic-bung mienh daaih mbenc, lorz deic-bung mienh tengx sipv. M'zorc mienv hnangv nor. Jiex mingh nor, jiex mingh nor, ndau wuov tim mienh kuv. Naaic mbuo ganh nyei fu'jueiv naaic mbuo ganh tim nor, yie mbuo mv baac, yie mbuo naaiv mv baac yie mbuo mv tim. Yie haiz maaih mienh gorngv ninh mbuo tim duqv nyei nor. Loz-hnoi mienh gorngv norm uix naaic, mbuo ganh nyei uix naaic mbuo ganh saax naaic mv haih zoux mv duqv, mbuo ganh nyei m'nqorngv butv nzeiv naaic mbuo ganh mv haih lorz nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Maaih bung baav mienh gorngv se zoux duqv nyei nor, mv baac mv hiuv, yie mbuo nor yie mbuo mv zoux aqv. Gorngv tim mienh kuv, tim ganh nyei siang-gu'nguaaz naaic. Gorngv domh mienh kuv la'haaix nyungc nor tim nyei lorqc, mv benx nyungc lorqc. Tim nyei. Yie mbuo mv baac zoux nyei. Ninh gorngv fungx guaix naaic, zuqc lorz mienh zieqv nzangv. Zuqc lorz mienh zieqv nzangv wuov, ninh zorqv wuov mba'ndaauh fai ndau maiv baauh, ba'lorngh ndiangx nyei normh wuov, zorqv daaih gitv deix ngau ngau zoux yietc norm hnangv dungz zoh nor wuov naaic, ninh gorngv nzangv. Nzangv naaic ninh mbuo nyatv dauh janx-dorn wuov, hunc yun nor wuov, janx waac gorngv, nyatv dauh maaih nyienh yiem wuov ndaangc nzangc gorn, aengx nyatv dauh yiem nzangc dueiv. Yietc dauh zorqv norm maaih nyienh, yietc bungx an dauh maaih nyienh liuz aeqv, yietc dauh nanv norm wuov nzangc zeih, zoux wuov zeih deix lo mbu'ndoqv, hiuv hnaangx zeih wuov. Zoux daaih norm zeih naaic hnangv taux ndau ninh mbuo nzaeng nzangv wuov, ninh mbuo guaih wuom wuov. Liuz, aav dangh ninh mbuo zorqv puotv naaic biauv, zunh naaic biauv, zunh naaic guaix, zunh naaic se maaih tengx mbuo puotv biauv aqv orqc. Mbuo fioux biauv haaix nyungc ga'naaiv, ndortv zuqc biauv-ngorh, ndortv zuqc ndau wuov mbuo nyei saav, ndortv zuqc ndau biauv genx, ndortv zuqc ndau ting, ndortv zuqc mbuo nyei suiv-bungh haaix ndau, ndortv zuqc mbuo nyei njongh laan njongh waengc haaix ndau naaic, mbuo nzauz gorngv nzengc daaih zunh, zunh maaih tengx hnangv naaic. Puotv nzuonx deix mv benx nyei ga'naaiv daaih nzauz zunv daaih nienv norm wuonh wuov, zorqv zeiv nienv jienv mingh naaic. Mbuo zuoqc wuonh naaiv nienv wuonh nzuonx daaih an naaic. Mbuo zoux mv benx jauv mbuo heuc deix ga'naaiv mv benx ga'naaiv daaih an jienv naaic, zorqv siou zunv an jienv norm ga'naaiv, norm wuonh naaic. Liuz deix mingh an jienv norm nzangv naaic. An jienv naaic nzangv naaic, nzunc hnoi zorqv yie zoux nor yie bun naaiv 120 gorngx, 120 gorngx zeiv bun naaic deix maaih nyienh. Maaih dauh yiem wuov ndaangc wuov, ninh gorngv nzaeng nzangv goux nzangc m'nqorngv wuov bung, maaih dauh nqa'haav goux nzangc goux kuotv wuov bung. Wuov ndaangc daaih ninh heuc nzuonh ndaauh mborh, nqa'haav daaih heuc nzuonh niz mborh. Yietc dauh bun naaic 1000 gorngx heuc ninh mbuo mingh tengx nzaeng paaix lie, nzaeng norm nzangv mingh dorh norm korqv laaiv, norm guaix, norm mv benx nyei ga'naaiv naaic duqv mingh guangc. Duqv mingh guangc naaic mbuo cingv ninh mbuo, cingv ninh mbuo tengx mbuo nzaeng nzangv mingh guangc. Cingx daaih zuqc zaangh bienh wuom. Zaangh bienh wuom an jienv naaic ga'ndiev naaic, ninh mbuo dangh dorh jienv nzangv mingh naaic, pietv bienh wuom nqa'haav mingh naaic, ninh mbuo bukc sekc daaih, zorqv bienh wuom huaax benx domh wuom, domh ndoqv, domh ndaaih, domh koiv, daaih torngx jienv norm nzangv mingh. Nor zuqc aengx bun nyaanh nyei, bun nyaanh camv nyei. Dongh mbuo buatc deix guaix, buatc deix mv benx nyei jauv naaic, mbuo bun nyaanh. Bun nyaanh ninh mbuo bun nzoih nzengc dapv jienv naaic nzangv gu'nyuoz, heuc ninh mbuo zoux cie-zinh, ค่ารถเดินทาง, heuc ninh mbuo mv duqv daaih yiem mbuo nyei dorngx, mbuo nyei biauv. Heuc ninh mbuo mingh deic-bung, ganh norm deic-bung mingh ndiev, mv maaih mienh yiem nyei dorngx wuov mingh lorz nyanc lorz hopv. Heuc ninh mv duqv yiem mbuo nyei deic-bung, mv duqv yiem mbuo nyei laangz. Mingh cuotv mingh se mv duqv daaih nqaang, mv duqv gorngv ndorm muonz daaih ndau, daux juv njungx, daux jai nqaaix lo haaix, mv duqv daaih. Cuotv mingh naaic ninh mbuo se-diex sipv mienv dauh ninh mbuo bukc sekc nqaeqv jienv jauv mv bun ninh nzuonx, bun ninh mingh nduqc nyungc hnangv, mv maaih gan daaih nqaang. Nor hnangv nor, gorngv nzaeng nzangv mingh guangc naaic, mbuo caux zuqc bun nyaanh cingv deix mv benx nyei ga'naaiv dorh jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv nongc hatc maaz ใช้อำนาจ zunc guangc mv zeiz, mbuo zuqc cingv ninh mbuo mingh. Domh dauh mienh tengx mbuo dorh norm nzangv mingh guangc naaic, taux ndiev ninh zuqc buov deix zeiv, zorqv buov nzengc deix zeiv, fanh deix zeiv haaix nyungc daaih buov nzengc aqv. Hnangv nor, yie mbuo naaiv ih zanc ninh mbuo zungh zieqv nzangv dauh mienh aah, zieqv liuz nzangv, ninh oix zuqc zuov jienv aengx tengx mbuo tor norm nzangv guangc. Zinh ndaangc nor, 20-30 hnyangx jiex daaih nor, ninh mbuo mv bun nyaanh. Heuc ninh zoux liuz aqv, aav dangh aqv caux nyanc donx hnaangx hopv donx diuv. Ih zanc mienh mv oix zoux aqv. Oix zuqc bun nyaanh nyei. Maaih mienh bun taux nyaanh baeqv, bun taux 200. Naaic mbuo ba'ziouv zungv mv oix mingh muoqv naaic. Mbuo ganh nyei ga'naaiv naaic mbuo mv oix duqv mingh guangc. Oix zuqc lorz deic-bung mienh tengx mbuo duqv mingh guangc. Ninh mbuo bun nyaanh nyei, camv deix zoqc deix se oix zuqc bun norm baav, bun ninh dorh mingh guangc ziangh hoc guangc gong, cingv ninh tengx mbuo tor guangc mingh. Ninh yaac maiv zuiz ni. Aav dangh deix mienv gorngv nqemh ninh dorh ninh mbuo guangc ni, ninh gorngv yie ba'ziouv cingv yie dorh daaih ni, hnangv nor. Diuh gouv hnangv nor. Jiex daaih naaic, mbuo sipv mienv waac naaic, yie muangx daaih, mbuo baac mv hiuv benx naaic. Loz-hnoi mbuo sipv mienv, sipv mienv naaic gorngv ih ziec waac. Ih ziec waac naaic ih zanc mbuo muangx daaih zinh ndaangc yie mv baac mv hiuv ih ziec waac naaic, hiuv ga'naaiv waac, ninh gorngv naaic sipv mienv waac, sipv ih ziec waac. Ih zanc mbuo muangx daaih naaic ih ziec waac naaic loz-hnoi mbuo yiem wuov bung Namh Ging Koiv Ngaanc wuov bung naaic mbuo mv gaengh sipv mienv, mv gaengh zaangc mienv yaac mv bei mv hiuv orqc. Dongh ninh gorngv piuh jiex koiv naaic, wuov ndaangc Namh Ging Koiv Ngaanc naaic lungh haanz 3 hnyangx mv duih mbiungc, ndiangx-dueiv yaac ndiangx nqaai daaih ndiangx-dueiv njopv douz aqv. 3 hnyangx lamh daatv, hnyouv sie daaih zuqc wuonh daaih hopv. Mienh maanh ngorc hnaangx hnyouv sie daic, daic gau zengx deix, daic cin daaih mv duqv maengc cuotv, cin daaih buatc naaiv fai bung maengx, buatc borngz mba'lingc nor. Mba'lingc naaiv ninh se go nyei naaic, mba'ong nyei, mbui nyei qiex naaic daaih mv taux. Mba'lingc nyei njang nyei jauv naaic ninh mingh duqv go jiex orqc. Nor mbui nyei jauv nor mingh mv taux aqv. Nor buatc naaiv fai bung maengx borngz mba'lingc. Nor hnamv daaih m'bung ndau daaih maaih, haih maaih mbiungc nor. Loz-hnoi ninh mbuo yaac gorngv haih hiuv duqv hnangv naaic mangc. Gaeqv hlauv daaih gitv mbaih. Ninh mbuo gorngv naaic zien jaav mbuo yaac mv hiuv orqc. Gitv duqv 14, 15 norm mbaih. Mbaih naaic se ndau nzangv wuov ninh mbuo ndauv daaih orqc. Mbaih naaic ninh mbuo gaeqv hlauv daaih, mbien tong kuotv sorn sorn jienv mbaih ziangh kuaaiv jangv nyei naaic bungx njiec daaih njiec koiv mingh naaic ninh mv haih zemh, ninh mv haih ndortv ga'ndiev nyei. M'deix mienh naaic mbenc duqv 15 norm mbaih daaih, njiec nzengc naaic mbaih daaih sueih naaic koiv torngx jienv daaih. Torngx jienv daaih siec hnoi siec muonz yietc bung mv mbiaangx. Nzuonx hnoi ninh mbuo nzauh aqv. Haiz mba'ong mbui youc laaic duqv m'nziex koiv longh muonh, wuom ndortv kuotv nyei kuotv mbui. Ninh mbuo nzauh daaih ninh mbuo yiem naaic gu'nyuoz corc maaih dauh baav, maaih ziex dauh ninh mbuo guai mienh daaih mienv dorh ninh mbuo zoux lorqc. Yiem naaic mbaih gu'nyuoz naaic houv m'geh mienv daaih ndaam ninh mbuo, goux ninh mbuo. Banh dorh duqv taux gorngv wuov mv bung ziqc koiv daaih ninh mbuo daaih ziec deix mienv nyei fin-kouv nor wuov. Yiem naaic ziouc wuov baeqc waac heuc houv nyunc daaih. Daaih gorngv daaih dingx laaih camv aqv orqc, maaih ziex norm daaih wuom torngx mingh diuh bung haaix ndau mingh dingx laaih mingh daaih mv maaih aqv. Mv duqv mbiaangx mv bung naaic, gengh mbiaangx zuqc mbu'ziex nzangv mienh mv bei. Naaiv yie buatc ninh mbuo Meiv Guoqv mienh maaih dauh youz mingh dorh mienh mingh mangc, mingh taux m'deix jauv, mangc taux m'deix jauv naaic, naaic mv haih mingh orqc, nzangv mv haih mingh naaic ninh se mingh gan zuqc naaic wuom-zunc. Naaic koiv nyei wuom-zunc naaiv ninh ziex hnoi ziex muonz nyei kuonx naaic huing hnangv ninh mv baeng zaqc mingh. Ninh mbuo lorz buatc m'deix jauv, mbiaangx daaih, mbiaangx naaiv Jangx-Dong Saengv, Janx-Kaeqv deic naaic, mbiaangx bung daaih cin daaih, mbenc daaih, gorngv wuov ziec ninh mbuo houv norm nyunc naaic, gorqv-mienh houv gorqv-mienh ziec gorqv-mienh nyei ziouc mienv nor naaic. Ninh mbuo gorngv daaih naaic daaih gemh maeng ndiev cuotv daaih hieh dungz saeng-kuv, lungh ndiev ga'naaiv ndaaih hnangv mbuo yungz nyei ga'naaiv nor, camv-camv daic yaac mv ndortv haaix zing nor. Ninh mbuo cin daaih maaih deix mingh zaeng hlang hlopv duqv hieh dungz daix daaih ziec norm nyunc. Maaih deix mingh zaeng sormv duqv daaih, maaih deix zaeng cang duqv daaih, ziec norm nyunc naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo yietv zoux taux m'kang jauv naaic, ninh mbuo daix dauh dungz naaic, ninh mbuo zungh zaeng sormv wuov deix ninh mbuo zuqc zieqv aax ga'naaiv daaih, hnangv ndau mbuo zieqv jiex-lauz hnyouv nor, duqv mingh topv yietv zuqc baengx wuov, daix dauh dungz. Dongh douz hlang hlopv daaih wuov deix naaiv nongc hlang, hlopv daaih ndoh daaih daix. Yiem naaic cingx daaih gorngv yiem naaic jiez gorn mbuo sipv mienv daaih orqc. Yiem naaic sipv mienv daaih nor, yie hnamv daaih yiem naaic Jangx-Dong Saengv naaic, Janx-Kaeqv, Janx-Yangh Geh naaic nyei waac. Ninh mbuo sipv mienv ninh mv nongc mienh waac sipv, aengx nongc Janx-Kaeqv waac sipv. Ih zanc ninh gorngv ziec waac naaic, yie muangx daaih dongh naaic, yiem naaic daaih ninh mbuo nongc Janx-Kaeqv waac sipv mienv, ninh heuc ziec waac. Mienh gorngv mbuo nyei waac gorngv, o, ndau wuov, yiem zoix yietc ndongh jaax-ziouv jaa muonh dauh zaangc ndau wuov. Naaiv ninh mbuo nongc naaic ziec waac gorngv, yiem zoix yietc ndongh ga'zic ga'muonh ndaauv siangx nor wuov, ninh mbuo gorngv Janx-Kaeqv waac, nongc naaic, ninh mbuo Jangx yangh geh waac sipv mienh. Ih zanc mienh maiv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv fu'jueiv maiv hiuv duqv gorngv sipv mienh nyei waac ninh mbuo maiv haih sipv naaic, ninh mbuo maiv haih gorngv deix Janx-Kaeqv waac. Haih Janx-Kaeqv waac nyei mienh naaic, Janx-Kaeqv naaic, ninh mbuo jangx yangh geh naaic, buatc mienh zoux mienv naaic, mangc mienh nyei sou nyouz se nzung nyungc horngh ninh mbuo bieqc hnyouv nzengc, ninh mbuo leiz se nzung ninh mbuo yaac hiuv. Gorngv ninh mbuo waac ni naaic, kungx gorngv naaic Janx-Kaeqv waac hnangv, hnangv nor. Yie hnamv daaih dongh naaic zuotc daaih. Maaih mienh gorngv yie mbuo maiv haih sipv, maiv haih gorngv mienv nyei waac, dongh deix waac naaic ninh gorngv ninh maiv haih gorngv. Yie gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei waac, naaic Janx-Kaeqv waac. Loz-hnoi hnangv wuov zoux daaih, mbuo se daaih gan jienv daaih. Ih zanc lungh ndiev mbuo yaac leih Janx-Kaeqv go daaih, m'deix waac mbuo yaac zuotc mv duqv gorngv. 10 dauh, sipv mienv mienh se maaih dauh i dauh haih gorngv hnangv. Wuov deix daaih gorngv mbuo mienh waac, gorngv mbuo ih zanc naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv mienh waac nziex mienv maiv hiuv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Mbuo nyei waac naaic mbuo die maa mbuo njaaux daaih ni, yietc doic njaaux jiex yietc doic. Die maa njaaux daaih nyei waac naaic mbuo daaih gorngv mienh waac ninh mbuo daaih hiuv aqv. Siangx gengh maaih mienv aqv. Gorngv gorngv mienh waac mv hiuv naaic ninh mbuo yaac mv duqv nyanc, ninh mbuo mv goix mbuo lorqc. Mbuo gorngv mienh waac ninh mbuo mv bei naaic, mv hiuv duqv daaih nyanc naaic, ninh mbuo yaac mv goix mbuo. Hnangv nor, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv maaih haaix nyungc naaic lorz mv duqv mienh, mbuo gunv gorngv mienh waac. Haaix dauh mv nongx, haaix dauh maaih haaix nyungc naaic mbuo zorqv zeiv deix buov. O, ih zanc nyei gorx nyei, nyaam nyei haaix dauh, haaix dauh mun daaih, wuov mv nongx, nyei die heuc haaix nyungc, nyei maa heuc haaix nyungc, hiuv duqv ninh faatv mbuox gorngv, mv hiuv duqv faatv mbuox gorngv ninh yangh mbuox. Nzuonx daaih, yie bun deix zeiv, bun deix nyaanh mbuo, tengx yie mangc m'dauh baengc mienh mangc gaax. Mbuo nyei jauv naaic se bun ninh nongx, mv zeiz mbuo jauv mangc gaax maaih ga'nyiec maengx haaix nyungc hieh mienv muoqv se heuc ninh mbuo mingh tengx mbuo gorngv nongx mingh dorh nyaanh bun deix ninh mbuo, heuc ninh mbuo bungx mbuo nyei mienh nongx, duqv bun ninh benx haaix nyungc, duqv bun benx baengc. Mbuo daaih baeqc waac gorngv naaic ninh nongx daaih nongx aqv. Yie hnamv daaih hnangv nor. Gorngv daaih maiv deix jienv dorngx, gorngv daaih fu'jueiv waac, mienh daaih maiv ziangh hoc, mbuo maiv ziangh hoc muangx mbuo nyei deix, mienh gox nyei, mienh gorngv waac liuh lunc waac, dongh nyungc, mienh gox mienh liuh lunc waac, gorngv mingh pan mingh puoqv nzuonx duqv deix waac gorngv, gorngv daaih mienh muoz-doic ginv jienv nongc, benx duqv nongc deix se nongc, mv benx nongc deix daaih mv duqv mingh muangx, ban guangc mingh duqv. Hnangv nor, naaiv se daaih aengx liouh deix dih hnoi dih nzunc, mbuo gorngv maaih maengc yiem lungh ndiev naaic, mbuo ndaaih maaih maanc aengx muangx deix deic-bung mienh, mbuo ganh lorz deix. Maaih mienh mbuo gorngv cuotv mingh dangh ninh mbuo mbuox mbuo, gorx meih fai ong meih, dih hnoi gorngv deix haaix nyungc haaix nyungc jauv nor. Ih zanc naaiv maaih mienh gorngv oix hiuv duqv sipv mienv naaic yaac hnangv deix nor sipv. Haaix nyungc mienv naaic hnangv deix nor mbenc. Haaix nyungc mienv naaic mingh cingv taux haaix nyungc mienv daaih caux sipv. Maaih mienh naaic taux m'buoqv jauv nyei. Deix jauv naaic ong ganh yaac mv zeiz gorngv wuov mienh guai mienh naaic, mv baac haih gorngv mbaih mv yuonh aqv, m'deix waac naaic gorngv daaih mv tongx daapc. Caux sipv mienv naaiv, ninh daaih dongh wuov zorc mienv, maaih mienh gorngv daaih ganh nyungc, yietc dauh caux yietc dauh yaac mv fih hnangv, maiv nangc doix nzengc. Yiem soux doix nyei, yiem soux doix nyei, gapv dauh waac ninh mv nangc doix. Hnangv nor, yiem soux naaic se maaih tengx gorngv zaaux cingv wuov orqc. Zaaux cingv naaic, zaaux yietc nzunc, cingv yietc nzunc, wuoz yietc nzunc naaic, ninh mbuo funx da'yietv kang. Zaaux naaic maaih tengx gorngv beiv taux oc, zien-zien naaic hnangv nor yie ong mv hiuv benx. Mv baac yie gorngv beiv daaih bun mbuo muangx. Zaaux naaic yie mingh lorz mienh sieqv mienv, mingh caux cingv, mingh taux mbuonc mienh dauh mienh nyei biauv cingv, cingv taux mingh lorz ninh daaih, nzuonx maengx mbuox wuov, daaih hnangv nor. Maaih zaaux mingh maengx, cingv mingh lorz ninh, nzuonx maengx mbuox. Zaaux liuz cingv liuz mbuox liuz, funx yietc da'yietv kang liuz mbuo gorngv deix, mbuo sipv mv zorc mienv laaix hnangv nor zuqc sipv. Naaic mbuo zuqc gorngv norm gorn. Gorngv norm gorn liuz aengx bieqc da'nyeic, jiex duqv deix waac gorngv aengx zaaux liuz aengx cingv liuz mbuox, aengx funx da'nyeic, aengx zaaux nzunc, cingv nzunc, mbuox nzunc, aengx funx da'faam. Buo nzunc naaiv ninh mbuo gorngv niaa, nyienh maaih buo nyinh, zingx taux singx maaih buo cingv zingx nzoih naaic dongh norm dorngx. Mienh mbuo lorz mienh zuqc maaih gorngv buo joux waac faaux maengx, mienh se haih bieqc hnyouv, se haih daaih. Mienv naaic maaih buo cingv buo nzunc ninh mbuo se haih daaih. Hnangv nor, dongh joux waac ninh gorngv yiem soux aqv, dongh naaic. Zaaux cingv naaic se daaih haaix nyungc mienv yiem haaix, mbuo daaih mingh taux wuov lorz nyungc ga'naaiv mienv. Beiv ih zanc mbuo yaangh mienh naaiv, o, ninh mbuo heuc yie mingh lorz ผู้ว่า jauv-kuaeng. ผู้ว่า naaic mbuo daaih zuqc mingh ndiev จังหวัด nyei dorngx mingh lorz ผู้ว่า ni, ผู้ว่า mv zeiz yiem ndau อำเภอ dorngx ni. O, ih zanc naaiv ih hnoi mv kang jauv naaiv zuqc lorz นายอำเภอ nor, mbuo mingh นายอำเภอ dorngx, lorz นายอำเภอ. Mv kang jauv naaiv mv hlo sic, mv zuqc longc hlo nyei mienh, longc taux กำนัน. กำนัน naaic ninh mbuo nyei, ga'naaiv wuov, mbuo mienh waac Janx-Laauv wuov ninh mbuo heuc jauv-muangv, jauv-muangv อำเภอ, jauv-kuaeng จังหวัด. Liemh zeih jangx cuotv naaic, กำนัน, laangh ziouv heuc noic-mbatc, mbuo laangh gox. Mbuo zoux haaix nyungc, zuqc qiemx longc haaix nyungc mienv naaic, mbuo mingh ninh nyei biauv, mingh ninh nyei dorngx lorz ninh daaih ni. Nyungc-nyungc mienv ninh maaih dorngx nyei hnangv nor. Maaih mienh gorngv muangx mv bieqc m'normh naaic, mbuo mv gaengh maaih mienh gorngv yietc nyeic bun mbuo muangx. Maaih mienh gorngv duqv mengh nyei nor, mbuo mv baac haih bieqc hnyouv camv nyei. Nyungc ga'naaiv mienv ninh yiem haaix norm dorngx, nyungc ga'naaiv mienv ninh yiem haaix norm dorngx, ninh cingx daaih lorz duqv buatc heuc ninh daaih. Mbuo mienh daic mingh, ninh mbuo fungx mingh gorngv yangh ziou dongc nor niaa. Mbuo wuonh mbaeqv ninh mbuo, mbuo nyei sei, mbuo nyei sopv, mbuo nyei sei naaic, guangc naaiv, buov naaiv deic-bung mi'aqv. Ninh nyei วิญญาณ, ninh nyei wuonh mbaeqv naaic fungx mingh yangh ziou dongc. Yiem naaic yangh ziou dongc, haaix dauh nyei mienv, haaix dauh nyei mienh daic naaic mingh norm deic-bung, yangh ziou dongc. Naaiv mbuo zaaux cingv naaic, mbuo lorz naaic mienv naaic, mbuo gorngv zaaux taux yangh ziou daic, wuov dongc leiz naaic dongh naaic nyei. Zaaux naaic mingh taux naaic yangh ziou naaic mienv nyei deic-bung naaic. Mbuo mingh zaaux taux norm deic-bung naaic, mienv yietc zungv nyei naaic naaic, mbuo mv hiuv duqv mingh heuc haaix dauh daaih ni. Aav dangh mbuo cingv mbuo zuqc gorngv ninh nyei mbuox. O, mbuo heuc haaix dauh haaix dauh daaih hnangv, ninh maaih mbuox. Ninh mbuo heuc hnangv ndau mbatv cien wuov, ndongc haaix camv mienh biuix-biuix mv baac ninh daaih dongh dauh fai dauh heuc hnangv. Ninh maaih mbuox, maaih mbatv cien naaic, ninh dongh dauh daaih hnangv, dongh maiv mbatv cien deix ninh mv daaih. Mbuo zaaux cingv naaic, haaix buonc mienh mienv daaih lorz haaix buonc mienh nyei mbuox gorngv ninh mbuo ba'ziouv heuc nyungc, mbuo nyei mienv naaic heuc nyungc, heuc nyungc, heuc ninh mbuo daaih. Dongh naaic, dongh deix eix leiz zaaux cingv naaic hnangv nor. Zaaux buo nzunc cingv, buo nzunc wuoz, buo nzunc taux nzoih daaih. Mbuo cingx daaih jiez sin daaih baaix ninh mbuo njiec cie, ninh gorngv zipv cie njiec maaz ninh wuov. Ninh mbuo taux daaih mbuo baaix ninh mbuo njiec cie daaih liuz, heuc ninh mbuo gorngv mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei dieh dangx yaac gorngv waaic haic, la'hopv haic, mv haih mbenc mv jiex ninh mbuo. Heuc ninh mbuo ong-taaix mbuo, mbuo ganh wuov ndaangc dorh jienv mbuo nyei dieh dangx longx nyei nyungc daaih, mbuo ganh daaih mbenc, mbenc mbuo beiv-ziouv nyei biauv gu'nyuoz dungh ting naaiv, zorqv dieh dangx mbenc ziangx daaih, cingx daaih gorngv heuc ninh mbuo, ganh mbuo daaih duqv mbu'ziex dauh oc. Daaih taux se zueih hlo mbaih taux faix, mbaih jienv mingh zueiz nzoih dieh dangx nzengc, mbaih ziangx nzengc. Liuz mbuo cingx daaih zorqv diuv mbaih ziangx daaih heuc ninh mbuo daaih dimv mangc gaax mbuo mbenc mv deix ga'naaiv nyanc hopv nzoih mv nzoih. Dimv naaic ninh gorngv jimv jiex, ninh mbuo jimv jiex mengh hung, jimv jiex yietc zaanv suiv yienv biaa bui linh kuaa diuh zaanv jimv naaic maaih tengx daaih cekv mangc. Cekv nzoih nzengc loh nor, nzunc hnoi ninh mbuo cingx daaih mborqv jaaux koi wuov diuv. Diuv naaic dapv gorngc, dapv gorngc naaic gorngv liangx huh, liangx huh guh huaa hmei diuv. Diuv naaic longc hmeiv zoux daaih ninh gorngv hmei diuv orqc. Gorngv ninh mbuo ziouc aac gorngv miv zaux. Miv zaux naaic, miv naaic se gorngv hmeiv aqv, zaux naaic se gorngv diuv. Gorngv mbuo mienh waac gorngv hmei diuv. Mborqv norm jaaux koi naaic mbuo norm diuh gorngv naaic, dapv gorngc mbuo gorngv liangx huh guh huaa hmei diuv. Dapv wuov cie mienv wuov nyungc naaic gorngv liangx huh, wuov nguaaz baengh, wuov nyungc naaic heuc nguaaz baengh naaic, mienv nyei ga'naaiv duqv naaic nguaaz baengh nyungc naaic. Nguaaz baengh guh huaa hmei diuv. Liuz mbuo koi norm diuh baengh nyei diuv daaih mingh ciev. Ciev naaic mbuo a'jang mbuo cingv mbu'ziex dauh mienv heuc nyungc naaic mbuo ei deix daam deix lai ceuv nyei, ei jienv deix mbuox, dauh dauh oix zuqc cien nzengc daaih, yietc dauh daaih mbuox, mbuo doqc mv nzunc funx mv dauh nyei, doqc mv nzunc funx dauh nyei. Daaih mienv naaic maaih daaih ziex ziepc dauh nyei, zaanv naaic maaih biaa norm hnangv. Ninh mbuo cingx gorngv huaax naaic, huaax naaic ninh maaih tengx Janx waac yie zuotc mv duqv gorngv joux waac. Huaax naaic ninh ปลุกเสก zoux benx yietc norm zaanv ninh ziouc benx cuotv biaa norm, biaa norm zoux cuotv 10 norm. Mbuo ganh buatc hnangv naaic hnangv, ninh mbuo zorqv huaax, huaax bun ninh camv nyei daaih. Daaih mbu'ziex dauh yaac maaih dorngx zueiz, daaih mbu'ziex dauh yaac maaih ninh nyei zaanv, maaih ninh nyei buonc, maaih ninh nyei diuv nyei. Mv zeiz nor mbuo nyei mienv naaic, buonc baav mienh nyei mienv naaic maaih taux ziangh baeqv nyei, biaa norm zaanv naaic bun mv nqoi hopv. Ninh mbuo cingx oix zuqc huaax, huaax benx ziex baeqv nyei daaih bun ninh mbuo. Haaix dauh yaac maaih dorngx zueiz, haaix dauh yaac maaih zaanv, haaix dauh yaac maaih diuv nyanc hopv. Nyungc horngh zouc gen nyungc horngh dauh dauh maaih nzoih orqc. Ninh mbuo nyanc, nyanc liuz mbuo cingx daaih gorngv diuh gouv bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo nyanc jienv, manc-manc zueiz jienv naaic nyanc, zueiz jienv hopv. Mbuo gorngv ninh ba'ziouv naaiv ih hnoi ninh mbuo oix zuqc mbenc mv zorc mienv simv naaic se laaix haaix nyungc, laaix haaix nyungc gorngv zuoqc wuonh. Zuoqc wuonh nor dauh baengc mienh naaic ninh gorngv mv nongx, mv nangc nongx nor mbuo gorngv nquenc zong zih nyienh naaic baengc mienh aqv orqc. Nquenc naaic se baengc, mienh naaic se gorngv nyienh aqv. Maaih nquenc zih nyienh naaic se maaih tengx gorngv maaih baengc nyei mienh. O, ih hnoi faqv haaix nyungc fai yaac fu'jueiv nor yaac mv gaengh maaih faqv mbuox nor yaac da'yietv baeqc kuaa, da'nyeic baeqc kuaa. Kuaa naaic maaih tengx biangh. M'jangc dorn ninh mbuo beiv naaiv biangh baeqc, m'sieqv dorn ninh mbuo beiv naaiv biangh siqv. M'sieqv dorn ninh gorngv hungh kuaa, m'jangc dorn baeqc kuaa. Nor ninh mbuo tim mienh kuv ninh mbuo gorngv ziangx nyei oc. Mv dauh mienh yungz mv dauh fu'jueiv daaih tim, tim haaix dauh, heuc m'dauh laengz zoux ninh nyei fu'jueiv. Funx da'yietv da'nyeic da'faam naaic ninh mbuo maaih ระดับ nyei. Mbuo ceix mbuoqc mienv gorngv naaiv, mv gaengh cuotv biangh liemh nyei mienh fai fu'jueiv naaic ninh mbuo heuc hungh kuaa fai baeqc kuaa. Maiv nangc nongx oc. Mv oix nyanc hnaangx, ndorm muonz maaih sin jorm, bueix mv njormh daaih. Mbuo se gorngv gamh nziex lauh mv duqv zuoqc wuonh, wuonh dorngc cingx daaih benx baengc. Ih hnoi yie mbuo mbenc daaih oix longc bun ninh nongx, oix ninh maaih wuonh maaih mbaeqv goux ninh, oix bun ninh nyanc duqv bueix duqv mingh duqv nzuonx duqv. Cingx daaih mbenc mv zorc wuonh daaih tengx ninh lorz ninh nyei wuonh daaih bun ninh. Zuoqc wuonh mbuo hnangv naaic gorngv. Aav dangh mv zorc mienv naaiv, yie fungx guaix, jangx gorngv wuov, buatc naang buatc haaix nyungc ga'naaiv bieqc mbuo biauv, mv buatc jiex ga'naaiv naaic bieqc mbuo biauv. Ih hnoi mbuo simv mv zorc mienv, se gorngv dongh haaix norm hnoi, dongh haaix dauh mienh, ba'ziouv naaic dongh haaix dauh mienh, buatc nyungc ga'naaiv bieqc biauv fai mingh ndau lungh ndiev lorz nyanc ndau liangx-ndeic, buatc nyungc ga'naaiv, buatc louh, buatc ndien-nzeic. Lungh muonz zanc nyanc nyei, lorz nyanc nyei ga'naaiv mbuo loz-hnoi zanc buatc. Ninh ziouc gorngv norqc bungx nqaiv mbuo nyei sin nor haaix deix naaic gorngv benx guaix. Buatc domh naang, meih nzienc yie nzienc, meih gitv jaax faaux zuangv lo haaix deix naaic ninh mbuo gorngv gec nyei nor loz-hnoi. Nor mbuo se daaih mbuox mienv, O, ih hnoi yie mbuo simv zorc mienv, ndaauh mbuo nzuonx zoux ziouv fungx guaix naaic, mv laaix haaix nyungc. Laaix dongh haaix norm hnoi wuov, haaix dauh haaix dauh mingh haaix bung ndau, buatc deix ga'naaiv daaih mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv gorngv naaic gec nyei fai maiv gec. Loz-hnoi mienh gorngv gec nyei, ih zanc mbuo gamh nziex. Aav dangh mbuo haih maaih baengc mienv ong-taaix mbuox mbuo, maaih sic dauh, maaih haaix nyungc haih ndortv zinh ndortv nyaanh, mbuo ong-taaix daaih box guaix mbuox mbuo. Mbuo se heuc ninh mbuo nzuonx daaih. Ninh mbuo box guaix maaih haaix nyungc se heuc ninh mbuo tengx jienv longc qaqv caux jienv sipv mienv mienh dauh nyei sai-diex, tengx mbuo guatc laangh, tengx mbuo laangv mbuo nyei biauv, guatc deix สกปรก, gorngv wuov zunh, zunh guaix zunh baengc, zorqv nzaaux nzengc zunh guangc mingh. Laaix hnangv nor. Se gorngv daaih mv benx guaix nor, mbuo mbenc daaih zoux daaih fongc horc ninh mbuo. Mbuo maaih hnyouv zoux daaih zoux wuov bun mbuo nyei ong-taaix บรรพบุรุษ naaic, mbenc daaih bun ninh mbuo nyanc, bun ninh gorngv wuov hnyouv nongx goux mbuo hnangv. Hnangv zien maaih haaix nyungc se daaih ninh mbuo daaih box orqc guaix naaic. Mienh gorngv kuv mienv, kuv mienv se daaih box guaix. Maaih mienh buatc guaix qaqv hemx mienv. Naaic norm dorngx naaic hnangv nor. Mienv nongx nyei mienv ninh hiuv duqv naaiv, i buo hnoi fai 12 hnoi gu'nyuoz naaiv, muonz biauv mienh haiz mienh butv baengc, fai maaih mienh haiz mingh ndorpc cie, niouv cie, zong jaax, haih ndortv zinh ndortv nyaanh, haih zuqc sic. Mbuo ong-taaix ninh zoux ziouv, ninh hiuv duqv ninh daaih bun nyungc nyungc mbuo buatc. Buatc naaic ninh mbuo se aengx mingh koi sou mangc naaic. Sou naaic บังเอิญ nyungc baav naaic ninh ziouc gorngv daaih mingh bung ndau oc. Dongh norm hnoi buatc guaix nor, o, haiz maaih baengc nor. Maaih deix ninh doix zuqc mv bei ninh ziouc gengh zien nyei hnangv nor. Liuz ninh mbuo se daaih sipv, heuc mbuo ong-taaix box guaix yaac mbuo box, tengx jienv mbuo goux mbuo torngx deix guaix guangc, tengx jienv zoux taux cuotv mingh. Hlo nyei sic se zoux bun ninh faix njiec, faix nyei sic se zoux liuz bun ninh maiv maaih haaix nyungc aqv, nongx nzengc mi'aqv nor. Ninh daaih haaix nyungc sipv haaix nyungc mienv yaac maaih haaix nyungc jauv gorngv. Dorh louh hung daaih gorngv ndaangc. Liuz gorngv yaac yiem daic gong fiuv sic zingx yiem duqv wuic norm joux aac, dongh joux aac, dongh gorngv naaic, yie ih hnoi simv zorc mienv yie mv weic haaix nyungc, weic gorngv zoux hnyouv nyungc se daaih mbenc louh hung. Fungx guaix nyei hung fai ndaauh zienh zoux ziouv fai siou wuonh zuoqc mbaeqv nyei hung fai jeiv setv dunx setv nyei hung, zunh baaic fungx baaic nyei hung fai zunh henx fungx henx nyei hung, norm hung louh norm hung naaic, yiem norm gorn gorngv ขยาย daaih. Zoux haaix nyungc daaih zuqc maaih haaix nyungc nyei gorn jiex hnangv nor. Maaih, yie mv haiz lorqc. Maaih mienh gorngv taux bun mbuo muangx. Maaih mienh, ninh mbuo sipv mienv, ninh mbuo se mv nangc bieqc hnyouv m'deix waac. Ninh mbuo guaih zuotc daaih dong joux fai joux daaih gapv daaih nongc. Nyungc baav waac naaic mv zeiz dongh zorc mienv nyei waac, mv baac ninh mbuo daaih zorc nongc yaac maaih nyei nor. Yie mv haiz jiex. Maaih mienh gorngv bun yie muangx. O, naaic sipv nyungc mienv naaic zuqc gorngv buoqv jauv. Sipv nyungc mienv naaic mingh, mienh mv nongx aqv, heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo lorz wuonh lorz mbaeqv goux dauh mienh. Mienh mv nongx gorngv heuc ninh mbuo goux liangx-ndeic mv bun maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc, ninh ganh gorngv nyungc mi'aqv. Ninh mv zeiz ninh nyei jauv mi'aqv. Mbuo zoux haaix nyungc maaih haaix nyungc nyei jauv gorngv hnangv nor. Gorngv daaih lorz mienh zuoz. Mienh muoz-doic aac, se daaih gorngv duqv bieqc nyei mv bieqc, mv hiuv, guaih gorngv daaih guangc jienv naaiv ndaangc. Hitv dangh yie check mangc gaax, bieqc nyei fai mv bieqc. Maaih dauh fun nor, wuov zanc naaiv yie a'loc gorngv daaih heuc wuov Meiv Guoqv, wuov dauh dorn-zaih mbuo, wuov naaiv dauh sieqv naaiv dorngh mbuo, ga'yie fungx. Naaiv nqa'haav mv douc, naaiv ninh mbuo yaac gong camv haic. ziex bung ziex louc nyei heuc ninh mbuo fungx faaux naaic YouTube. Naaiv ninh mbuo mv baac daaih oix zuqc daam qiu. Ih zanc maaih dauh yiem ndau Jiex Zei Guoqv Lào Cai saengv nyei mienh muoz, ninh yiem haaix norm huyện yie zungv mv nangc jangx, Lào Cai saengv nyei mienh muoz doic. Naaiv ninh gorngv mbuox yie, ong gorngv waac daaih yie, yie oix fungx, yie tov, ganh ong tov fungx. Yie gorngv, mbuo buatc cuotv daaih, buatc benx nongc nyei waac nor, mbuo gunv fungx maah, mv zuqc tov lorqc. Ong mv nzaeng aqv. Ong gorngv daaih guangc bun mienh muangx a'nziaauc hnangv. Mbuo haih fungx gunv fungx. Ong mv zeiz gorngv hnamv gorngv daaih lorz zinh lorz nyaanh, ong mv zeiz hnamv hnangv nor. Ih zanc maaih dauh fun, yie gorngv haaix nyungc daaih nor ninh fungx, ninh mv daam qiu maah oc, ninh mv maaih qiu ndaauv. Ih hnoi gorngv ninh ih hnoi fungx, njang hnoi gorngv ninh njang hnoi fungx mi'aqv. Hnangv nor, gorngv bun taux mbuo nyei loz-doic, loz-fun-faqv doic se dongh deix, dongh naaiv dorngh mbuo, ong-zaih daqv mbuo mv deix oc. Gorngv taux bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Dangh ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc ninh heuc yie mbuo tengx fungx nyei, zanc ninh mv heuc aqv, aav mbuo gorngv waac zoux hnyouv mv horpc ninh nyei hnyouv mborqc nor, maiv zeiz hnangv naaic oc. Yie gorngv domh zuangx waac, yie gorngv hnangv nor. Hnangv nor liuz, se zuangx ziuh lungh ndiev wuom-douz jauv, COVID, wuon-baengc jauv yaac hengx jienv mingh aqv. Nyei naaiv i suiv lamh jiex, norm baengc zingh yaac weih gorngv wuov hengx jienv mingh mi'aqv. Yiem naaiv mingh goiv jiex fiem-jei yienc jiex eix, goiv jiex gorngv wuov siouc nyuonh yienc jiex japc zaangv, dauh dauh baengh orn, dauh dauh cing-gitv, mingh ziepc bung baeqv louc, mingh taux hiaang nzuonx taux oqv, mingh taux ziu nzuonx taux fouv, mingh haaix bung haaix louc yaac buangh jiem buangh nyaanh, buangh njang buangh nzueic nyei jauv. Maiv nzueic nyei jauv yaac mv bun haaix dauh buangh, yaac mv bun haaix dauh haiz. Gorngv zoux cun zoux mouc mienh se zoux daaih maaih gaux nyanc, maaih zengc, maaih siou. Zoux saeng-eix mienh mingh haaix bung lorz daaih, yaac maaih zornc, maaih leic, maaih nongc, maaih siou, benx nduoh ndongh fuqv-gueix, jaa-hauh fuqv-gueix. Mienh ding buangv dorngh, mienh kuv buangv jaa, zinh zoih mienz faang, maaih normh maaih naamh, maaih nyouz maaih fun maaih faqv, yaac hnamv nongx tongx nimc domh mienh, diex maac ong gux, dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh. Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi 21 hnoi 9 hlaax 2024 wuov hnyangx, mv dauh bungx jiem-fin baeqv aengx gorngv duqv maaih camv diuc leiz zingh camv nyei. Mbuo mienh muoz yiem go faatv lomh nzoih bieqc daaih muangx oc. Hello, gengh gan jienv gorngv loh, mienh muoz-doic aac. Gan jienv gorngv, maaih hnyouv gan jienv gorngv, gan jienv mbuox. Mbuox mienh naaiv, maaih ziex dorh mienh orqc, mbuo mv gorngv haaix dauh. Ninh mbuo gox mv baac ninh mbuo hnamv aengx zuangx biouv, zuangx biouv daaih liuh nyanc, aengx hnamv aengx zoux ndeic jangv nyei, ih hnyangx duqv mbuoqc naaiv, oix longc dih hnyangx duqv gauh camv nor. Zuangx biouv nor mv dorngc lorqc. Zuangx biouv nor ninh mv duqv nyanc mv baac ninh maaih fu'jueiv fun-faqv nyanc. Dongh gorngv ih hnyangx zoux gau mv duqv camv, aengx hnamv dih hnyangx zoux gauh camv nor, m'dauh naaic, yie hnamv mv bieqc hnyouv, m'dauh nyei hnyouv caux yie mv fih hnangv. Hnangv nor, ninh mbuo mienh jienh mienh nyei hnyouv, mbuo mienh lueic mienh nyei hnyouv naaic mv doix-diuc hnangv nor. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv japc zanc hnyangx 9 hlaax, ih hnoi 20, lungh aanx jiex deix. Ndau wuov mienh muoz-doic hnamv daaih, dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn. Liuz yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo laangz maaih dauh mienh heuc Jiem Zoih nor. Ninh mbuo lorh zanc mienh haiz ninh caangv wuonh, baaix kaux yaac haiz kuh muangx, mbuo muangx qiex hnangv orqc, ninh qiex kuh muangx. Mv hiuv duqv ninh gorngv wuov ninh nyei waac naaic, gorngv haaix nyungc mbuo maiv hiuv orqc. Haiz ninh qiex ndaauv nyei kuh muangx nyei hnangv nor. Ih zanc naaiv yaac duqv naaiv 40, faah 40 hnyangx mv buatc mienh caangv jiex wuonh aqv. Caangv wuonh deix jauv naaic zien gengh jauv-louc hnangv nor mingh hnangv nor daaih naaic mbuo mv baac yaac aaix yaac mv bei hnangv nor. Naaiv yie jangx zuqc ninh douc biangh. Ninh gorngv, zuotc mv nangc duqv oc. Daaih gorngv daaih yie jangx zuqc ninh gorngv nyei jauv lorqc, baac ninh gorngv zuqc mv zuqc mv hiuv hnangv. Ninh zorqv heuc mbuo zoux norm ndau wuov douc biangh korqv. Daaih ninh zorqv norm guaax nyei wuonh dapv nyei gu'nyuoz, zorqv an yie ndau tingx, lorz norm bunh, bienh fai bunh wuov hlo nyei daaih, zorqv wuom dapv jienv. Buatc ninh zorqv deix zeiv, o, mv gorngx naaiv, mv weic naaiv heuc haaix nyungc mienv. Yie jangx duqv maaih dauh maaih kuaaiv zeiv gorngv ninh mbuo nyei ong-taaix, maaih kuaaiv zeiv gorngv sai-diex, maaih kuaaiv gorngv ninh mbuo faam-cing fai ziepc dinc hungh la'haaix mv bei mv jangx aqv. Buatc naetv ndiev bungx wuov deix naaic haaix jaax gorngv wuonh guin mienv fai deic-ziouv mienv mbuo mv hiuv aqv. Naaiv haiz ninh mbuo gorngv douc biangh naaic oix zuqc ninh zipv naaic, oix zuqc gu'nyuoz nyei mienv zipv, ga'nyiec mienv zipv naaic maiv yaauc nor. Maiv yaauc haaix nor, maiv yaauc yaac maiv hiuv. Buatc ninh ciouv loh, ciouv ciouv daaih bungx naaic gorngv njiec mingh, bun naaic norm korqv dorn njiec mingh. Ninh gorngv, Daan duqv daan, daan duqv gitv mbaih nzaeng njiec taan. Daan duqv gitv mbaih nzaeng njiec koiv, i bungx zienh kuaah lorz koiv duangc. Zinh nyutc doqc kuaah faav, zingh cun nyeic nyutc maiv leiz kuaah nqoi. Faam nyutc tungx muoz kuaah zingx dingc, feix nyutc janx-dauh maiv fatv sen nqoi. Hmz nyutc naamh jouc gorngv zaangv faav, luoqc nyutc gux yuangc mienv deix hungh. Cietv nyutc linh kuaah cie lorqc deix, betv nyutc wuov kuaah kuv leiz saeng. Juov nyutc gaanx dangx pouh jiex louz, 10 nyutc jai gong mienv deix hungh. 11 nyutc meih kuaah faav, 12 nyutc sin zaax mienv zoux hungh. Douc kuaah zieqv, douc kuaah nyaangh, zienh kuaah zienh dorv, douc nzuonx maiv buangv jaax dorngx. Yungz yie nyaangh, haiz nyaangh lorqc gorngv ninh nyei qiex kuh muangx mbuo naaiv nor, maaih deix zungv daaih zuqc deix hei mi'aqv. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv ninh cuotv jang naaiv ninh maaih joux naaiv ninh gorngv, jaa kuaah jaa dorv doqc cuotv nyienh hnyangx leiz, zienh kuaah zienh dorv doqc nzuonx yungz yie nyaangh. Yie mbuo domh lauz gorngv mbuox ninh, mbuox ninh mv duqv gorngv, jaa kuaah jaa dorv doqc cuotv nyienh hnyangx leiz, maiv maaih haaix dauh oix nongc. Mbuo daaih gorngv longx nyei jauv, mbuo nongc zienh kuaah zienh dorv hnangv, jaa kuaah naaic mbuo mv duqv gorngv. Haiz ninh hnangv nor gorngv, dauh domh lauz hnangv naaic mbuox ninh, mv duqv gorngv, dieh hnoi meih mv duqv gorngv oc. Ih hnoi maiv nyungc gorngv lorqc. Ndau wuov, gorngv aax, gorngv nzung yaac maiv nangc hnangv, gorngv waac yaac maiv nangc zeiz. Gorngv daaih bun mienh muoz-doic jatv a'nziaauc. Maaih deix mienh gorngv heuc, haiz mv zeiz mv dungx jatv nor. O, ndau wuov, ong nor, gorngv nauc duqv mienh jatv nor, a'hneiv haic loh. Fioux duqv jaa-duangh, fioux duqv jaa-dingh aqv, njang-laangc oqv. Zeiz ganh kuv zoix yaac baengh orn. Cun-gaeng fioux duqv wuov mienh dinh deic, funx daaih maaih yiemv yaac maaih mengh. Njoux duqv cing Cing-gemh zaangh douz mbienc, njoux duqv naanc nyienh zeqv buonc nzoih. Haengh kuv jiu ngor maaih ziex louc, sueih binc nyienh fiem haengh haaix jiu. Haengh suonc zingx maaih zinh hoz kuv, haengh orqv zingx maaih zinh hoz nzauh. Maaih noic zih nyienh tanx benx doic, mouc noic zih nyienh tanx benx win. Tin-ndiev maanc horngh zinh seix dingc, yaac mv zeiz seix gen jaav zuqc daaih. Wuic haengh fioux benx naaiv baengh orn louc, yaac wuic fioux daaih kuonx zeic naanh. Maanc maanh fiem-jeiv zongx oix zingx, laangh maanc baeqc fingx zingx njien-youh. Seix jiem duqv ginx maaih ziex guoqv, nzaeng nzemx ndau-beih zuangx yaac orn. Nzaeng jien gunv guoqv wuov nyienh maanh lunc, baeqc fingx yaac mv maaih orn-lorqc jei. Jaa-leiz nzaic zingh dongh yietv yangc, cai-juang dongh eix seix baengh orn. Horpc jaa naamh nyouh maaih ndaauh kaux, maaih haaix nzaic zingh daav jeiz bun. Orn jaa nzaic louc zeic ganh hiuv, maaih naamh maaih nyouh zeic ganh bei. Daix naamh daix nyouh kouv zingh zongc, maaih nyienh taux loh duqv daaih douh. Weic zienx maengc duang yaac mv dongh yangc, ziex dorh njien-heiv maiv ziex dorh nzauh. Caux nyinh kanx cing nyei hiaang-cun nzaic, ziex dorh duqv kuv, ziex dorh nzauh. Youc maaih dongh ninh naaiv mbiouh yaangh seix, youc maaih fuqv-gueix, youc maaih juangh. Dongh nyetv tin-njang dongh nyetv yiez, jaa-hauh fuqv-gueix yaac mv dongh mbaih. Maaih nyienh zornc daaih saiv yaac mv zienx, maaih nyienh ziuh yiez yaac mv maaih taam. Zingx daaih binv mbuox zuangx nyienh hiuv, i duqv faix fiem hoic zeic ganh. Maaih maengc torqv saeng zoix seix zaangc, kuv ciouv funx daaih maaih louc youh. Saeng seix yangh gen maaih ziex dangv, guei seix zih zeih dongh yietv horngh. Fuqv-gueix baengh juangh naaiv dorngh diuh maengc, tin-ndiev yaac mv maaih fuqv-gueix sei. Gorngv daaih ziex zuiz daic, deic-bung lungh ndiev mienh maanh gorx-youz oc, ong ganh nyei hnyouv hnamv daaih hnangv nor. Ziangh jienv mv deix naaiv zaangc horngh, mv deix zong horngh haac horngh, zaangc horngh mienh se gorngv yaac ziangh duqv nongx, ziangh duqv guai, ziangh duqv maaih zinh maaih nyaanh. Zaangc horngh mienh njiec daaih nyei maaih yiemc se gorngv zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, gorngv doix duqv deic-bung njiec, maaih yiemc se daaih gorngv oix zuqc maaih deix zaeqc zinh zaeqc zangx, maaih deix yaac liemh zaeqc zinh zaeqc zangx maiv maaih mienh bun qiemx. Ninh hnangv nor mbuo mienh naaiv yiem lungh ndiev maaih mienh haiz ong haiz mienh gorngv camv aqv. Lungh ndau hnyouv mv baengh, bun mv fih hnangv, maaih deix jomc maaih deix maaih nor. Wuov zanc mbuo mv hiuv naaiv, loc hnamv nziex gengh hnangv nor lungh ndau zoux nor. Ih zanc mbuo hnamv mv zeiz lungh ndau zoux lorqc. Mbuo ganh cuotv seix, cuotv mv zuqc ziangh hoc. Mbuo mienh naaiv cuotv seix cuotv mv zuqc ziangh hoc, cuotv mv zuqc deic-bung, yiem laamz dorngx cuotv mv zuqc gorngv wuov mienh zoux nyanc zoux hopv, mienh guai mienh nyei dorngx, mingh cuotv zuqc ndau wuov Loz-hnoi mbuo gorngv lamh lengh dorngx fai ga'notv dorngx wuov, ninh maiv dorngx mangc, maiv dorngx zuotc nyungc. Mbuo hnamv gaax jiex daaih naaiv mbu'ziex ziepc mbu'ziex baeqv doic jiex daaih, da'hnangv nor kouv nzengc. Buangh zuqc gorx-youz, buangh zuqc daauh joux waac, haaix nyungc mv naaic, naaic gaax ih hnyangx naaic gaax nongx nyei fai, ih hnyangx mbiauh hmeiv gaux nyanc nyei fai nor, dongh joux waac daaih ndaangc. Kungx gamh nziex mbiauh hmeiv mv gaux nyanc hnangv. Loz-hnoi naaic, ngorc hnaangx nyei jauv dorh daaih an nza'hmien mi'aqv. Zinh nyaanh jauv, mienh zungv mv hiuv duqv ndongc haaix nzauh, nzauh jienv maiv nyanc hnangv. Mv baac gorngv maaih hnaangx nyanc aeqv, daaih weih zaangc houx mienh yaac mv zuqc nyaiv haaix dauh aqv. Seix zaangc naaiv mbuo maiv zinh maiv nyaanh yaac mv ndongc naaic ngorc hnaangx naaic nyaiv. Ngorc hnaangx naaic mienh se daaih mangc daaih gorngv naaic mienh lueic mienh se liemh hnaangx zoux mv duqv nyanc. Cuotv laangz mingh lorz gaav, mienh hnyouv nongx nyei mienh se gorngv bun deix baav mbuo nyanc jienv ndaangc. Aav dangh mbuo lorz duqv manc jaauv. Maaih mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih nyei mv baac ninh mbuo liouh uix saeng-kuv, ninh mbuo maiv bun mienh nor, maaih nyei. Loz-hnoi nor lungh ndiev naaic, mbuo mienh nyei hnyouv naaic, bun mv nqoi ziangh, bun mv nqoi hnamv. Ih zanc naaiv mienh ngorc hnaangx yaac buatc nyanc naaiv daauh horngh hmeiv, mv zeiz hnangv loz-hnoi. Ngorc hnaangx oix zuqc nyanc jiem yaangh ndoih juv, nyanc taux ga'maeqc hmeiv ga'maeqc mbuonv. Yie hnamv daaih, maaih mienh dongh yie mbuo mv baan mienh haiz yie gorngv, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo mv baac buangh jiex gauh camv, dongh mv buangh nyungc. Mbuo, porv mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh orqc, mv fingx maah. Diuh fingx mbuo mv gorngv lorqc. Mbuo Iu-Mienh mv fingx. Yie hnamv daaih maaih camv jiex. Hnangv nor, se daaih hnangv nor zoux yaac jiex daaih. Ih zanc taux norm lungh ndiev daaih, mienh zorqv liangx-ndeic guangc huaang mingh, jiex jaaix-daauh horngz mueiz huaax nyanc. Haaix nyungc yaac buatc maaih, haaix nyungc gauh mbienc loz-hnoi. Loz-hnoi mienh buatc haaix dauh mingh njiec mungv zaangc dongc zaangc mingh saau lorz nyanc, ninh mbuo gorngv naaic zoux njoux huaax mienh, mv oix zoux gong, mingh zoux njoux huaax mienh nor. Ih zanc mbuo mangc aqv, zoux gong jienh nyei mienh caux njoux huaax mienh aqv, mv fih hnangv mi'aqv. Njoux huaax mienh gorngv waac haaix nyungc yaac hiuv, doz-leiz ninh mbuo yaac hiuv, leiz-fingx ninh mbuo yaac hiuv, zinh nyaanh ninh mbuo yaac maaih. Gorngv wuov, mbuo nongc nyei jaa-dorngx orqc, da'yietv se gorngv, loz-hnoi se gorngv maaih maaih geh, maaih maaih geh zaangc horngh mienh. Ih zanc zaangc horngh mienh, ninh oix zuqc maaih cie, maaih cie niouv, maaih zinh maaih nyaanh nongc, maaih biauv nongx hnangv nor. Mv baac mv fih hnangv. Maaih mienh maaih nyaanh daaih gorngv kuangx nzoih jiem lipc yangh nzengc. Maaih mienh mbuo mangc mv cuotv. Ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc. Mienh gorngv, mienh maaih mienh zorng paaix laic. Ih zanc naaiv mv nangc maaih, loz-hnoi nor maaih gauh camv. Ih zanc naaiv win mv nangc maaih, mv baac nda'maaih nyei lorqc. Ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo zoux daaih eix leiz mbuo mangc mv cuotv. Maaih nyei, norm lungh ndiev hnangv nor, se daaih maaih naaic mbuo mv dorh daaih bun mienh camv buatc, mv duqv, mv bun mienh camv hiuv, yaac mv benx haaix nyungc orqc. Mbuo ganh nyei gorngv wuov mengh dauh, da'faanh mbuo zoux nongx hnangv, ninh daaih nongx nzengc aqv, haaix nyungc yaac nongx aqv. Mbuo dorh daaih maaih mienh ziex dorh, dorh deix zinh nyaanh daaih zoux nqaengc, zoux nqaengc daaih bun mienh camv buatc. Yaac aengx maaih ziex dorh mienh cienh jienv, hnangv norm hnoi maaih norm hnoi ninh oix zorqv gauh duqv ninh nyei nongc daaih jienv jeiz yiem, mv baac nongc mbueix deix, mv baac deix funx deix yaauc nyei, nongx nyei. Ih zanc naaiv mbuo mangc, kuh yiem gengh kuh yiem kuh nyanc deix naaic. Maaih deix daaih sai norm wuov siouv biauv, sai norm la'gaeng wuov, hnangv mv buatc maaih jiem-limc, mv buatc maaih nyungc hnangv nor. Ninh mbuo guai oc. Mienh gorngv, janx-zaqc se mangc mienh dorh nyaanh daaih sai liangx nyei mienh. Gorngv mienh sieqv dorn houh saeng corngv jaax se mangc mienh zoux hnyouv bun mbuo buatc. Dauh mienh mv zoux hnyouv bun mbuo buatc yaac aax naaic, mbuo hnangv nor maaih doic ninh gorngv ninh caux ninh gorngv jatv hnangv nor. Gorngv pa'li pa'laaix waac hnangv nor liuz, ih hnoi yie aengx gorngv aax naaiv mbuo, ndau wuov, sipv mienv oc. Camv aqv, maaih mienh gorngv daaih mbuox ong, meih gorngv deix sipv mienv nyei jauv nor. Sipv mienv nyei jauv naaic, dongh mbuo gengh sipv nyei ziangh hoc mbuo zorqv norm ga'naaiv daaih orn jienv mbuo ga'hlen naaic, mbuo ziouc sipv mv mingh deix mi'aqv. Kungx mangc norm ga'naaiv camv hnangv. Nzauh heix gorngv dorngc, ninh gengh dorngc jienv mingh hnangv nor. Gorngv mv duqv muonc oc. Hinh si hnoi gorngv naaic, mbuo saa lorngc gorngv, gorngv cou-cou louz-louz nyei, gorngv deix yietc nyeic, gorngv deix yiem sou, dongh hiuv nyei, hiuv deix nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac muangx duqv hiuv nyei. Dongh wuov gengh hiuv nyei wuov deix yaac mv zuqc muangx. Gengh yaac aax mv hiuv nyungc, mv baac muangx mv bieqc m'normh hnangv nor. Mv deix jauv naaic ninh hnangv nor. Sipv mienv naaic ninh maaih camv nyungc mienv nyei orqc. Yaac mbuo mv hiuv duqv loz-hnoi naaic haaix dauh hnamv cuotv daaih, haaix dauh zeix cuotv deix mienv daaih. Ninh maaih ndorm zinh nziouv hmuangx nyei mienv. Maaih gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv sipv maac jiex se maaih mv zorc wuonh, siou wuonh zuoqc mbaeqv, ndaauh ong-taaix zoux ziouv, siangx jaa-fin, siangx domh mienh diex maac ong gux mienv, mv deix maaih maac siou wuonh zuoqc mbaeqv zunh henx, jaiv heiv, dongh mv deix jaiv setv, jaiv setv nor mv baac mv nangc maac, weic saa nyei. Dongh mv deix maaih maac jiex. Maaih jiepv zeih nyei jauv. Jiepv zeih nyei jauv nor mbuo hmuangv doic haaix dauh maaih baengc daaih, mingh lorz ndie-sai yaac mv nongx. Hnangv nor zoux yaac mv nongx nor, mbuo zuqc buatc kouv jienv mingh nor, mbuo zuqc lorz mienh buov, buov hungh en siex, hungh en daic siex naaic, njoux gaax nangh mv nangh nor. M'zeiv siex naaic ninh mbuo fiev daaih gorngv haaix dauh haaix dauh, ninh maaih faqv mbuox fai yaac maaih benx fu'jueiv, maaih gorngv mbu'ziex hungh kuaa, mbu'ziex baeqc kuaa, gorngv dongh haaix norm hnoi benx baengc daaih, gorngv yietc hnoi kouv deix, yietc hnoi kouv deix, mbuo domh mienh diex maac mbuo hmuangv doic mv lamh kaux dorngx, cingx daaih mbenc m'zeiv sie sou fiev daaih bun ninh mbuo sipv mienv mienh. Ninh mbuo zorqv wuov siang daaih, zorqv norm, zorqv cuqv, zorqv ga'maeqc an wuov siang naaic se maiv zeiz leiz-fingx oc naaic. Ninh mbuo gamh nziex douz zieqc siang naaic, mv zeiz leiz-fingx, mv zeiz zong-zei jauv. Ninh mbuo gamh nziex douz haih zieqc siang naaic, ninh mbuo zorqv deix ga'naaiv torngv jienv naaiv an naaic gu'nguaaic buov. Buov sou naaic yie buatc nzengc daaih maaih buo zeiv sou hnangv nor. Ih zanc naaiv buatc ninh mbuo buov gauh camv yaac maaih nyei. Loz-hnoi ninh mbuo maaih naaic njoux baengc biuv, njoux baengc yienx, njoux baengc sorx, maaih hungh en siex. Nor ih zanc buatc ninh mbuo aengx buov naaiv ndaauh kaux biuv, ndaauh kaux yienx caux jienv. Nor m'zeiv M'zeiv naaic hungh en siex naaic caux naaic njoux baengc biuv naaic, ninh mbuo se gorngv m'dauh fu'jueiv butv baengc nyei jauv, butv daaih duqv mbu'ziex hnoi, haaix diuc jauv yaac mingh zimh nzengc lorz mv buatc. Gamh nziex gorngv ninh haih baengc kouv daaih haeqv zuqc gorngv domh mienh muoz-doic nzauh mv lamh kaux dorngx, cingx daaih fiev daaih heuc ninh mbuo fungx faaux gu'nguaaic lungh, mbuo gorngv nyutc daaix hungh wuov. Nyutc daaix hungh naaic ninh hlo jiex, ninh haih gorngv maaih haaix nyungc ninh haih bun jaiv duqv. Loz-hnoi mbuo sienx norm gorn daaih. Naaiv ninh deix kouv-nyouz ninh maaih heuc taux naaic nyutc daaix hungh mbuo, heuc taux naaiv jauv-maeqv guon im mbuo, guan in pu saac maaih camv nyungc nyei mienv. Ih zanc naaiv ong mv duqv zorqv sou daaih mangc jienv gorngv, jangx mv duqv, camv nyungc mienv nyei. Liuz aeqv, zaaux faaux, six mienv mienh gorngv zaaux sou naaic se fungx maah orqc, fungx naaic sou faaux naaic se gorngv zaaux sou. Dongh norm longx, zeih longx dapv jienv sou gu'nyuoz, ga'nyiec zeih longx fiev jienv nzaangc naaic, yangh nyei norm longx naaic, naaic dongh mbuo ih zanc naaiv mbuo fungx fienx, mbuo fungx fienx nyei fienh-sorng fai gorngc ga'ndaatc mbuo deix nzaangc naaic dongh mbuo jaax naaiv sorng wuov, dongh deix nzaangc. Ninh fungx faaux, gorngv 33 tin, fungx faaux gu'nguaaic nyutc daaix, gu'nguaaic lungh mingh njiec jienv baengc mienh nyei mbuox, njiec jienv ba'ziouv nyei mbuox. Dimc ga'ndiev kuaaiv ninh heuc Yienx nor. Yienx naaic หมายความว่าใบนำทาง, ใบเบิกทาง fai ใบนำทาง wuov, dorh jauv, dorh m'zeiv sou faaux lungh. M'zeiv sou ninh njiec jienv hnyangx-daauh mbuo nyei deic-bung, yiem haaix norm deic-bung, haaix norm mungv, haaix norm laangz, njiec jienv haaix norm hnyangx, haaix norm hlaax, haaix norm hnoi, njiec jienv haaix dauh sipv mienv, haaix dauh fungx m'zeiv sou faaux, njiec nzoih mbuox nzengc. Zorqv ninh nyei, ninh mbuo gorngv zeqc weic naaic, hnangv deix ih zanc naaiv mbuo mienh naaiv doqc jopv ปริญญาตรี naaic, ninh oix zuqc maaih ninh nyei wuov zeiv sou orqc, ใบสิทธิ fai ga'naaiv สิทธิบัตร fai ga'naaiv wuov, ong zuotc mv duqv gorngv deix waac naaic, fu'jueiv naaic ninh hiuv maaih orqc. Ninh mbuo zengh mengh sou naaic, zengh mengh sou naaic, meih jopv ปริญญาตรี naaic, เรียนจบ haaix norm horqc dorngh, แผนก haaix nyungc, meih nyei อาจารย์ heuc haaix nyungc, jopv ป.ศ. haaix nyungc, ninh maaih หลักฐาน ยืนยัน. Haaix dauh buatc yaac sienx mbuo gorngv. Mbuo longc nzuih-baengx gorngv maiv dauh sienx. Buatc m'zeiv sou, haaix dauh yaac zuqc sienx, zoux hlo zoux faix, zoux jien zoux zeqv, m'jangc m'sieqv buatc haaix dauh zuqc sienx, gorngv ninh gengh doqc sou taux naaic mi'aqv. Ih zanc naaic, dongh kuaaiv zeiv dimc jienv ga'ndiev zorqv sou an gu'nguaaic buov kuaaiv zeiv naaic, dongh kuaaiv, dongh norm สุทธิบัตร, dongh norm ใบสิทธิ naaic. Ninh dorh m'zeiv sou faaux, ninh oix zuqc njiec jienv dauh sipv mienv mienh, buov sou mienh nyei หลักฐาน. Ninh gorngv wuov ninh gengh duqv zuotc daaih, duqv hoqc daaih, ninh maaih อาจารย์ ziex lunh nyei gorngv สนับสนุน ninh haih daaih zoux duqv longx hnangv nor. Buov sou faaux mingh bun jienv gu'nguaaic mienv. Liuz bun mienv dimv mangc liuz, dangh dimv ziangx nzengc, mborqv jaux mangc ninh mbuo sou taux lungh mi'aqv, taux gu'nguaaic daaix hungh nyei buoz mi'aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih mborqv jaux mangc gaax, maaih mienv, maaih mbuo biauv zong mienv fai maaih ga'nyiec maengx mienv, aengx daaih ganh wuov, daaih muoqv fai ninh ganh nyei buonv-sin baengc fai naaiv, ninh mbuo gorngv pienx jaux nor. Duqv naaic, ninh mbuo dorng jienv mbuo zuangx ong-taaix mbuo, dorng jienv sipv mienv mienh nyei sai-diex, ziex yiemc sai-diex, dorng jienv gauh wuov nyutc daaix hungh mbuo naaic pienx jaux hnangv nor. Duqv naaic deix naaic cuotv mienv daaih aengx buov liuz sou aqv, baengc heng mingh yaac maaih. Maaih loz-hnoi naaic maaih buov gau sou daaih za'naaic youz mv nangh youz maaih, butv ไข้มาลาเรีย, ไข้เลือดออก, buov mbu'ziex ziepc zeiv sou yaac youz mv duqv. Mv zeiz mienv nyei gong hnangv nor. Deix jauv naaic, o, mbuo mienh daic camv. Loz-hnoi yiem lomh ndiev, hungh jaa yaac mangc mv gaengh taux, goux mv gaengh nzoih, sueih binc hnangv saeng-kuv nor. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo maaiz mungh dangx corng. Mienh jomc mienh maiv maaih mungh dangx corng, sueih binc mungh nyaih ngaatc, ziangh muonz nyaiv taux lungh njang. Maaih deix bueix mv duqv, lorz ga'naaiv opv jienv da'nzauc gorn, opv jienv douz, congx jienv mungh nyaih bueix. Loz-hnoi norm lungh ndiev mv maaih haaix dauh hiuv duqv norm gaengh nyaih, mungh nyaih naaic haih ngaatc mienh daic. Maiv maaih haaix dauh hiuv. Nqa'haav naaiv hungh jaa Janx, Janx-Morz ndie-sai cingx daaih dimv cuotv norm gaengh naaic. Ninh gauh doqc jiex lungh ndiev, gauh doqc jiex nda'maauh, gauh ciouv jiex nda'maauh. Nda'maauh wuov mbuo mv mingh lorz ninh, ninh ziouc mv haih zoux haeqv mbuo. Naaic ninh daaih mbuo biauv naaic, ninh daaih mbuo biauv ngaatc mbuo naaic, gauh ciouv nda'maauh, gauh waix nda'maauh hnangv nor. Gorngv mv nzengc aqv. Dongh deix jauv naaic se hnangv nor mbuox mbuo fu'jueiv. Mienh gorngv baengc kouv aqv, zuqc gaanv lorz mienh buov sou naaic hnangv nor oc. Dongh norm dorngx oc, tengx duqv mbuo naaic hnangv nor. Aengx jiex mingh naaiv mbuo mienh nyei leiz-fingx, cuotv hnyangx mingh orqc, siang-hnyangx taux daaih, dutv jin taux daaih, saeng-yietv ndorm jiex mingh, dangh wuov saeng-faam feix jiex mingh nor mbuo jaa jaa houx houx aengx ndaauh ong-taaix aqv. Mv hiuv duqv dih norm deic-bung aqv, hnangv yie mbuo mv norm laangz nyei fai mv hnangv lorqc. Yie mbuo mv gorngv yie mbuo deic-bung lorqc, gorngv yie mbuo laangz hnangv. Yie mbuo laangz naaic, gorngv hnyangx-jaax nqoi naaic, saeng-feix, saeng-hmz, saeng-luoqc naaic, ninh mbuo gorngv hnyangx-jaax nqoi aqv. Jiex baac hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Naaiv ninh mbuo cingx daaih lorz mienh daaih ndaauh ong-taaix, mbuox ong-taaix mbuo, loz-hnyangx se laengz zingh mbuo goux yie mbuo nyei, gorngv wuov domh mienh diex maac, gorngv fu'jueiv fun-faqv, goux hlo, goux duqv nongx, buangv yietc hnyangx, buangv yietc norm hnyangx mi'aqv. Laengz zingh. Ih hnoi jiex hnyangx yie mbuo yaac aengx mbuox tong mbuo, yie mbuo maaih dungz maaih hnyouv yie mbuo yaac daix bun mbuo nyanc ตอบแทน gorngv ziec mbuo fin-kouv mi'aqv. Ih zanc naaiv bieqc norm siang-hnyangx, haaix nyungc hnyangx, oix zuqc aengx ndaauh mbuo nzuonx daaih zoux ziouv, aengx zoix goux norm siang-hnyangx mingh. Naaiv dongh m'zorc mienv, ninh mbuo oix mangc cim nor wuov. Siangx naaic siang-hnyangx mienv naaic, siangx liuz naaiv ninh mbuo mangc gaax cim, nzueic nyei fai maiv nzueic. Cim naaic ong mv baac mv hiuv. Daaih haiz loz-hnoi gorngv taux ih zanc aqv, zien yaac mv hiuv, jaav yaac mv hiuv. Mbuo hnamv daaih haih mangc haih nongc corc benx ndie nyei. Mv haih mangc mv haih nongc mv benx ndie. Daaih dongh ndau mbuo nanv bingv wuov, haih lorz duqv nyei ga'naaiv puix duqv horpc, nanv benx bingv, zoux benx diuv, hopv nquin mienh, haih dapc fiu, haih lorz fiu-nyaah, lorz douz-taanx, lorz hungh mbu'ziex nyungc, yietc nyungc hniev dauh mbu'ziex gapv duqv horpc. Ninh njopc douz daaih, haih zieqc lungh ndiev, haih buonv duqv orv daic, dongh norm eix leiz. Hnamv daaih zuqc maaih zien nyei, mv maaih zien daaih mienh maiv gorngv taux ih zanc. Mangc cim, cim naaic ninh se mangc wuov mbuo nyei camv zuih mbungv dorng faix mingh wuov nqanc mbungv wuov orqc, mbungv-zou wuov. Mbuo se gorngv duqv ndau ninh mbuo mv gaengh hiuv deix maah, gorngv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv yietc bung maaih i norm kuotv, maaih norm m'nqorngv, maaih norm zaux, naaic mbuo ei naaic jai naaic ninh haaix nor ziangh. Mbungv-zou bung benx m'nqorngv, m'nqorngv, mv zeiz mbungv-zou bung mbuo gorngv zaux orqc, ninh ziangh daaih hnangv nor yiem. Buatc mbungv-zou bung yaac maaih cim, zaux bung yaac maaih cim, i bung zungv maaih biei cim. Yietc norm mbungv maaih i norm kuotv, maaih i norm cim. Maaih norm laih mingh m'nqorngv bung, maaih norm laih mingh zaux bung. Naaic biei cim naaiv ninh mbuo gorngv nzoih aqv, cim nongx jiex, cim nongx aqv. Se gorngv dangh ninh yietc bung maaih nduqc cim hnangv, ndengc zaqc nyei ding jienv mbu'ndongx. Nyungc ninh mbuo gorngv daauh horngh cim aengx gauh nongx wuov biei norm wuov nyungc aqv. Ninh gorngv naaic gangx zuqv cim, nongx jiex. Dangh ninh zaux bung maaih i norm buo norm kuotv, m'nqorngv mv maaih. Dangh m'nqorngv bung maaih i norm buo norm kuotv, zaux bung mv maaih. Aav dangh maaih bung mbungv maaih camv, maaih bung mbungv maaih zoqc. Ninh mbuo haih mangc nyei mienh, ninh mbuo haih gorngv cuotv gouv daaih. Ongx nor mv hiuv, ongx haih mangc haih mbuox haaix dauh. Mangc norm cim, mangc m'nqorngv, m'nqorngv-korqv, nyungc-nyungc buatc nzueic aqv nor, maiv hiuv aqv. Zoux se daaih lorz mienh gan hmuangv doic yietc dauh zoux zorc wuonh. Zoux liuz daaih dorng dauh dorng hnyangx aqv, daaih hnangv naaic hnangv. Se gorngv mangc naaic buatc deix ga'naaiv naaic buatc mv nzueic nor, maaih mienh aengx houv ong-taaix, houv jienv gorngv buatc cim-dauh, gorngv heuc mbuo nzuonx daaih zoux ziouv, buatc cim maiv nzueic, maiv hiuv duqv maaih jiem maaih gec fai mouc jiem mouc gec. Mbuo naamh nyouz fun-faqv siou hung naamh nyouz mv hiuv. Cingx daaih aengx ndaauh mbuo nzuonx daaih zoux ziouv aengx zoux houv jienv mbuo, houv jienv yietc dauh dungz taux diuh hnoi, dorng dauh dorng hnyangx, dorng dauh dorng mueiz, hnyangx dauh aengx taux siang-hnyangx, hmuangv doic dauh dauh baengh orn. Mbuo daaih aengx maaih dauh dungz, maaih zeih maaz, daaih ตอบแทน ziec ninh mbuo ong-taaix nyei fei-gueix ndaamv-nquinc saeng-dauh hnangv nor. Aeqv, maaih mienh buatc mv yaauc nor, ninh mbuo yaac gorngv houv daaih naaic, aengx maaih camv kang nyauv nyei. Naaiv ninh mbuo lorz mienh buov naaiv fei-gueix yaangh siex. Yie mbuo naaiv laangz maaih zeiv m'zeiv sou, yie naaic mienh camv deix aqv, nzengc gorngv mv buatc jiex nyei camv. Fei-gueix yaangh siex, buov daaih siex zinh siex hoz, mbungh zinh mbungh hoz nyei sou. M'zorc naaic mba'dorngh lungh sipv orqc, zuqc maaih dauh dungz lorz mienh daaih dorngh lungh buov m'zeiv sou, mbuox gu'nguaaic nyutc daaix hungh mbuo, mbuo ong-taaix mbuo, ih hnyangx norm hnyangx-daauh yie mbuo siangx siang-hnyangx mienv, buatc haaix nyungc haaix nyungc maiv nzueic. Yie mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv wuov mbuo buatc mbuo yangh mienh nyei jauv hnangv, mv buatc gorngv wuov zinh hoz jauv. Yie mbuo nzauh heix daaih lorz mienh daaih buov naaiv fei-gueix yaangh siex, goux zinh goux hoz, goux yiem goux yaangh. Gorngv duqv bun maaih haaix nyungc, mbuo fun-faqv oix zuqc nongx, mbuo ong-taaix mbuo yaac zuqc yiem nongx. Buov daaih mbungh jienv, zoux liuz dieh hnoi maiv zuqc ziec, m'zorc naaic hnangv nor zoux aqv. Yie mbuo laangz aqv, yie mbuo hnangv nor zoux. Nor hnangv naaic zoux jienv daaih, nongx yaac daaih nongx, ciouv daaih ciouv aqv. Mbuo daaih maiv jauv, maiv jauv gorngv aqv, maiv jauv mingh aqv. Mbuo jauv, mbuo zaangc mienv nyei jauv daaih maaih hnangv naaic hnangv. Liuz aeqv, se daaih gorngv maiv zeiz maiv naanc, maaih mienh daaih dongh naaic jiex hnyangx naaic sipv liuz, aengx taux 14 sipv, taux 14 sipv liuz, maaih mienh se ceng-mengh mv baac sipv nyei, maaih mienh mv sipv. Aengx taux dih hnoi taux hnyangx daaih sipv. Funx daaih yietc hnyangx naaic maiv maaih nyungc nor mbuo sipv buoz baan mienv hnangv. Hnangv nor, ndorm zinh nziouv hmuangx, fu'jueiv sin jorm, yaac lorz mienh mbouv guaax, zoux nyungc zoux nyungc, naaic cuotv nyungc naaic cuotv nyungc. M'deix naaic mbuo hnamv daaih loz-hnoi nyei jauv-louc. Loz-hnoi naaic ninh mv maaih ndie-sai, mv maaih โรงพยาบาล daaih tengx mbuo njoux maengc goux mbuo. Mbuo nyei, mbuo sou nyouz zungv gorngv jienv wuov, ninh gorngv, siang binc kaux 医生, gueiv binc kaux su yinh. Gorngv อุบัติเหตุ nyei jauv orqc, gorngv benx แผล, maaih siang kouv, nzuqc haqv, haaix nyungc lo haaix ndiangx mborqv zoux nyungc nyei maaih แผล, maaih gorngv wuov siang kouv, maaih nzuih cuotv nziaamv siang naaic, mbuo zuqc lorz ndie-sai. Mv zeiz dongh nyungc nor, mbuo daaih zuqc kaux mienv nor. Loz-hnoi naaic ninh mbuo daaih maaih sou nyouz gorngv jienv nyei. Mbuo daaih kungx hnangv naaic laaic dorngc hnangv. Zien-zien naaic deix jauv mbuo dorngc daaih lauh aqv. Mienv naaic daaih dongh mbuo mienh naaiv nyei dorn-jueiv naaic, yie haaix nor hnoi-hnoi lorz jauv hoic ninh mbuo, hnoi-hnoi mingh gorngv oix nyanc oix hopv, oix ninh mbuo gaav zinh gaav zangx daic jai daic dungz bun mbuo nyanc, maiv maaih haaix dauh zoux. Mbuo yangh mienh hnamv dorn hnamv jueiv, mienv mv baac daaih hnamv nyei. Ninh mv maaih hnangv nor, mbuo ganh mingh laaic dorngc mingh, laaic dorngc mingh, zoux mv nongx aengx qaqv hemx ninh, maiv zeiz diuc jauv. Mbuo mienh maaih baengc naaic, daaih nzengc-nzengc gorngv mbuo ganh nyei sin nyei baengc caux deic-bung lungh ndiev nyei wuonh-baengc daaih buangh zuqc. Mbuo ndaaih zuqc lorz ndie-sai, lorz taux ndie-sai, ndie-sai dimv baengc mv cuotv, naaiv benx hnyungv baengc dimv mv cuotv. Liuz nor mbuo cingx daaih oix naaic mienv mbatc naaic. Ninh mbuo gorngv gengh maaih mienv, mbuo gengh zoux dorngc aqv fai yaac mbuo nyei mienv oix lauh oix nyanc oix hopv nor ninh daaih zoux nor, jien morz mv baac dimv baengc mv cuotv, mangc naaic baengc naaiv mangc mv cuotv. Naaiv mbuo aengx mbouv dangh cuotv daaih nor, mbuo siangx dangh fai sipv dangh, mbouv cuotv haaix nyungc naaic. Mbouv m'joux waac naaic fu'jueiv zungv maiv hiuv wuov mbouv naaic. Mbouv naaic maaih tengx mbuo mingh naaic mienv naaic, mbouv m'joux waac naaic. Mbuo naaic gaax mienv naaic haaix dauh muoqv dauh fu'jueiv, mbuo mingh naaic. Naaic cuotv daaih mbuo zoux liuz naaic, jien morz bung, maaih deix zong wuov duqv nzuonx aqv. Maaih deix jien morz aengx dimv cuotv baengc daaih gorngv naaic benx hnyungv baengc, aengx lorz ndie bun nyanc jienv nongx mi'aqv. Corc 100 nzunc maaih nzunc hnangv nor, hnangv nyungc naaic. Deix jauv naaiv yie se gorngv deix bun mbuo hoz baan fu'jueiv siang-dorng jaa daaih. Maaih aax hnyouv aqv, kungx gorngv hoic mienv, gorngv naaic mienv muoqv mbuo nyei, mv duqv gorngv, mv maaih hnangv nor. Mbuo mienv naaic mbuo gengh maaih dorngx zoux dorngc mingh, mbuo zungv dorngc mingh mbuo yaac hiuv nyei hnyouv mv nongx jienv nyungc ninh benx daaih nyungc naaic ninh haih maaih nyei orqc, zoqc jiex. Mbuo hnoi-hnoi mbuo zoux nyungc mbuo feix-feix fim-fim nyei. Haaix zanc dorh mbuo nyei mienv, dorh mbuo ong-taaix daaih an nza'hmien goux jienv, simv jienv, mv zoux dorngc ninh mbuo, ninh mbuo mv hnoi-hnoi daaih lorz waac daaih, lorz baengc daaih bun mbuo, hnoi-hnoi benx nyungc benx nyungc naaic mv maaih hnangv nor. Liuz nor sipv mienv naaiv ninh maaih camv nyei orqc. Sipv haaix nyungc mienv yaac, mienh gorngv dorh loz-hung daaih zoux gorn. Jiez gorn sipv mienv naaic mbuo daaih gorngv loz-hung ndaangc. Mv loz-hung naaiv zoux haaix nyungc nyei hung? Ih hnoi yie zoux wuonh, yie siou gorngv, se gorngv biauv-ziouv, gorngv wuov fiou jouh baaix sipv, gorngv wuov siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hung, gorngv norm hung ndaangc. Liuz aav dangh gorngv ziangx hnyangx-daauh deic-bung, hnyangx-daauh hlaax soux ziangh hoc gorngv dorng mingh, mbuo ciex daaih gorngv caax bieqc gorngv mbenc loz-hung naaiv siou wuonh zuoqc mbaeqv naaiv weic haaix nyungc? Mv weic haaix nyungc lorqc. Mbuo biauv zong dongh haaix dauh dorn fai sieqv, ninh maaih baengc fai nongx nyei, nongx nyei nor mbuo gorngv ninh, o, dongh dauh mienh ndorm muonz nyanc hnaangx mv kuv, bueix mueic mv njormh, nyeic daaih gorngv yaac lauh, mv gaengh ninh zuoqc wuonh, gamh nziex ninh wuonh mv yiem sin. Ih hnoi mbuo oix nongc ninh maaih wuonh maaih mbaeqv goux jienv ninh, mv duqv bun ninh maaih haaix nyungc nor, cingx daaih lorz mienh zuoqc wuonh. Hnangv nor zuoqc wuonh, mbuo gorngv hnangv nor gorngv. Aav dangh mbuo gorngv, maaih deix haaix nyungc jauv, mbuo haiz oix mingh haaix ndau zoux saeng-eix aqv, oix mingh cuotv jauv mingh go nyei lorz nyanc lorz hopv aqv, mbuo mangc mv buatc. Mingh yaauc mv yaauc fai mingh aqv, mingh daaih funx ziangx mingh aqv, mv baac mbuo mangc mv buatc. Mbuo aengx lorz norm jai daaih siangx mbuo ong-taaix, siangx mbuox ninh mbuo oc. Gorngv wuov ih hnoi haaix dauh haaix dauh mienh, ninh faqv nyungc fai m'jangc fai m'sieqv, gorngv yiem biauv yaac mv haih lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv, se oix mingh cuotv ga'nyiec mingh zoux saeng-eix, zoux haaix nyungc jauv, oix mingh haaix bung ndau, mbuox ninh mbuo, gorngv wuov lomh nzoih zoux ziouv goux jienv, bun mbuo mingh yaac nongx, nzuonx yaac nongx, mingh yaac lorz duqv nyaanh, nzuonx yaac gorngv mingh yaac duqv nyaanh, nzuonx yaac duqv nyaanh, mingh maaih fuqv nzuonx maaih loqc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc tengx, tengx duqv mbuo fun-faqv, mbuo longx laanx, lamh lui maaih nyaanh daaih. Nqa'haav hingv Mbuo ong-taaix wuov ndaangc yaac maaih nyanc maaih hopv, maaih mienh goux mbuo. Hnangv nor, mbuo daaih mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc goux nyei. Mv goux nor, aav dangh fun-faqv longx laanx jomc daaih, mienh mv haih dorh mv jiex mbuo, simv mv jiex mbuo, seng-zong mv jiex, nziepc zouv mv daaih. Gorngv wuov, siou hung naamh nyouv kouv jomc ga'naanh daaih. Hnangv naaic gorngv mbuox ninh hnangv nor. Gorngv wuov, jiu-zinh daauh kaux ong-taaix zuangx mienh nzuonx daaih saiv qaqv nongx leic. Gorngv wuov weic houc, gorngv wuov, haaix dauh haaix dauh faatv nyungc wuov, gorngv wuov haengx mingh cuotv nyieqc zornc zinh seng eix, maaiz maaic nyei, gorngv wuov jauv-louc nyei mengh hung, mbuo daaih gorngv jienv norm gorn. Aav dangh gorngv, O, yie mbeix buatc naaiv fai haaix nor, mbuo nyei domh mienh fai ong gux, wuov nyungc mbuo siangx, wuov nyungc mbuo mv cingv zuangx mienv. Mbeix buatc haaix dauh mbuo daaih heuc m'dauh nzuonx daaih nyanc, mbuo mbenc bun ninh nyanc. Ninh wuov ndaangc maiv nyanc maiv hopv, ninh daaih box mbeix mbuo, bun mbuo fanx ninh. M'dauh naaiv mbuo gorngv hnyangx-zeih horh siangx mengh hung. Hnyangx-zeih horh siangx nyei mengh hung, siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hung, wuov jaiv heiv zunh heiv mengh hung, jaiv setv dunx setv mengh hung, wuov nyei fiqv tin ziec deic koi loh porx dauv nyei mengh hung. Ninh mbuo zoux haaix nyungc jauv pan baamz mietc baamz nyei mengh hung. Meih pan baamz daaih gorngv naaic pan baamz nyei hung, hungh louh hung, louh hung naaic zoux nyungc jauv nyei jauv. Mbuo zuqc dorh norm gorn daaih gorngv. Gorngv liuz cingx daaih gorngv taux hnyangx deic-bung hnyangx-gunx, gorngv taux mbuo nyei gorngv wuov hnyangx-daauh hlaax nyieqc ziangh hoc, gorngv taux ba'ziouv nyei jauv-dauh loqc mueiz. Hnangv nor, oix zuqc gorngv wuonh dorngc, gorngv zuoqc wuonh, se gorngv aav dangh gorngv wuov cingv mbuo, sai-diex mbuo, zingh ginx jaa-fin, zingh ginx jaa-fin naaic, ninh gorngv zingh ginx weih ziouv goux sic jaa-fin naaic, mbuo nyei jaa-fin-ziouv orqc naaic. Jaa-fin-ziouv cingv sai-diex, ninh sipv mienv dauh mienh, ninh maaih ninh sai-diex. Ninh maaih guaax dang nyei sai-diex, ninh ong sai diex sai, koiv-njaaux mbatc zongc, zengc mengh sai, maaih yienh dongh ong mbuo deix. Ninh aengx maaih bietv, ganh bietv daaih siou wuonh zuoqc mbaeqv nyei sai-diex. Maaih buoqv ziex yiemc nyei sai-diex aa-jaan naaic. Aav dangh ninh mbuo cingv nzoih nzengc nzuonx daaih, cingv zaaux buo nzunc, cingv buo nzunc, mbuox buo nzunc, buo cingv buo zaaux taux nzoih daaih, ciev mbuo, baaix mbuo njiec cie daaih, heuc mbuo mbaih dieh mbaih dangx, mbaih ziangx, cingx daaih heuc mbuo gorngv wuov sai-diex mbuo, ong-taaix mbuo, daaih taux daaih, haaix yiemc mienh se mbaih haaix yiemc dorngx orqc. Zaangc, daaih taux, zaangc yiemc se mbaih zaangc yiemc nyei dorngx, zong yiemc se maaih zong yiemc nyei dorngx. Mbuo se maaih mienh gorngv camv gorngv zuqc deix jauv. Mbuo mbaih ziangx se daaih heuc ninh mbuo cekv, ninh mbuo gimv nor. Ih zanc gorqv-mienh yie mbuo naaiv laangz loc gorngv nziaauc ga'se nzauv nzaaih nor wuov, jimv jiex oc. Jimv jiex yietv louc mengh hung, jimv jiex yietc zaanv suiv yienv, jimv jiex biaa buix lingh kuaa diuh zaanv. O, ninh gorngv bieqc wuov janx-korv-lormx waac mingh jimv jiex naaic, ninh gorngv naaic, o, naaic nzauv nzaaih. Ninh mbuo jimv dangh laengz cekv dangh naaic dieh zaangc maaih mbu'ziex nyungc gorngv, gorngv liuz aqv, cingx daaih zorqv diuv mingh ciev. Ciev nor mbuo nyei sai-diex naaic maaih mbu'ziex, mbuo heuc daaih mbu'ziex dauh mienv. Mv gorngv mbuo ndaauh ong-taaix, mv gorngv zoux nyungc, mbuo zoux mv zorc mienv, mbuo heuc daaih mienv mbu'ziex dauh mbuo zuqc jorqc jong gorngv ninh nyei mbuox, deqv jienv ninh nyei mbuox gorngv aqv. Yietv dauh yietv dauh nyei bun nzoih nzengc, bun ninh mbuo hopv liuz, mbuo se daaih bun nyaanh bun zeiv ni, bun ziangx zeiv, mbuo se daaih gorngv heuc sai-diex mbuo singx nqaeqv jaax jouh nor wuov, zorqv buoz pa'yangv pa'yangv deix zoux wuov. Singx nqaeqv naaic hnangv mbuo gorngv Mingh haaix bung ndau naaic bun mienh mingh cekv jauv ndaangc, bun mienh mingh puotv jauv, mingh mbietv jauv, haaix ndau nziex mingh maiv duqv, dangh sai-diex zoux hlo mienh nqa'haav mingh maiv tong. Daaih dongh mbuo yangh mienh naaiv, zoux hlo nyei hungh jaa mienh oix daaih, mbuo zuqc mingh fioux jauv ndaangc bun ninh mbuo daaih wuov, dongh nor eix leiz. Singx nqaeqv, singx nqaeqv naaic hnangv nor fioux ziangx jauv, cingx daaih jaax jouh. Jaax jouh, jaax naaic jouh naaic se ninh dongh sipv mienv dauh mienh, ninh maaih sitv zoux haaix yiemc mienh, ninh jaax duqv haaix yiemc jouh, ninh maaih nyei. Daaih hnangv ndau mbuo Janx nyei ตำรวจ wuov, naaiv loih, ninh daaih zoux naaiv loih nyei gong, ninh maaih ninh nyei ทหาร, maaih ziangh baeqv nyei. Naaiv sipv ninh daaih maaih 10 dauh, ninh daaih zoux naaiv sipv nyei gong. Naaic ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, mbuo sipv mienv naaic, mbuo nyei ประเพณี, mbuo zong-zei jauv mbuo bietv faatv naaic maaih yietv maaih nyeic. Meih bietv mv taux wuov mbuo gorngv hlo jiex ndaangc naaic mv baac dorngc nyei, haih dorngc nyei. Mbuo sai-diex, mbuo nyei อาจารย์ naaic, ninh mbuo gorngv, mbuo zoux duqv zuqc jauv dorh ninh mingh lorz zinh lorz nyaanh, naaic ninh goux mbuo. Mbuo zoux dorngc ninh, ninh haih benx guv guaix ga'naaiv, daaih hoic mbuo nyei hnangv nor. Naaiv mbuo sai-diex naaic hnangv nor. Naaic cingx daaih zorqv jauv fioux njang jaax nzoih jouh daaih heuc mbuo nyei sai-diex caux mbuo nyei jaa-fin-ziouv naaic, dorh mbuo sai-diex, jaa-fin-ziouv gauh hlo mbuo sai-diex, dorh jienv mbuo sai-diex mingh mangc gaax mv dauh mienh nyei wuonh mbaeqv dingx laaih haaix ndau. Naaiv ninh mbuo gorngv niaa, gorngv lungh gorngv ndau nyei gorngv wuov, mangc gaax mingh singx nqaeqv jaax jouh mingh tong taux ganh wuov mbienc nienh faqv haaix nyungc fai haaix nyungc wuov nyei laaih wuonh deic-zoux laaih mbaeqv deic-bung wuov, mingh taux jangv ziou nyeic dongc faam-caax louc dauh feix caax louc mueiz dorngh buang lingx zaangc yangh horh jouh dauh noic horh jouh mueiz, ndau wuov bienx louc leih dauh, domh ziou jaaih dauh horngz mueiz, hitv ciangv hitv haan hitv buangc leih dauh, nyienh jaa ov leiz bienx louc leih dauh. Mingh ga'wuov, mingh ga'wuov faah zuoqc heh zienh heh gueiv zorqv duqv ga'wuov m'dauh mienh nyei mengh wuonh coux nzaangc yiem haaix, daaih mingh wuonx jienv loh yiem haaix norm, loh njang loh hmuangx, loh njang loh hmuangx, mingh ga'wuov mingh morngh mienh guanh gorqv zinh. Naaic morngh mienh naaic se gorngv janx-daic, janx-daic mbuo nyei wuonh mbaeqv. Maaih deix ndau mienh gorngv wuov mienh daic wuov, mbuo mingh mangc mienh gaeng janx-daic cuotv wuov, mbuo mv heuc wuonh naaic, mbuo nyei wuonh naaic gan jienv mingh nor wuov, janx-daic zorqv zuqc nor wuov. Mingh taux naaic morngh mienh naaic se gorngv janx-daic. Mingh taux maanc porh, maanc porh naaic dongh haih guaiv mienh nyei wuonh mbaeqv wuov nyungc mienv, heuc wuonh maanc porh. Mingh tong deix, tong deix mienv nyei, la'guaih nzaaux daaih gorngv nzengc daaih. Mingh mbuo nyei dauh mienh nyei wuonh naaic ndortv zuqc haaix nyungc mienv nyei buoz, buoz ndortv zuqc ninh nyei dorngx, mbuo zuqc jaax jouh, heuc mbuo zingh ginx jaa-fin, mbuo jaa-fin-ziouv naaic dimv jienv mingh, dorh ninh sai-diex mingh lorz taux buatc naaic dingx laaih wuonh norm dorngx, mingh jaax taux naaic mingh. Cingx daaih aa dangh aeqv, cingx daaih zuoqc ni, ninh sipv mienv mienh nanv jienv zeiv jiez sin daaih nanv jienv gimx wuov, zuoqc. Zuoqc naaic ninh oix zuqc jaax ziangx jouh naaic, ninh mbuo nyei wuonh naaic ninh oix zuqc maaih jauv nzuonx nyei nzunc aac. Mingh nyei ziangh hoc ninh mienh bingx jienv zorqv mingh, maiv jauv maiv jung, gueic mingh maiv jauv nzuonx. Nzunc naaiv mbuo jaax ziangx jouh ninh maaih jauv nzuonx. Nzuonx daaih ni, mingh baac daaih oix sin, mbuo nza'baengx gorngv zoux mv zien, gorngv faqv nyungc faqv nyungc fai mbu'ziex hungh kuaa mbu'ziex baeqc kuaa naaic zoux mv zien. Ninh mbuo zorqv biangh, zorqv biorngh jangx jienv wuov orqc. Mbuox norm wuonh naaic, m'dauh wuonh naaic, zien wuonh zien mbaeqv naaic nzuonx daaih, mingh gorngx faaux m'dauh mienh nyei sin biorngh. Dauh zaangc guaax maaih 10 nzaangc naaic. Dauh zaangc naaic se dauh naaic se m'nqorngv orqc. Guaax maaih 10 nzaangc naaic, 10 nzaangc jaax naaic. Guaax maaih 10 nzaangc buonv-sin naaic, mbuo heuc ninh nzuonx m'dauh mienh nyei sin daaih gorngx dauh goux dauh mienh nyei sin ni. Mbuo zuoqc zuoqc nzuonx nzoih nzengc daaih, zorqv norm wuonh nienv ziangx nzuonx daaih. Aeqv, ninh mbuo gorngv gamh nziex, mienv zorqv deix mingh ndoh jiex limc. Mbuo nzuonx daaih ninh mbuo zorqv gimx fai zorqv jaaux mingh dengv jienv yietv donx yietv donx wuov, koi jaa tutv forv naaic. Heuc ninh sai-diex mbuo ong-taaix mbuo gorngv maaih hlaang maaih limc ndoh jiex, ninh maaih loi maaih hanc, zorqv nzaaux nzengc, zorqv jaiv nzengc mingh. Liuz cingx daaih gapv, gapv daaih hnangv ninh loz-hnoi nongx nyei ziangh hoc, gapv ziangx daaih, maaih mienh dimv oc, dimv henv zorc nangh, zorc gimx mingh coqv wuov diuv daaih coqv coqv wuonh wuov, ninh mbuo dimv nangh. Wuonh maiv henv ninh mbuo dimv henv, wuonh mau ninh dimv ngaengc, wuonh wuov maiv nzuonx, wuonh maiv henv ninh dimv henv nor. Dimv ziangx liuz ninh fungx wuonh, fungx faaux dauh baengc mienh faqv nyungc naaic, buonv-sin naaic, m'nqorngv jangx jienv biorngh naaic, fungx yiem nyei sai-diex nor, yiem zaux fungx faaux m'nqorngv. Ih zanc naaiv yie haiz mienh yiem m'nqorngv fungx njiec zaux gauh camv. Mbuo se gorngv ei sai faatv njaaux, mbuo nyei sai-diex njaaux hnangv haaix, mbuo zuqc muangx hnangv wuov. Yie nor, zuoqc naaic yie yiem zaux zuoqc faaux nyei sai-diex porv daaih. Yiem zaux zuoqc faaux m'nqorngv, zuoqc taux m'nqorngv daaih orn jienv mbuo nyei m'nqorngv, goux jienv mbuo. Zunh guangc nyei jauv nor, yiem m'nqorngv zunh njiec, zunh taux ga'ndiev zaux aqv, gengh guangc mi'aqv, zunh aiv jienv mingh guangc mi'aqv. Zoux nongx jauv zuqc zoux hlang jienv faaux. Nyei sai-diex hnangv naaic porv. Naaiv yie fungx naaic yie yiem zaux fungx faaux oc. Fungx gau wuov zaux nyei wuonh, ga'sie wuonh, buoz nyei wuonh, la'kuotv wuonh, jaaiv nyei wuonh, mba'dauh wuonh, nza'baengx wuonh, jaang nyei wuonh, nza'baengx, haaix nyungc gorngv nzoih nzengc daaih. Setv mueiz gorngv fatv wuonh oc, fatv wuonh se mba'biei. Ziouc daaih aengx mingh nzaaux ga'hlen, gauh wuov jiem nyaanh zoih baeqc, gauh wuov ngongh maaz nyei cin-jaan zih qaqv, m'buoqv nyei qaqv naaic se yiem mienh haih gorngv. Mienh haih gorngv, gorngv camv, naaiv gorngv, gorngv zoqc yaac mv benx nyungc. Mbuo maaih sai-diex tengx mbuo. Nor ninh mbuo souv jiez sin daaih zuoqc wuonh aac. Ih zanc yie zinh ndaangc naaiv yie mv baac souv jienv zuoqc lorqc. Ih zanc naaiv zaux mv benx daaih gox daaih souv mv duqv, zaux mun daaih souv mv duqv. Mv baac mv haih mienh gorngv lorqc. Haih mienh daaih lorz mbuo zoux. Naaiv yie bangc naaiv gorngv dien bun mienh camv muangx. Maaih deix mienh naaiv nziex ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, naaic zoux m'deix gong naaic buatc mienh souv jienv zoux, daaih ong kungx zueiz jienv zoux hnangv naaic. Norm dorngx mbuo hnamv daaih nor, ninh mv zeiz gorngv ninh zueiz jienv zoux naaic ba'ziouv mv nongx naaic, mv zeiz hnangv naaic. Naaic ninh nyei sitv oc. Ninh nyei sitv, ninh horpc souv jienv ninh souv mv duqv ninh zueiz naaic, ninh mv jouc gorngv mv zorc mienv, nongx maiv nongx naaic maiv jouc oc. Naaic ninh ganh nyei sai-diex nyei jauv, ninh ganh nyei buonv-sin nyei jauv, ninh gorngv suonc duo nyei jauv. Mv jouc taux gorngv simv mv zorc mienv naaiv hnangv nor zueiz jienv zoux nor maiv yaauc, maiv jouc taux norm dorngx. Mbuo hnamv daaih se daaih gorqv-mienh hnamv, gorqv-mienh nongc. Mbuo daaih guaih gorngv tong hnangv lorqc. Mienh nqemh mbuo zueiz jienv mv nongc, lorz mbuo yaac daaih yaac mv zuqc sipv, se daaih hnangv nor mbuox tong mienh muoz-doic. Yie gamh nziex ninh mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo maiv haiz, ninh mbuo nzauh heix, mbuo gorngv tong bun ninh mbuo mv zuqc nzauh heix hnangv nor hnangv lorqc. Nor fungx wuonh, fungx faaux ninh fungx buo nzunc. Ninh nyei sin liuz mbuo mborqv jaaux fungx faaux buonv-sin, yangh jaaux fungx faaux orqc, sengx jaaux buv youc ninh, yiem jaaux zepv jienv m'dauh mienh nyei sin aqv. Norm wuonh naaic an jienv ninh nyei sin goux jienv. Lungh hnoi yaac juangc yiem, lungh muonz yaac juangc yiem, juangc mingh juangc nzuonx, bun ninh yiem naaiv mingh bueix mueic njormh, nyanc hnaangx kuv, hmien njang junc jienv faaux. Mingh lorz zinh lorz nyaanh, mingh haaix bung yaac nongx, mingh haaix bung yaac buatc nongx nyei jauv, buatc jiem buatc nyaanh, mv bun maaih buangh naaiv baengc nyei jauv nor. Ninh mbuo se naaic ong se gorngv deix dien dien maah orqc, gorngv dien bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic se หมายความ hnangv nor gorngv bung ndau. Fungx faaux mingh, orn jienv dauh mienh nyei sin aqv. Liuz ziangx meih ni, sipv wuonh naaic mbuoqc naaic ziangx mi'aqv. Liuz mbuo aengx wuih baeng aqv. A'jang mbuo heuc sai-diex, heuc ong-taaix dorh jienv mbuo nyei da'haanx, mbuo nyei baeng naaic mingh lorz wuonh wuov. Ih zanc lorz duqv nzuonx daaih, zoux sung nzengc aqv. Aengx wuic ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv lo haaix, mbuo heuc ninh mbuo mingh liuz naaic, mbuo zuqc aengx heuc nzuonx nyei. Aengx heuc ninh mbuo nzuonx oc. Mbuo heuc mingh mbu'ziex dauh, mbu'ziex dauh baeng, mbu'ziex yiemc sai-diex, mbuo aengx heuc nzengc nzuonx daaih. Cingx daaih aengx heuc wuov, aengx zorqv wuov jouh aengx siou nzengc nzuonx daaih. Mbuo nyei sai-diex a'jaan naaic heuc nzuonx nzengc daaih, aengx zorqv naaic jouh siou nzengc nzuonx daaih, an jienv mbuo nyei sin, an jienv mbuo siev mienv dauh mienh nyei sin, an jienv mbuo sin-hlen. Mbuo mingh haaix dauh yaac deix ga'naaiv gan jienv mbuo mingh nyei oc. Aav dangh mbuo qiemx zuqc oix nongc, mbuo heuc ninh mbuo aengx daaih tengx mbuo zoux aqv hnangv nor. Zipv njiec buonv-sin liuz, ziouc daaih aengx buatc ciev diuv wuov, ciev nzunc diuv naaic, maaiz tengx gorngv mbuo nyei sai-diex, mbuo nyei jaa-fin-ziouv lorz duqv wuonh nzuonx daaih, zoux ziangx gong nzengc aqv, maiv nyungc aqv. Ninh nzuonx daaih, maiv nyungc ตอบแทน, maiv nyungc dapc ziec, ciev diuv dapc ziec bun jienv ninh mbuo. Liuz a'jang mbuo bun zeiv wuov, mbuo aengx wuov nzunc hnoi naaiv oix ziangx aengx bun nzunc zeiv naaic. Nzunc zeiv bun nzunc nyaanh naaic se ตอบแทน, gorngv wuov dapc ziec ninh mbuo nyei sai-diex nyei fin-kouv qaqv. A'jang daic maengx, yie yietc dauh sai-diex, yie bun 20 gorngx fai biei kuaaiv zeiv orqc, gorngv beiv taux. Yie bun 20 gorngx heuc ninh mbuo saaiv qaqv nongc leic, yie daaih bun fih mbuoqc nyei. Mbuo ganh nyei gorngv wuov sai-diex, guaax dang sai-diex, bietv fatv sai-diex, bun fih hnangv nyei mingh. Liuz aav dangh mbuo lorz duqv wuonh nzuonx daaih zoux sung nzengc nor, wuov nzunc nor mbuo ziec loqc ninh mbuo naaic, yietc dauh aengx bun 10 gorngx fai naaic i kuaaiv zeiv naaic mbuo funx 10 gorngx, fai naaic mbuoqc 20 gorngx fai yiem mbuo bun aac. Bun fih mbuoqc nyei orqc, maaih mbu'ziex dauh mienv mbuo zuqc aengx deqv jienv nyei, bun taux nzengc mingh. Daaih maengx deqv jienv nyei mbuox bun nzuonx maengx, nzuonx maengx mbuo mv zuqc deqv mbuox, mbuo gorngv haaix yiemc sai-diex duqv. Naaiv mbuo aengx zorqv deix bun ninh mbuo mingh weih ตอบแทน ninh mbuo กำลังใจ, ninh mbuo tengx mbuo nongc qaqv liuz, ziec ninh mbuo fin-kouv, ziec loqc ninh mbuo nyei, maaih dauh ziec loqc fin-kouv. Ziec sung mingh aqv, nzunc hnoi maiv nyungc ni, ziec sung mingh kuinx jienv diuv. Mbuo ninh mbuo njien-youh aqv, nzunc hnoi zoux ziangx gong maiv nyungc aqv. Ninh mbuo manc-manc nyanc orv hopv diuv, kuinx jienv diuv ninh mbuo daaih buov zeiv huaax zinh, buov zeiv huaax zinh siou laengz daaih fuoqv ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, liuz daaih ziangx mi'aqv. Hnangv nor hnangv. Haaix nyungc mienv yaac ninh maaih gorn maaih baengx maaih yietv maaih nyeic nyei. Mienh, haic nyei mienh gapv dauh waac gorngv duqv camv, gorngv duqv kuv muangx. Mv haih nyei mienh gorngv deix wuov bung ndau. Mienv yaac daaih oix zuqc tengx nyei. Mbuo sai-diex, mbuo daaih zinh zeiv mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo. Yie se gorngv waac coux-louz, mv maaih cong-mengh hnyouv, gorngv wuov mv zeiz mienh guai mienh, gorngv wuov gamh nziex haaix ndau gorngv mv zuqc, gorngv mv taux, gorngv maiv nzoih, haaix ndau zinh zeiv bun mv taux, bun mv nzoih, yie saauv yiemc camv deix nyei daaih bun jienv ninh mbuo, dorh mv deix daaih zunv jiex, div jiex. Waac gorngv maiv nzoih yaac dongh mv deix zinh zeiv mingh borng ganx, mingh mbungh, mingh gorngv taux nzoih, dorh mv deix zinh zeiv mingh div jiex mbuo gorngv waac gorngv mv nzoih. Haaix dauh mienv bun mv gaux yaac dorh mv deix mingh tipv jiex, aengx tipv jiex hnangv nor. Daaih dongh ndau mbuo ih zanc naaiv dorngc taux baav leiz-fingx naaic, mbuo zorqv nyaanh hmuangx nzuiz jienv Janx-Taiv zoux hlo mienh naaic, zorqv nyaanh hmuangx nzuiz jienv naaic, mbuo dorngc ninh mbuo gorngv maiv dorngc mi'aqv, ninh mbuo zorqv nzaaux njang mi'aqv. Dongh norm eix leiz mbuo sipv mienv, mbuo zuqc maaih m'yiemc zeiv ndapv jienv, gorngv wuov borng zinh, borng hoz, borng sai, borng njaaux, borng waac, borng faatv, maaih yiemc zeiv ndapv jienv. Mv benx haaix nyungc, meih gorngv camv gorngv zoqc ninh oix zuqc nongx nzengc. Hnangv nor, hnangv beiv taux gengh maaih mienv aac. Hnangv nor, m'deix jauv naaic ninh camv nyei orqc. Ziouc mbuo gorngv muonc nyei hnangv, mbuo gengh sipv wuov nor yaac duqv gorngv maiv nzoih. Aengx yie gorngv nor, gengh liepc hnyouv sipv jienv, gengh mbenc daaih gengh sipv mv zeiz zoux nziaauc. Wuov nyungc naaiv zorqv norm ga'naaiv an jienv mbuo ga'hlen ziux jienv mbuo naaiv daaih, duqv joux hlang duqv joux aiv, gorngv lorngc dorngc dorngc nyei mingh aqv hnangv nor. Hnangv ndau ninh mbuo gorngv faaux เวที mingh, mienh maaih yinh maaih wuic oc, zorqv norm ga'naaiv mai naaic nanv jienv la'kuqv nzengc waac mi'aqv nor. Ninh mbuo gengh maaih maengc nyei mienh gengh hoqc daaih nor, nanv jienv, mv zuqc mangc sou, gorngv duqv mingh, gorngv daaih benx nongc. Mbuo mv maaih maengc nyei mienh, mbuo nyei m'nqorngv-famv maiv gaux nongc. Zorqv norm ga'naaiv nanv jienv, gorngv yietc joux zuangx mienh haiz, i joux zuangx mienh hiuv, gorngv maiv zuqc aqv. Dorngc tin dorngc deic nyei hnangv nor. Se daaih yietc nzunc aengx gorngv deix, gorngv ndaauv daaih, dangh mienh muoz-doic maaih deix gong-beqv maiv ziangh hoc muangx dauh ong gorngv hnyouv gorngv duqv ndaauv haic. Se yietc nzunc gorngv deix dien, gorngv daaih, gorngv haaix deix benx nongc, dorh daaih nongc, mv benx nongc wuov deix, mbuo mv duqv mingh jangx. M'joux naaic gorngv henh waac, gorngv zuqc henh dorngx, mbuo mv duqv mingh jangx. Hnangv nor, mienh gorngv 12 sai, 12 yangc, ninh mv haih fih hnangv. 12 sai, 12 yangc, oix hiuv mbuo ganh, ganh ganh mingh lorz mangc, cingx daaih hiuv. Hnangv nor, yie buatc zeiv sou naaiv, Da'zinh Guangv Sou fai ninh gorngv, 侯府 午门, sueih yinh zuqc ziau. 侯府午门, sueih yinh zuqc ziau. Fuqv-loqc nyei jauv, baengc zingh jauv, ninh mv maaih gorn mv maaih baengx. Ninh ganh haih daaih buangh mbuo. Gorngv wuov zinh nyaanh jauv, oix zuqc mbuo ganh mingh lorz, ninh mv haih daaih lorz mbuo. Hnangv nor, zoux haaix nyungc se daaih liepc hnyouv zoux, liepc hnyouv zoux, ninh oix zuqc mv duqv hnangv mbuo hnamv wuov yaac oix zuqc duqv zoqc. Gorngv mbuo maaih mienh mbuo mangc ziex dorh, ninh gorngv guaix zoux tong leiz-fingx hnangv, duqv nongc mv duqv baac hnangv nyungc naaiv, duqv nyei zoqc. Mbuo mv liepc hnyouv nyei hnangv nyungc naaiv. Mbuo liepc hnyouv zoux ninh daaih zuqc duqv. Mbuo mienh naaiv da'faanh maaih noic, zoux haaix nyungc mv duqv camv oix zuqc duqv zoqc. Zoux gong muonc, zoux gong zoux duqv taux daauh taux mueiz. Mienh gorngv beiv taux nyei waac lorz mienh sipv mienv. Maaih mienh gorngv naaic gaax, mbuo mv deix i buo dauh ong naaiv, haaix dauh zorc wuom, aeqv, mingh duqv taux wuom ginh gorn wuov, dongh norm joux waac. Haaix dauh mingh duqv taux wuom ginh gorn zorc taux biauv m'dauh naaiv, haaix ndau maaih norm la'fapv maaih haaix nyungc ninh waan nzengc mi'aqv orqc. Mingh taux ndaamv-jauv wuov dauh naaic, ninh hiuv deix banh touh leiz-feix, guaih muv jienv zoux, ninh mv nangc haih nzoih mbu'ziex. Mbuo mienh mangc mienh zoux gong muonc mv muonc, mv zuqc gorngv camv. Mbuo mangc puotv ndau puotv biauv zungv hiuv aqv. Puotv ndau zoux gong muonc nyei mienh, zoux gong maaih noic mienh, ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc, haaix norm gorqv, haaix norm qangx, haaix ndau ninh mbuo puotv nzengc mingh. Zoux gong cou louz mienh, haaix norm dorngx puotv dangh norm dorngx, haaix norm dorngx mangc mv jiex mueic puotv dangh norm dorngx, zoux ben hnangv. Naaic se mbuo gorngv taux mbuo maaih mienh zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv hnangv naaic daaih maanc horngh gan naaic mingh nzengc mi'aqv. Daaih dungh diuh jauv fih hnangv nzengc aqv, cou louz mi'aqv. Maaih mienh zoux gong donc nyei zoux duqv nyouh, dieh hnoi ninh duqv liangx-ndeic gauh jangv, ninh duqv ga'naaiv gauh camv. Ninh zoux yietc hnoi, i hnoi, mienh henv mienh zoux yaac aanx, zoux ziangx fai yietc hnoi zoux ziangx mi'aqv. Mienh aeqv, zoux mv ziangx aqv, qaqv zoux jienv mingh ninh aeqv, zoux ziangx deix ninh nziaauc aqv. Ninh daaih gorngv, yie gauh henv, yie mienh zoux i hnoi yie zoux yietc hnoi ziangx nyei nor. M'dauh naaic mbuo mangc gaax, m'dauh naaic haih ndongc wuov zoux donc wuov dauh nyei fai? Ninh duqv ga'naaiv, ninh mv haih ndongc. Wuov dauh duqv camv. Mangc gaax ninh nyei jaa-dorngx jaa-dingh fih hnangv nyei fai mv fih hnangv. Dongh deix dorngx mbuo yaac mv dengv mengh, mv dengv fingx. Gorngv daaih ziex zuiz mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, gorngv daaih maiv oix maiv jiex eix, mienh gox mienh tov zuiz hnangv nor. Ong yaac mv zeiz gorngv hemx mbuo orqc. Mbuo ganh mangc gaax hnangv naaic zien nor, mbuo se, mbuo oix zuqc aengx zorqv hnyouv zoux suonc, zorqv hnyouv zoux ganh wuov mv duqv nangc beqv. Ninh duqv longx fai hnangv nor, mbuo ganh mangc aqv, mbuo ganh dimv mangc. Zoux hnyouv beqv nyei mienh, ninh haih duqv longx nyei zoqc nyei. Ninh nzengc nzengc ninh haih zoux mba'tatv, haih zoux dorngc, haih ผิดพลาด, Janx-Taiv waac gorngv ผิดพลาด wuov. Ninh donc deix mangc longx deix ninh zoux daaih yaauc mi'aqv. Ninh huaang ninh zoux waaic mi'aqv, yaac aax mv duqv guangc mi'aqv. Waac ninh hnamv longx ninh daaih gorngv, gorngv daaih ziex zuiz mienh yaac zoqc jiex. Ninh maaz zaangc hnyouv beqv daaih mv buangv hnyouv, haaix joux waac hniev, haaix joux waac doqc, ninh gorngv joux waac. Gorngv cuotv mingh nyei ziangh hoc, cingx daaih hiuv duqv gorngv dorngc. Mienh maiv oix, cingx daaih hiuv duqv gorngv dorngc. Mbuox siou maiv nzuonx, meih tov zuiz, meih siou waac nzuonx, maaih norm hanc yiem wuov. Mienh gorngv ndau, sou-nyouz gorngv, ndau wuov, ndau wuov, orqc huaax siang yinh, ndau wuov, orqc huaax siang yinh nyienx bux siau. Mbuo gorngv waac waaic nyei waac, mv benx nyei waac bun mienh liuz naaic, ninh mv haih nzengc. Daaih dongh ninh mbuo beiv ndau gorngv, wuov ndau gingx wuov, gingx mbaaix mingh wuov. Ih zanc mbuo mv baac borqv duqv ninh yiem nyei lorqc, borqv daaih mv baac mv hnangv loz wuov, hnangv nor. Gunv zoux hnyouv namx, zoux haaix nyungc zuqc hnyouv beqv, zoux hnyouv namx, manc-manc zoux, manc-manc mangc. Ninh duqv nqa'haav, mv baac ninh duqv gauh zoqc, mv baac ninh nzunc nzunc duqv. Funx daaih gapv daaih ninh duqv gauh camv wuov mienh, duqv nzunc ndortv duqv nzunc duqv nyungc, ninh mv fih hnangv mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mienh cingx daaih gorngv, 因地而事之奇，免地被而之忧。 Sou-nyouz gorngv, meih haih imv duqv meih nyei ga'qiex, zatv duqv ga'qiex njiec daaih, gorngv tengx duqv mbuox ziepc nyungc baeqv nyungc njien-youh jauv daaih. Meih zatv ga'qiex mv njiec, meih ei hnyouv zoux cuotv mingh, zoux bun meih hmuangv doic, meih ganh yaac nzauh, hmuangv doic nzauh, deic-bung mienh muoz cien-ceqv caux jienv nzauh. Ninh hnangv nor, maaih deix jauv gan daaih. Mienh muoz doic, ong gorngv se daaih, mv zeiz meih yiemc se ong ganh gorngv daaih, meih yiemc se ei gorngv sou-nyouz gorngv daaih, gorngv daaih bun ndau wuov, dongh ndau mbu'ndongx wuov yiemc fu'jueiv, ninh mbuo oix hiuv nyungc hnangv nor. Liuz ih hnoi nyei jauv, yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv, yiem naaiv mingh mangc gaax, aav dangh aengx hnamv cuotv haaix nyungc jauv, aengx benx nongc, aengx daaih aengx juix mingh bun mienh muoz doic muangx mangc. Hello, camv hnoi deix aqv. Yaac mv duqv gorngv, mv duqv gorngv waac bun mienh muoz doic, gorngv muangx a'nziaauc jatv a'nziaauc. Ih hnoi yaac maiv mienh daaih nziaauc. Norm hoc wangc nyei, kungx nyei yie bangc naaiv gorngv dien dien a'nziaauc waac. Gorngv gau, haaix nyungc yaac mienh gorngv nzengc aqv orqc. Mbuo ganh yaac gorngv deix, mienh yaac gorngv deix, mbuo yaac daaih mv zeiz maaih hnyouv zoih mienh. Gorngv faaux gorngv njiec daaih duqv deix waac gorngv. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv, yiem naaiv mbuo nyei japc zaanh hnyangx 10 hlaax, ih hnoi saeng-cietv. Ih hnoi saeng-cietv naaiv mbuo geu dong, mbuo nyei cunx gueix jiex liuz aqv, hlaax gueix jiex liuz aqv, ciou gueix jomc a'hnoi. Ih hnoi bieqc ndapv bieqc dong gueix, gorngv dongh hlaax hnoi. Ih hnoi bieqc dong gueix oc. 10 hlaax saeng-cietv bieqc dong hnangv nor. Se daaih bieqc dong bieqc haaix nyungc yaac se nduov sipv mienv mienh nor, ninh mbuo se qiemx gorngv, qiemx gorngv jiez gorn waac orqc. Jiex mingh nor se mbuo hiuv daaih an jienv wuov yaac mv benx haaix nyungc. Hnangv nor, gorngv daaih bun mienh muoz-doic muangx. Yie ih hnoi yie gorngv taux mbuo mienh seix zaangc gorngv oix fiou fim zoux nongx nyei jauv, gan jienv zoux, yiem ih hnoi zoux mingh orqc, maiv gaengh zaih. Mbuo maaih mienh ziex dorh gorngv, maiv gaengh hlinh, maiv gaengh maaih nyaanh, maiv gaengh maaih ziangh hoc nor, mbuo mangc mv buatc mbuo nyei jauv mingh duqv taux haaix, mbuo yaac mangc mv buatc. Maaih ziangh hoc gan jienv zoux, gan jienv gorngv, gan jienv mbuox. Ongx daaih nza'baengx camv nyei mienh gorngv daaih benx nongc, se daaih lomh nzoih nongc. Gorngv daaih mv benx nongc, se gorngv guangc, yaac mv benx haaix nyungc. Fu'jueiv oix fiou fim, gorngv wuov hiaaux laauh hnamv domh mienh, maaih nyanc maaih hopv, maaih jorm maaih namx, oix goux taux domh mienh nyei se daaih guangc jienv ziangh hoc, bun nqoi ziangh hoc daaih goux, daaih mangc. Mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc se maaih camv nyei, maaih gauh camv deix orqc. Domh mienh nyei ziangh hoc naaic ninh gauh zoqc deix. Ninh daaih dungx ndau yietc ndunh wuov namh kaengx orqc, an jienv ndau wuov. Ih hnoi meih buatc mbaengc maaih yietc naamx hlang, meih bueix njang ndorm jiez sin daaih mangc, ninh aengx yuqc aengx ga'aiv dien mi'aqv. Njang hnoi ninh aengx ga'aiv dien, ninh hnangv nor aiv jienv njiec, nzengc jienv mingh. Maiv ziex hnoi ninh daaih nzengc mi'aqv. Mbuo mienh nyei maengc, mbuo nyei ชีวิต naaic daaih hnangv naaic namh kaengx yuqc nor. Ninh maiv zeiz hnangv ndau wuov ndiangx-gorn, mv zeiz hnangv ndau la'bieiv-mbaengx orqc. 10 hnyangx mbaengx wuov, 100 hnyangx mbaengx wuov. Mbuo nyei maengc mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei, dien hnangv. Liuz ninh mv zeiz gorngv dauh dauh ziangh duqv pih ndongc ndaauv orqc. Hnangv nor, fiou fim nyei jauv mv zuqc gamh nziex camv. Gan jienv fiou, gan jienv zoux nongx. Loz-hnoi mienh gorngv, loz-hnoi gouv nyinh gorngv, mbuo naaic haaix nyungc yaac mv hnamv zoux, mba'hnoi mv zuov mbuo a'dieqv naaiv loh. Loz-hnoi mienh gorngv mbuo, mbuo yaac kuh jienv haic, mv hiuv duqv gorngv hiuv ga'naaiv orqc. Mv hiuv duqv naaic ninh gorngv daaih beiv haaix nyungc jauv mv hiuv. Ih zanc mbuo mangc cuotv hiuv duqv daaih, ziangh hoc jiex liuz, goiv maiv nzuonx aqv. Hnangv nor, cingx daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, mbuo 12 fingx Iu-Mienh, haaix dauh yaac zeix mienh zeix muoz. Dauh dauh oix zuqc nongc nongx, haaix dauh, dauh dauh oix nongc njien-youh, oix nongc baengh orn. Dorn-jueiv caux domh mienh se daaih hnangv ong gorngv nor, jiex daaih mbuo i hmuangv auv-nqox doic se daaih dongh nor. Meih yaac zoux nongx aqv, yie yaac zoux nongx aqv, yietc zungv nongx mi'aqv. Maaih dauh zoux nongx, maaih dauh zoux waaic, maaih dauh gorngv nongx, maaih dauh gorngv waaic. Nor ninh yaac mv maaih norm njien-youh nyei lungh ndiev. Mv lauh aqv, ninh daaih bun nqoi mi'aqv. Mienh gorngv, sou-nyouz gorngv, fuv muv oc, fuv muv เงิน sin zong youv bieqc, fuv ci nyei zongx yaiv fenx lih. Mbuo nyei domh mienh, mbuo taux ninh ziangh hoc, mingh nyei ziangh hoc, nanv jienv buoz ninh yaac mingh, zorqv hlang ndoh ninh yaac mv yiem. Mbuo juangc nzomz dauh nzomz nyei mienh mv baac dongh nor fih hnangv nyei. Taux ziangh hoc, haaix dauh mingh yaac mv hiuv. Mbuo mienh naaiv, mbuo maengc ziangh daaih yaac mv fih ndaau, yaac mv fih hnangv nongx hnangv nor. Taux ninh bun nqoi nyei ziangh hoc, mbuo daaih zuqc bun. Mbuo mv zuqc hnamv gorngv bun nqoi mingh daaih gauh njien-youh naaic, m'deix jauv nor mbuo se mv zuqc hnamv taux. Mbuo mienh naaiv hnamv nongx zoux nongx daaih duqv nongx nyei jauv. Zoux nongx mingh duqv gox, yiem duqv lauh. Zoux waaic jauv ni, ninh mv haih mingh duqv gox. Haaix nyungc mbuo maaih camv, maaih zoqc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic lorz daaih, mbuo goux nongx mbuo nyei mienh nyei ndongc haaix camv, ndongc haaix nzueic yaac mv zeiz mbuo nyei. Mbuo yaac mv duqv mingh mauh mienh nyei, mingh mueic jieqv mienh nyei orqc. Mienh gorngv, ndau wuov zoux waaic, mbuo mv zeiz mbuo nyei, mbuo oix hnamv zoux benx mbuo nyei. Daav za'eix jeiz mienh nyei naaic, ninh maaih ziangh hoc haih lorz duqv nyei lorqc. Ninh caux mbuo yiem maiv lauh, maiv zeiz mbuo nyei fuqv, mv zeiz mbuo nyei loqc. Zoux mingh zoux daaih, hoz daaih, mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh hnamv maiv nzuonx. Mienh gorngv, sou-nyouz gorngv, qangx-zong zux youv, qangx-zong siouv, orqc yinh si yongx, orqc yinh morh. Ninh mbuo mienh naaiv, ninh mingh maiv zuqc jauv, zoux waaic jauv naaic. Mienh loz-hnoi gorngv lungh ndau mv bouc seng nor wuov, ninh ganh oix mingh buangh naaic, ciouv nyei jauv daaih lorz mbuo hnangv nor. Mbuo yaac mv dengv mengh mv dengv fingx, se daaih gorngv deix bun kang wuov fu'jueiv hoz baan, ndongc wuov ninh mbuo mv baac maiv mienh gorngv, mv baac ninh mv gorqv-jaang, mv gorqv-jaang, mv jangx taux, se maaih nyei. Se hnangv nor gorngv deix dien daaih bun mienh muoz-doic muangx hnangv nor. Jiex daaih gorngv aax, nziaauc waac. Mienh gorngv loz-hnoi tin-deic zeix daaih, zeix lungh zeix ndau, zeix gemh zeix ndiangx, zeix wuom, zeix koiv, zeix ndaaih zeix koiv, zeix gorngv wuov maanc horngh maanc muotc nyei lungh ndiev. Loz-hnoi dongh haaix norm lungh ndiev orqc, maiv gaengh maaih lungh ndiev, maiv gaengh maaih gaengh gueiv nyungc horngh nyei, yaac maiv haiz dauh gorngv dongh haaix norm lungh ndiev. Haiz mbuo loz-hnoi mienh gorngv, maaih zaangc nyuonh ziapc zaangv, zong nyuonh ziapc zaangv, haac nyuonh ziapc zaangv. Ih zanc mbuo naaiv mienh gorngv muoqc gitv, muoqc gitv lungh ndiev nyei ziapc zaangv. Daaih dongh wuov dauh Yauh Cingx youz gorngv wuov, naaiv muoqc gitv nyei ziapc zaangv naaic, 60 hnyangx naaic, mbuo caux saeng-kuv bun nqoi ziapc zaangv daaih ziangh wuov. Zeix maaih gorngv wuov, zeix maaih gorngv wuov, lungh ndiev zeix cuotv daaih. Zeix maaih Gorngv wuov gemh ndiev, lomc ndiev, zeix maaih lomc zaangc ga'naaiv yiem, maanc horngh gaengh gueiv yiem, zeix ndaaih zeix koiv, zeix gorngv-horh daic fiuv hlo faix, maaih yiem wuom nyei, gorngv wuov lorz nyanc yiem wuom nyei gaengh gueiv maanc horngh. Haih maaih yiem mbong, zeix daaih yiem gemh, zeix duqv gemh dauh daaih, maaih yiem gemh dauh nyei ga'naaiv, aengx maaih hlo jiex, aengx se maaih wuov dauh zaangc, wuov dauh zaangc hlo jiex. Njiec daaih maaih naaiv ninh gorngv loz-hnoi ninh gorngv duqv gorc naaic, mbuo mienh nyei waac naaic, mv maaih naaic Janx-Kaeqv waac oc. Duqv gorc naaic nduqc norm jorng hnangv. Loz-hnoi mienh gorngv duqv gorc jorng jaaix jiex nor wuov. Ih zanc Janx-Taiv waac heuc เหล็ก nor, เหล็ก. Maaih wuov dauh zaangc njiec daaih duqv gorc, njiec daaih taux wuov dauh ngongh, njiec daaih se gorngv maaih wuov dauh gorngv wuov jung njaih, jung njaih, mbing deix ndaauv hieh dungz, guv zu lienh nzeic orqc. Mv deix faix jienv njiec, nziec mbopv, mv deix faix jienv njiec. Maaih yiem wuom nyei ga'naaiv nor, ong yaac maiv hiuv aqv, camv haic. Mbiauz naaic ninh mbu'ziex baeqv nyungc mbiauz yaac maiv hiuv. Ninh mbuo nyungc-nyungc mbiauz maaih mbuox nyei. Aeqv, mbuo buatc naaic mbiauz maaih gauh hlo zaangc. Haaix nyungc ga'naaiv mbiauz mbuo yaac maiv hiuv. Naaiv yiem Janx gorngv ninh mbuo hiuv duqv, yiem yaangh hiuv duqv gorngv wuov guai nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv naaiv maanc horngh lungh ndiev nyei mienh gorngv daaih naaic, yiem naaiv mbong, yiem naaiv gemh zuang, yiem naaiv nqaai nyei dorngx, yiem gemh ndiev dorngx nyei ga'naaiv caux yiem wuom, wuom nyei gauh camv. Yiem wuom nyei gaengh gueiv gauh camv jiex nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Loz-hnoi mienh gorngv mbuo Iu-Mienh naaic, fuqv-hei zeiv mueic zeix cuotv mienh maanh. Naaic se yiem gorngv wuov mbiungc-suiv imx wuov orqc. Aengx norm lungh ndiev naaic, yiem haaix norm zaangc nyuonh fai zong nyuonh nyei lungh ndiev maiv hiuv. Daaih zaangc nyuonh yaac mv beih ninh mbuo gorngv naaic. Jiex mbiungc-suiv imx, mienh maanh daic nzengc, zengc fuqv-hei zeiv mueic naaic se i muoz orqc, ninh gorx caux ninh muoc oix zuqc nongc jaax daaih yiem naaic, cingx daaih gorngv dorng jaax daaih yungz duqv norm sopc naaic wuov. Ninh mbuo gorngv, ong yaac zuotc duqv gorngv, gorngv dien gorn, gorngv dien bieiv hnangv. Dongh naaic hiaangx daaih cuotv mbuo Iu-Mienh daaih nor. Mv zeiz Iu-Mienh, maiv zeiz Iu-Mienh, lungh ndiev baamh mienh maanc muotc maanc maanh, maanc maanh lungh ndiev mienh. Aeqv, maaih mienh youc gorngv naaic mbuo mienh caux mbing loz-hnoi juangc dauh domh mienh, juangc norm gorn cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo mv baac mv hiuv duqv. Gorngv naaic gengh mbuo caux mbing zoux muoz-doic fai maiv zeiz. Mbuo buatc hnangv orqc, buatc hnangv jaax, yaac guai naaic mbing aqv. Maaih mbuo benx mbing naaiv caux mbing naaiv dongh wuov norm gorn naaiv hoz daaih nor, mbuo mv jauv naaiv ninh, mv jauv mbing naaiv ninh gauh guai deix. Ninh haih mangc zuotc nyungc, haih maaih daav za'eix cingx daaih. Yie buatc ninh mbuo video ih zanc yie lauh haic, mv maaih naaic. Yie buatc jiex, buatc liuz lauh aqv, duqv zien jaav mbuo mv hiuv oc. Buatc ninh mbuo cuotv daaih mingh lorz duqv orv, ninh mbuo yaac mv oix nyanc nyiemz. Ninh mbuo zorqv naaiv la'bieiv mingh tekv, zorqv la'bieiv daaih dongh loz-hnoi mbuo gorngv da'lauh nyungc la'bieiv aqv, deix mingh kingv cuotv douz daaih, buov cuotv douz, maiv haaix nyungc zoux duqv cuotv douz. Ninh mbuo kingv cuotv douz daaih, buov duqv douz daaih, zorqv duqv orv, buov duqv zuoqc nyanc. Loz-hnoi se daaih maiv hnaangx orqc. duqv orv, buov zuoqc nyanc. Orv naaic ninh mbuo mv maaih nzuqc, ninh mbuo mborqv la'bieiv mbaaix daaih laic gorx daaih mingh paaix gaatv orv. Buatc hnangv nor zoux, benx mbuo mienh mv fingx daaih. Liuz, ninh mbuo hiuv duqv nyanc zuoqc oc, ninh mbuo hiuv duqv nyanc zuoqc. Ninh mbuo se daaih mv maaih gorngv ceng-yienv nyungc horngh lorqc, ninh mbuo hiuv duqv daaih buov zuoqc nyanc. Cingx daaih guai jienv daaih, cingx daaih maaih nongc auv nongc nqox, nongc auv nongc nqox, maaih gorngv orn jaa daaih, benx mienh, benx naaiv maanc maanc yiem lungh ndiev, cingx daaih, hoz daaih cingx daaih hiuv duqv gorngv oix zuqc yiem dorngx, yiem nqaai nyei dorngx, yiem nzengc nyei dorngx, cingx daaih gorngv zoux duqv maaih biauv maaih dorngx bingx laangh bingx mbiungc, yiem jienv daaih, cingx daaih hiaangx jienv daaih, cingx daaih gorngv maaih benx mienh maanc lungh ndiev gorqv-mienh, maaih gorqv-mienh nyei jaa-dingh, gorqv-mienh nyei laangz, gorqv-mienh nyei deic-bung jangv jienv hiaangx jienv daaih, gorqv-mienh hnamv cuotv gorqv-mienh nyei za'eix, gorqv-mienh hnamv cuotv gorqv-mienh nyei banh zeic, gorqv-mienh hnamv cuotv gorqv-mienh nyei wuov sou-nzaangc jauv, zong-zei jauv, dongh mbuo mv fingx aqv, haih maaih daav za'eix cuotv daaih, dongh deix jauv nongc jienv daaih, cingx daaih benx ziou benx fouv, benx lungh ndiev, benx wuov guoqv zaangc. Maaih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ndau-beih, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei guoqv zaangc doz-leiz. Aeqv, mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo mv baac se daaih yiem gemh ndiev ga'naaiv cuotv daaih orqc, mv baac mbuo haih maaih mbuo ganh nyei sic-jeiv waac. Mbuo mv maaih mbuo deic-bung, mv baac maaih mbuo sic-jeiv waac. Maaih camv fingx nyei orqc, mbuo mbong zaangc mv maaih guoqv, mv maaih ziouc dingh nyei mienh naaiv. Ongx hiuv duqv yiem gemh hlang mienh naaiv ninh maaih mbuo mienh, maaih Janx-A'kaa, maaih Janx-Loix Hec, Janx Baeqc Miuh, Janx-Li Sorv, Janx-Cen Zeiv, Janx-Butv Touh, mv buoqv naaiv Janx-Yaangv, mv deix naaiv ninh mv maaih mbuo nyei deic-bung. Yiem wuov gemh zuangx mienh hnangv ndau saeng-kuv, ndau wuov mbing deix ndaauv wuov nyungc eix, yiem lomh ndiev lorz nyanc wuov nyungc, maaih camv fingx nyei. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei waac. Yaac mv maaih gorngv juangc waac, yaac mv maaih hnangv nor. Cingx daaih gorngv wuov paaiv cuotv doz-leiz, mienh maanh camv faaux daaih, oix zuqc gorngv wuov liepc jiex, gorngv wuov zoux hlo mienh, zoux jien zoux zeqv mienh, yiem hlo gunv njiec taux faix, goux laangz zaangc, goux jaa-dingh, oix zuqc cuotv deix gorngv wuov nanv sic mienh, cingx daaih yiem duqv. Cingx daaih zeix cuotv doz-leiz gunv mienh maanh. Mv maaih doz-leiz hnangv ndau saeng-kuv, dorn yaac mv hiuv maa, maa yaac mv hiuv die, die yaac mv hiuv dorn-jueiv, mv maaih auv mv maaih nqox zorpc jienv yiem, hnangv nyungc naaic, ninh mbuo beiv saeng-kuv. Mbuo mienh zoux sic maiv luonx horngc nyei se dongh naaic beiv saeng-kuv norm dorngx. Loz-hnoi mienh gorngv njaaux fu'jueiv hnangv nor. Cingx daaih cuotv doz-leiz daaih gunv jienv, oix zuqc lomh nzoih ei doz-leiz, gan doz-leiz, zinh nyaanh yaac weih hlo jiex, mv baac mv haih gauh hlo doz-leiz oc. Doz-leiz yiem nyaanh gu'nguaaic bung hnangv nor. Cingx daaih liepc cuotv doz-leiz leiz-fingx gunv mienh maanh. Cingx daaih liepc cuotv loz-dingh noic leiz hatc mienh, waaic mienh, hatc wuov mienh ciouv mienh, maaih cuotv dongh jaa tietc forv, maaih cuotv limc daaih hatc mienh, mienh ciouv mienh, mienh orqv mienh, hnangv nor cingx daaih haaix norm guoqv longc duqv doz-leiz zingx, norm guoqv njien-youh. Haaix norm guoqv longc doz-leiz mv zingx, se daaih ninh mbuo maaih nyinh maaih nyouz yiem ninh mbuo deic-bung, mienh maanh yaac mv maaih orn-lorqc, mv duqv njien-youh. Hnangv nor, ih zanc mbuo mangc maaih ziex norm guoqv, se gorngv nzaeng jienv yiem, mbuo mangc mv duqv gox, mbuo mangc mbuo nyei laangz zong i buonc mienh nitv jienv, maiv horpc jaax naaic, dorh haaix daaih, dorh haaix daaih gorngv wuov nauc nyitc, dorh haaix mbuo Janx-Taiv waac gorngv muonh wuov, ninh maiv muonh aqv. Mingh haaix, mingh haaix bung jauv nza'heix buangh zuqc deix mienh, mienh yaac nza'heix buangh mbuo. Hnangv nor, meih mv oix buatc yie, yie mv oix buatc meih. Dongh deix jauv naaic, ih zanc ninh mbuo guoqv zaangc ประเทศ caux ประเทศ domh guoqv jaa saaix mengh dauh, nzaeng dauh beih, nzaeng zinh nyaanh jauv, nzaeng zoux hlo, dongh deix jauv. Ninh mbuo nyei banh zeic hlo daaih, ninh mbuo oix saaix bun deic-bung lungh ndiev mienh mangc. Deix mbuo da'sueih bitc ninh mbuo, mbuo mv gorngv taux. Mbuo naaiv mbuo se oix zuqc gorngv taux mbuo biauv zong nyei hmuangx doic, oix zuqc gorngv wuov nongx laangz zong mienh muoz juangc laangz mienh. Loz-hnoi sou-nyouz gorngv, gongx hiaang yic kuaaiv tuv, gongx zeix yic jaax yinh. Juangc laangz naaic daaih hnangv juangc biauv nor. Naaiv se daaih goux nongx mbuo nyei faix-fiuv laangz zong, faix-fiuv jaa-dingh, nongx jiex hnangv nor. Buoqv jauv haaix dauh yaac hiuv nyei. Gorngv se gorngv a'nziaauc, gorngv daaih bun mienh muangx a'nziaauc hnangv. Haaix dauh yaac hiuv nyei. Mienh cuotv seix daaih, mienh gorngv mv gaengh ziangh mienh, ziangh hnyouv ndaangc. Ninh mbuo daaih haih lorz nyanc nyei mienh, haih mangc nyei mienh, ninh mbuo daaih hiuv nyei. Mv haih mangc nyei mienh, gorngv faaux lungh gorngv njiec ndau, ninh mbuo yaac mv buatc, ninh mbuo yaac mv haiz hnangv nor. Gorngv deix mbuoqc naaiv, mienh yaac mv maaih ziangh hoc muangx ndau. Gorngv mv benx nongc nyei waac yaac maaih camv. Benx nongc nyei gorngv se maaih joux baav zorpc jienv hnangv nor. Jiex daaih aengx gorngv taux deix naaiv, mbuo mienh gorngv nzung naaic, mbuo nyei mienh nyei nzung naaic, yietc diuh nzung naaiv maaih naaiv 14 norm nzaangc. Haiz mienh gorngv nzung naaic, yietc diuh nzung naaiv maaih 14 norm nzaangc naaic. 14 norm nzaangc naaic ninh mbuo ga'sie naaic mv gaengh funx yietc diuh nzung naaic. Naaic yietc hlengx hnangv. I diuh nor funx i hlengx, benx yietc diuh aqv. Yietc hlengx nzung naaic, nduqc nqanx nzung hnangv. I diuh nor cingx daaih funx gorngv yietc hlengx nzung. Fai oc, i diuh funx yietc hlengx nzung. Yietc diuh nzung biei hlengx, biei diuh nzaangc nor, ninh mbuo gorngv, mienh hnangv naaic gorngv, mbuo daaih mv hiuv lorqc. Yietc diuh nzung maaih 14 norm nzaangc. Loz-hnoi ninh mbuo fiev nzung liouh jienv jauv gong-gaangc jiex, gu'nguaaic siec norm, ga'ndiev siec norm. Yietc diuh 14, i diuh 28. Yietc diuh naaic, yietc hlengx nzung hnangv. Deix jauv naaiv se daaih, ih jaax mienh yaac daaih mv haih hiuv lorqc. Gorngv mbuo mienh waac naaic, mbuo mienh nyei jauv-louc naaic, dongh mbuo haih hiuv mv deix naaiv, yaac mv maaih ziex dauh mi'aqv. Ih zanc buatc haaix ndau, haaix norm guoqv, haaix nyungc kuh mangc, mbuo zong zei jauv kuh mangc, mbuo oix fungx bun mienh mangc, zungv lorz mv duqv mienh fungx aqv, lorz mv duqv dorngx fungx aqv. Mbuo oix fungx haaix nyungc bun mienh mangc, mbuo oix zuqc hiuv duqv m'dauh mienh, hiuv duqv m'deix jauv, mv hiuv camv yaac hiuv zuqc. Mbuo fungx bun ninh, ninh yaac buangv hnyouv zipv daaih mangc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh yaac caux mbuo hiuv duqv buatc. Meih fungx mingh ndau wuov, ninh mbuo zungv nyungc ga'naaiv ninh zungv mv haiz jiex naaic, ninh mbuo zungv maiv mangc. Zoux guangc ziangh hoc, mbuo oix fungx deix haaix nyungc naaic, lorz mv duqv mienh fungx aqv. Ih zanc zoqc haic. Mbuo hiuv m'deix jauv naaic nyei mienh mv yiem aqv. Hnangv nor, se ih zanc aengx zengc deix lamh liuc lai. Ih zanc naaiv mienh mingh nzuonx huaav, mbuo loz-hnoi deic-bung naaic, gunv mingh haiz gunv fatv jienv mbuo nyei japc zaangv, fatv jienv mbuo nyei lingh gaeng daaih hnangv nor, fatv haic aqv. Cingx daaih gorngv deix, yietc nzunc gorngv aax, oix tor qiex youc gamh nziex mienh haiz. Gorngv aax a'nziaauc bun mienh camv muangx. Hnangv mienh qiex kuh muangx, tor jienv qiex nor nzung mv benx muangx mv baac maaih qiex zorng daaih nzueic kuh muangx mi'aqv. Mbuo daaih fiev yaac mv haih fiev mv nzueic, mv kuh muangx, qiex yaac mv kuh muangx. Mv baac gorngv daaih bun mienh muoz-doic jienv a'nziaauc. Mienh gorngv loz-hnoi orqc mbuo faix-fiuv zongx maaih, yie nyaangh njaaux, eix leiz ziangh horngh gan buonv daaih. Luoqc ninh cietv fuix, fin-saeng njaaux, liepc eix doqc sou qoux horqc dorngh. Zoix jaa zongx maaih, yie zieqv goux, eix siaam nyanc hopv mbenc daaih bun. Yietv daaih njaaux sou, nyeic njaaux waac, faam daaih njaaux jueiv zoux ziangh horngh. Feix daaih njaaux taux hiaaux suonc eix, hmz daaih njaaux taux laengz en zingh, luoqc daaih njaaux taux doz-leiz louc. Ziangv daic ninh gengh benx kuv nyienh. Naamh nyouz kauv duqv cong-mengh douv, buoqc mouh yaac maaih orn-lorqc jei. Njaaux benx kuv nyienh yaac mv zeiz hec, njaaux ngongh njaaux maaz hec daaih fiou. Buoqc mouh maanc maanh dongh diuh eix, cong-mengh lienh liz zoux ziangh horngh. Maaih zinh buoqc mouh yaac mv nzauh heix, mouc zinh yie zieqv gaav daaih bun. Ziex dorh kauv duqv cong-mengh hoc, maaih gong duqv fioux yaac mv nzauh zinh. Ziex dorh yaac mv maaih liepc fiem kauv, nyaanh zinh saiv kungx benx henh nyienh. Zaeqc zinh zaeqc zangx maaih dorh zongc, buoqc mouh yie nyaangh zuqc teix dorng. Mbuo hnamv daaih lungh ndiev maaih mienh hnangv nor. Yie mbuo naaiv Taiv-Guoqv naaic, doqc sou maaih mienh maaih zinh maaih nyaanh orqc, doqc yietc dauh fu'jueiv longc nzengc ziex ziepc waanc, ziex ziepc waanc nyaanh. Ninh mbuo maaih nyaanh nyei mienh longc taux gorngv ziangh baeqv waanc nyaanh. Mv maaih nyaanh mienh se gorngv zanv jienv longc, mv baac naaic longc nzengc gorngv ziex ziepc waanc. Mv maaih nyaanh nyei mienh yaac maaih, oix bun fu'jueiv guai, oix bun fu'jueiv ziangh horngh, gaav zinh gaav zangx daaih bun fu'jueiv doqc sou. Maaih doz-leiz mingh gaav hungh jaa domh zuangx nyaanh doqc sou. Maaih ziex dorh gorngv doqc cuotv daaih, yaac maaih gong zoux, Zaeqv zinh zaeqv zangx yaac mv nzauh. Maaih norm hnoi ninh haih sung nyei, maaih ziex dorh gaav daaih, domh mienh gaav yaac maaih, ganh gaav yaac maaih. Doqc sou cuotv daaih maiv gong zoux, qiemx nzoih domh zaeqv, hungh jaa doz-leiz cuotv daaih, meih maaih gong zoux, ninh mbuo auv mbuo nyei nyaanh hlaax maiv gong zoux, qiemx camv daaih, maaih doz-leiz cuotv daaih, gorngv haih mingh zorqv mbuo nyei biauv funx, zorqv mv nyungc zorqv mv nyungc funx. Hnangv nor, leiz-fingx maaih hnangv nor. Siouv zaangc yaac mv henh, fiem yaac mv kungx, naamh nyouz yaac mv ziangh, kouv taux daauh. Jaa leih nzaeqc zingh, sux yaac mv zienx. Gorqv nyienh bunh jaiv, gorqv nyienh jaa. Sux joux seix gen, faanv ziuh guoqv, nyienh maanh liouh lunc, nzaeqc liouh linh. Tin deic bun daaih yaac zuqc laengz, horqc nyienh buangh zuqc zeic ndaam-dorng. Dimv kiev ziux zinh yaac mv zinx hoz, lunc doh nyutc zeiv jiex ninh ciou. Gorngv taux mbuo ih hnyangx lungh ndiev buatc naaiv ndau mbaang cuotv loc guaatv mienh maanh, loz-hnoi buatc cuotv loc guaatv mienh maanh, se daaih hnyangx-hnyangx maaih. Mienh nyei deic-bung mbuo yaac mv hiuv, mbuo naaiv Taiv-Guoqv hnyangx-hnyangx maaih cuotv loc yiemx mienh yiemx biauv maaih nyei, hnyangx-hnyangx maaih, maaih camv maaih zoqc. Diqc norm deic-bung mbuo yaac mv buatc. Naaiv ih hnyangx, ih hnyangx aeqv, buatc cuotv gorngv wuov hniev jiex se yiem naaiv Orn Naamh Guoqv oc, Jiex Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, duqv siouc norm siem-zingh, yaac haih fungc zoux oc. Gorngv lungh ndau, lungh hlo ndau hlo zoux cuotv daaih, haih fungc zoux, buangh zuqc haaix dauh, haaix jaa, haaix norm laangz, haaix norm mungv, buangh zuqc se daaih maaih. Gorngv yietv daaih se gorngv maaih doz-leiz hungh jaa, mbuo nyei domh mienh domh ziouv nziez weic ziux goux. Nyeic daaih se oix zuqc kaux taux mbuo hiaang-cun juangc laangz mienh, mienh muoz-doic, cau siouv nziez weic. Dongh gorngv wuov guangc maengc mingh wuov deix mbuo yaac haih fungc zoux. Dongh maaih maengc ziangh wuov deix mbuo oix zuqc tengx jienv goux, tengx jienv mangc. Ninh maaih norm hnoi, maaih lungh maaih ndau zoux bun, maaih norm hnoi, maaih lungh maaih ndau daaih tengx mbuo, tauv duqv cuotv qiex, yiem duqv jiex lungh ndiev. Haaix dauh buangh nyei mienh, gorngv wuov maaih maengc yiem nyei se duqv hnamv camv cung, duqv nzauh cung. Ninh lungh zaangc zoux daaih, mbuo nyei ziangh hoc mv benx buangh zuqc hnangv nor. Nor, ih zanc haiz ninh mbuo mienh muoz-doic, fu'jueiv mienh hnangv lorqc, mv zeiz domh mienh lorqc. Domh mienh nor ninh mbuo yaac gunv domh mienh nyei sic se daaih mv gaengh haiz gorngv haaix nyungc lorqc. Haiz naaiv fu'jueiv nyei m'sieqv dorn nyei waac oc, gorngv taux yie mbuo Taiv-Guoqv maaih dauh mienh gorngv taux naaic deic-bung ndau-mbaang ndau-mbienv naaic se gorngv laaix loz-hnoi maiv fiou fim, cingx daaih buangh nor, se norm dorngx nor, hnamv daaih gorngv dorngc aqv fai baac baac gorngv. Mbuo hnamv daaih se daaih mienh gorngv mbuo, mbuo yaac mv oix lorqc. Mbuo gorngv mienh, mbuo mienh yaac mv oix. Naaiv se hnangv nor, tov gorngv wuov deic-bung, meih mbuo gorngv wuov Orn Naamh Guoqv mienh muoz-doic, cong-mengh lienh liz, gorngv wuov cau siouv nzie weih. Mv zeiz nor se daaih waac dauh gorngv daaih ninh laih zuangx hlo mi'aqv. Hnangv nor, yie gorngv Yie haiz diuh gouv naaic loz-hnoi, yie mv baac haiz yie mbuo ziangh daaih naaiv ndongc naaiv gox mienh mv baac aeqv, mbuo haiz daaih naaic mv duqv dungx haaix baan mienh gorngv daaih mv bei orqc. Yie mv baac haiz ninh mbuo gorngv naaic zien jaav maiv hiuv. Loz-hnoi haiz ninh mbuo ong seix diex seix gorngv, loz-hnoi ba'eiv huv, mungv laix ba'eiv huv, hoic mienh maanh nor. Aeqv, haiz ninh mbuo hnangv naaic gorngv, mungv laix ba'eiv huv naaic mv hiuv duqv. O, ih zanc ziouc hiuv duqv naaic maaih norm saengv heuc mungv laix. Ninh mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh yiem Zong Guoqv, aeqv, biaux bieqc mungv laix, aeqv, daaih yiem ninh mbuo diuh jauv biaux cuotv naaic daaih taux norm mungv laix saengv ndaangc deix, biaux bieqc mungv laix deic-bung daaih yiem jienv ninh mbuo gorngv gemh dauh nongx, lingh deic nongx. Mienh gorngv yietc hnyangx zoux aeqv, nyanc i hnyangx mv nzengc. Biaux bieqc naaic daaih nor, naaiv Janx-Ba'ei naaic se naaiv yie mbuo Janx-Taiv naaiv mv baac maaih camv orqc. Ninh mbuo heuc Janx-Ka'lormx, Janx-Ba'ei naaic. Naaic ninh mv zeiz wuov guoqv zaangc nyei domh ziouv ni naaic, Ba'ei naaic. Guoqv zaangc nyei domh ziouv hnangv yie mbuo Taiv Guoqv naaiv, ninh mbuo benx Janx-Taiv wuov nyungc, Janx-Taiv mienh wuov nyungc, gunv ziuc lungh ndiev. Naaic Janx-Ba'ei naaic ninh mbuo mv baac camv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv zeiz zoux gorn wuov dauh, mv zeiz wuov ndau-beih nyei ziouv wuov dauh. Ninh mbuo Janx-Zei deic-bung mv baac hnangv naaic. Maaih naaic Ba'ei Janx, zien-zien ninh mbuo zoux hungh gunv lungh ndiev maaih ndau-beih naaic, Janx-Zei Janx. Nor ninh mbuo gorngv bieqc norm mungv laix deic-bung daaih yiem jienv, aeqv, duqv nyungc Janx-Ba'ei mangc mbuo Iu-Mienh maiv jiex. O, lorz mv diuc jauv zeix mbuo, lorz diuc jauv zeix mbuo, hoic mbuo. Diuc diuc jauv yaac mv haiz ninh mbuo gorngv maaih mbu'ziex nyungc jauv orqc. Kungx haiz ninh mbuo gorngv hniev jiex dongh gorngv dorh janx-daic daaih buangc mbuo gaengh nor wuov. Ninh mbuo janx-daic daic daaih, Janx-Ba'ei nyei janx-daic daic daaih, ninh mbuo daaih ndaam daaih buangc jienv mbuo nyei gaengh, mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh nyei gaengh naaic, ih jaax lungh ndiev loz-hnoi daaih fih hnangv nyei, maiv maaih dauh koi cuotv gaengh naaic koi bieqc. Nzunc hnoi ninh mbuo janx-daic daic daaih ngaengc daaih buangc jienv naaic mbuo nyei gaengh ga'nyiec maengx, bun mienh daaih zuov jienv naaic ga'hlen. Aav dangh haaix dauh jiez sin ndaangc yietv baeng gaengh sorn nqoi aqv, janx-daic kingv bieqc biauv daaih. Ninh mbuo cuotv daaih weih jienv aqv, gorngv mbuo daix ninh mbuo mienh, ninh mbuo janx-daic gengh bieqc mbuo biauv daaih. Zorqv jienv mbuo hoic mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh, batc nongc zinh nongc nyaanh nor, haiz hnangv nor gorngv. Zeix gau maanc horngh maanc muotc jauv zeix nzengc. Mbuo ziouc yiem mv duqv aqv. Maaih yiemc aengx daaux nqaang biaux nzuonx Zong Guoqv. Maaih yiemc aengx biaux mingh go jienv daaih, biaux cuotv jiex Janx-Laauv deic-bung, biaux go jienv mingh. Maaih yiemc se biaux mv dongz aqv, yiem wuov diev jienv yiem. Nor nqa'haav naaiv yie buangh dauh ninh mbuo Lai-Ziouh Waanc mienh yiem ndau Lai-Ziouh Saengv orqc, wuov ninh heuc Waanc Fuqv nor wuov, mbuo mienh camv gorngv taux nor mbuo mv baac hiuv lorqc, Waanc Fuqv naaic. Lunx nyei, duqv naaiv mungh hungh gih meix tin zaangc kiev nyei mienh, mv hiuv duqv zien jaav oc. Ninh mbuox yie, ninh mbuox yie naaic ninh dongh juang mienh, ziangh duqv nongx nyei mbopv baeqc nyei youc guai oc. Caux yie nziaauc gorngv yie naaic taux m'deix jauv. Naaic gaax ninh, meih lunx haic nziex meih mv haiz jiex diuh gouv maaih nyei fai maiv maaih naaic, loz-hnoi naaic, gorngv wuov la'zaa deic-bung nyei Janx-Ba'ei hoic mbuo Iu-Mienh naaic, deix jauv maaih mv maaih. Ninh gorngv maaih nyei, ninh mv baac daaih haiz loz-hnoi mienh gorngv. Nor lungh ndiev deic-bung yaac mv gaengh njien-youh, mv gaengh baengh orn. Hungh jaa zoux jien ndau-beih nyei domh ziouv, zoux hungh nyei mienh yaac mangc mv nangc, mangc mv nangc nzoih deic-bung, mangc mv taux. Leiz-fingx mingh mv gaengh taux nzoih, mangc mv duqv. Gorngv wuov baeqc fingx mangc mv nangc taux daauh. Nor hnangv nor hoz daaih, gorngv wuov maaih fienx douc taux wuov ndiev ninh mbuo domh gorn, ninh mbuo nyei domh deic-bung ndiev domh mungv orqc naaic, la'zaa, Janx-Zei deic-bung naaic se ninh mbuo hlo jiex se naaic gong Hà Nội orqc. Maaih fienx taux ninh mbuo zoux gorn nyei mienh cingx daaih paaiv mienh faaux daaih zaah dimv mangc. Cingx daaih maaih, gengh maaih hnangv nor zoux hoic mbuo Iu-Mienh kouv taux daauh. Cingx daaih zorqv maaih yiemc zorqv mingh njiec zuiz, zorqv leiz-fingx daaih aengx nongc jienv cingx daaih yiem naaic njien-youh daaih. Ninh hnangv nor gorngv. Liuz wuov hnyangx lauh aqv, camv hnyangx aqv, yie buatc huaav Meiv Guoqv mienh daaih nziaauc, caux m'deix auv gorngv waac nziaauc. M'deix auv gorngv wuov mbuo jiex zei Iu-Mienh nyei, gorngv wuov m'sieqv mienh. Haiz ninh mbuo gorngv, ndiev maengx maaih norm laangz heuc Janx-Daeqc Laangz nor. Haiz ninh gorngv daaih dongh norm laangz, Janx-Daeqc Laangz. M'deix jiex zei Iu-Mienh aeqv, ninh mbuo beu nqorngv-beu naaic yaac mv zeiz dongh wuov beu daaih ping daaih hlo nyei nyungc oc. Beu daaih ping mv nangc hlo nyungc wuov. Yie buatc nor zorng-zuqv hnangv nor. Nor yie hiuv duqv, yie mbuo haiz loz-hnoi diuh gouv hnangv nor. Maiv zeiz gorngv mbuo jiex zei deic-bung nyei mbuo Iu-Mienh waaic aqv mingh zoux bun ganh fingx, mingh daix mienh zoux naaic maiv zeiz. Naaic se mbuo Iu-Mienh naaiv beic sic zuqc naaic Janx-Ba'ei hoic zuqc mbuo mienh nor. Norm dorngx yie hnamv daaih, daix gauh zien aqv norm dorngx naaiv. Mbuo mv hiuv duqv yietc nyeic. Muangx wuov ninh mbuo nyei Taiv Yieh Nzung gorngv nyei ziangh hoc oc, norm hoc naaic mv baac mbuo mienh cuotv dangh mengh nyei, cuotv dangh qangx nyei. Gorngv Taiv Yieh gunv njiec naaic 13 norm mungv naaic, mbuo mienh nyei hungh zoux gau hlo yiem gau lungh ndiev. Mv hiuv duqv dongh wuov bieqc wuov ninh mbuo dauh fun gorngv wuov diuh gouv wuov, mbuo mienh cuotv hungh daaih, hlaau sai-ziou benx yunh, hlaau saaiv benx fiu wuov, zoux gau mingh nyanc zuqc wuov, baengh maanh mingh nyanc zuqc wuov ninh mbuo nyei juv nyei nziaamv wuov zenx naaic, buonv congx mv mbeux aqv. Yunh yaac mv benx yunh, fai yaac mv benx fai, wuov saaiv yaac mv benx fiu, dongh diuh gouv mv benx mv hiuv aqv. Yie haiz ninh gorngv deix jauv diuh gouv maaih haiz gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic maaih gorn maaih baengx nyei, kuv muangx nyei lorqc. Mbuo naaic deix jauv naaic, mbuo yaac mv hiuv duqv zien. Loz-hnoi mbuo hnamv daaih, mv maaih aax gorn nor, ninh mv haih cuotv gouv. Maaih deix nyei, duqv naaic mbuo zuotc duqv zien maiv zien, haiz deix baav hnangv yietc doic zunh jiex yietc doic, duqv naaic duqv mbu'ziex doic mienh mbuo zungv mv hiuv aqv. Hnangv nor, se daaih yiem naaiv mingh mv gorngv haaix norm guoqv maaih mienh gorngv oix yienc lungh ndiev. Yienc lungh ndiev naaic hnangv deix nor yienc orqc. Ninh mbuo yaac gorngv cuotv hnangv, maiv paaix mengh. Yie gorngv yienc lungh ndiev naaiv, ih hnoi naaiv, ih zanc nyei ziangh hoc naaiv daaih hnoi-hnoi yienc jienv lungh ndiev. Maiv gorngv haaix norm guoqv, maiv gorngv haaix norm deic-bung, hnoi-hnoi yienc nyei. Njien-youh jauv ni, loz-hnoi jomc kouv ga'naanh, ninh mbuo tiuv jienv yienc jienv daaih, njien-youh jienv daaih, baengh orn jienv daaih. Loz-hnoi jomc tiuv daaih, ih zanc njien-youh jienv daaih, mangc duqv gox mangc duqv jangv. Hnoi-hnoi tiuv jienv daaih nyei, yienc lungh ndiev naaiv hnoi-hnoi yienc jienv yiem nyei. Maiv zeiz gorngv norm deic-bung daaih hnangv wuov daaih nduoh doic hnangv wuov, jomc maaih nduoh doic hnangv wuov, guai hngongx nduoh doic hnangv wuov, mv maaih. Ninh daaih yienc jienv yiem nyei lungh ndiev naaiv. Yie oix hiuv duqv gorngv naaic, ninh mbuo gorngv yienc lungh ndiev naaic, mienh hnangv loz-hnoi jiex mbiungc-suiv yiem nor nyungc fai? Gorngv mv zeiz nor, mv maaih yietv mv maaih nyeic naaiv daaih hnangv yie gorngv nor. Yienc lungh ndiev naaiv, deic-bung lungh ndiev yienc jienv mingh, mbuo jaa-dingh jaa-ndiev laangz zong maanc horngh yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh. Mv zeiz hnangv nduoh doic dongh norm norqc gu lung maiv zeiz. Tiuv jienv mingh, yienc jienv mingh. Yie hnamv Se gorngv haih maaih gengh zien yienc lungh ndiev, mienh maanh haih daic nyei nor, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jaa-dorngx jaa-sic dimv naaiv mienh maanh lungh ndiev, dimv mangc yiem yaangh jauv, zinh hoz jauv. Naaiv ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jaa-dorngx dimv jienv yiem nyei. Mbuo mienh mv haih ndongc ninh mbuo hiuv aqv. Yie jangx mv nangc duqv. Mbuo mienh naaiv sipv mienv nyei jauv naaic, sienx mienv nyei jauv naaic, ninh mbuo heuc นักพยาศาสตร์ nor, porv naaiv nyungc aqv. Maaih nyungc ไสยศาสตร์. ไสยศาสตร์ naaic mbuo hnamv daaih dongh naaiv, ninh mbuo dimv naaiv yiem yaangh jauv mv deix. Meih hnamv daaih mangc gaax, mba'hnoi caux hlaax haih buangh jaax, ninh mbuo yaac mangc duqv cuotv. Gorngv wuov, ih hnyangx gorngv wuov oix zuqc nyunc hlaax, ninh mbuo yaac funx cuotv daaih. Lomc zaangc gorngv wuov gaeng-zuangx, gemh zong, nqoi biangh, cuotv ndiangx-normh, nyungc horngh, ei ninh mbuo cuotv daaih deix jauv maiv dorngc hnangv nor. Yie hnamv daaih, dongh ninh mbuo deix nor, hiuv jiex, maaih haaix nyungc nor mbuo oix zuqc hiuv ndaangc aqv. Mbuo hnamv daaih, ninh daaih haiz maaih gorngv wuov dongh mv deix sic dauh lungh ndau mbiungc-suiv nyei jauv. Yaac hnyangx hnangv naaiv, yaac hnyangx hnangv wuov hnangv lorqc. Hnamv daaih gorngv haih bieqc lungh ndiev, haih bieqc gorngv mienh maanh haih mv maaih naaic, benx mingh maiv duqv, maiv benx mingh mv duqv. Aengx caux gorngv mbuo mienh maanh, mbuo Iu-Mienh haih cuotv deic-bung, cuotv mbuo nyei guoqv zaangc, cuotv hungh, mv deix jauv mbuo hnamv daaih mv baac mienh ganh gorngv nduov mbuo mienh ganh hnyouv longx hnangv. Benx mingh maiv duqv, deix jauv naaic benx mingh mv duqv. Ninh hnangv deix nor, haih benx cuotv daaih haaix ndau maaih norm ndau-beih? Mv maaih. Se daaih manc-manc yiem, manc-manc mangc jienv mingh. Deic-bung haih yienc lungh ndiev yaac daaih mbuo mv buatc aqv. Nziex nqa'haav hingv fun-faqv haih buatc naaiv yienc lungh ndiev hnangv deix nor yienc. Yie daaih gorngv ih zanc naaiv hnoi-hnoi yienc jienv yiem nyei lungh ndiev naaiv. Ninh daaih maaih nongx jienv faaux, guai jienv faaux, mangc go jienv faaux, jangv jienv faaux. Zinh ndaangc yie mbuo haiz gorngv ndau wuov mv lauh aqv, cuotv nyungc ga'naaiv gorngv waac, buatc jienv mienh zuqv lui, haaix nyungc lui, haaix nyungc houx, buatc jienv nor. Mbuo gorngv naaic, ninh mbuo guaih gorngv nor. Ih zanc gengh buatc norm gorngv waac ga'naaiv gengh cuotv daaih hnangv nor. Nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv, nqaeqv ziex cin ziex waanc leiz jauv yaac gorngv waac haiz, mangc duqv buatc, gengh maaih. Ih jaax lungh ndiev mbuo mienh ih zanc naaiv mbuo daaih gengh, Janx-Taiv waac gorngv พัฒนา orqc. พัฒนา naaic se dungv gorngv mbuo mienh naaiv ceix jienv faaux orqc. Haaix nyungc zoux nongx jienv faaux, ceix jienv faaux, ceix nzueic jienv daaih, ceix guai jienv daaih. Mbuo mienh niouv cie ndaix, koi cie ndaix nor, mbuo mv buatc jiex, maaih nyei fai mv maaih mv hiuv. Haaix nyungc buatc mbuo gemh zong mienh mv baac buatc ninh mbuo dongc zaangc njien-youh mienh maaih, mbuo yaac buatc haih maaih aqv. Buatc ninh mbuo haih zoux, mbuo mienh, mbuo gemh zong mienh yaac buatc maaih yiemc haih zoux aqv. Hnangv nor, gan doic. Jiex daaih naaiv 40, 50 lengh hnyangx, 50 lengh hnyangx naaiv, gorngv daaih nyaiv nyei lorqc, mv baac gorngv taux bun mienh muoz-doic muangx. Dongh baan mienh naaiv, ih zanc naaiv haaix jaax, m'sieqv dorn naaiv maaih camv dauh deix nyei, m'jangc dorn naaiv nziex maaih yie hiuv hnangv baac lorqc. Yaac maiv jangx aqv, dongh norm hnyangx-daauh aac, dongh naaiv mungh hungh gih meic tin zaangc kiev douc ndau lorqc. Yie mbuo yiem สุโขทัย naaic, norm laangz naaiv heuc ห้วยทับเนีย norm laangz. O, ziouc zoux liangx zoux ndeic yiem naaic, i qiex buonc mienh hnangv. Daaih baac hnangv deix gorngv Mungv Laix deic-bung nor, maaih ninh mbuo nyei dongc zaangc mienh faaux daaih zorpc jienv zoux liangx-ndeic, zoux haaix nyungc la'haaix mv nzueic nyei jauv, yie mbuo daaih duqv siouc, duqv siouc duqv laengz camv mi'aqv. Naaiv gorngv taux dongh norm lungh ndiev. Dangh, daaih tov da'nqaang lorz ninh mbuo mienh muoz-doic, tov bieqc. Naaiv norm lungh ndiev naaic, naaiv norm lungh ndiev naaic ninh maaih naaiv mbuo mienh butv naaiv mungh nyaih baengc, ไข้มาลาเรีย ไข้เลือดออก, mungh nyaih gaeng-qorngh ngaatc mbuo mienh butv juangv butv baengc, daic guangc maengc ziex dorh. Aeqv, norm hoc naaic ninh maaih, ninh mbuo gorngv daaih yiem naaic Meiv Guoqv deic-bung nor, mv bei lorqc, cuotv nyungc ga'naaiv ndie ninh mbuo DDT ninh wuov, ndie-mbuonv, bieqc naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih. O, haaix norm laangz, gemh hlang dorngx, ga'notv dorngx, haaix norm laangz maaih mienh butv baengc mv nongx, fungx taux ndiev, ndie-sai yuoqc dorngh biauv, ndiev โรงพยาบาล biauv. Ninh mbuo dimv cuotv gorngv naaic benx mungh nyaih baengc, mungh nyaih juangv. Naaic gaax yiem haaix diuh ndoqv, haaix diuh sorng-suiv, haaix diuh ndoqc nyuonh. Ninh mbuo bun mienh mingh nyiex nzoih ninh mbuo nyei fuqv ndie, puqv mungh nyaih, doqc mungh nyaih nyei jaa-sic nyiex nzoih, zimh lorz buatc diuh ndoqv, m'buonc mienh nyei liuh yiem haaix. Naaiv mbuo Janx-Taiv nyei gorngv doz-leiz oc, cai mienh mingh taux gorn nzengc lorz buatc fuqv ndie, doqc norm mungh nyaih nyei baengc nyei lungh ndiev. Nyungc ga'naaiv ndie naaic henv hnangv. Mbuo dorh daaih doqc nziouv, doqc gaeng-gueiv nyungc yaac henv. Maaih deix ninh daic yaac maaih, doqc liuz mv daic, congx ninh mbuo biaux yaac maaih. Nyungc ga'naaiv ndie ih zanc mv maaih mi'aqv. Deic-bung m'deix baengc zingh zoqc njiec daaih, m'norm ndie yaac mv maaih mi'aqv. M'guangc janx maaih biei biaa dauh janx nyiex nzoih deix gorng deix fuqv ndie deix jaa-sic naaic. Deix taux naaic yie mbuo yiem norm ทับเนีย naaic, diqv dien laangh dorn maaih juv siec buonc mienh, siec baav buonc. Deix taux naaic buonc mienh heuc Yunh Ciang, ninh fu'jueiv mbuox heuc Su Guangv. Deix taux naaic buonc mienh nyei gaengh ndaangc deix nyei naaic hitv kuonx, wuov gih naaic, wuov nyungc ga'naaiv cie ping oc, nongc zaux ndamc wuov nyungc cie ping daaih. Biei biaa jaax taux naaic daaih guangc jienv naaic mingh bieqc ndau lomc mingh cie mingh mv duqv nyei dorngx, aeqv, mingh fuqv deix mungh nyaih, aeqv, cuotv taux naaic daaih nziaauc hitv kuonx nyanc hnaangx. Ninh gorngv naaic gaax yie mbuo mienh, yie mbuo maaih biaa juqv dauh m'jangc dorn, mbuo mienh haih geh nyei fai lutv tipc naaic? Haaix dauh gorngv mv haih. Mbuo haih geh nor, deix biei biaa jaax lutv tipc naaiv, mbuo haaix dauh haih geh nor, oix nongc haaix jaax bun, bun mbuo nor. Maiv haaix dauh norqc duqv. Nor kuh jienv, sieqv dorn yaac mv haih, m'jangc dorn yaac mv haih. Maiv haaix dauh norqc duqv. Heuc geh bun mangc, haaix dauh haih geh duqv mingh, oix nongc haaix jaax bun haaix jaax nor. Ninh mbuo nor mangc mv faaux mueic gorngv aqv lorqc. Za'gengh mienh haih geh mbuo daaih nor maiv zeiz bun lorqc. Zorqv daaih norm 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 lungh ndiev mangc gaax, ai maiv ai, mbuo mienh nyei mengh dauh mengh hoc banh zeic, ai maiv ai ndongc naaic. Yiem norm lutv tipc maiv mienh haih ndamc, yietc laangz mienh. Ih zanc aeqv, hnangv yie gorngv nor, mv buatc mienh niouv ciex ndaic, ciex ndau, buatc haaix nyungc yaac buatc maaih mienh haih niouv aqv, mbuo mbong zaangc mienh, mbuo Iu-Mienh. Gorngv la'bun fu'jueiv jienv nziaauc naaiv gengh maaih nyei naaic, yie ganh buatc jienv ninh deix jauv naaic, ganh haiz jienv. Gorngv mingh gorngv daaih, gorngv benx fu'jueiv waac nzengc, se daaih liouh deix, dih hnoi dih nzunc gorngv, gorngv mbuo maaih maengc tauv qiex ziangh hoc, hnamv duqv cuotv haaix nyungc, duqv haiz haaix nyungc, mbuo se daaih oix douc jienv mingh, douc bun fu'jueiv hoz baan, bun ninh mbuo dorh daaih zoux gouv gorngv hnangv nor. Se daaih hnamv daaih yaac bieqc dongh hlaax taux lungh juangv lungh nyei lungh ndiev. Mbuo mienh naaiv taux dongh hlaax hnoi yaac nongx aqv. Mv nangc maaih zeqc naanc nyei jauv naaic, mv nangc maaih mi'aqv. Ninh taux lungh juangv lungh, ninh mv maaih ga'naaiv wuov mbiungc camv, mv maaih nyungc nyungc la'haaix daaih hoic mbuo. Dongh hlaax hnoi naaiv njien-youh jiex. Haaix dauh se gorngv oix dorng jaa, zoux cing-jaa, guaax dang, zoux haaix nyungc, se taux naaiv dongh hlaax hnoi cingx daaih mienh mbenc daaih zoux. Yiem naaiv 10 hlaax mingh lorz naaiv 12 hlaax gu'nyuoz, i buo hlaax nyieqc gu'nyuoz hnangv nor. Mbuo mbong zaangc mienh hnangv nor. Ninh mbuo dongc zaangc mienh naaiv maiv hnangv lorqc. Mbong zaangc mienh se laaix loz-hnoi mbuo zuqc zoux liangx zoux ndeic, taux mv gorngv hoc mbuo siou nzoih mbiauh hmeiv daaih, duqv camv duqv zoqc, gaux nyanc mv gaux nyanc, zinh nyaanh duqv daaih, zoux duqv haaix nyungc cuotv mv cuotv, mbuo cingx daaih haih gorngv duqv waac, gorngv duqv mbui cuotv daaih, gorngv oix mbenc haaix nyungc, cingx daaih haih mbenc duqv jiex. Buonc baav ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo mv zuqc zuov liangx-ndeic ga'naaiv, mv zuqc zuov cun-gaeng cun-mouc nyei ga'naaiv nyei mienh mv baac maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo naaiv 5 hlaax 6 hlaax naaiv mbuo mbenc hnaangx zoux haaix nyungc mangc gaax, maaih mienh daaih nyei fai mv maaih? Maiv maaih aqv. Mbuo mbong zaangc naaiv ih zanc lungh ndiev naaiv maaih yaac zoqc. Mbuo taux m'nqorngv hoc naaic, mbuo yaac fangx mbienc, gong yaac kungx, haih maaih nyaanh yaac daaih dungx mv dangh maaih norm baav. Haaix dauh yaac hnangv nor. Liuz nor mbuo m'nqorngv hoc dongh hlaax hnoi zoux haaix nyungc, mbuo yaac maaih ziangh hoc, mienh yaac maaih ziangh hoc daaih tengx mbuo, maaih ziangh hoc daaih nziaauc mbuo. Hnangv nor laaix ziouc zuqc norm gorngv wuov nyei lungh ndiev, zuqc gorngv maaih nyaanh lomh nzoih maaih, lomh nzoih maaih cingx daaih haih gorngv wuov yiem duqv njiec, zoux duqv njiec, zoux duqv benx. Mv zeiz nor, o, mbuo mienh aeqv, haaix gorngv hoc yaac zoux duqv nyei lorqc. Hnangv ninh mungv zaangc wuov, ninh mbuo mv zuqc zuov, ninh mbuo nyei nyaanh hnangv dorh wuom-ginv mingh jaaix jienv wuom daaih wuov. Ninh daaih haaix gorngv hoc yaac fih hnangv nyei. Mbuo mienh laaix hnangv nor. Mbuo mv hiuv duqv, mbuo hiuv duqv mbuo Iu-Mienh mv fingx hnangv, ninh mbuo ganh fingx nor, ninh mbuo mv baac maaih hnangv mbuo nor zuov dongh hlaax fai maiv zuov yie mv baac maiv hiuv. Se daaih hnangv nor, mienh muoz-doic, se yiem laamz faix fim, mbuo ganh oix zuqc goux mbuo ganh nyei buonv-sin. Jiex liuz se goux mbuo hmuangv doic. Gorngv dorn-jueiv naamh nyouz, maaih dorn maaih sieqv, maaih fun maaih faqv, maaih camv maaih zoqc, da'faanh maiv zei maiv naanc, maiv baengc maiv zaeqv, mv qiemx zaeqv, naaic deix wuov njien-youh aqv. Zinh nyaanh jauv, kuh yiem kuh nyanc, butv zoih butv zieqv jauv, maaih camv mbuo se daaih longc camv, maaih zoqc longc zoqc. Meih maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, meih duqv norm baengc gan jienv meih, zoux mv cuotv haaix nyungc. Zinh nyaanh meih longc duqv nyei lorqc, ninh tengx duqv mbuo. Daaih mingh saiv nzongc njang nzengc, mbuo baengc ndaaih hnangv loz wuov. Gamh nziex jiex norm lungh ndiev, zoux haaix nyungc faix-faix fim-fim, oix zuqc gorqv-mienh goux gorqv-mienh buonv-sin. Gorngv waac sic dauh jauv mbuo se faix fim. Gorngv waac jauv oix zuqc faix fim. Baengc zingh jauv mbuo oix zuqc goux nongx buonv-sin. Oix zuqc mangc nyanc hopv jauv, nyanc daaih tengx duqv mbuo se nyanc, nyanc daaih benx win benx wangv, benx baengc benx zuiz deix, mbuo se nqenx jienv, nqenx duqv cuotv se nqenx nqoi. Hnangv nor, cingx daaih gorngv maaih njien-youh orn-lorqc hnyouv. Sou-nyouz gorngv, jien bouh zueih nzuih cuotv, baengc bouh zueih nzuih bieqc. 施肥只為 dorh kaaix kouv, faanh auv gaaix in qangv zuqc touh. 陰地二四之耆， mienv deic beic yic ci you. Mbuo mienh naaiv zoux haaix nyungc oix zuqc longc noic, oix zuqc mangc nyungc zeiv, zoux hnyouv namx. Ninh maaih piatv zorc haih maaih zoux dorngc nyei jauv, ninh zoqc njiec. Ih zanc naaiv mbuo loz-hnoi yie gorngv, m'dauh mienh naaic yiem maengx lomh mbiorqc, ninh guaih mienh mv hiuv duqv seix mbaeqc buonv haaix nyungc. Loz-hnoi se mbuo mienh naaic, o, loz-hnoi mv zoux haaix nyungc nor, dapc fiu seix mbaeqc buonv ndiangx-gorn, mangc gaax ziangx maiv ziangx naaic. Buonv mingh bung ndau naaic, maaih deix maaih dauh mienh yiem huaav bung ndau naaic, gorngv gamh nziex gorx, mv hiuv duqv maaih mienh yiem bung ndau naaic gamh nziex. Ih zanc naaiv yie mangc, mienh muoz-doic mangc hnangv yie mangc mv hnangv hiuv. Yie mangc ndiev jaax-daauh hongx mueiz ninh mbuo cie naaic, pih fungx fauv naaic, zungv aengx gauh gamh nziex naaic, yunh aqv. Meih yaac siepv, yie yaac siepv naaic, meih daaih leih yietc ndorqc youc maaih, yietc namx youc maaih orqc. Pih fungx fauv nyei naaic, daaih buangh zuqc ziangh ndui ziangh ndui daic naaic, naaic gauh ciouv jiex. Hnangv yie gorngv nor, gueic hungx diex bung ndau gorngv gamh nziex gau, gamh nziex gau. O, koi cie nyei jauv. Daaih gengh oix zuqc faix fim aqv. Gengh zuqc faix fim, zoux hnyouv namx, zoux hnyouv suonc. Gorngv haaix dauh hnyouv beqv, m'deix jauv naaic mbuo gauh haih buangh camv naaic. Siepv dangh bun yie donx dangh. Meih manc-manc mingh, zoux hnyouv namx nyei manc-manc mingh, taux zaih deix aengx gauh nongx. Taux nziouv naaic ninh mv nangc gorngv wuov maaih gorngv baengh orn nyei jauv, hnangv janx waac gorngv mv maaih ปลอดภัย, ปลอดภัย jauv ninh maaih gauh zoqc. Ninh hnangv nor, mbuo mienh naaiv zoux hnyouv, zuqc gorngv wuov zoux hnyouv namx, zoux hnyouv suonc. Mv gorngv niouv cie koi cie, mv gorngv mbuo hmuangv doic gorngv waac, mv gorngv laangz zong mienh gorngv waac, haaix nyungc waac mbuo siouc duqv, mbuo gorngv bun mienh, mienh yaac siouc duqv. Haaix nyungc waac gorngv wuov nongx, mienh gorngv bun mbuo, mbuo yaac nongx. Waac naaiv benx yietc diuh ndie, yietc diuh kuv ndie. Mienh mv nzueic mv baac gorngv waac nzueic, haih zorng duqv mienh nzueic, zorc duqv mienh nyei hnyouv nongx, dongh mv joux waac, oix zuqc lomh nzoih faix fim. Zoux haaix nyungc maanc horngh maanc muotc, daaih maaih maanc horngh maanc muotc nyei jauv mingh. Haaix nyungc nyei lungh ndiev daaih maaih haaix nyungc nyei cun-ciou mingh. Yie gorngv, wuov norm zinh nyaanh naaiv, da'hnangv yietc zungv nzuqc nor, ninh liangv mienz daaux, ninh daaih mingh haih daix mienh, haih daix mbuo ganh, daaih duqv m'zungv nzuqc. Mbienv mv bung daix zuqc mbuo, mbienv mv bung daix zuqc mienh. Norm zinh nyaanh jauv aqv, hatc maaz hlo jiex aqv. Mienh nongx mienh, ninh mbuo haih zoux duqv ninh waaic. Mienh waaic mienh, gorngv ninh haih zoux duqv nongx dongh norm zinh nyaanh, haih nduov duqv mienh zoux cuotv domh sic, haih nduov duqv mienh gorngv zoux duqv nongx njien-youh, dongh norm zinh nyaanh i maengh nzuqc haih nongc, se nongc daaih ceix jaa ceix dorngx, mv haih nongc zoux daaih se haih hoic zuqc ganh buonv-sin. Norm zinh nyaanh jauv, haaix nyungc yaac maaih cun-ciou, haaix nyungc yaac maaih ninh nyei jauv mingh, maaih ninh nyei jauv nzuonx. Yiem mbuo haih nongc, haih zoux, haih gorngv. Mbuo mienh maaih cun-ciou naaic. Gorngv fu'jueiv yaac maaih fu'jueiv cun-ciou, benx houh saeng nyei lungh ndiev maaih houh saeng lungh ndiev cun-ciou. Gorngv 50, 50, 60 nyei lungh ndiev yaac maaih m'nqorngv hoc nyei cun-ciou, maaih norm nyei eix leiz, maaih norm nyei hnyouv. Hnangv yie mbuo naaiv 70, 80, daaih maaih naaiv 70, 80 nyei eix leiz. Maiv doix. Dongh dauh mienh zinh ndaangc mv muonc mv baac gox daaih naaiv ninh muonc mi'aqv. Yie daaih laengz, norm dorngx naaiv yie daaih laengz. Mbuo gox daaih muonc, mbuo loz-hnoi gorngv mienh gox mienh la'nyauv la'ngopv, mv gaengh taux mbuo. Ih zanc taux mbuo. Haaix nyungc naaic mbuo zoux mv duqv, mbuo nyanc duqv, mienh gorngv waac maiv nyaangc fai gorngv waac maiv nzueic, mbuo nyanc taux nzuih yaac mv taux hnyouv. Hnangv mbuo zoux duqv nyei ziangh hoc, mbuo haih lorz ziangh hoc, mienh gorngv waac mv nzueic, yie mv nyanc duqv nyei, yie ganh haih lorz duqv nyei. Mv norm hnoi mbuo lorz mv duqv, haih nyanc duqv hnangv. Dongh norm dorngx, mbuo mienh gox mienh maaih, zien maaih diuh gouv. Haaix dauh gaengh buangh, mv gaengh hiuv, mv gaengh taux ninh nyei ziangh hoc, mv gaengh hiuv ninh nyei cun-ciou. Beiv taux mbuo oix mingh zoux liangx zoux ndeic, mbuo zuqc mbenc nzuqc bouv, mbenc porng, mbenc nyiu, mbenc guetv, cingx daaih zoux duqv cuotv liangx-ndeic, zoux duqv hnaangx nyanc. Maaih zoux cun zoux mouc nyei jaa-dorngx, oix zuqc lorz ga'naaiv nyim. Haaix nyungc se zuqc lorz nongx nyei buonv. Ninh maaih nyei cun-ciou. Haaix dauh oix mingh zoux saeng-eix maaiz maaic, se zuqc gorngv hoqc naaiv daav funx jauv, funx bienh jauv. Oix zuqc maaih cingx daaih haih zoux saeng-eix zoux duqv nyanc. Sou-Nyou gorngv, daav suonx buv laih yie sic qongh. Haaix dauh mv haih funx, mv maaih gorngv wuov funx bienh jauv, zornc duqv nyaanh yaac zuqc mienh guai mienh, mienh waaic mienh nduov mbuo nyei. Mbuo mv haih, mbuo ganh nyei ga'naaiv mv baac haih benx mienh nyei, mbuo mv maaih daaih funx jauv. Zoux saeng-eix se zuqc gorngv mbenc hoqc daav funx jauv. Mbuo oix mingh zoux sai zoux doc, mbuo oix zuqc mingh lorz faatv gorn, lorz mienh njaaux, oix zuqc mingh bietv faatv, maaih mienh njaaux mbuo, maaih mienh gorngv wuov beu mbuo, maaih mienh gorngv wuov tengx mbuo daav za'eix hnangv nor. Beiv ndau wuov, yie mingh ndau zueiz ndau heh horngc ndau mbuo buatc ndau wuov mbuo nyei domh zuangx nyei yinh hnangv ndau ba'hnyangx ndau พะเยา wuov orqc. Yie buatc dauh youz nor, maaic jaaux, maaic jaaux maaic jimx nor wuov, buatc maaih dauh wuov dauh sieqv, wuov dauh sieqv heuc, heuc Meix Fongc, dauh sieqv fun naaic, o, yaac ziangh duqv nongx yaac guai, buatc ninh mingh, hnangv janx waac gorngv สัมภาษณ์, mingh naaic haaix nyungc yaac ninh naaic jienv mingh, buatc ninh naaic taux dauh youz, dauh youz gorngv naaiv jaaux oc, sipv mienv. Buatc ninh gorngv jimx naaic, mv bung aeqv, zunc mienv mv bung aeqv, heuc wuonh nzuonx mv bung aeqv, zunc mienv biaux naaic. Ninh mv baac haih sipv mienv nyei, benx mv haih mv bei. Ninh daaih hnangv nor zuqc hiuv duqv hnangv naaic ni. Mbuo maaic jaaux mbuo zuqc hiuv duqv mbuox mienh, mv norm naaiv yaangh jaaux, mv norm yiem jaaux, mv norm sengx jaaux orqc, maaih buo norm hnangv orqc. Jaaux naaic mbuo mborqv naaic mienv naaic maaih buo norm jaaux. I norm zungv nziaaux nyungc gorngv yaangh jaaux. Sengx jaax maaih norm nqopv, maaih norm yaangh ngaix. Yiem jaax i norm zungv nqopv. Nor yaangh jaax naaic hengh nyei jaax. Sengx jaax maaih norm nqopv, maaih norm ngaix naaic mbu'ndongx hoc jaax. I norm nqopv nyungc naaic gorngv jaux hniev, jaux hniev nyei jaax. Mbuo maaih baengc, mbuo loz-hnoi mbuo gorngv sipv mienv, mbuo zaangc mienv mienh, ninh mbuo dingc mbuo buonv-juang. Dingc gaax meih butv jienv baengc naaiv, ninh mbuo dingc mangc gaax meih nyei baengc haih heng mv heng. Jiez gorn duqv yaangh i norm ngaix, jiex mingh duqv sengx, aav dangh setv mueiz duqv i norm nqopv jienv nyungc naaic. Ninh mbuo gorngv naaic jaux hniev, baengc hniev, cuotv jang heng nyei, setv mueiz ninh hniev haih daic, haih guangc maengc nor. Ninh mbuo dingc jaux naaic hnangv naaic. Mbuo nyei jaux naaic maaih hnangv nor. Maaih norm yaangh, mbu'ndongx maaih norm sengx, nqa'haav norm yaac yaangh nor, ninh mbuo gorngv jauv ndaamv-ndaamv hnangv nor. Janx-Taiv mbuo maaiz saev maaiz lekv wuov, ninh gorngv lekv haamx, lekv haamx naaic, jauv ndaamv-ndaamv. Haaix nyungc yaac mbuo mangc mv buatc mienv, duqv zien maaih mienv moc mienv, mbuo dorh norm jaux daaih, daaih dingc jiex. Gorngv zien maaih mienv, jaav maaih mienv yaac mv hiuv. Mbuo dorh naaic daaih tengx mbuo dingc, gorngv heuc mienv, oix, yie mbuo hnangv naaiv zoux meih oix mv oix nor, zuqc cuotv haaix nyungc jaux, nongc i norm zungv ngaix fai nongc i norm zungv nqopv. Mbuo gorngv hnangv nor, ei naaic zoux. Mbuo maaic jaux yaac zuqc haih gorngv deix jauv, maaic jiex maaih hnangv yie gorngv dauh youz gorngv nor, maaic jorng, maaic ngongh jorng, meih zuqc hoqc biomv ndaangc. Meih mv haih biomv naaic, mienh gorngv naaic gaax naaiv norm jorng naaiv mbuo zoux daaih zoux nyungc, sipv mienv heuc lungh, heuc lungh hnangv nor heuc, heuc mbuo biomv, mbuo mv haih biomv, biomv mv mbui. Haaix nyungc yaac maaih ninh cun-ciou nyei. Gorngv nziaauc, gorngv gau mbuo, gorngv gau maiv yietv maiv nyeic, maaih gornc maaih baengx hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Dih hnoi gorngv duanh ong mv gaengh mingh haaix nor, corc aengx maaih gorngv nziaauc nyei jauv gorngv jienv mingh. Se gorngv maiv ziangh hoc mingh saau mingh nor se daaih maiv haiz aqv. Hnangv nor, mbuo naaiv ih hnoi nyanc hnaangx mv hiuv njang hnoi sic, ngamv jienv wuov kuotv ndaangc, hnangv hnoi mbatc tatv yaac maiv hiuv. Hnangv nor, tov laengz zingh mienh muoz-doic aac, domh nzoih dauh dauh baengh orn, dauh dauh gorngv maaih fuqv maaih loqc, maaih zinh maaih nyaanh, maaih nyanc maaih hopv, maaih saaiv maaih siou, mienh ding buangv dorngh, mienh kuv buangv jaa, zinh zoih mienv faang, gorngv wuov tengx mingh ziepc bung beqv louc, mingh se gorngv buangh wuov njang-laangc zih louc, buangh wuov njien-youh nyei jauv, buangh wuov nzueic nyei jauv, hnangv nor. Ndau gorngv buoz dauh muangx, jiex ndau gorngv buoz dauh muangx, dongh dauh mienh aah, mienh muoz-doic, buatc haaix norm mv hiuv. Ong mbuo mv baan nor se daaih gorngv dongh nyungc mienh aah, mbuo ei sou-nyouz mangc, ei sou-nyouz gorngv. Sou-nyouz gorngv, lai-sorc six fei zaeqv, bienx six six fei yinh. Dongh nzaaux mienh daaih gorngv dauh naaic, dongh naaic coqv maaih gu'kuotv, gorngv mv benx nyei jauv dongh nyungc aqv. Ninh ganh oix mingh buatc mienh nongx nyei, ninh mbuo korv-fiqv daaih ninh mbuo oix gorngv mv benx nyei jauv dorh mienh nyei mengh dauh mingh zunh, faam mingh feix nzuonx, maaih yaac maaih, mv maaih yaac mv maaih yaac maaih. Hnangv nor, ndau wuov mbuo mingh ndau yinh wuic orqc, mienh zoux haaix nyungc naaic, mbuo naaiv mienh naaiv maiv maaih haaix dauh zoux kang jauv-louc, zoux hlo nyei jauv jauv-louc. Zoux liuz nyungc-nyungc jiex duqv eix, jiex duqv doix duqv deic-bung mienh njiec nzengc. Nyungc naaic, 100 norm yinh naaic maaih norm hnangv. Ninh zinh nyaanh maaih, ziouv zoqc, ninh mangc mv nangc taux dorngx, mangc mv nangc nzoih. Maaih mienh ninh mbuo gorngv ต้อนรับ duqv zuqc, maaih mienh ต้อนรับ mv zuqc. Norm-norm maaih nyanc hopv jauv, gorngv waac jauv, buangh gorngv wuov mienh muoz-doic buangh hmien gorngv waac nyei jauv, doic zingh gorx-youz jauv. Ninh ndongc haaix yaac maaih dorngx gorngv haih bungx ndortv, aengx mbuox mv duqv dorh mengh gorngv. Dongh oix loc gorngv m'deix naaic, ninh mbuo ganh nza'hmien ninh mbuo mv gaengh buangh jiex nyei mienh, nzengc-nzengc hnangv nor. Mbuo buatc mienh zoux daaih mv nzueic, mv baac mbuo mv duqv gorngv, mbuo oix zuqc gorngv nzueic nyei jauv, nzueic nyei waac. Mbuo gorngv longx bun mienh, mbuo mv baac maaih gong-daqv nyei. Mbuo gorngv waaic bun mienh, maaih yaac hnangv wuov, maaih yaac gorngv, maaih yaac gorngv naaic, mienh yaac nzorng mbuo, gong-daqv yaac mv maaih. Hnangv nor, cingx daaih oix zuqc gorngv, meih tengx yie, yie tengx meih, meih tengx yie buangh hmien, yie tengx meih buangh hmien. Cingx daaih yiem duqv deic-bung lungh ndiev njiec mbuox mienh naaiv hnangv nor, lomh nzoih haih hnamv. Mienh naaic, da'hnangv ong gorngv nor, haaix dauh yaac maaih zoux daaih gorngv wuov, maiv nangc nzoih, maaih camv maaih zoqc, dauh dauh nza'hmien oix zuqc maaih ปัญหา, dauh dauh maaih, maaih camv maaih zoqc. Lomh nzoih tengx jienv buangh hmien, tengx jienv zorc nzueic hnangv nor. Juangc laangz mienh, mbuo haih zoux haaix nyungc, haih tengx duqv taux haaix yiemc, mbuo oix zuqc mingh tengx. Yie hnamv daaih mbuo laangz naaiv, mbuo yaac mv dengv mengh mv dengv fingx, maaih ziex dorh mienh, mv gorngv zoux gong, mbenc orv diuv nzangc nzangc lorz mienh nyanc, yaac mv maaih mienh nyanc yaac maaih nyei. Mbuo ganh mangc, mbuo ganh samx mangc gaax hnangv ong gorngv naaic maaih mv maaih. Ong loc gorngv jiex daaih wuov, mv gorngv mbenc hnaangx, mv gorngv zoux cing-jaa, mv gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx, gorngv mbuo maaih, gorngv mbuo nyei zoux haaix nyungc nyei gong korv, jaax jouh aqv, sipv mienv zoux haaix nyungc lo haaix zuqc mborqv taux, daix taux dungz, mbuo lorz mienh nyanc hnaangx. Mienh taux daaih maiv dorngx zueiz, maiv dieh zueiz, mbuo manc-manc lorz borqv, gauh maaih mengh maaih hoc. Mienh mbenc daaih nzangc nzangc, maiv mienh daaih zueiz, dieh wangc wangc, kungx kungx, maiv mienh zueiz. Hnangv nyungc naaic, mbuo ganh haiz hnyouv mv kuh yiem. Hnangv nor, dongh deix jauv naaic se yiem dongh ong gorngv aac, juangc laangz mienh aah, meih tengx yie tengx meih, meih nzie yie nzie meih, dongh deix jauv yiem naaic daaih orqc. Deix jauv naaic ninh yiem norm gorn daaih. Mienh camv mienh zoqc tengx mbuo, hnamv mbuo, oix mbuo naaic yiem norm gorn daaih. Naaiv se daaih gorngv camv yaac gorngv guangc hnangv. Wuov, gorngv daaih maaih mienh yaac mv ndongc haaix oix hnangv nor. Se daaih mienh muoz-doic, dongh zoux jiex daaih hnamv dorngc jauv mbuo se aengx goiv nzuonx daaih, aengx yangh jauv yangh wuov, jauv njang wuov diuh, nzueic diuh, ninh daaih nzueic jienv mingh, longx jienv mingh. Yietc norm laangz se oix zuqc zuotc nyungc diuh norm laangz. Yietc biauv mienh se oix zuqc zuotc nyungc ganh biauv mienh nyei eix leiz. Dongh wuov biauv mienh, domh mienh se oix zuqc zoux nzueic bun fu'jueiv gan hnangv nor, aengx daaih longx nzengc mi'aqv. Mv zeiz gorngv ong hnangv naaiv gorngv naaic, ong nyei daaih longx nzengc nyei, nzueic nzengc nyei naaic, mv maaih hnangv naaic, mbuo mv duqv hnangv naaic hnamv, mv duqv hnangv naaic jangx. Ong mv baac loz-hnoi haaix nyungc yaac zoux mv duqv, zoux mv taux, tengx mv taux, maaih jiex daaih gorngv wuov zoux daaih mv jiex eix nyungc horngh naaic, haaix dauh yaac maaih, maaih camv maaih zoqc hnangv. Ih zanc dongh mv norm gorngv waac ga'naaiv dorh mbuo mingh buangh mienh buangh muoz, cingx daaih hiuv duqv jangv, buatc jangv daaih, cingx daaih gorngv daaih bun nqa'haav hingv zeiv-fun zeiv-faqv muangx, zuotc nyungc hnangv nor hnangv. Mv zeiz gorngv ong naaic gorngv ong ganh longx nzengc naaic maiv zeiz. Ong buatc daaih camv, ong hiuv hnangv. Hnangv nor, se gorngv daaih bun mienh muoz-doic muangx. Mbuo buatc haaix nyungc mienh zoux dorngc naaic, se mbuo tengx jienv ninh mbuo caangh laangh oix zuqc gorngv zorc nzueic mingh. Gorngv wuov longx nyei jauv mbuo buatc, mbuo aengx tengx jienv zorc longx, aengx gauh longx mingh. Buatc waaic nyei jauv, mbuo oix zuqc tengx jienv bun jaiv. Domh sic se huaax benx fiuv-sic orqc. Gorngv wuov meih buatc, meih yaac tengx goiv deix, yietc dauh goiv deix, i dauh goiv deix, buo dauh goiv nzengc. Domh sic huaax nzaanx, fiuv-sic huaax nqoi. Nzuonx daaih hnangv nor se daaih mienh muoz-doic lomh nzoih goiv jouc yienc sien, zorqv loz nyei eix leiz dongh mbuo haiz mienh gorngv taux, mbuo jangx taux, m'deix jauv mbuo se manc-manc guangc, guangc zoqc deix, longx jienv mingh. Mbuo haiz jiex camv nyei ni, maaih mienh gorngv dauh mienh aah, zinh ndaangc waaic nyei, ih zanc longx jienv daaih, zoux haaix nyungc haih hnamv jienv daaih, haaix dauh maaih nyei, haaix dauh haiz nyei, hnangv nor. Se gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz bieqc naaiv gorngv sipv mienv nyei jauv. Naaiv ninh maaih sipv mienv naaic, nduov ndorm zinh nziouv hmuangx naaic maaih maac jiex. Se dongh naaiv mbuo zoux wuonh, zoux wuonh zoux mbaeqc, fungx henv jaiv heiv, ndaauh ong-taaix siangx mbuo jaa-fin lengh mv deix naaiv, norm-norm laangz, lengh mv gox maaih nyei. Dongh wuov ninh mbuo gorngv daaih nyei sipv mienv nyei mbuox, sipv mienv nyei waac, mv doix jaax, hnangv nor, mv doix-diuc. Daaih duqv nyungc mv baac meih ganh gorngv nyungc, yie ganh gorngv nyungc mingh. Maaih yie mbuo norm laangz orqc, yie mbuo se gorngv duqv mbuo ganh nyei laangz. Naaiv mbuo gorngv ndaauh ong-taaix. Ndaauh ong-taaix naaiv mbuo fu'jueiv mbuo hiuv duqv gorngv naaic ndaauh naaic gorngv hnyouv ga'naaiv. Ndaauh ong-taaix naaic, ong-taaix naaic, mbuo ong-taaix ngaeqv naaic, ภาษาไทย orqc, ninh gorngv บรรพบุรุษ wuov, naaic mbuo ong-taaix ngaeqv. Ndaauh ong-taaix naaic mbuo mingh lorz m'deix ni. Mbuo nyei die yaac ninh maaih die, ninh nyei die yaac aengx maaih die, maaih ong maaih gux naaic, borqv jienv daaih benx ziangh baeqv, mv zeiz gorngv ziangh baeqv, benx ziangh cin hnyangx faaux maengx, cin i cin hnyangx faaux maengx. Mbuo dorh mbuo nyei die, mbuo nyei maa daaih buov hung, aav dangh mbuo nyei fu'jueiv dorh mbuo, mbuo daic mingh, ninh mbuo aengx dorh mbuo mingh buov hung, tov mbuo, waiv mbuo, tengx ninh mbuo. Mbuo hnangv nor mbuo mienh mv fingx naaiv yiem loz-hnoi dorh jienv daaih. Gorx nyei fu'jueiv daaih dorh gorx, youz nyei fu'jueiv dorh youz hnangv. Youz nyei fu'jueiv mv dorh gorx nyei, mv dorh gorx, mv dorh wuov baeqv mbuo daaih sipv. Baeqv nyei fu'jueiv yaac mv dorh wuov youz ninh mbuo nyei aa la'haaix wuov daaih sipv, mv maaih, mv zoux. Mbuo mienh hnangv nor. Hnangv mbuo mienh naaiv nongc norm leiz-fingx naaiv, mbong zaangc mienh, yie hnamv daaih maaih mbuo mienh nduqc fingx hnangv, liuh jienv, borqv jienv daaih. Mv hiuv duqv gorngv ninh gengh maaih mienv mouc mienv, gengh haih tengx duqv mbuo, tengx mbuo mv duqv. Maiv haaix dauh buatc, maiv haaix dauh hiuv. Mbuo gorngv zoux nongx, mbuo mv lamh kaux dorngx, mbuo heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo. Gorngv mbuo se gorngv zoux wuov baeqc nzuih heuc ninh mbuo daaih naaic, mbuo ganh dorn-jueiv, mbuo ganh fun-faqv, mbuo ganh mv benx hnamv. Mbuo heuc haaix ninh mbuo daaih tengx mbuo naaic, mbuo se zuqc gorngv daix norm baav jiez dorn. Gorngv mienh jiex duqv hnoi maaih zinh maaih nyaanh mienh, mbuo se mborqv dauh baav dungz, bun deix zinh zeiv ninh mbuo liuz, gorngv bun deix baav diuv ninh mbuo hopv. Naaic se heuc ninh mbuo daaih, mbuo gorngv mbuo nyei jauv-dauh louc mueiz, gorngv mbuo nyei ปัญหา bun ninh mbuo muangx, heuc ninh mbuo tengx mbuo nor. Mbuo gorngv ndaauh ong-taaix naaic hnangv nor, หมายความ hnangv naaic. O, mbuo zuqc, mbuo ganh hnamv mv tong aqv, mbuo ganh แก้ไข mv duqv. Mbuo zuqc ndaauh ong-taaix zoux ziouv nor wuov, duqv naaic. Heuc mienv tengx mbuo แก้ไข aqv. Tov ninh mbuo mv benx nyei jauv aqv, heuc ninh mbuo tengx torngx nqoi nor. Torngx naaic daaih dongh wuov ndau mbuo zorqv ga'naaiv guaengx ndau-ndoqv bun wuom torngx jienv mingh wuov, dongh norm mbaeqc, dongh norm eix leiz. Heuc ninh mbuo torngx nqoi, torngx nzaanx, siang-ndui nyei daaih lorz mbuo naaic, heuc ninh mbuo tengx mbuo torngx nzaanx mingh. Hniev nyei ga'naaiv ndapv mbuo naaic, heuc ninh mbuo torngx nzaanx mingh, torngx hengx mingh, mingh guangc ndiev ndoqv guangc haaix ndau nongx. Mienh jiex hnyouv oix daaih daix mbuo, heuc ninh mbuo tengx jiem, jiem joux waac naaic maaih tengx gorngv, o, heuc ninh mbuo oix zuqc tengx mbuo gorngv dauh mienh naaic ninh jiex jienv hnyouv daic mv baac ninh aengx gorngv bun ninh hnyouv mau mingh, jai ornc mingh, ninh zoux mv njiec aqv orqc. Ninh aengx bienc jai, ninh mv zoux aqv. Naaic hnangv nor, jiem joux naaic hnangv nor. Nor maaih ndaauh ong-taaix naaiv maaih ziex nyungc ndaauh orqc. Yie mbuo naaiv laangz naaiv, yie mbuo dongh joux waac daaih ndaangc jiex. Mbuo maaih zei maaih naanc orqc, maaih baengc haaix dauh biauv zong haaix dauh mv nongx, mbuo loz-hnoi naaic ninh mbuo gornx oix mingh lorz jien-morz ninh zungv ndaauh mbuo ong-taaix ndaangc. Mbuox mbuo ong-taaix, o, gorngv haaix dauh haaix dauh, haaix norm hnoi mingh haaix bung, mingh liangx mingh ndeic nzuonx daaih mv nongx, baengc kouv nyei. Mangc gaax nziex mbuo ong-taaix mbuo haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh benx haaix nyungc, se heuc ninh mbuo tengx mangc gaax, tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo wuov ndaangc mienv nyei ndie daaih tengx ninh zorc, tengx ninh ei ninh, bun ninh nongx. Gorngv mv nongx nor, oix zuqc dorh mingh lorz ndie-sai, se heuc ninh mbuo lomh nzoih tengx jienv, bun ndie-sai lorz duqv buatc baengc, bun ninh baengc nongx siepv. Mbuo mbuox ninh mbuo ndaangc. Ih zanc nor ninh mbuo tiuv daaih camv aqv, nzengc nzengc mingh ndie-sai ndaangc. Mbuo hnamv daaih se ih zanc hnamv daaih nyei mienh hnamv zoux nyei jauv gauh zuqc lorqc. Haaix ndau maaih lamh mun aeqv, mbuo daaih gaanv mingh lorz ndie-sai. Mingh taux ndie-sai nyei dorngx, ninh mbuo zimh mbuo nyei baengc, lorz mbuo nyei baengc, lorz mv buatc. Mingh wuov ziex hnoi ninh mbuo lorz mv buatc mbuo nyei baengc benx haaix nyungc, laaix haaix nyungc, benx haaix nyungc baengc. Hnangv nor nor mbuo baac zuqc ndaauh aqv, ndaauh ninh mbuo. Maaih deix naaic maaih mbuo biauv nyei jauv, maaih mbuo nyei mienv nyei ปัญหา jiouc korngh, gorngv maaih mienv nyei jauv mv sung fai maaih haaix nyungc oix nyanc oix hopv nor, ninh mbuo cin daaih mingh nqaeqv jienv jien-morz ndie-sai lorz mv buatc baengc. Nor mbuo zuqc ndaauh aqv. Ndaauh nzuonx daaih heuc ninh zoux ziouv, mangc gaax maaih haaix nyungc jauv. Ninh mbuo maaih mienh se mborqv jaaux naaic yaac maaih. Zinh zeiv bun ninh mbuo haaix ndaauv yaac bun nzengc, zueih hlo bun taux faix, zorqv nyaanh bun jienv ninh mbuo, heuc mbuo tengx mbuo, bun dauh mienh longx siepv. Naaiv nyungc mbuo yaac ndaauh ong-taaix tengx mbuo njoux baengc zoux ziouv. Aav dangh ni mbuo loz-hnyangx dorng mingh mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo zuqc aengx ndaauh ninh mbuo, aengx heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo. Loz-hnyangx mbuo goux dorng mi'aqv. Bieqc siang-hnyangx norm hnyangx nyungc hnyangx, mbuox ninh mbuo zuqc aengx goux naaiv mingh, goux taux gorngv wuov norm hnyangx jomc mingh, yie mbuo daaih aengx gorngv wuov heuc ninh mbuo daaih, gorngv wuov maaih jai maaih dungz haaix nyungc se aengx heuc ninh mbuo nzuonx daaih caux jienv nyanc mbuox ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo. Hnangv nor bieqc siang-hnyangx yaac ndaauh ninh mbuo nzuonx daaih zoux ziouv. Aav dangh mbuo oix mingh cuotv deic-bung, mingh zoux saeng-eix, fai cuotv deic-bung mingh go nyei dorngx, mingh zoux saeng-eix fai mingh nziaauc mienh nziaauc muoz, mbuo gamh nziex ndaamv-jauv haih buangh haaix nyungc, mbuo yaac ndaauh ninh mbuo nzuonx daaih goux jienv, goux jienv jauv bun mbuo mingh yaac nongx, nzuonx yaac nongx. Mbuo mingh hnamv jienv zoux haaix nyungc se bun ninh duqv haaix nyungc. Mbuo zuqc ndaauh ninh mbuo zoux ziouv. O, m'deix jauv naaic ninh maaih camv nyei, ndaauh m'joux waac ninh maaih tengx hnangv nor. Tov ninh mbuo daaih tengx mbuo nyei jauv. Zien zien naaic, ninh mv maaih lorqc. Mienv naaic gorngv ndorm-ndorm muonz-muonz daaih lorz fu'jueiv, daaih muoqv mv dauh, muoqv wuov dauh, muoqv mv dauh mv nongx daaih, ninh mbuo mbouv cuotv gorngv oix nyanc jai, mbouv cuotv oix nyanc dungz. M'deix jauv naaic, mbuo loz-hnoi laaix gorngv mangc mv duqv gox, mbuo ganh laaic dorngc mingh. Yiem yaangh yietc leiz, mienv hnamv mbuo, hnangv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor. Mv maaih gorngv buatc fu'jueiv nyanc aax hnyouv yaac mv bun mbuo nyanc yaac mingh mborqv ninh aqv, mingh zoux bun ninh butv baengc aqv, zoux bun ninh mun aqv. Ninh mv maaih hnangv naaic lorqc. Mbuo mienh ganh hnamv dorngc mingh. Maaih ziex dorh mbuo ganh hnamv dorngc jauv. Maaih ziex dorh mbuo ganh nyei hnyouv hnamv mingh bung ndau, mbuo ganh laaic dorngc mingh youc maaih hnangv nor. Ndaauh m'joux waac hnangv nor, maaih tengx hnangv naaic. Maaih jaiv heiv. Jaiv heiv naaic, fu'jueiv mv hiuv duqv gorngv m'joux waac naaic jaiv heiv naaic zoux haaix nyungc. Heiv naaic m'dauh mienv naaic ndau hieh ga'naaiv, hieh mienv. Ninh mbuo, mbuo mingh haaix ndau naaic, ga'naaiv liemh zeih ndau heuc haeqv mbuo, liemh zeih gorngv dokv jai orqc. Mbuo liemh zeih dokv jai haeqv mbuo la'kuotv mbongx nyei dongz wuov, mbuo buatc hnyouv mv buatc jiex ga'naaiv haeqv mbuo naaic. M'nyungc ga'naaiv heh mienv naaic ninh dungh norm, seix norm qorng-woc zorqv mbuo nyei wuonh. Zorqv mbuo nyei wuonh mingh nor, mbuo nyei wuonh mv nzoih, yiem mbuo sin mv nzoih aqv. Nor ninh daaih yietc sic juangv yietc sic yuoqv, bueix mueic mv njormh, bueix mv duqv, bungx biatc biatc, ninh muonz kungx mbeix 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 mv benx nyei jauv biatc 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 biatc. Mbuo nyei wuonh mbaeqv yiem maiv nzoih, caux mbuo yiem mv nzoih. Ninh benx hnangv nor, ninh mbuo maaih zorqv zuqc mbuo nyei wuonh. Naaic se gorngv daaih mv zeiz ong buatc oc. Naaic se mbuo nyei ประเพณี hnangv naaic teix daaih, gorngv gan mbuo nyei ประเพณี, mbuo zaangc mienv nyei jauv mingh orqc. Liuz mbuo cin daaih oix zuqc lorz mienh jaiv heiv. Jaiv heiv naaic, joux waac naaic yie gorngv haaix jaax gorngv mv nangc zuqc nor. Jaiv heiv naaic oix zuqc gorngv tengx mbuo jaiv guangc nyei jauv. Naaic mbuo oix zuqc gorngv doic heiv orqc. Mbuo doic heiv, mbuo zuqc cingv dauh mienv nzuonx daaih ni, mbuo yiem haaix norm dorngx, haaix nyungc ga'naaiv haeqv mbuo, mbuo zuqc gorngv norm gorn. Yiem naaic daaih cingx daaih mv longx. Heuc deix mienv yiem naaic บริเวณ nyei mienv haaix dauh zoux bun mbuo mv longx. Mbuo heuc ninh mbuo nzuonx daaih, mbuo bun nyaanh ninh mbuo, tov zuiz tengx maaiz mbuo nyei wuonh nzuonx. Nor hnangv nor zoux, zoux liuz naaic, ninh gengh longx mi'aqv orqc. Doix zuqc yaac mv hiuv, gengh maaih yaac mv hiuv. Jaiv heiv naaic hnangv nor. Ninh mbuo zuqc cingv mbuo sai-diex nzuonx daaih, cingv mbuo jaa-fin-ziouv nzuonx daaih. Sin nqaeqv jaax jouh naaic, da'dungh yietc gau ong gorngv wuov sin nqaeqv jaax jouh naaic, lamh cai baeng naaic, ninh mbuo cai baeng oix heuc ทหาร mingh lorz wuonh fai mingh lorz m'deix baengc nyei gorn naaic, ninh mbuo zuqc sin nqaeqv jaax jouh mingh tong m'dauh mienh butv baengc, yiem haaix butv daaih, yiem haaix gorngv wuov jiez gorn daaih, mingh lorz buatc norm gorn daaih, cingx daaih tengx ninh, bun nyaanh ninh, tengx ninh tov wuonh tov mbaeqv. Liuz aeqv, ninh nqoi nzuih bun mbuo daaih, mbuo dorh nyaanh bun jienv ninh mbuo, ninh nqoi nzuih bun mbuo, ninh mbuo zuqc zuoqc ni. Jaiv heiv naaic liemh wuonh zuoqc ni. Mbuo nzunc hnoi, ninh mbuo, mbuo taic mbuo nyei wuonh duqv daaih nor, mbuo zeiz zuoqc, heuc mbuo nyei wuonh nzuonx daaih gan jienv dauh mienh, dauh mienh naaiv meih nyei jauv-korngx, wuov, dongh naaiv heuc ninh nzuonx daaih faaux dauh mienh nyei sin goux jienv nongx aqv. Jaiv heiv ninh maaiz tengx hnangv nor. Fungx henx, fungx henx joux naaic dongh mbuo janx waac gorngv สงเคราะห์ fai สะเดาะเคราะห์, สงเคราะห์. Mbuo mienh naaiv maaih mienh hnyangx baav mbuo nyei wuonh qiex aiv, mbuo nyei โชคร้าย, wuonh qiex aiv. Zoux nyungc ninh ganh oix buangh wuov mv benx nyei jauv, zoux nyungc oix buangh wuov mbuo ndortv buonv nyei jauv, zoux bun mbuo mv nzueic nyei jauv, zoux bun mbuo hnamv camv nyei jauv. Naaic se benx hnyangx baav mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyangx-daauh. Hnangv wuov ninh mbuo nyei janx gorngv ปีชง nor wuov. ปีชง naaic hnangv nor. Hnyangx baav naaic mbuo wuonh qiex mv benx, houc guangc aiv. Mingh haaix bung yaac mingh ndortv zinh ndortv nyaanh, mingh haaix bung yaac zuqc mienh maeqv mbuo, mienh hemx mbuo, mbuo dorngc mv dorngc yaac mienh hoic jienv mbuo. Mbuo wuonh qiex aiv, mbuo qongv lai. Nor ninh mbuo lorz mienh daaih fungx henx, cingv ninh mbuo setv diex caux mbuo jiez fin-ziouv daaih. Ninh mbuo cai naaic ninh mbuo nyei setv diex nyei baeng mingh tengx mangc gaax, mv dauh mienh naaiv ih hnyangx hnangv nor, maaih baengc maaih ปัญหา camv haic, tengx mangc gaax. Ninh yaac haaix ndau duqv daaih deix ปัญหา. Ninh loz-hnoi ninh nyei die ninh nyei maa yungz ninh nyei ziangh hoc hnyangx-daauh mv benx fai, hlaax soux mv benx fai, hnoi-nyieqc mv benx fai, ziangh hoc mv benx, buangh daaih ziouc daaih hnangv naaiv. Ei naaic, yiem naaic daaih, mbuo tengx ninh laangv nzaaux, nzaaux deix jauv guangc, mv benx nyei jauv nzaaux guangc. Jiex daaih gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx, ninh lorz nyanc lorz hopv, bieqc lomc zoux liangx zoux ndeic njiec mungv lorz nyanc, gamh nziex mbuo nyei qongv lai mingh buangh zuqc mienh nyei korqv, guangc ndamv-jauv mbuo mingh buangh zuqc mingh ndonv, mingh buangh zuqc ndau korqv, korqv lai ndamv-jauv haaix deix gan mbuo. Ninh mbuo cingx daaih dimv nzoih daaih heuc mbuo mingh zueiz dangh wuov dongh norm dorngx. Mbuo mingh zueiz jienv wuov, ninh mbuo zueih sin gorngv oc, mangc gaax, mv benx nyei ga'naaiv ndortv zuqc mbuo nyei sin, ndortv zuqc m'nqorngv m'normh m'cing, buoz-zaux haaix dauh nor, tengx mbuo, ninh nyei setv diex heuc mbuo nyei caux mbuo nyei ong-taaix mbuo tengx zorqv guangc mingh. Hnangv nor, dorh nyaanh bun ninh mbuo, ninh tengx zorqv guangc mingh, zoux bun wuov dauh mienh yiem naaiv mingh aqv, mv maaih wuov waaic nyei jauv caux ninh yiem. Hnangv nor, zien maaih jaav maaih mv hiuv, mienh tengx mbuo peix-peiv nyei zoux liuz, mbuo daaih hnamv gorngv mv nzunc aqv, mbuo nyei korqv lai mv maaih caux mbuo yiem aqv. Mbuo hnyouv yaac kuh yiem aqv, bueix mueic yaac njormh, nyanc hnaangx kuv bueix mueic njormh. Ih hnoi mienh njang daaih, zoux wuonh daaih dungh naaic, daaih dungh diuh jauv. Jeiv heiv wuov mv baac zuqc mingh zueiz. Jeiv heiv naaic ninh dimv nzoih deix, ndau wuov mv benx nyei jauv daaih gan mbuo naaic, heuc mbuo mingh zueiz jienv wuov. Ninh mbuo daaih dungh a'jang ong gorngv deix jauv naaic. Jeiv heiv naaic ninh mbuo ziux naaiv hnyangx-daauh hlaax soux hnoi-nyieqc orqc. Gamh nziex meih dongh haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx, haaix norm hlaax, mingh buangh deix mv benx nyei jauv. Ninh ei naaic, tengx mbuo nzaaux guangc mingh. Mbuo gengh gorngv benx waac, sieqv mienv nyei waac naaic, ndaauv nyei, duqv gorngv nyei. Gorngv wuov bun mbuo hiuv duqv eix leiz, hiuv duqv wuov bung ndau naaic zoux haaix nyungc ninh หมายความ, ninh duqv nongx naaic hnangv nor duqv nongx. Maaih ziex dorh mienh mv zeiz diuc jauv yaac ganh gorngv diuc jauv, ganh gorngv ganh nyungc jauv yaac mingh laaic diuc jauv naaic ninh laaic dorngc mv zeiz. Hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv. Maaih mienh gorngv hnoi-hnoi zoux naaic zoux haaix nyungc, aav dangh gorngv jeiv heiv. Naaic jeiv heiv naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv naaic, jai yaac zuqc nongc. Mienh sieqv mienv mienh yaac oix nongc nyaanh. Nor hnangv nor, gorngv mbuox mbuo nyei nongx nyei jauv hnangv nor daaih, hnangv nor. Siangx mienv, siangx mienv joux waac. Siangx naaic หมายถึง gorngv mbuo, mbuo oix bun, oix mbenc donx hnaangx bun mbuo nyei die mbuo nyei maa nyanc. Mv nangc benx gorngv, gorngv daaih ndaauv nyei, heuc siangx mienv nor. Siangx mienv naaic, hnoi mbuo, mbuo nyei die mbuo nyei maa daic mingh lauh aqv, mbuo zoux zoux bueix njormh, mbuo jangx taux fai haaix nor ninh mbeix buatc. Mbeix buatc ninh mbuo naaic, mbeix buatc ninh mbuo gorngv waac nongx mv gorngv yaac nongx. Mbuo nyei domh mienh daic mingh naaic, lauh lauh mbeix buatc naaic mbuo oix zuqc lorz mienh siangx nor, dongh naaic. Loz-hnoi nyei jauv ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo wuov ndaangc mienv nyei deic-bung, ninh mbuo Yom Pa'baan nyei deic-bung naaic, ninh mbuo lauh lauh mv baac maiv nyaanh nongc. La'haaix daaih dongh mbuo mienh naaiv, ziex hnyangx aqv, mv buatc fu'jueiv, hiuv duqv fu'jueiv maaih nyaanh, lauh lauh mbuo haiz kouv hnangv, maiv lui-houx zuqv, maiv nyaanh nyanc, maiv nyaanh maaiz hnaangx maaiz lai nyanc. Mbuo zuqc gan mbuo fu'jueiv tov gauh duqv norm baav mbaatv daaih maaiz lui-houx fai maaiz deix baav hmei nzauv nyanc, dunh norm eix leiz. Ninh mbuo daaih box mbeix mbuo, mbuo oix zuqc siangx. Gorngv lorz norm baav jai daaih, mbuo heuc haaix ninh daaih naaic maiv aax nyungc, yaac mv benx heuc. Baeqc waac heuc, heuc ninh mbuo zoux qaqv naaic, mbuo yangh mienh yaac maiv dauh haih tengx duqv. Ziouc wuov kungx baeqc waac heuc mienh tov mienh naaic nduqc nyungc naaic, maiv tov mv taux haaix zanc. Mbuo zuqc aengx heuc mbuo domh mienh nzuonx daaih, bun nyaanh ninh mbuo, bun nyaanh ninh mbuo nongc oc. Wuov ndaangc mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei dorngx, maiv biauv yiem aqv, maiv dorngx zoux liangx zoux ndeic, maiv lui-houx zuqv, maiv hmei nzauv nyanc, maiv hnaangx nyanc. Mbuo deix deix gorngv mbuox ninh mbuo, mv deix dingh bun zoux haaix nyungc, mv deix bun zoux haaix nyungc, bun nzoih mingh, bun camv nyei jaa jienv bun, bun camv deix ninh mbuo nongc duqv zuqc deix nongc, nongc mv zuqc deix heuc ninh liuh jienv. Dieh hnoi nqa'haav hingv maaih haaix nyungc gorngv wuov, haaix nyungc katc, haaix nyungc mv maaih wuov, deix mingh liuh jienv nongc. Mbuo zoux liuz, daaih mbuo ganh nyei hnyouv kuh yiem. Duqv ninh mbuo gengh maaih mienv mouc mienv miuv, mbuo ganh hnyouv kuh yiem. Daaih dongh mbuo, mbuo ziangh, ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv, mbuo zoux nyungc longx nyei bun domh mienh, domh mienh buatc mienh, domh mienh a'hneiv gauh siangx nyiemv nyei nyungc wuov naaic, mbuo mv baac haiz, mbuo mv baac maaih สบายใจ mi'aqv. Hiuv duqv gorngv mbuo zoux mv nyungc jauv bun mienh, bun mbuo domh mienh, domh mienh พอใจ, domh mienh a'hneiv, mbuo yaac a'hneiv caux jienv, mbuo yaac longx caux jienv gorngv hnangv nor. Siangx mienv naaic se hnangv nor. Mbeix buatc mbuo nyei ong, m'gux, mbuo yaac oix zuqc siangx. Mbeix buatc mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo oix zuqc siangx. Mbeix buatc mbuo nyei ong-daa maa-diev orqc, พ่อตาแม่ยาย naaic, daaih mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei domh mienh auv yaac oix zuqc caux mbuo hnamv. Auv nyei domh mienh, mbuo oix zuqc caux jienv auv hnamv. Hnangv nor, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaic se gorngv siangx mienv nyei waac, dongh joux waac, ndaauh ong-taaix dongh jangx ong gorngv wuov, ndaauh ong-taaix hnangv nor ndaauh. Naaiv ninh mbuo tim mienh kuv, duqv siang-gu'nguaaz, daaih zuqc tim mienh kuv, fai duqv nyaam duqv mbuangz, zuqc tim mienh kuv. Se gorngv mbuo nyei gorx, mbuo nyei dorn, mbuo nyei fu'jueiv duqv auv, mbenc hnaangx zoux cing-jaa wuov, mbuo ih zanc duqv dauh siang-mienh bieqc daaih caux mbuo yiem naaic, mbuo zuqc aengx cingv ndaauh mbuo ong-taaix nzuonx daaih. Oix zuqc mbuox ninh mbuo, ih hnoi naaiv gorngv loz nyei maaih 10 dauh, mbuo naaiv ครอบครัว naaiv haaix dauh kom njiec daaih, mbuo หัวหน้าครอบครัว gorngv gunv njiec daaih, kom njiec daaih nyei, mbuo nyei biauv mienh naaiv maaih. Mingh haaix yaac binc lorqc, da'faanh gorngv nzuonx daaih nzuonx juangc norm biauv nzuonx naaic daaih teix benx yietc biauv mienh. Hnangv mbuo nyei youz fai mbuo nyei gorx ganh gomv biauv mingh nyungc mbuo mv gorngv aqv. M'deix naaic ninh mbuo nyei maaih ninh mbuo nyei dorn-jueiv zoux, dorn-jueiv gorngv, mbuo daaih gorngv mbuo nzuqc mienh nyei jauv. O, ih zanc yie mbuo maaih 10 dauh, yie nyei ครอบครัว maaih 10 dauh mienh. Ih zanc aengx duqv m'dauh daaih, bieqc daaih caux jienv maaih 11 dauh. Mbuo mbuo ong-taaix goux jienv oc, 11 dauh mienh. Yiem haaix mingh haaix mbuo zuqc mangc jienv, duqv bun ninh maaih baengc, duqv bun ninh buangh zuqc mv benx nyei jauv, hiuang sic orqv sic. Jien-fei waac huv naaic, hiuang sic naaic se maaiz tengx gau wuov อุบัติเหตุ aqv, haaix nyungc la'haaix wuov รุนแรง nyei nyungc wuov, naaic ninh hiuang sic, heuc hiuang sic orqv sic naaic. Sic dauh se benx คดี nyei jauv, hiuang naaic se benx gorngv ciouv nyei jauv, waaic nyei jauv. Heuc ninh mbuo tengx goux jienv, mingh haaix bung niouv cie, yaac bun ninh mv duqv buangh zuqc jaax, mv duqv buangh ninh gorngv bun cie zong jaax, mv bun cie mbienv, lorz zinh lorz nyaanh bun ninh mbuo mingh haaix bung yaac buangh maaih nyaanh nyei jauv. Heuc ninh mbuo goux longx mv biauv mienh. Mbuo goux duqv longx nor, dieh hnoi mienh hiaangx jienv daaih, maaih zinh maaih nyaanh jienv daaih, mbuo dorn-jueiv fun-faqv yaac laengz zingh ninh mbuo, gorngv tengx duqv mbuo njien-youh. Ninh mbuo yaac wuov ndaangc mienv yaac, ninh mbuo nyei doic hiuv duqv gorngv, m'dauh mienh dorn-jueiv longx daaih haaix zanc bun nyaanh longc, mingh tengx ninh orn zouv zoux haaix nyungc, bun ninh zorc biauv, maaiz lingh maaiz deic bun ninh. Wuov ndaangc yaac maaih mengh maaih hoc nyei, ninh mbuo mienv nyei doic mv baac maaih mengh maaih hoc. Ninh mv baac ndau wuov mv zuqc nyaiv ninh mbuo nyei doic, maaih kuaam hnangv nor. Tim mienh kuv naaic, daaih dongh mbuo mingh zuqc dauh siang-mienh mbuo zuqc mingh ndiev นายอำเภอ wuov, นายทะเบียน wuov, mingh jaeng ninh mbuo. Ih zanc loz nyei maaih mbu'ziex dauh, ih zanc duqv dauh bieqc daaih, benx dorn benx sieqv duqv mbu'ziex hnyangx, aengx bieqc jienv mbuo nyei ทะเบียนบ้าน, heuc dieh hnoi maaih haaix nyungc, benx haaix nyungc, naaic maaih รัฐบาล, maaih mbuo nyei hungh jaa domh ziouv goux jienv yaangh nyei jauv, yiem nyei jauv mbuo tim jienv mbuox liuz mienv, บอกกล่าว, mbuo nyei ong-taaix mbuo บรรพบุรุษ, haaix dauh yaac haiz, haaix dauh yaac hiuv, oix zuqc lomh nzoih ดูแล, lomh nzoih goux nor, hnangv nor. Tim mienh kuv hnangv nor. Ninh dongh wuov ndau ninh mbuo mbenc hnaangx wuov, buatc wuov dauh siang-mienh, dauh nyaam, dauh mbuangz naaic daaih taux wuov domh gaengh ndaangc, buatc souv jienv wuov ninh mbuo sipv mienv mienh yiem wuov biomv wuom peiv peiv naaic, naaic ninh maaiz kuaam gorngv, m'dauh mienh naaic mbuo mv hiuv duqv ninh nyei ชะตาชีวิต, ninh cuotv seix ziangh hoc buangh zuqc nongx buangh zuqc ciouv mbuo mv hiuv. Gamh nziex ninh nyei sin maaih สิ่งชั่วร้าย gan jienv daaih. Naaic ninh mbuo ปัดเป่า, ปัดเป่า naaic ninh zoux faatv daaih biomv faatv, gan ninh daaih nyei ga'naaiv naaic, mv bun bieqc biauv orqc. Ninh nyei wuonh, ninh nyei wuonh mbaeqv, ninh nyei wuonh, ninh nyei tongv yangc bieqc duqv hnangv. Dongh mv benx nyei ชั่วร้าย gan ninh daaih wuov deix yiem naaic ninh ปัดเป่า, zunc guangc mingh, zorqv nyaanh cingv guangc mingh. Cingx daaih dorh nzuonx daaih bun mbuo nyei ong-taaix, gorngv wuov zipv jienv, tim jienv, tim naaic หมายถึง gorngv มอบ orqc, มอบ bun mbuo nyei บรรพบุรุษ lapv benx ninh mbuo สมาชิก hnangv norm joux waac naaic, dongh joux waac gorngv tim mienh kuv naaic hnangv naaic, duqv yietc dauh mienh daaih. Dongh ndau yungz duqv siang-gu'nguaaz wuov nyungc ganh nyungc. Yungz duqv siang-gu'nguaaz wuov nyungc naaic, ninh mbuo gorngv loz-hnoi yungz daaih mv duqv jiex ndaangc buo hnoi, ninh mbuo mv zuqc lorz hnoi, mv zuqc lorz hnoi tim. Mbuo zuqc aengx มอบ bun mbuo nyei ong-taaix mbuo zipv gorngv siang-mienh, siang-fu'jueiv hnangv nor. Yungz daaih hnangv วันที่ 1, วันที่ 1 yungz daaih nor, mv duqv bun ninh jiex วันที่ 3. Jiex ndaangc วันที่ 3 mingh nor, วันที่ 4 jiex mingh nor, mbuo zuqc lorz hnoi aqv. Zuqc lorz hnoi daaih tim norm mienh kuv mbuox mbuo nyei ong-taaix. Se gorngv mbuo lorz hnoi daaih, lorz mienh daaih tim mienh kuv naaic, ninh mbuo gorngv mbuo mangc mv buatc, mienv buatc. Dongh ninh dauh gu'nguaaz naaic, ninh nyei maa yungz ninh naaic, ninh oix zuqc maaih gorngv ธรรมชาติ nyei ga'naaiv. Mbuox mienh mv gorngv, mienh mv gorngv saeng-kuv jai dungz, ngongh maaz, haaix nyungc dongh wuov, ninh oix zuqc maaih la'hopv nyei ga'naaiv zorpc jienv daaih. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc lorz mienh tim mienh kuv naaic, oix zuqc buatc ninh mbuo ndamv wuom an jienv wuov, ndamv yienv wuom an jienv wuov, buatc ninh mbuo ceqv wuom naaic, หมายถึง ninh mbuo ปลุกเสก, ceqv wuom daaih biomv peiv peiv nyei wuov. Naaic ninh mbuo ปลุกเสก yienv wuom naaic benx น้ำมนต์ ล้าง wuov สิ่งสกปรก, สิ่งสกปรก nyei ga'naaiv. Ninh mbuo cingx daaih biomv. Gorngv bun dauh i dorn-maac fai i sieqv-maac orqc, nyei sin naaic yungz guaax maaih nziaamv, maaih haaix nyungc la'haaix la'hopv nyei ga'naaiv gan daaih naaic tengx nzaaux nzengc mingh, laangv nzengc mingh. Laangv nzengc mingh benx สะอาด, ninh nyei maa yaac สะอาด, ninh nyei dorn ninh nyei sieqv yaac สะอาด nzengc mi'aqv. Mbuo cingx daaih morpc bun mbuo nyei ong-taaix. Mbuo ong-taaix naaic maiv nzueic, maiv สะอาด nyei ga'naaiv ninh mbuo mv lamh orqc. Mbuo zuqc hnangv nor gorngv saax uix nor, m'joux waac naaic. Saax uix naaic dongh m'joux waac nongc น้ำมนต์ laangv wuov สิ่งชั่วร้าย, laangv wuov สกปรก. Ninh mbuo gorngv maaih uix, maaih uix naaic dongh nyungc ga'naaiv สกปรก, la'hopv nyei ga'naaiv. Zorqv nzaaux nzengc mi'aqv cingx daaih heuc daaih ngamv jienv wuov dieh ga'hlen wuov, ninh mbuo morpc, morpc bun mbuo ong-taaix naaic. Ngamv jienv naaic mbuo, mbuox ninh mbuo dunh mv dauh fu'jueiv. Ih zanc ninh mbuo mv biauv mienh yietc zungv maaih biaa dauh, mv duqv mv dauh siang-fu'jueiv bieqc daaih, benx dorn fai benx sieqv. Mbuo zuqc tim jienv gorngv zoux haaix nyungc nor wuov, mbuo zuqc gorngv norm gorn maaih รายละเอียด. Dieh hnoi mbuo cingx daaih gorngv duqv cing-baeqc mbuox mienv. Mbuo zuqc daaih gorngv, naaiv dauh fu'jueiv naaiv morpc caux ninh nyei die ninh nyei maa mbuo funx ninh nyei ลูกสาวคนที่หนึ่ง fai ลูกชายคนที่หนึ่ง. Duqv naaic mbuo mbuox mbuo nyei ong-taaix duqv hiuv nzengc. Liuz mbuo tim jienv, dieh hnoi mbuo zoux wuonh, zoux haaix nyungc ninh mv nangc nongx, zoux haaix nyungc naaic mbuo maaih dorngx gorngv nyei. Heuc ong-taaix mbuo oc, dongh wuov ba'hnyangx fai m'hnoi wuov fai jiex daaih wuov, dongh wuov tim haaix dauh funx da'yietv fai da'nyeic wuov, dongh dauh mienh ih zanc maaih ปัญหา, maaih baengc maaih haaix nyungc, fai yaac taux ninh gorngv hlo daaih guaax dang aqv, taux ninh hlo daaih longc auv longc nqox aqv, taux ninh oix zuqc mingh hlo daaih cuotv nyiec guoqv mingh lorz zinh lorz nyaanh ni, mbuo ndaauh ong-taaix goux ninh naaic, ninh maaih gorn maaih baengc ni, yietc biauv mienh naaiv mbu'ziex dauh yaac maaih, oix zuqc maaih nzengc. Buangv ziepc, mbuo tim nyei mienh kuv zorqv jienv biangh mienv goux jienv. 12, 13 hnyangx, mbuo cuotv biangh liemh, cuotv biangh liemh mingh, benx naaiv domh mienh. Ninh gaengh cuotv biangh liemh naaic benx เด็กชาย fai เด็กหญิง. Mbuo cuotv liuz biangh liemh naaic ninh benx นาย fai benx นาง mi'aqv orqc, benx domh mienh mi'aqv. Nor hnangv nor, mienv nyei jauv naaic hnangv nor. Yietv cuotv biangh liemh mienh nor guaax dang naaic niaa, guaax dang naaic บวชพระ naaic, mbuoqc daaih benx mbuo nyei ong-taaix บรรพบุรุษ naaic, ninh mbuo lapv duqv benx ninh mbuo สมาชิก, ninh mbuo gauh goux duqv nongx aqv orqc. Mbuo mbuoqc liuz benx ninh mbuo nyei dorn-jueiv, ninh mbuo fun-faqv mi'aqv, biaux mv ndutv aqv. Janx mv baac ih zanc Janx-Taiv nyei doz-leiz mv baac da'hnangv nor, ninh mbuo mbuoqc Janx naaic ninh mbuo maaih ninh nyei hnyangx-daauh. Janx บวชพระ naaic 20 fai 21 laeh. Ninh mbuo mbuoqc, mbuoqc liuz naaic meih faaux lungh njiec ndau mingh haaix ndau lorz nyanc haaix ndau nongx ninh mbuo dieh hnoi nqa'haav hingv อนาคต ninh mbuo daic mingh mv baac ninh lorz duqv buatc gorngv ninh mbuo dorn-jueiv yiem haaix nyei. Mbuo mienh mv baac hnangv nor, mbuo mbuoqc liuz guaax liuz dang, dieh hnoi ninh mv caux mbuo yiem mv baac mbuo daic mingh, mbuo oix nyanc oix hopv mbuo mingh lorz duqv buatc ninh. Daaih dongh loz-hnoi wuov benx i dorn-maac fai i sieqv-maac, ninh mbuo lorz duqv buatc doic, benx ninh mbuo nyei hiuv duqv ninh mbuo muoz-doic hnangv nor. Ninh mbuo sou-nyouz gorngv daaih naaic sipv mienv nyei waac naaic, gorngv mbuo mv mbuoqc, mbuo benx domh mienh daaih mbuo yaac mv mbuoqc nor, ninh mbuo gorngv naaic benx ndau hieh ga'naaiv, ninh mbuo mv lapv hiuv, benx ndau hieh ga'naaiv mi'aqv. Maaih hnyouv ninh mbuo yaac mv haih goux, ninh mbuo mv haih tengx nor. Hnangv nor, mbuo naaiv se daaih gorngv, mbuo yangh haaix diuh jauv mbuo zuqc yangh taux dorngx aqv, dongh norm dorngx. Mbuo zaangc mienv fu'jueiv hlo mbuo daaih oix zuqc tengx ninh mbuo guaax dang. Ninh mbuo hlo oix zuqc tengx ninh mbuo dorng jaa, gorngv แต่งงาน lorz auv bun ninh mbuo longc. Mbuo domh mienh nyei gong naaic mv zeiz fu'jueiv nyei gong. Mbuo zoux duqv jiex deic-bung mienh hiuv duqv gorngv, buonc mienh domh mienh liuc leiz goux fu'jueiv. Mbuo zoux mv jiex ปล่อยปละละเลย, Deic-bung mienh nyei duqv nongx, mbuo nyei mv duqv nongx naaic. Mienh aeqv, daaih liemh mbuo fu'jueiv mangc, liemh mbuo domh mienh mangc taux mbuo nyei nzengc, nyei hmien nzengc hnangv nor. Deix jauv mv gorngv yangh haaix diuc jauv, haaix norm ศาสนา zoux nongx nyei jauv ninh daaih duqv nongx, mv dungx hnamv waaic. Ninh hnamv waaic naaic, Janx gorngv, Janx-paqv gorngv, duqv jauv gorngv, mbuo hnamv waaic naaic, nyungc baav jauv naaic mbuo hnamv hnangv mv zoux mv baac benx บาป mi'aqv, benx zuiz mi'aqv. Hnangv nor, maaih mienh fiou gong-daqv, nza'baengx gorngv fiou gong-daqv, dorh mienh daaih nzaaux nzuih, gorngv mbuo naaic, mbuo yangh diuc jauv maiv nzueic mv benx, gorngv yie mbuo nyei nongx deix jauv naaic, mangc mv duqv gox nyei mienh, mangc duqv gox mienh aeqv, meih yaac mv duqv gorngv yie, yie mv duqv gorngv meih. Mienh mienh muoz muoz, maaih nyungc bun nqoi nyanc, laanh tengx laanh. Mbuo mv duqv dorh deix jauv daaih doic zingh gorx-youz, gorngv daaih benx win benx wangv, tengx mv duqv haaix nyungc. Hnangv nor, mienh muoz-doic, ziux wuov gorngv duqv nzoih naaic camv haic, gorngv mv nzoih. Zoux hlo nyei jauv, ong maiv haih zoux, maiv haih แนะนำ, mv baac hiuv deix nyei lorqc, hiuv maiv camv, hiuv maiv nzengc. Se daaih manc-manc gorngv jienv mingh, yietc nzunc gorngv deix dien, njaaux mv deix waac, jangx jienv mienv nyei waac. Ninh mbuo sipv mienv, mbuo gorngv mbuo hiuv deix gorngv mienv nyei waac nor, mbuo hiuv duqv mienh tengx mbuo zoux naaic, mienh gorngv nongx gorngv ciouv naaic mbuo hiuv nyei, mbuo zuqc hiuv nyei. Mbuo yaac mv hiuv nyei. Duqv mienh lormx lormx gorngv naaic, ninh mbuo gorngv haaix nyungc ga'naaiv, gorngv ndongc lauh, taux haaix zanc ceix baac, mbuo mv hiuv. Mbuo zuqc hoqc hiuv deix daaih. Ninh mbuo gorngv deix dorngx naaic gorngv haaix nyungc hnangv nor. Jai, ninh mbuo sipv mienv, ninh mbuo gorngv jai-dauh buangh zaangv. Mbi mbenc, mbi mbenc yietv norm jai-dauh buangh zaangv naaic se gorngv mbuo mbenc daaih, mbenc naaic mbuo se guih daix norm jai, hliangv norm jai daaih mbenc daaih orqc. Ninh mbuo sipv mienv naaic ninh mbuo gorngv nyei niaa, dorh nzuqc daix daic daaih, mingh cun biei, paaix gu'nyuoz nzaaux nzengc daaih, cingx daaih mingh zepc, zepc naaic ninh gorngv zouv mi'aqv orqc, zouv zuoqc, zepc zuoqc. Cingx daaih mbenc cuotv naaiv ting, an jienv naaiv dieh, aengx an yietc louh hung, an yietc norm wuom-yienv, maaih biaa norm zanc kungx wuov, ninh gorngv biaa bui linh kuaa diuv zaanv aac. Biaa bui linh kuaa diuv zaanv naaic se maaih biaa norm zaanv mbaih jienv mingh naaic, gorngv linh jienv mingh orqc, liuh linh mbaih jienv mingh wuov. Linh kuaa ziouv zaanv naaic, mienv gaengh taux mbuo mv gaengh an orqc naaic, dangh mienv taux nzoih mbuo se daaih dox diuv an bun ninh mbuo hopv. Jai-dauh buangh zaangv naaic, jai dungz ninh mbuo heuc feix juoqv saeng-dauh. Mbi mbenc feix juoqv saeng-dauh. Feix juoqv naaic, feix naaic se gorngv biei norm, juoqv naaic biei jieqv buoz-zaux. Dungz naaic ninh biei jieqv buoz-zaux ni, maaih i jieqv buoz, maaih i jieqv zaux. Feix juoqv saeng-dauh, saeng-dauh naaic maaih tengx gorngv yietc dauh dungz, yietc dauh saeng-kuv wuov nyungc wuov, yietc norm yietc dauh satv wuov nyungc wuov, saeng-dauh. Mbi mbenc feix juoqv saeng-dauh. Wuov saeng-laangh zuoqc liuc, gorngv-fiem la'hapv, gorngv-fiem la'zorngc, douz-leiz wuoqc qiex, m'deix naaic feix juoqv dunh yunh naaic ninh mbuo se gorngv taux mbuo dorh ninh nyei dungz hlan lo haaix ga'naaiv, biei jieqv buoz-zaux yiem nzoih m'nqorngv yiem nzoih, dorh dungz hlan an nzoih daaih bun mbuo nyei ong-taaix duqv laengz. Naaic se mienv nyei waac, feix juoqv saeng-dauh. Lorngh lienh zeiv maaz. Lorngh lienh zeiv maaz naaic gorngv taux mbuo zeiv maaz dorngh wuov. Nyungc mienv naaiv ninh oix zuqc zoux hlo nyei jauv. Mbuo zuqc maaih zeiv maaz dorngh. Maaih tengx gorngv zoux hlo nyei jauv aqv. Mbuo guaih siangx mienv ndaauh ong-taaix naaic, maiv haaix dauh longc zeiv maaz dorngh, longc baeqc zeiv naaic. Mbuo laaix mbuo heuc baeqc zeiv naaic. Baeqc zeiv nyaanh zinh orqc. Mbuo ganh gorngv baeqc zeiv nyaanh zinh naaic, mbuo hnangv naaic gorngv mingh benx ธรรมดา guaih กระดาษเปล่า la'haaix hnangv. Mbuo ciex daaih oix zuqc huaax zinh nor niaa, mbuo loz-hnoi diuh gouv naaic hnangv naaic daaih. Mbuo zuqc huaax zinh. Ih zanc naaiv baeqc zeiv mbuo huaax ปลุกเสก, huaax bun ninh benx nyaanh, benx jiem benx nyaanh, dorh mingh maaiz duqv ga'naaiv nongc duqv wuov nyungc. Mbuo gorngv huaax zinh hnangv nor, หมายความ hnangv naaic. Lorngh lienh zeiv maaz, ninh mbuo njunc, daauh njunc naaiv biei kuaaiv, da'nyeic njunc aeqv, i kuaaiv, da'faam njunc aeqv, yietc kuaaiv, da'feix njunc aeqv, yietc kuaaiv. Yietc dorngh naaic maaih biei matv, maaih biei matv, maaih matv naaiv สี่ใบ, maaih matv สองใบ, มัดที่สาม หนึ่งใบ, มัดที่สี่ หนึ่งใบ. Ninh mbuo nyatv yietc baav naaic, yietc dorngh zeiv maaz naaic ninh ราคา ninh gorngv maaih 120, 60 buonc, 30, 24 buonc. Naaic ninh gorngv ninh ตีราคา 120 mbatv, 40 mbatv, 60 mbatv. Hnangv nor ninh mbuo hnangv nor naaic ninh mbuo mborqv benx ราคา bun mienv. Deix mingh zoux haaix nyungc yaac nyungc gauh maaih ราคา เปรียบเทียบ hnangv ih zanc mbuo naaiv, mbuo nyei เงินไทย caux เงินดอลลาร์ naaic ราคา mv bieqc hnangv. 10 mienv naaic หมายถึง baeqc zeiv naaic hnangv mbuo nyei Janx-Taiv nyaanh, zeiv maaz naaic hnangv deix nyaanh ดอลลาร์ fai wuov nyungc, เปรียบเทียบ ninh hnangv deix nor, ninh gauh maaih ราคา nyei ga'naaiv. Hnangv nor, deix waac naaic, mbuo ndaauh ong-taaix zoux ziouv oc, heuc ninh mbuo, mbuo mienh naaiv, mbuo yaac daaih zuqc laengz gorngv, mbuo sipv mienv mienh gorngv waac แทน mbuo เจ้าของ, gorngv yie mbuo hngongx haic, haaix nyungc yaac mv hiuv, haaix nyungc yaac mv haih zoux, haaix nyungc yaac mv haih hiuv. Ninh mbuo sipv mienv mienh tengx gorngv mbuox mbuo, ong-taaix mbuo zuqc daaih tengx mv buonc mienh. Haaix nyungc mv maaih, mbuo zuqc tengx taux maaih. Haaix nyungc mv nzueic, mbuo zuqc tengx taux nzueic. Naaiv ninh mbuo gorngv deix waac naaic ninh maaih i yiemc buo yiemc waac orqc. Heuc mienv nzuonx daaih cui naaic, joux waac naaic cui naaic หมายถึง gorngv dorh ga'naaiv bun mbuo mv buonc mienh. Mbuo haaix ndau mingh haaix ndau buatc mv maaih เจ้าของ nyei ga'naaiv maaih ราคา nyei, mbuo dorh nzuonx daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo duqv nyanc duqv nongc, benx ราคา, benx nyaanh, benx haaix nyungc aqv nongc. Joux waac naaic heuc cui. Cui mbuo, bun mbuo nyei yietc biauv mienh hiaangx. Cui mbuo, bun mbuo yietc biauv mienh naaiv dauh dauh guai. Guai naaic ninh gorngv 聪明 orqc, 聪明伶俐 naaic guai, dauh dauh guai. Aengx cui mbuo butv zoih butv zieqv orqc, maaih zinh maaih nyaanh. Cui gorngv wuov 聪明, nduoh ndongh fu'jueiv nyei jauv naaic, ninh mbuo cui, cui ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic yaac bun ninh zoux camv duqv camv, zoux zoqc duqv zoqc, bun ninh maaih zoux yaac maaih sou, maaih siou, maaih zoux yaac maaih nyanc, maaih zengc. Mienh mv buonc mienh mv zoux ndeic ni, ninh mbuo mingh zoux saeng-eix ค้าขาย 买卖, heuc ninh mbuo mingh cui bun mienh, kaeqv mienh mbuo nyei ลูกค้า, kaeqv mienh daaih lorz mbuo, buangh mbuo, maaih haaix nyungc mbuo maaic haaix nyungc, zoux haaix nyungc naaic bun mienh tengx jienv mbuo, luomh mei tengx mbuo maaiz, tengx mbuo maaic, dorh zinh dorh nyaanh bun mbuo cui. Yie mv zeiz zoux saeng-eix ni, yie yungz jai yungz dungz maaic. Oix zuqc heuc ninh cui jai cui dungz. Mbuo muangx jienv oc, mbuo dih hnoi mbuo สังเกต muangx ninh mbuo gorngv, cui nzuonx dungz njoh, dungz zoih mienz njoh, jai zoih mienz zeix ninh niaa. Cui naaic dungz bun ninh buangv mbuo nyei dungz njoh, maaih sienx dungz njoh dungz buangv nzengc. Jai zoih mienz zeix, jai yaac nongx, dungz yaac nongx, ninh heuc zoih. Dungz zoih jai zoih naaic ninh หมายถึง gorngv naaic ninh benx jiem benx nyaanh nyei ga'naaiv. Jai naaic mbuo maaic duqv jiem duqv nyaanh, maaic duqv camv daaih mingh maaiz jiem yaac duqv. Dungz meih maaic duqv nyaanh camv, meih maaiz jiem duqv. Benx mbuo nyei jiem nyaanh nyei ga'naaiv naaic, jai zoih dungz zoih naaic, m'joux waac naaic zoih naaic hnangv nor, หมายถึง benx mbuo nyei เงินทอง nyei jauv. Dungz oix zuqc buangv njoh, jai oix zuqc buangv zeix hnangv nor. Wuov mingh zoux saeng-eix mienh, ninh mbuo heuc cui wuov nyaanh buangv faang buangv koux wuov. Buangv faang naaiv se mbuo mienh loz-hnoi mbuo maaih kapv maaih faang, dapv jiem dapv nyaanh, mbuo siou ga'naaiv-jaaix naaic, mbuo zuqc maaih norm kapv maaih norm faang. Ndau wuov ndau gorngv mienz koux naaic, mienz koux m'joux waac nor, ong mv baac hiuv mv nangc เต็ม ร้อย, mv baac yie hnamv daaih koux m'joux naaic nor, dongh wuov mbuo mingh ฝากธนาคาร wuov, bun mbuo nyaanh ฝาก ndiev ธนาคาร zungv an buangv nzengc wuov nyungc eix leiz. Ih jaax lungh ndiev mbuo yaac mv maaih haaix dauh maaih naaic faang, mv maaih naaic kapv. Maaih faang maaih kapv, maaih jiem maaih nyaanh aqv. Janx-zaqc taux ninh mbuo daaih yietc zaqc mingh bouh deix ga'naaiv daaih duqv. Ih jaax lungh ndiev mv maaih mi'aqv. Mienh nyei nyaanh mienh yaac mv an biauv. An biauv yaac norm baav longc bieqc longc cuotv hnangv. Mv baac daaih sieqv mienv ninh mbuo gorngv nyei, cui jiem cui nyaanh, buangv faang buangv koux. Mbuo faang aqv, dongh naaic mbuo nyei, hnangv ih zanc naaiv ninh mbuo nyei ga'naaiv oc, liemh zeih gorngv cuotv joux aqv, ninh mbuo ตู้เซฟ, hnangv ninh mbuo ตู้เซฟ wuov nyungc ga'naaiv, dapv jiem dapv nyaanh, yiem mbuo biauv dauh dauh maaih. Ih zanc ninh mv maaih naaic, mv baac mbuo an wuov buangv koux wuov. Buangv koux naaic mbuo nyei สมุดบัญชี maaih nyaanh naaic daaih weic yiem buangv koux aqv, maaih nyaanh camv. Cui nzengc oc, longx nyei jauv. Cui mbuo fu'jueiv se bun ninh hlo siepv, nyanc hnaangx kuv, cui mbuo bueix mueic njormh, cui mbuo guai, hlo daaih dauh dauh haih lorz nyanc lorz hopv, haih lorz nyanc lorz hopv. Duqv bun ninh mingh wuov waaic nyei jauv. Cui mbuo goux mbuo, cui nzoih nzengc, goux nzoih nzengc daaih aengx cingx daaih hec tengx mbuo jiemx torngx, jiemx nqoi torngx nzaanx naaic dongh jangx jiez gorn ong gorngv wuov. Jiemx naaic se maaiz tengx. Haaix nyungc daaih mv baac yietc zaqc daaih ทำร้าย mbuo mv baac daaih gorngv maiv taux, ninh mbuo nqaeqv ndutv mi'aqv. Ninh mbuo dangv jienv naaic, o, naaic ninh oix daaih zorqv mbuo nyei fu'jueiv, daaih daix mbuo nyei fu'jueiv. Ninh daaih dangh ninh zorqv jauv nqaeqv nyei, bun ninh daaih mv taux mbuo wuov, bun ninh hnamv bienc jai mingh ganh bung mi'aqv. Hnangv nor, jiemx joux waac dongh nor, hnangv dongh joux waac. Torngx aeqv, maaih tengx zorqv guangc, tengx mbuo zorqv guangc mingh. Torngx nqoi torngx nzaanx wuov. Ndongc haaix cui ziangx longx nzengc, tengx mbuo mbungh zinh mbungh hoz, gorngv tengx mbuo jiemx nqoi torngx nzaanx. Maaih baengc yangh lungh daaih yaac bun ninh jiex hlang, yangh ndau daaih bun jiex ga'ndiev ndau-ndiev, mv bun zuqc mbuo naaic se duqv mv duqv yaac mv hiuv. Mbuo daaih zuqc hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, tengx mbuo jiemx nzaanx nzengc, tengx mbuo jiemx nzengc torngx nqoi. Maaih baengc yaac mv duqv daaih buangh zuqc mbuo, maaih sic dauh yaac mv duqv buangh zuqc mbuo. Lomh zinh nziouv hmuangx lorz nyanc lorz hopv, borngz mbuo borngz nziaaux yaac mv duqv daaih buangh mbuo. Buangh naang buangh sapv nyungc horngh nda'maauh, gorngv wuov janx-zaqc nyungc horngh duqv bun buangh mbuo. Naaic se gorngv dongh deix waac jiemx nqoi jiemx nzaanx aqv. Hnangv nor, zorqv deix jauv gorngv nzengc mingh, zorqv zinh zeiv bun nyaanh ninh mbuo naaic dongh deix waac naaic. Mv yiemc naaiv, mv yiemc nyaanh naaiv bun heuc ninh mbuo tengx mbuo zoux haaix nyungc. Mv yiemc aeqv, bun ninh mbuo zoux haaix nyungc naaic dongh deix jauv. O, naaiv 10 gorngv fai 20 gorngv oc, yietc kuaaiv zeiv gorngv funx 5 norm mbaatv, i kuaaiv funx 10 mbaatv. Ih zanc lungh ndiev gorngv mienv nyei nyaanh yangh, mbuo mienh nyei nyaanh haaix nyungc yaac zanc mingh. Biaa gorngv naaic nor daaih mv nangc maaih mienh bun aqv lorqc. Mbuo hnamv ninh zoqc haic. Hnangv ih zanc mbuo naaiv 50 dangv lienz se lengx, 25 dangv naaic mbuo mv nongc. Hnangv nor, mbuo zuqc bun camv dien. สำคัญ nyei dorngx mbuo zuqc bun camv deix. Ninh mbuo gorngv sipv mienv hec bun muonv, bun nyaanh, bun zeiv, bun muonc deix naaiv dongh naaic. Mbuo สำคัญ dorngx mbuo bun camv deix. Zeiv naaic yaac mv jaaix orqc, mbuo bun camv deix. Mbuo hnamv daaih gauh longx. Beiv mbuo yangh mienh naaiv zoux gong, yaac hnoi duqv 300 naaiv, ninh mbuo zoux gong longx nyei, ninh mbuo ba'ziouv bun mbuo 400, 500 naaiv, mbuo daaih a'hneiv gau. Mienv mv baac hnamv daaih hnangv nor, bun camv deix ninh mbuo a'hneiv. Hnangv nor longx hnyouv caux mbuo. Ih hnoi gorngv diqv dien, muangx gaax mienh muoz-doic, haiz aengx oix hiuv camv mingh nor, mbuo maaih qangx haaix ndau maaih dorngx borqv waac, borngz waac, gorngv haaix nyungc wuov mbuo maaih dorngx bieqc nzemx, mbuo gorngv deix daaih bun ong hiuv, ong aengx lorz gorngv camv jienv mingh. Mbuo gorngv camv daaih, mienh yaac maiv ziangh hoc muangx mv dorngx. Yietc diuh jauv zoux ziex nzunc nyei muangx, zoux ziex douc nyei muangx, hnangv nor, mv nangc haic, mbaih mv yuonh. Hnangv nor, gorngv mv ndaauv yaac daaih weih ndaauv mi'aqv. Dongh deix jauv hnangv nor gorngv daaih, mienh muoz doic, ong gorngv daaih, maaih deix gorngv daaih, maaih mienh oix, maaih mienh maiv oix, maaih mienh longx hnyouv, maaih mienh waaic hnyouv. Ong naaic gox aqv. Ong maiv gamh nziex aqv, mv gunv aqv. Ih hnoi daaih funx duqv ih hnoi, njang hnoi daaih funx duqv njang hnoi. Maiv gorngv mbuo gaav, mbuo yiem mbuo nyei ชีวิต, gaav mbuo nyei ziangh hoc, yiem nyei ziangh hoc, gorngv jienv mingh, benx longc wuov deix se daaih longc, mv benx longc wuov deix zorqv guangc nqoi, yaac mv duqv daaih jangx hnangv nor. Se bun mienh muoz-doic yiem deic-bung lungh ndiev, haaix dauh yaac zuqc duqv longx, haaix dauh yaac oix baengh orn. Se mbuo longx nyei jauv, baengh orn nyei jauv, mbuo zuqc zimh, mbuo ganh zuqc zimh lorz, mbuo ganh zuqc mingh ค้นคว้า mingh lorz. Ninh mv haih daaih lorz mbuo, mbuo zuqc lorz. Mbuo liepc hnyouv lorz, zoux longx nyei mingh lorz naaic, ninh mv duqv camv, ninh duqv zoqc. Hnangv nor, bun mbuo mienh muoz-doic yiem haaix norm guoqv, mbuo 12 fingx Iu-Mienh, dauh dauh bun ninh hnangv ong gorngv nor, mingh haaix bung, mingh haaix diuh jauv, yaac buatc nzueic, buatc njang nyei jauv, buatc longx nyei jauv bun mbuo. Hnangv nor, yungz dorn yaac ziangh horngh, yungz sieqv yaac ziangh horngh. Dorn yaac hnamv domh mienh, sieqv yaac hnamv domh mienh. Mbuo hnamv domh mienh, dieh hnoi mbuo fu'jueiv buatc nyungc zeiv, nyungc zeiv naaic se Janx waac gorngv ตัวอย่าง, zoux nyungc zeiv nzueic nyei daaih, mbuo fu'jueiv naaic mv baac haih gan mbuo nyei jauv nyei. Mbuo buatc naaiv buonc baav mienh wuov, duqv aax nyungc yaac bun fu'jueiv, fu'jueiv gorngv, Zuqc meih mbuox ninh mbuo, maeqv deix bun meih nyei gorx fai meih nyei norngv, maeqv deix bun meih nyei ong, bun meih nyei gux orqc, maaih ong maaih gux, la'haaix maaih daa ong daa gux haaix nyungc la'haaix yiem nzoih wuov, yiem mbuo domh mienh loc, duqv deix hnyouv bun ninh mbuo dorh mingh, yietc dauh duqv deix, yietc dauh duqv deix nyanc liuz, ninh mbuo nyei cingx daaih gorngv ganh ceix lingc bun ninh mbuo. Ninh mbuo nitv hnyouv meih nyei dongh deix jauv naaic, domh mienh njaaux lauh daaih, ninh duqv cuotv jaa zuqc njaaux lauh daaih, ninh mbuo mv zuqc njaaux, ninh duqv daaih ninh hiuv duqv ganh dorh mingh bun nqoi, bun nqoi yietc dauh duqv aax nyanc. Naaic se longx nyei jauv, nzueic nyei jauv, mbuo zoux daaih yietc doic hnangv yietc doic, seix nzipv seix, yietc doic longx, ziex doic longx, baeqv doic longx. Mbuo mangc wuov ndau Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo nyei เล่นละครสั้นๆ la'haaix naaic, mbuo haaix dauh yaac buatc nyei orqc. Ninh mbuo zoux ตัวอย่าง bun fu'jueiv zuotc nyungc, nzengc-nzengc dorn buatc longx nyei, buatc wuov mbuangz, zoux doqc bun ong-buoc maaz-buoc, zoux mv bun, mv zoux longx bun, buatc ninh mbuo guaax daaih zorqv ninh mbuo nyei dorh mingh bun ninh nyei ong gux mbuo nyanc aqv. Zorqv wuov mv benx nyungc daaih bun ninh nyei domh mienh bun wuov ong gux wuov mv benx jiex nyungc aqv, dorh daaih bun ninh nyei die maa mbuo nyanc. Mv deix jauv longc mbuo haaix dauh buatc orqc. Naaic ninh mbuo zoux benx ตัวอย่าง naaic, ตัวอย่าง longx nyei ตัวอย่าง aqv naaic. Zoux bun mienh oix zuqc haih hnamv, hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo zoux mv deix jauv naaic, ninh se maaih nyei, gengh maaih ความจริง nyei, gengh maaih zien nyei. Ninh mbuo cingx daaih zoux daaih bun mienh zuotc nyungc. Deix jauv naaic ninh mbuo zoux daaih longc duqv zuqc, maiv zeiz zoux guangc. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Gorngv aa baac aa baac yaac gorngv ndaauv jienv mingh, ndaauv jienv mingh. Hnangv nor lomh nzoih baengh orn. Hnangv hnoi maaih ziangh hoc, ziangh hoc nor maaih ตลอด, haaix zanc maaih nyei lorqc. Lorz mv duqv waac gorngv, haaix zanc hnamv cuotv haaix nyungc, zoix daaih gorngv bun mienh muoz-doic, wuov fun-faqv duqv zuotc nyungc, duqv haiz, oix zuotc yaac zuotc, mv zuotc yaac mv benx nyungc. Dauh dauh baengh orn. Ih hnoi aengx gorngv taux deix fu'jueiv a'nziaauc waac. Lauh deix ong mv bun mangc, mv bun mangc hmien, mv bun mangc fangx. Ih hnoi hnyouv longx koi wuov loz-hnoi mienh nyei fangx bun mangc dangh. Hnangv nor, ih hnoi laengz zingh zuangx ziuh mienh muoz gorngv yiem naaiv 12 hlaax 20 dauh laangz zong mienh muoz-doic qiemx zuqc gorngv wuov tengx ninh mbuo jiex ninh jiex fuix, siang zorc baav jaa-fin lengh, mv nangc duqv buoz. Taux hnyangx saeng-yietv ndorm funx jienv mbenc daaih, gorngv joux baav waac bun mienh muoz-doic muangx a'nziaauc. Ziangh hoc maiv gaux, yaac mv duqv gorngv. Jiex daaih taux naaiv ih hnoi, zih hlaax saeng-faam cingx daaih mv maaih gong, ih hnoi mv maaih gong zoux, cingx daaih jangx taux mienh muoz-doic naaic taux gorngv ong longx nyei fai, mv haiz gorngv waac, mv haiz gorngv nyei lorqc. Gorngv ndorm muonz sipv mienv deix baav ziux bun mienh mangc. Dongh nor hnangv orqc, yaac mv maaih benx longc nyei waac. Ih hnoi mv baac mv maaih benx longc nyei waac lorqc. Se guaix gorngv daaih guangc jienv mienh muoz-doic benx longc se ginv jienv longc, mv benx longc se tov guangc nqoi. Ih hnoi deix dangh setv mueiz ziangh hoc, yie gorngv deix naaiv maaih mienh guai, maaih mienh maiv hiuv. Dongh maiv hiuv wuov deix oix hiuv, se muangx ong gorngv zuotc daaih longc. Dongh hiuv wuov deix yaac mv zuqc muangx, yaac mv dungx jatv. Mbuo mienh naaiv hnyouv mv fih hnangv, eix leiz mv fih hnangv, njien-youh jauv yaac mv fih hnangv, cong-mengh jauv yaac mv fih hnangv. Mbuo gorngv daaih dongh wuov yietc liuz longc duqv nyei jauv, mv zuqc gan hlaax orqc. Maaih naaiv mbuo mienh nyei zong-zei jauv naaiv ninh maaih gan naaiv hlaax mingh. Yietc norm hlaax beiv taux mv norm hlaax hoix hnoi, cih hlaax hoix hnoi nor, o, ninh yaac maaih jiu-gitv. Aav dangh nyeic hlaax, dongh norm hoix hnoi ninh yaac mv maaih jiu-gitv. Ninh eix leiz hnangv nor, ninh gan jienv hlaax mingh. Nor, ih hnoi ong gorngv nyei jauv naaic, se dongh wuov maiv gan hlaax wuov nyungc, zuotc duqv mbu'ziex, duqv mbu'ziex nyungc. Hnangv nor, gorngv deix da'setv mueiz wuov, mbuo gorngv yietc nzunc waac, maiv yietc deix mienh oix longc nyei jauv, yaac maiv mienh muangx. Hnangv nor, hnangv nor oc. Wuov, yiem naaiv mingh, ih hnoi yie gorngv naaiv se yietc seix hnyangx, yietc seix hnyangx, ih hnoi zih hlaax saeng-faam, Naaiv ninh nyei gaeng-japv hnoi, ih hnoi naaiv gaeng-zaangv, gaeng-zaangv hnoi. Hnangv nor, gorngv deix bun mienh muoz doic muangx a'nziaauc. Hnangv nor oc, mienh muoz doic aac. Gorngv taux ih hnoi buangh taux Zuangx Ziuh 12 fingx Iu-Mienh, maiv gorngv dorn yaac mv gorngv sieqv, lomh nzoih yiem mv norm lungh ndiev nyei mienh muoz, dorn yaac zeiz, sieqv yaac zeiz, gox yaac zeiz, lunx yaac zeiz, zeiz cien zeiz ceqv, zeiz mienh zeiz muoz nzaangc, zeiz mienh zeiz muoz nzengc oc, mienh muoz doic. Hnangv nor, nzunc wuov, yie gorngv daaih deix naaiv jiex hnyangx, i joux, jiex hnyangx nyei waac. Ih zanc jiex daaih naaiv, jiex ninh jiex fuix orqc, 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh zuqc zoux fiem-jei zingx orqc. Jouc ninh jouc fuix haaix dauh maaih zei maaih naanc maaih baengc, kuonx fim, kuonx sin, kuonx hnyouv, maaih nzaic zingh, guoqv zaangc nzaic zingh, laangz zong nzaic zingh, jaa-leiz nzaic zingh, nzaic louc, lomh nzoih mbeu njiec, gorngv-horh suiv bouc, bun suiv torngx heuc, ndapv bieqc sienh ninh sienh fuix, daic jaa naamh nyouz, Jangv Guoqv Iu-Mienh 12 fingx, dauh dauh goiv jiex fingx, yienc jiex dauv, goiv jiex sokv, yienc jiex, goiv jouc aqv yienc sien, goiv jouc aqv yienc sien, goiv fiem aqv yienc eix, goiv hmuangx aqv yienc njang, goiv ciouv aqv yienc nongx, baengh juangc nyei jauv goiv benx butv-zoih fuqv-gueix jaa-dingh jauv, maanc maanh dongh diuh eix, juangc diuh fiem, maanc maanh lungh ndiev zingx duqv kuh yiem. Se gorngv bun deic-bung lungh ndiev mienh maanh gorx-youz, yiem biauv yaac longx, cuotv nyieqc yaac longx. Yiem biauv yaac maaih biauv nyei, gorngv wuov ong-taaix ziux goux, ninh mbuo sienx ganh norm zong-zei yaac maaih ninh mbuo nyei domh ziouv ziux goux. Cuotv nyieqc se maaih fing ziux goux, maaih sokv ziux goux. Ziepc bung baeqv louc, mingh haaix bung se mingh buangh zuqc njang-laangc zih louc. Dauh dauh maaih wuonh maaih mbaeqv ziux goux buonv-sin, cietv zei batv naanc, cietv zei betv naanc, jiex liuz hiuang sic jiex liuz, njang fing wangc sokv nzie weih lungh ndiev maanc maanh gorx-youz, dauh dauh baengh orn. Hnangv nor oc, mienh gox mienh gorngv deix wuov lorngc dorngc waac. Jiex daaih gorngv taux deix naaiv mbuo a'nziaauc jauv orqc. Gorngv taux mouz mienh dauh dauh zoux duqv nyei jauv, maaih haaix nyungc jauv? Dauh dauh zoux duqv nyei jauv maiv zuqc longc buonv-zinh, yaac maaih leiz zinh. Mienh muoz doic hnamv gaax maaih haaix nyungc jauv? Haaix dauh hnamv duqv tong ziouc maaih gong. Saeng-eix jauv zuqc longc buonv-zinh. Zoux longx jauv maiv zuqc njiec buonv-zinh. Nyaanh zinh jauv maaih camv maaih zoqc, ninh haih maaih ziangh hoc, haih maaih nzengc. En-zingh jauv yietv doic zeix daaih, ziex doic duqv hiuv, ziex doic duqv bei. Maaih mienh Gorngv qiemx dauh mienh, qiemx dauh mienh yaac qiemx yienv hnaangx, camv dauh mienh camv diuc gong. Mienh camv deix hnamv longx deix, laanh bangc laanh. Zinh nyaanh jauv maaih camv deix yaac zuqc bingx. Nziex mienh hiuv, youc daaih gaav, youc maaih, youc nziex zaqc-zingh hiuv haih gan mbuo en-zingh jauv. Yietc zei camv, yietc zei nongx, maiv zuqc bingx, maiv mienh nouz, maiv mienh gaav, maiv mienh nzorng. Weic mienh seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv, mbuo ziangh daaih lauh, ziangh daaih gox, haaix nyungc yaac duqv buatc jiex orqc, duqv haiz jiex, duqv buatc jiex. Mbuo mienh naaiv, mienh gorngv loz-hnoi gorngv, maiv dungx zoux njimv ndaauv nor wuov, maiv dungx zoux lengc, mv dungx zoux hnyouv njimv ndaauv. Juangc laangz caux juangc biauv nyei jauv-louc leih maiv go. Mbuo maaih jauv, maaih jauv maaih louc daaih nyauv mbuo nyei jauv naaic, mouz norm laangz, mouz buonc mienh maaih, maaih camv maaih zoqc. Mbuo oix zuqc liepc hnyouv mbungh jienv. Ninh mbuo laangz zaangc jauv, ninh mbuo maaih mienh gox bun jaiv. Guoqv zaangc jauv maaih zoux jien mienh bun jaiv. Mbuo biauv zong jauv, zongc dauh maaih dauh nanv sic mienh bun jaiv. I hmuangv se maaih dauh nqox mv nanv njimh se auv oix zuqc nanv njimh, oix zuqc bun jaiv. Hnangv nor, cingx daaih maaih njien-youh jauv gan mbuo daaih, maaih ziex dorh. I hmuangv yietc dauh yietc diuc hnyouv, yietc dauh yietc diuh jauv mingh. Maaih dauh ceix, maaih dauh baic. Hoz daaih hoic zuqc haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh yaac maiv henh hnyouv, maaih naamh maaih nyouz yaac mv duqv njien-youh orn-lorqc fiem-jei. Dorn-jueiv se daaih, baix se daaih hnamv jienv mingh haaix ndau, se hnamv jienv nzuonx daaih lorz domh mienh. Mbuo maaih fu'jueiv mingh haaix ndau nzuonx, mbuo oix zuqc lorz nyungc, haaix nyungc hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv oix maaih ziex dauh, mbuo oix zuqc lorz jienv dorh nzuonx daaih bun. Hnangv nor, mbuo mienh nyei norm eix leiz hnangv naaic daaih. Mouz jaa mouz dorngx, mouz buonc mienh hnamv daaih, dongh naaiv Iu-Mienh zeix mbuo mienh nyei, maaih mba'nziu maaih m'nqorngv nyei laangh fim nyei mienh hnamv daaih doix-diuc. Aeqv, weic zuqc dongh deix maaih doix-diuc, aengx maaih nyungc baav eix leiz maiv doix dongh. Beiv taux mbuo caux mienh nziaauc naaic, mbuo oix zuqc hiuv mienh nyei hnyouv, mienh yaac oix zuqc hiuv mbuo nyei hnyouv. Gorngv waac cin daaih, gorngv duqv bieqc noic, lomh nzoih nongc jienv noic, manc-manc hnamv, manc-manc gorngv. Mienh guai mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo gorngv mingh gorngv dorngc, ninh mbuo guangc zuiz bun. Mbuo tov zuiz, ninh mbuo yaac guangc zuiz bun. Hnangv naaic nor, ong gorngv daaih lauh aqv, norm joux waac yaac mv zeiz gorngv ceng ong ganh guai, ong ganh hiuv naaic, maiv zeiz. Gorngv mbuox deic-bung mienh muoz-doic, dongh wuov ndau mbuo ninh ganh maiv hiuv duqv, ninh ganh guai fai hngongx wuov nyungc nor, mbuo gauh aqc duqv gorngv, mbuo cai maiv zuqc hnyouv. Mbuo ninh oix haaix diuc jauv, mbuo zuqc gorngv ei deix ninh. Ninh hiuv duqv mbuo oix haaix diuc jauv, ninh gorngv deix bun ei deix mbuo, cingx daaih bieqc noic. Maaih mienh hiuv duqv m'dauh mienh maiv oix nyungc jauv, ninh baac baac gorngv. Ninh caux m'dauh mienh maiv horpc, ninh baac baac dorh m'dauh mienh daaih gorngv doic ninh. Hnangv nyungc naaic, ninh mbuo gorngv lorz waac gorngv aeqv, lorz sic zoux. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv ong gorngv nyei waac hnangv nor. Haiz mienh gorngv waac maiv nyaangc mbuo, mbuo lorz jauv simv nqoi, maiv dungx caux ninh mbuo gorngv doix-dekc fih ndouv zoux. Doix-dekc fih ndouv zoux, maaih dauh guai, maaih dauh hngongx, dangh cuotv waac daaih cuotv deic-bung. Mienh camv haiz se gorngv m'deix i dauh mienh maiv horpc jaax, ninh mbuo mv gorngv duqv maaih paaix mengh, haaix dauh zuqc, haaix dauh dorngc, haaix dauh guai, haaix dauh hngongx, gorngv baeng baeng mingh, fih mbuoqc nzengc. Hnangv nor, dongh deix jauv maaih camv. O, gorngv daaih yaac maaih deix gorngv zieqc zuiz mienh, doix zuqc mienh hnangv nor, gorngv zieqc zuiz mv baac tov zuiz. Mbuo goiv duqv nyei jauv naaiv fiem-jei eix leiz, mbuo goiv duqv nzuonx, yienc duqv eix. Mbuo zoux dorngc mingh, mbuo tov zuiz daaux nqaang zoux nongx daaih, mienh gauh ceng mbuo, hiuv duqv gorngv ninh haih hnamv, haih mangc, haih samx. Hnangv nor, ziouc dingh lungh ndiev jauv senx daaih zuangx ziuh domh nzoih, dongh fiem dongh eix. Gorngv wuov, domh nzoih mangc jienv jauv yangh, meih mv duqv nziangc yie, yie mv duqv nziangc meih. Yietc norm laangz, yietc biauv nongx aeqv, yietc norm laangz nongx. Yietc norm laangz nongx aeqv, yietc norm, gorngv wuov, yietc norm mbuo nyei, gorngv wuov, yietc norm nquenc orqc, yietc norm nquenc nongx. Yietc norm nquenc nongx liuz, taux yietc norm saengv nongx. Yietc norm saengv nongx liuz, mingh taux yietc norm guoqv nongx. Dongh nor, ong gorngv daaih mangc daaih maiv dorngc aqv. Gorngv taux naaiv mbuo fiou fim gong-daqv jauv, naaiv loz-hnoi mienh gorngv, taux cuangx waac kux orqc. Taux cuangx waac kux naaic, ih zanc fu'jueiv nor yie hnamv daaih dorh buonc maiv hiuv. Taux cuangx waac kux naaic se dongh ih zanc naaiv ninh mbuo nyei zoux zaqc mienh, buonv jiv, mingh luv mienh, mingh luv taux nyanc horngh, nyanc kangv orqc. Mbuo Janx-Taiv waac gorngv ธนาคาร, mbuo an nyaanh nyei dorngx, hungh jaa zoux daaih mouz norm guoqv, ninh tengx baeqc fingx siou nyaanh nyei dorngx naaic, se gorngv mbuo nyei nyanc horngh, nyanc poux. Naaic joux waac yie hnamv daaih dongh wuov mbuo gorngv koux wuov norm nzaangc. Mbuo sipv mienv gorngv mbuox mienv cui, cui mienh ding buangv dorngc, cui mienh kuv buangv jaa. Mienh ding yaac gorngv mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei hmuangv doic. Mienh kuv yaac daaih dongh joux waac gorngv mbuo nyei ครอบครัว nyei maaih mbu'ziex dauh wuov, daaih benx mienh kuv nzengc. Mienh ding mienh kuv naaic duqv joux waac oc. Mbuo nyei ครอบครัว nyei, mv gorngv dorn-sieqv, mbuo nyei dorn-jueiv. Mienh ding aeqv, buangv dorngc, dorngc se maaih gorngv buangv biauv orqc. Mienh kuv aeqv, buangv jaa. Jiem nyaanh aeqv, buangv faang. Zinh zoih aeqv, mienz koux. Nyaanh nyei jauv lorz daaih buangv mbuo nyei faang. Mbuo loz-hnoi mbuo mienh maiv hiuv duqv gorngv maaih naaic nyaanh kangv ธนาคาร, mbuo biauv se daaih kuh yiem kuh nyaic mienh. Ninh maaih norm faang, siou zinh nyaanh jauv dapv norm faang. Maaih camv deix nyaanh diuh nyaanh norm, ninh mbuo mingh biopv njiec ndau-ndiev. Hnangv nor mbuo loz-hnoi mienh cingx daaih maaih naaiv zaqc zingh, janx-zaqc daaih luv biauv, bun biauv, luv mienh, daix mienh, Loz-hnoi maaih camv. Ih jaax lungh ndiev mouz norm deic-bung, mouz norm guoqv zaangc, maaih hungh jaa zeix duqv siou nyaanh dorngx, cingx daaih za'zingh jauv tuix jienv njiec. Mienh nyei biauv naaic, ninh maaih norm baav longc bieqc longc cuotv nyaanh. Maaih camv deix mienh bun hungh jaa siou mi'aqv, dapv jienv biauv-namx, dapv jienv nyaanh kangv. Nyaanh wuov, ninh mbuo nyei koux naaic, dongh naaic daaih bun mbuo mienh waac dongh naaic koux naaic. Nzuonx hnoi naaiv mbaih mienh gorngv maiv fioux fimx, taux cuang waac kux naaic, gorngv mingh luv mienh, daix mienh, bungx douz longc zinh longc nyaanh nyei zuiz nor, mbuo mv seix, zoux daaih mv seix ndaamv-dorng. Maiv zeiz gorngv ih zanc zoux waaic aeqv, nqa'haav seix zuqc ndaamv-dorng, maiv zeiz. Mbuo buatc daaih camv mi'aqv. Mbuo nyei ชีวิต, mbuo mv norm nyei maengc, mbuo mv norm nyei seix zoux waaic, mbuo ganh mv norm seix ziouc duqv buatc, mbuo ganh zuqc ndaamv-dorng. Jiex dorngc, gorngv zoux dorngc, zienh singx jauv. Zienh singx jauv, fu'jueiv naaic ninh mv hiuv orqc, zienh singx naaic gorngv haaix nyungc. Zienh singx naaic se gorngv taux mbuo dongh wuov ndau, ninh mbuo laangc jienv fangx, ninh mbuo zoux mbuoqc paqv fai maaih mienh gox mienh orqc, nzuonx seix wuov laangc jienv deix naaic, ninh mbuo singx, m'deix mienv nyei, mbuo heuc ninh mbuo gorngv zuangx singx naaic se dongh m'deix mienv. Mbuo ndorm muonz mbuo domh mienh daic mingh mv buoqv, mbuo daaih buoqv hungh mv deix ninh gorngv zienh orqc. Zienh naaic se ziangh jienv se mbuo nyei domh mienh daic mingh se benx zienh, benx jaa-fin. M'deix jauv loz-hnoi longc jienv nyei, mbuo mv baac gox mv baac mangc mv nzoih, maiv hiuv duqv, za'gengh buatc duqv zien mv buatc. Dongh naaic ninh mbuo gorngv zoux dorngc mienv nyei jauv-louc, hoz daaih gorngv zeiv-fun zeiv-faqv, haiz la'nyauv orqc, hnangv nor. Mbuo mv baac maiv hiuv duqv gorngv zien maaih jaav maaih maiv hiuv. Mbuo mienh yiem seix zaangc, yiem lungh ndiev, oix zuqc gan loz-hnoi mienh nyei gorngv nyei waac gouv waac. Mienh gorngv, mienh aeqv, oix longc loz, lui-houx oix zuqc longc siang. Lui-houx loz naaic maiv haaix dauh oix longc. Mienh naaic, siang-mienh naaic mbuo lorngx gaengh buatc hnyouv. Ninh yaac mv buatc mbuo nyei, mbuo yaac mv buatc ninh nyei. Hnangv nor, cingx daaih gorngv mienh naaic juangc deic-bung lauh loz, mbuo cingx daaih hiuv duqv ninh nyei hnyouv, ninh yaac hiuv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, mienh aeqv, oix longc loz, lui-houx oix longc siang. Nyanc aeqv, maiv jiex lunx, hnamv maiv jiex gox. Nyanc nor mienh lunx mienh nyanc duqv henv, nyanc duqv siepv. Hnamv nyei jauv nor, mienh gox gauh hnamv duqv gox, hnyouv gauh namx, hnyouv gauh suonc. Mienh gorngv, nyanc mv jiex lunx naaiv, hnamv maiv jiex gox, aeqv, dongh norm dorngx. Cingx daaih gorngv, loz-hnoi soux-nyouz gorngv, porc liv oc, hinc lux bun tongh wuonx benv dix, luonx guv bun tongh wuonx laauv yinh. Mbuo oix mingh haaix diuh jauv taux norm laangz, mbuo lorz mv buatc jauv-kuv, mbuo zuqc naaic benv dix naaic gorngv, Janx-Taiv waac gorngv, mbuo nyei พื้นที่ oc, พื้นที่ nyei mienh muoz, yiem norm laangz nyei พื้นที่ nyei mienh muoz naaic, wuonx benv dix. Mbuo lorz mv buatc jauv-kuv, mbuo zuqc naaic laangz zong mienh. Ninh mbuo cingx daaih mbuox mbuo, jauv-kuv yiem haaix mingh aeqv, taux haaix, taux haaix, taux haaix. Mbuo gorngv gouv haiz loz-hnoi, mbuo fu'jueiv haiz domh mienh gorngv, dongh joux fai joux zuotc daaih gorngv maiv zien. Mbuo zuqc aengx naaic mienh gox mienh, yietc dauh borqv deix, yietc dauh borqv deix, cingx daaih gorngv duqv tong. Naaic deix jauv naaic ninh maaih hnangv naaic. Mienh gorngv, Ziouc dingc mv maaih kungx deic, seix zaangc mv maaih henh mienh. Norm lungh ndiev naaiv ninh mv maaih norm dorngx gorngv maaih nzong ndau, maaih ziouv, maaih mienh goux, mv maaih. Ninh maaih ziouv laengz nzengc, maaih ziouv goux nzengc. Lungh ndiev seix zaangc naaiv mv maaih henh mienh. Duqv dauh mienh mv zuqc zoux, maaih nyanc maaih hopv, yie ndau jaa-daauh horngz mueiz naaic mv maaih. Maaih nyei lorqc, dongh nyungc mienh aeqv, mv maaih dauh oix benx orqc, mv maaih dauh oix zoux dauh mienh. Hnangv nor, yie ndau jaa-daauh horngz mueiz, haaix ndau mbui, mingh haaix ndau, haaix ndau hitv duqv mienh camv, hungx jienv mingh, ninh haih buangh nyanc hopv jauv. Dongh nyungc mienh bingx duqv jienv naaic, mienh bingx mi'aqv. Mienh maaih haaix nyungc yaac mv bun hiuv mi'aqv. Naaiv se daaih mv maaih haaix dauh oix benx, yaac mv duqv bun haaix dauh benx orqc. Hnangv mv benx nyei jauv naaic, yaac mv bun haaix dauh hnangv, yaac mv bun haaix dauh buangh. Mienh gorngv maaih zung nzuqc, se oix zuqc maaih norm paiv, maaih norm jorngx, se oix zuqc maaih norm ngau. Maaih dauh dorn yaac oix zuqc qiemx dauh sieqv. Maaih dauh sieqv zuqc qiemx dauh dorn. Oix nongc dorn-jueiv zuqc dorng jaa. Oix nongc njien-youh zuqc kouv ndaangc. Oix nongc mienh hnamv mbuo zuqc zoux hnyouv zingx. Oix nongc jaa-dingh nongx cai-doix oix zuqc dongh fiem. Jaa-dingh naaic se gorngv mbuox mbuo fu'jueiv oc. Jaa-dingh maaiz tengx mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei biauv, มรดก, maanc horngh naaic mbuo heuc jaa-dingh. Jaa-dingh naaic ninh maaih camv maaih zoqc, mv fih mbuoqc, mv fih hnangv. Yietc norm biauv yaac jaa-dingh. Gu'nyuoz maaih gorngv wuov, maaih caeng-yienv nongx, maaih gorngv wuov jaa-dorngx ga'naaiv nongc, buangv biauv nzengc, haaix nyungc naaic ninh mbuo heuc jaa-dingh ga'naaiv. Hnangv nor, oix nongc naaic jaa-dingh fih hnangv, mv fih hnangv naaic se daaih benx mingh mv duqv. Ninh mbuo maaih ระดับ gorngv zaangc horngh jaa-dingh, zong horngh haac horngh jaa-dingh, maaih ziex yiemc jaa-dingh. Haaix nyungc jaa-dingh yaac oix zuqc goux nongx, oix zuqc maaih hnyouv goux jienv mbuo nyei, maaih camv goux camv, maaih zoqc goux zoqc. Mienh nyei nongx mbuo oix nongc, se gorngv oix zuqc liepc hnyouv zoux, liepc hnyouv lorz. Mbuo mv duqv mingh korv-fiqv, mv duqv mingh zorqv mienh nyei, mv duqv mingh gorngv wuov daav za'eix mingh nimc mienh nyei hnangv nor. Haaix nyungc jaa-dingh yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo zoux hnyouv nongx, zoux hnyouv zingx, maaih gorngv wuov ziqc zuoqv laangh fim, gorngv haaix nyungc benx haaix nyungc, haaix dauh buatc ninh mbuo yaac mv youx mbuo, ninh mbuo yaac mv zuqc gamh nziex mbuo. Hnangv nor, mbuo cai-doix naaic se gorngv taux mbuo nyei i gox สองผัวเมีย wuov, cai-doix, mbuo mienh waac. Cai-doix naaic oix zuqc juangc diuh hnyouv ziangh. O, gorngv i hmuangv naaic, meih yaac mv laengz bun nqox gunv, nqox yaac mv bun auv gunv. Maaih haaix nyungc meih hnamv meih nyei, yie hnamv nyei, meih bingx yie, yie bingx meih, dongh nyungc jaa-dingh naaic, meih mbuo nongx-nongx mangc, samx jienv mingh. Ninh maaih nongx nyei, aengx mangc gaax ninh nongx duqv lauh maiv lauh. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv longc jienv jiex nor laangh fim. Mbuo mienh naaiv jienh lueic naaic mv zeiz buoz-zaux jienh, mv zeiz buoz-zaux lueic. Naaic yiem hnyouv, hnyouv jienh, hnyouv baeng buoz-zaux mingh zoux. Hnyouv lueic, ninh hnamv wuov njien-youh jauv, mv oix zoux, duqv njien-youh, ninh mv hnamv zoux. Ninh nyei hnyouv naaic ninh mv dorh buoz-zaux mingh zoux gong. Mbuo mienh naaic maiv zeiz gorngv buoz-zaux jienh, hnyouv jienh. Hnangv nor, mbuo mienh seix zaangc oix zuqc zoux hnyouv hnamv duqv gox deix. Mbuo mv ndongc mienh mv baac mv dungx zoux aqv, nqa'haav wuov dauh. Hnangv nor, Maaih dauh maaz yaac zuqc longc diuh hlaang. Maaih dauh ngongh yaac zuqc cunx norm mbiuic. Maaih dauh dorn mbuo yaac zuqc njaaux. Maaih dauh sieqv yaac zuqc njaaux. Domh mienh naaiv mbuo koi jauv daaih bun fu'jueiv yangh. O, maaih mienh gorngv lorz mv buatc jauv koi, fu'jueiv cuotv daaih lorngh lorngh dorngc dorngc, maiv haaix dauh mbuox, maiv haaix dauh gorngv, maiv haaix dauh hiuv. Mbuo mienh yiem ga'sie yungz cuotv daaih, lui-houx yaac mv maaih, waac yaac mv gaengh haih gorngv. Ninh nyei guai nyei jauv, zoux longx nyei jauv, naaic mv zeiz ninh gan jienv daaih, mv zeiz cuotv daaih. Oix zuqc maaih mienh mbuox, maaih mienh njaaux, maaih mienh แนะนำ orqc. Gorngv maaih mienh njaaux naaic se dongh gorngv แนะนำ joux waac hnangv nor. Yietc buonc mienh nyei dorn-jueiv caux yietc buonc mienh nyei ninh yaac mv nangc haih fih hnangv nor hnangv nor. Mv baac longx deix ciouv deix, maiv zuqc mingh gungh-baeqc nduov mienh, maiv zuqc mingh gaav mienh nyei wuov, mingh nduov mienh, mingh wuov pienx mienh. Pienx mienh naaic, mbuo mienh waac gorngv pienx mienh naaic, janx waac gorngv mingh wuov, mingh gongv mienh orqc. Mingh gongv mienh, haaix nyungc mbuo nduov duqv daaih naaic, mbuo mv bun, mbuo mv jaauv nyungc wuov. Mbuo gorngv pienx mienh, pienx mienh deix jauv. Gaav naaic ninh haaix dauh maaih gaav nyei lorqc. Gaav naaic maaih gaav nyei, taux jaauv mbuo zuqc jaauv. Dongh tov daaih wuov nyungc, mbuo maiv zuqc jaauv. Gaav daaih wuov nyungc, camv yaac benx caeqv, zoqc yaac benx caeqv. Camv yaac zuqc jaauv, zoqc yaac zuqc jaauv. Hnangv nor. O, lungh ndiev naaiv mbuo mienh gorngv, ciouv caeng se maaih ciouv imx. Norm caeng naaic coiv-waaic, mv baac ninh maaih imx nyei, ninh maaih ninh nyei faix nyei. Caeng-sin maiv nzueic hnangv, caeng-imx yaac daaih maiv haih nzueic lorqc. Mbuo mienh naaiv, mbuo mangc gaax, m'jangc nzueic nyei sieqv, auv a'mangh daic fai auv nzueic nyei nqox a'mangh daic, mv nangc maaih orqc. Ninh mbuo mangc cou-louz, naaiv buatc daaih maaih dauh mv nangc nzueic. Mangc muonc, ninh daaih maaih dorngx puix duqv njiec, ninh mbuo cin daaih zoux duqv i gox. Hnangv nor, mienh gorngv ciouv caeng maaih ciouv imx, ciouv nyaangh maaih ciouv lorngh. Ciouv nyaangh naaic se gorngv ndau sieqv orqc. Sieqv ndau laangz zaangc naaic ninh daaih yaac mv ziangh horngh fai maiv nzueic fai mienh maiv taaih wuov nyungc wuov ciouv nyaangh. Ciouv lorngh daaih dongh nyungc. Yie ndau jaa-dauh horngc maiv ndau laangz zaangc zoux pa'li pa'laaix mv ziangh horngh wuov nyungc wuov, ninh gorngv ciouv lorngh. Lorngh naaic maaih tengx m'jangc dorn benx naai, nyaangh naaic benx naang. Hnangv nor mbuo nyei waac. Ciouv nyaangh maaih ciouv lorngh. Cingx daaih ziux yiez gapv jienv cingx daaih maaih ziangh hoc duqv mborqv biorngh. Gorngv jienv la'nziaauc. Jiex daaih mbuo se gorngv taux naaiv, naaiv mbuo qiemx longc nyei jauv naaic, mbuo kungx gorngv pa'li pa'laaix mienh aac, mv oix muangx, gorngv daaih mv benx longc. Nor yie gorngv deix naaiv buo biei diuc biaa diuc mv bei. Aeqv, dongh wuov ninh mbuo za'gengh se sienx mbuo mienh nyei eix leiz, longc mbuo mienh nyei eix leiz hnangv mienh nyei jauv. Ih zanc naaiv maaih camv nyei. Ninh mbuo dorn yaac maaih, sieqv yaac maaih. Dorn hlo njiec mungv longc janx-auv, sieqv hlo njiec mungv longc janx-nqox. Ninh mbuo goiv hnyouv yienx eix mingh gan janx nzengc, zorqv mbuo mienh nyei jauv guangc nzengc. Maaih camv nyei. Mbuo yaac mv gorngv lorqc. Da'faanh ninh mbuo hnyouv zingx, hnamv diex hnamv maac, gan haaix nyungc yaac longx nyei, gan haaix nyungc yaac maaih longx nyei. Mv zeiz gorngv, o, nyei dorn-jueiv mv benx mingh nzaaux janx, Wuov dauh gorngv nyei dorn mv benx, mingh nzaaux Janx deix jauv, se daaih mienh muoz-doic, se daaih nyaangc njiec. Janx yaac daaih, daaih yietc dauh mienh, mienh yaac yietc dauh mienh. Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei ziangh hoc, buangh zuqc nongx, haaix fingx yaac maaih nongx, buangh zuqc waaic, haaix fingx yaac maaih waaic. Nor hnangv nor, nor ih zanc naaiv gorngv maaih naaiv biangh gitv hnoi, mbuo mienh nyei jauv-dauh loc mueiz. Biangh gitv hnoi naaic mbuo se tengx fu'jueiv faix nyei nyungc zoux wuonh zoux biangh nor wuov. Mbuo gorngv zoux biangh naaic se an jienv biangh hun orqc. Biangh hun naaic se dongh wuov norm yienv wuov an jienv hmeiv, an jienv fei suix, an norm jaux wuov, biangh hun. Zoux fu'jueiv wuonh oix zuqc longc biangh gitv hnoi tengx fu'jueiv, yiem hlaax fu'jueiv japv daauh nzunc mba'biei yaac maaih ninh nyei hnoi. Tengx yiem hlaax fu'jueiv nzox daauh nzunc mba'biei yaac zuqc longc hnoi. Mv deix hnoi yaac mv zeiz ong hnamv daaih gorngv daaih. Ninh gan naaic Janx-Kaeqv nyei tong-sou, yiem Janx-Kaeqv deic-bung zeix cuotv daaih, loz-hnoi nyei gouv-laic, ong mv baac mv hiuv duqv gorngv zoux liuz ei naaic, zoux liuz ei naaic longx nyei fai mv longx, ong yaac mv hiuv. Ong buatc haaix nyungc se mbuox mbuo dorn-jueiv fun-faqv deic-bung mienh muoz-doic dongh qiemx longc wuov deix duqv daaih longc. Maaih deix ninh mbuo naaic se gorngv gan hlaax mingh, yietc norm hlaax ganh longc norm hnoi, yietc norm hlaax ganh longc norm hnoi. Mv deix naaic mbuo gorngv daaih longc mv duqv. Ih zanc gorngv liuz, dih norm hlaax longc mv duqv aqv. Ih zanc ong gorngv mv deix naaiv, haaix nyungc hlaax youh binc, dongh deix hnoi longc duqv. Hnangv nor, yie gorngv taux naaiv biangh gitv. Gorngv naaiv dangx nqaeqv ndaangc. Dangx nqaeqv hnoi naaic ninh gorngv zin cietv dangx zeiv caauv, nyeic betv dangx futv hoix, faam juov dangx sien youz, feix ziepc dangx hmz meic, hmz ziepc yietv dangx zaanh zeix, luoqc ziepc nyeic dangx yienh mauz. Dangx naaic se gorngv dangx nqaeqv oc. Dangx nqaeqv hnoi naaic se zoux duqv wuonh nzuonx, zoux haaix nyungc yaac longx. Mbuo longc zuqc hnoi mv benx naaic zoux wuonh daaih, zoux wuonh daaih wuonh yaac mv nzuonx. Aav dangh mbuo mangc mbuo nyei leiz-fingx naaic, dangh mbuo mangc gaax norm jai nyei m'nqorngv, m'zing mapv fai m'nqorngv faaux nziaamv fai mbietc maiv ngau fai, ninh mbuo cingx daaih zuqc lorz hnoi. Zin cietv dangx zeiv caauv naaic, zih hlaax cietv hlaax, zeiv hnoi caauv hnoi longx orqc. Nyeic betv dangx futv hoix. Nyeic hlaax betv hlaax naaic longc naaiv futv hnoi hoix hnoi longx. Faam juov dangx sien youz. Faah hlaax juov hlaax longc naaiv sien hnoi caux youz hnoi longx. Feix ziepc dangx hmz meic. Feix hlaax ziepc hlaax longc naaiv hmz hnoi meic hnoi. Hmz ziepc yietv dangx zaanh zeix. Hmz hlaax ziepc yietv hlaax longc naaiv zaanh hnoi caux zeix hnoi. Luoqc ziepc nyeic dangx yienh mauz. Luoqc hlaax caux ziepc nyeic hlaax longc naaiv yienh hnoi caux mauz hnoi. Oc, mienh muoz-doic aac, jiex daaih gorngv taux biangh ginv hnoi. Biangh ginv hnoi naaiv ziux wuov horpc mbuo ginv daaih orqc. Mbuo ginv daaih longc wuov longx nyei hnoi hnangv, mv benx mbuo mv duqv gorngv aqv. Naaiv yaac mv duqv ginv, ong yaac mv duqv ginv aqv. Se hnangv hnoi longx hnangv hnoi mv benx yaac maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih paaix mengh nyei. Naaiv japc zaangv yietc caauv hnoi, hnangv norm hlaax youh binc. Naaiv japc zaangv yietc caauv, biangh gitv nyei hnoi. Biangh gitv naaic maaih tengx gorngv hnangv mbuo zuangx biouv zuangx ndiangx ninh nqoi biangh ziangh biouv longx nyei hnoi, mbuo zoux guaax wuonh, zoux liuz guaax yaac longx, hlo henv, hlo siepv, maiv la'nyauv, dongh nyungc jauv. Bengh yienh dengh mauz hnoi, biangh yaac gitv. Maiv gorngv haaix norm hlaax orqc, mbuo jangx jienv. Muh zaanh gih zeix, biangh yaac gitv. Gaengh hmz fiem meic nyiemc sien gueix youz, japc butv yietc hoix biangh domh hiuang. Hiuang naaic หมายถึง wuov maiv benx aqv nyungc, รุนแรง maiv nyungc wuov mv benx aqv, mv benx nongc aqv. Bengh zeiv dengh caauv hnoi biangh yaac hiuang. Muh yienh jih mauz gaengh zaanh fiem zeix hnoi, yangh liuz biangh domh gitv yaac nongx nyei. Yangh liuz biangh naaic, ong mv baac mv hiuv duqv naaic yangh liuz muoqc naaic. Haaix nyungc ga'naaiv mbuo gorngv mbuo nyei waac naaic dongh mbuo mv buatc jiex naaic dongh haaix nyungc haaix diuh ndiangx nyei biangh mv bei. Nyiemc hmz gueix meic hnoi, fongc waangh biangh, fongc waangh biangh aqv domh gitv. Fongc waangh naaic daaih nongx jiex nzueic jiex nyei ga'naaiv orqc, nongx jiex. Japc sien yietc youz bengh futv dengh hoix hnoi, biangh yaac gitv. Muh zeiv gih caauv hnoi, biangh maaih baengc nyei biangh, mbuo mv benx zoux. Gaengh yienh fiem mauz hnoi, tin biangh gitv orqc, tin biangh gitv aengx nongx. Nyiemc zaanh gueix zeix japc hmz yietc meic hnoi, horh mbor biangh, horh mbor biangh naaic yaac gitv yaac nongx. Bengh sien dengh youz muh futv gih hoix hnoi, biangh yaac hiuang mv benx. Gaengh zaangv, gaengh zaangv fiem caauv nyiemc yienh gueix mauz hnoi, biangh ziangh duqv gitv nyei hnoi. Japc zaanh yietc zeix, biangh yaac hiuang mv benx nongc. Bengh hmz dengh meic muh sien gih youz hnoi, zien biangh domh gitv domh leic. Gaengh futv fiem hoix hnoi, biangh, biangh kungx, biangh kungx hnangv ndau wuov biangh biouh nyungc wuov mv benx nongc, mv benx nongc. Nyiemc zeiv gueix caauv hnoi, biangh yaac gitv. Japc yienh yietc mauz hnoi, biangh yaac hiuang. Mbuo fu'jueiv jangx jienv ong gorngv, gitv naaic se หมายถึง ดี nyungc orqc, ดีมาก nyungc aqv. Hiuang naaic se หมายถึง อันตราย nyungc aqv, mv benx aqv. Bengh zaanh dengh zeix, naamh dauv dangh saeng biangh gitv. Bengh zaanh dengh zeix naaic naamh dauv dangh saeng biangh naaic nongx jiex orqc, mbuo maengc ndaauv nyei biangh, maengc ndaauv nyei jauv nyei biangh yaac nongx. Domh gitv domh leic, muh hmz gih meic nyei hnoi, biangh yaac gitv. Gaengh sien fiem youz, sien biangh yaac gitv. Nyiemc futv gueix hoix hnoi, biangh youc hiuang, mv benx nongc. Jiex daaih gorngv taux naaiv ndongh forng gaa. Ndongh forng gaa naaiv se yaac maiv dauh oix haiz, maiv dauh oix hiuv lorqc. Ndongh forng naaiv ninh mbuo simv naaiv, mbuox mienh, gox mienh gorngv japc zaangv jiex dauh nzuonx seix wuov nyungc wuov, ninh mbuo dorh cuotv nyei hnoi, mv duqv buangh norm hnoi, buangh zuqc nyungc hnoi naaic, dorh m'dauh guangc mingh nqa'haav yiem njiec nyei. Mv baac aengx haih maaih mienh gorngv maaih zei maaih naanc, haih maaih baengc haaix nyungc lo haaix nyei jauv, mbuo se oix zuqc loz-hnoi ninh mbuo gec daaih nyei jauv. Ndongh forng hnoi naaic se gorngv ndongh forng naaic se dongh a'jang ong gorngv wuov, maaih mienh gorngv wuov daic mingh wuov nyungc, gorngv mbiaangx yaangh nyei waac. Mienh daic mingh, mbuo dorh janx-daic mingh guangc nyei hnoi wuov, mv duqv buangh deix hnoi hnangv nor. Buangh deix hnoi mv benx, mbuo guangc mingh yiem nyei nqa'haav nyei, gamh nziex aengx haih maaih mienh maaih zei maaih naanc hnangv nor. Liuz naaiv ninh mbuo naaic ndongh forng hnoi naaic ninh mbuo zoux naaiv biei gueix. Yietc hnyangx naaiv 12 hlaax nyieqc naaiv ninh mbuo mbaengc daaih zoux biei norm gueix. Yietc norm gueix naaic gunv naaiv 3 hlaax nyieqc. Yietc norm gueix gunv 3 norm hlaax nyieqc, biei gueix naaic 12 hlaax nyieqc. Ninh se mv nangc gorngv gengh ndau wuov yietc gueix naaic gunv naaic 3 hlaax nyieqc naaic, gengh haaix norm hlaax yiem haaix norm hnoi gengh fih mbuoqc nyei naaiv se mv zeiz orqc. Ninh baeng mingh ciev nzuonx. Mbuo mv baac zuqc mangc naaiv sou nyei, naaiv Janx-Kaeqv sou naaiv. Taux haaix norm hnoi bieqc yietc norm gueix, taux haaix norm hnoi cingx daaih bieqc yietc norm gueix. Maaih yietv maaih nyeic mbuo mv hiuv nor mbuo naaic mienh, naaic daaih ninh mbuo hiuv nyei mienh. Mv nyungc naaiv Noe naaic biei gueix naaic nongc oc. Ninh nyei gaa naaic ninh gorngv, zin cietv linh gaeng jaapv, nyeic betv yietv fiem dorng, faam juov gec mauz youz, feix ziepc nyiemc gueix, nyiemc gueix mbungh, nyiemc gueix bungx, 51 bengh deng gix, 62 mungh gix cuangx. O, ndau wuov, zih hlaax, cietv hlaax, baac naaiv buangh naaiv gaeng caux jaapv. O, jang yie zungv gorngv dorngc. Naaiv ndongc forng ninh gan hlaax, dangh wuov faam forng cingx daaih gan naaic biei gueix oc. Ong gorngv dorngc. Zih hlaax, cietv hlaax, gec naaiv fanh gaeng, haaix nyungc gaeng binc oc, gaeng yienh aqv, nor gaeng zaanh, gaeng hmz, gaeng sienv, haaix nyungc zeiz aqv. Ninh gaeng jaapv, jaapv yaac dongh naaic, jaapv yienh, jaapv mauz, jaapv yienh, jaapv zaangv, jaapv hmz, jaapv sien, zeix nzengc orqc. Zin cietv naaic, zih hlaax cietv hlaax naaic, gec naaic gaeng caux jaapv. Nyeic betv yietv fiem dorng, faam juov gec mauz meic, gec mauz youz, feix ziepc nyiemc gueix bungx, hmz ziepc bengh deng gix, luoqc ziepc nyeic mungh gix cuangx daaih ei naaic oc. Liuz taux naaiv faam forng, faam forng ninh gorngv ei hlaax, ei naaic biei gueix naaic, cuon longh niauv niauv hiaaz yaangh feih, ciou cuonv dongh nyouh qix bux guei, yorc sic faan yinh buc sinx zaeqv, lienh suv saan yinh zorx yic dui. Cun gueix naaic, beiv taux hnangv naaiv cun gueix nor gorngv beiv taux maah. Zih hlaax, nyeic hlaax, faah hlaax naaic weic cun gueix nor zuqc nongc naaiv, ndo wuov nongc naaiv nyei, ndo wuov nongc naaiv cuon longh niauv niauv hiaaz yaangh feih. Cun gueix nongc naaiv, gec naaiv zaanh hnoi, haac gueix, haac gueix nongc naaiv, ndo wuov yaangh naaic se yungh orqc, yungh naaic meic hnoi. Haac gueix nongc naaiv meic hnoi, gec naaiv meic hnoi. Ciou gueix gec naaiv futv hnoi. Dong gueix aqv, ndo wuov dong gueix nongc gec naaiv cauv hnoi. Dong gueix nongc naaiv cauv hnoi. Haaix dauh maiv sienx diuh gouv, heuc mangc, ndo wuov ninh maaih zoux haaix nyungc ninh haih maaih gorngv buo dauh mienh zoux yietc hnoi daic nor. Ninh mbuo naaiv feih nyouz orqc. Zien mv zien naaiv ong mv baac mv hiuv gorngv ninh nyei feih nyouz, ninh nyei ข้อความ la'haaix bun muangx hnangv nor. Liuz aengx maaih naaiv hongh saa hnoi. Hongh saa hnoi naaiv ninh mbuo ziouc gorngv gec naaic mbuo dorh naaic mienh mingh guangc, mienh gorngv wuov nzuonx seix fai daic mingh wuov, mingh guangc jienv nyei norm hongh saa hnoi naaic. Yaac haiz mienh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv daaih, ih zanc nyei mienh yaac haiz gorngv camv. Dongh norm hnoi mbuo mingh guangc naaic, guangc jienv mv gorngv mbuo mv biauv zong yaac mv nongx, laangz zong mienh yaac mv nongx, butv baengc, nomh-nomh nyei nor. Ninh mbuo gorngv naaic อันตราย nyei orqc, ciouv nyei. Naaic hongh saa hnoi daaih hnangv nor ziouc gec naaic fungx naaic biopv janx-daic nyei hnoi mv bun nongc. Zih hlaax, feix hlaax, cietv hlaax, ziepc hlaax, gec naaiv nduqc norm youz hnoi hnangv. Nyeic hlaax, hmz hlaax, betv hlaax, 11 hlaax, gec naaiv nduqc norm zeix hnoi. Faah hlaax, juov hlaax, 10 hlaax, faah hlaax, luoqc hlaax, juov hlaax, 12 hlaax, gec naaiv cauv hnoi. Hnangv nor, hongh saa naaic gamh nziex buangh naaiv guih youz, guih zeix, guih cauv, dongh mv deix naaic mv benx nongc. Jiex daaih se gorngv, jang yie gorngv nyei jauv maaih mbu'ziex nyungc. Jiex daaih se daaih mv maaih nyungc aqv orqc. Gorngv taux naaiv fu'jueiv teix m'nqorngv nyei jauv orqc, jang yie mv gaengh gorngv muonc orqc. mv gaengh gorngv muonc, deix fu'jueiv nyei, teix mba'biei nyei jauv-louc mv gaengh gorngv muonc. Naaiv ninh gorngv, fu'jueiv coqv yungz daaih, gan ninh nzox mba'biei daauh nzunc. Haaix norm hlaax youc binc saeng-betv, saeng-betv nor maengc ndaauv, 11 naaiv cong-mengh, 11 naaiv cong-mengh se หมายถึง ninh guai, maaih ความรู้ liuz ฉลาด nyei jauv. Saeng-betv naaiv maengc ndaauv, 11 naaiv cong-mengh, 14 aeqv, ziu zoih nor. Ziu zoih se gorngv m'dauh fu'jueiv nqa'haav hingv ninh lorz nyaanh nor haiz nyei jauv nongx. Siang-fu'jueiv oc, yungz daaih nzox daauh nzunc mba'biei, ninh mbuo nongc naaic hnoi, nongc m'deix hnoi. Aengx caux naaiv fu'jueiv yiem hlaax naaic yungz daaih japv daauh nzunc mba'biei fai teix mba'biei daauh nzunc, ziouc daaih hnangv nor. Nongc naaiv saeng-betv ziouc maengc ndaauv, 11 ziouc cong-mengh, 25 ziouc gorngv ziu jiem ziu nyaanh, haaix norm hlaax youc binc, nongc deix hnoi, maiv pioux, hnangv nor. Ih zanc se hnamv daaih maaih mienh nongc nyei, haiz maaih mienh tov daaih naaic ong. Se daaih gorngv daaih camv nyungc deix, ndaauv deix, se lorz mv duqv wuov, maiv duqv mienh muoz-doic oix muangx haaix nyungc nyei jauv. Aav dangh mienh muoz-doic oix muangx nyei jauv, mbuo yaac mv bei. Mv baac ong nor, oix haiv njaaux gorngv wuov mienh muoz-doic fun-faqv nyei dorn-jueiv, dongh ninh mbuo oix hiuv wuov deix. Ong nor, maiv njapv. Dongh naaic mbuo hiuv nyei jauv, mbuo mv njapv. Mbuo maaih mbu'ziex mienh naaic mbuo bun taux mienh nzengc, mbuo liouh zoux haaix nyungc? Aav dangh haaix norm hnoi daaih mingh njiec wuov gorngv fai, njiec wuov douz nyei dorngx fai, nzengc mi'aqv. Maiv haaix dauh duqv nongc aqv. Nor hnangv nor, maaih mienh naaic taux ih hnyangx naaiv gingx lungh kouv. Gingx lungh kouv naaic se mbuo nyei waac, loz-hnoi waac orqc. Ih zanc fu'jueiv meih yaac mv hiuv, ninh gorngv gingx nda'maauh nor. Gingx nda'maauh nor, dongh naaiv norm hlaax saeng-hmz gingx lungh kouv yiem, saeng-luoqc gingx lungh kouv yaangh. Taux zih hlaax 20 gingx nziaaux. Taux nyeic hlaax, saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-yietv gingx norqc, saeng-nyeic gingx norqc meix, saeng-yietv gingx norqc, saeng-nyeic gingx nauz. Taux faah hlaax, saeng-yietv gingx mba'ong. Mbuo loz-hnoi gorngv gingx mbuoqc-gouv nor wuov, mbuoqc-gouv nzaaux dorn nor wuov. Mbuoqc-gouv naaic se หมายถึง mba'ong hnangv nor. Liuz, ih hnoi ong gorngv nyei waac se tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz, ih hnoi haiz mienh muoz-doic naaic taux haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nongc, ong jangx mv taux nyei jauv, ong daaih manc-manc aengx lorz daaih gorngv borqv mingh hnangv nor. Ong nor, mv zeiz gorngv ong naaic haaix nyungc yaac hiuv nzengc, mv zeiz. Ong maaih mienh hiuv camv, ong hiuv mienh guai mienh camv. Dangh mbuo naaic ong, ong mv hiuv, ong haih tengx mbuo naaic, naaic duqv zien, manc daaih dau mbuox mbuo hnangv nor. Mv deix jauv naaiv hnangv nor daaih. Hnangv nor oc, tov laengz zingh mienh muoz-doic 12 fingx Iu-Mienh jiex liuz siang-hnyangx dauh dauh baengh orn, jiex liuz sienh in sienh buix, horpc jaa mienh kuv, daic naamh biuv nyouz, mv gorngv yiem njiec Taiv Guoqv, Liaauh Ging Guoqv, Orn Naamh Guoqv, Baac Guoqv, gorngv Meiv Guoqv, Canada Guoqv, maaih mbuo Iu-Mienh yiem njiec nyei guoqv se gorngv gan mbuo nyei loz-jauv yaac zeiz, gan siang-jauv yaac zeiz. Mbuo funx daaih zoux mienh zoux muoz, buangh zuqc doic, mbuo se dorh gorngv saeng-eix jauv, doic zingh gorx-youz jauv daaih buangh doic, wuic mienh wuic muoz. Mbuo mv dungx dorh naaiv mbuo zong-zei jauv, fiou-zienh gingx singx jauv, dorh daaih doic zingh gorx-youz. Mbuo haiz daaih camv, maaih ziex dorh, maaih mienh gorngv, sienx haaix nyungc nongx, sienx haaix nyungc mv benx, meih daanh yie, yie daanh meih, dongh deix jauv mbuo haiz daaih camv. Mbuo hnamv daaih dongh gorngv nyungc waac-lingh nyei mienh nor, ninh mbuo hnamv mv duqv gox, mangc mv duqv gox nyei mienh. Mbuox mienh naaiv, sienx haaix nyungc yaac mbuo ganh oix zuqc jienh, mbuo ganh oix zuqc haih lorz nyanc. Mv maaih nyungc ga'naaiv sienx jienv ninh lorz bun mbuo nyanc, mv bun mbuo butv baengc, mv bun mbuo daic, maiv maaih. Nor lungh ndiev maiv maaih. Mienh gorngv mbouv mienv, mbouv mienv zaah baengc dimv baengc deix jauv, ongx mv baac sienx nyei. Mbuo loz-hnoi daaih mbouv guaax mbouv fin, m'deix naaic maaih mienh gengh gorngv haih zoux duqv nongx nyei. Aeqv, dongh gorngv faaux lungh njiec ndau nyei jauv naaic, ong daaih maiv sienx mi'aqv. Wuov ninh mbuo zoux duqv hlieqv ndaengx, ndaamv lungh mingh nyei mienh zungv maiv haih faaux lungh naaic, mbuo hnamv deix ong daaih maiv sienx aqv. Mienh gorngv haaix nyungc waac daaih, mv yie daaih laengz nzengc aqv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic, dorn yaac zuqc lorz duqv auv, sieqv yaac zuqc lorz duqv nqox. Dorng jienv jaa oix zuqc maaih dorn, maaih jueiv, maaih naamh maaih nyouz. Yungz duqv dorn yaac hnamv diex hnamv maac, yungz duqv sieqv yaac hnamv diex hnamv maac. Dauh dauh haih lorz nyanc, dauh dauh haih mingh ziepc bung baeqv louc, zornc sin saeng-eix, maanc horngh maanc muotc, buatc ninh hnangv nangx nor ndaauv, hnangv nangx nor nzueic. Mbuo mienh gox mienh bieqc naaiv naang nyei hnyangx, se bun ninh mbuo diuh hnoi hnangv naang nor, sin zaangc maiv nzueic, nduqc nungx, goiv jouc yienc sien, benx wuov ninh dorng 18. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Tov zuiz gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh, laengz zingh. Wuov mienh gox mienh gorngv daaih pa'li pa'laaix nyei. Laengz zingh yietc zuangx gorx-youz.